15. Лось сабыллыбыт халҕаны кэтэһэ көрөн олорбохтоото, ким да киирбэтэ. Платон Остапович селектор кунуопкатын баттаата. «Яна, итиэннэ миэхэ киириэхтээх киһи суох дуо?» «Суох. Лось кэнники кэмҥэ нэһилиэктэргэ сылдьан уталыппакка быһаарыахтаах суоллар түмүллэн, мааҕын сарсыардаттан отделларын сэбиэдиссэйдэрин, тэрилтэлэр салайааччыларын, тыаттан киирбит советтар, сопхуостар үлэһиттэрин приемнуур аакка олордо. Хата эрдэ соҕус бүттэ. Хайыы, ити иккэрдигэр түөрт буола охсубут. Платон Остапович остуолга аһыллан сытар календарын көрдө уонна телефон дискатын эрийдэ. Милиция майора Черных истэр телефоҥҥа командаланан эрэр командалаан эрэргэ дылы лыҥкынас саҥа иһилиннэ. Николай Филаретович, үтүө күн, бу лось саҥа. Здравия желаю, товарищ председатель. Николай Филаретович били Лидия Ивановна Кузнецоваҕа сотрудниккытын ыытан сыыһа быһыыламмыккытын бырастыы гынарыгар көрдөһүннэр диэбитим ээ. Так точно, мин тус бэйэм бара сырыттым. Ону үөрэр. Аны итинник гынан дьону үөрдүбэтэх киһи баар ини. Бэйэҥ бара сылдьыбыккар баһыыба көрсүөххэ диэри Николай Филаретович. Иккис кэпсэтии арыый быһаччы буолла. Лось коммунальнай отдел сэбиэдиссэйиттэн эмиэ итинник ыйытта. Илик Платон Остапович соло суох диэн аһарын аһарынна анарааҥҥы. Иһит күн бүгүнү ааһыма. Туох тиийбини онно тиийэн, хайдах эрэ табыгаһа суох. Атаҕастыыргар табыгастаах этэ дуо? Сарсыарда миэхэ дакылааттыаҥ уонна тус бэйэҥ, инспекторгын эҥин ыыта сорунума. Платон Устапович үөһээ тыынан баран сорох начальникпыт дии сананар дьон куһаҕаны оҥороллоро улгумун, үтүөнү оҥорорго тиэтэйбэттэрин бэркиһээн, кыйахана быһыытыйан иннигэр сытар чөмөх кумааҕы үрдүкү лииһин арыйан эрдэҕинэ секретарь Яна тугу эрэ дьиктиргээбиттии хап-харанан чоҕулуччу көрбүт киэҥ харахтыын, сохсоҕор баттаҕынан тулаламмыт төп-төгүрүк сирэйиниин мэлдьитин мичээрдии сылдьарга дылы дьүһүннээх намыһах бойбохоно курдук кыыс киирэн остуолга кумааҕыны уурда уонна тоҕо уталыппакка киллэрбитин быһаарардыы эттэ телеграмма правительственнай лось үрдүнэн кыһыл бэчээтинэй суруктаах бланканы ылан тэниттэ. Бастаан илии баттааһынын көрдө, партия обкомуттан, Верховнай Совет президиумуттан уонна министрдэр сэбиэттэриттэн бастакы секретарь председателлэр илии баттаабыттар. Тэҥкэлигэ партия райкомар Керемясовка, райсовет исполкомар Лоська, Тэҥкэли золотокомбинат Зориҥҥа көмүһү сууйуу бэс ыйынааҕы былаана аһары толоруллубутунан эҕэрдэлээбиттэр. Комбинат коллектива социалистическай куоталаһыыны салгыы тэнитэн, ааспыт ыйдааҕы иэһи сабан, сыллааҕы эбэһээтилистибэни бүтүннүүтүн кыайыылаахтык толороругар эрэмньилэрин биллэрбиттэр. Да. Ааҕан бүтээтин кытта телефон тыаһаата. Платон Остапович Кэрэмээһэп саҥата дуорайда. Телеграмманы аҕаллылар дуо обкомтан Верховнай? Аҕалан. Эҕэрдэлиибин Платон Остапович, өрө көтөҕүллүбүт эрчимнээх саҥа лаһыгыраата. Ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, оройуон бүтүннүүтүн улахан ситиһиитинэн. Эйигин эмиэ, луос сэниэтэ суох соҕустук хардарда. Биэс чааска бюролуубут бу телеграмма кэлбитинэн сибээстээн, эн бэйэҥ өттүгүттэн этиилэргин бэлэмнээн кэл. Луос икки ытыһын төбөтүн хам туттан умса түһэн көрөн олордо. Чахчы улахан ситиһии. Тэҥкэли сүнньүнэн көмүс промышленноһын оройуонунан ааҕыллар. Кини үлэтэ хайдах хайдаҕа туга туох ханнык иннинэ көмүһү сууйуу былаанын төһө толорбутунан быһаарыллар. Республика көмүһүн промышленноһын бүтүннүүтүн да туруга Тэҥкэли бириискэлэригэр төһө көмүс сууйуллубутуттан улахан тутулуктаах. Ааспыт сылларга былаан нэһиилэ хапсыһар хапсыспат эрэ курдук туолулатталаабыта. Бу дьыл да көрдөрүүлэрэ тупсуохтааҕар аан бастакы декадалартан эбии мөлтөөбүттэрэ. Күчүмэҕэй балаһыанньаҕа өрүү буоларын курдук хардарыта буруйдаһан, сирэйгэ-харахха анньыһыылаах, ардыгар ордук хоһу тылынан хапсыһыылаах бюролар буолуталаабыттара. Онон бэс ыйынааҕы былаан толоруллуута уһулуччу үөрүүлээх суол этэ. Кэрэмээһэп, Зорин, бюро атын да чилиэннэрин үөрүүлэрэ муҥура суоҕа. Бэҕэһээ райкомҥа түмсэн Якутскайга арааппардыыр телеграмманы илии баттыылларыгар Мэнди Семенович, Михаил Яковлевич икки адьас оҕолоругар түһэн таба олорбот да, турбат да буолбуттар этэ. Платон Остапович да бюро чилиэннэрин барыларын кытта тэҥҥэ үөрсүбүт эрээри туох эрэ хос санаалаах сылдьыбыта. Бу билигин да итиччэ үлүгэр үрдүк суолталаах эҕэрдэ телеграмма кэлбитигэр сүргэтэ олус оччо көтөҕүллүбэккэ олорор. Онтукатын бэйэтэ да бэркиһии санаата. Платон. Остапович телеграммаҕа илии баттаатар да тоҕо үөрүүтэ кэрэгэйин онтуката туохтан төрүттээҕин бэрт үчүгэйдик билэр. Үнүрүүн Аартыкка буолбут мунньах кэнниттэн төһө да сэһэргэһии дуу, сүбэлэһии дуу диэн кубулдьута сатааталлар мунньах этэ. Совхоз директора Жирохов ыалдьыттарын уонна парткомун секретарын дьиэтигэр чэйгэ ыҥырбыта, Кэрэмээһэп хойутууһукпун диэн хонтуораттан быһа айаннаабыта. Кини лось наадалаахпын сарсын киириэм диэбитин сөбүлээбэтэ быһыылааҕа, уорбалыырдыы Чааркаанаптаах райсовет председателин сирэйдэрин олбу-солбу көрүтэлээн аһарбыта. Тугу эмэ киксиэхтэрэ диэбитэ эбитэ дуу, тэлгэһэҕэ үһүө хаалбыттара. Чэ, барыаҕын диэн иккиһин ыҥырбыта Жирохов луочтаах Чааркаанабы, таарыччы сээкэйи сэһэргэһиэхпит. Сэһэргэһэн да диэн Чааркаана билиитигэр тутан турбут эргэ хортуһун төбөтүгэр ууруммута. Кэпсэппити да киһи итэҕэйбэт кэмэ кэллэ, сокуон да сокуон дии-дии сохсороҥноон баран наадалаах кэмҥэ ньимийэн хаалаллар эбит дии сорохтор, өйдөөх дьон. Тииһин быһынан чыырк гына туора силлээт парком секретара бырастыыта быраһаайа суох атын сир диэки хаампыта. «Но!» директор соһуйбута. «Ким этэҕин доҕоор ити?» Чаарканап эргиллибэтэҕэ. Миигин этэр диэбитэ Луось оргууй. Чааркаанаптыын онтон ыла көрсө иликтэр. Сол киэһэ Луось сопхуос хонтуоратыгар хоно сытан Черкановка дьиэтигэр сылдьан быһаарсыбыт киһи дуу диэн мунаахсыйбыта баара, бу курдук сыыһа өйдөөн сылдьар инники үлэҕэ хоромньулаах буолуон сөптөөҕө. Чэ, тиийэн туох диибиний, кэпсэтиигэ эйигин өйөөн Кэрэмээһэби утары саҥарбатахпын бырастыыгын диэн көрдөһөбүн дуо дии санаабыта. Кырдьык, кини Мэндэ Семеновы хабарҕалаһан тыл эппэтэҕэр буруйдаах дуо? Дьыала манна кэпсэтиитэ кэпсэтиигэ кыттыма диэн Керемясов көрдөспүтүгэр да буолбатах. Өскөтө тыл этэрин хайаан да наадалааҕынан аахпыта буоллар, кини ол көрдөһүүнү букатын да ылыныа суох этэ. Дьыала манна букатын атыҥҥа. Хайа служебный партийная этика диэн баар. Райком бастакы секретаря уонна райисполком председателя икки сирэй кэпсэтиитэ биитэр холобура райком бюротугар тыл-тылга киирсимиэхтэрин, мөккүһүөхтэрин да сөп. Оттон нэһилиэккэ, сопхуоска тахсан мөккүһэ сылдьар хайдах сатаныай? Бастаан сөбүлүү истибэтэҕэ эрээри, кэпсэтиигэ кыттыма, атыннык эттэххэ миигин утары саҥарыма диэн Кэрэмээһэ бэйэтэ туох диэн этиэҕэ биллэрэ. Луось бу боппуруоска туох санаалааҕа эмиэ биллэрэ. Мэндэ Семенович дьиҥинэн сөпкө партийнайдык эппит эбит. Сокуон да сокуон дии-дии сохсоруҥнооччулар. Дьэҥкиргэ уурааҕынан бэриллэ илик сиргэ көмүһү сууйуу туох да мөккүөрэ суох сокуону кэһии. Мин ити тылларбыттан аккаастаммаппын. Инньэ диэбитим даҕаны, инньэ диэм даҕаны. Ол аата түбэспит сириҥ ахсын райкомун бастакы секретарын этиитин утарса сырыт диэн буолбатах. Ити курдук санаан сол киэһэ Лось Чааркаанапка барбатаҕа. Сарсыарда парком секретара ыраах учаастакка аттаммыт аатырбыта Аартык паркомун секретара сокуон диэн дэтэн сохсоҥнотон да өйдөөх киһи диэн нөҥүөлэһэн да эппиттэрин лось умна сатаата да ааһан-араҕан быстыбатылар, сыппаабыт эрбии кэриэтэ аала сылдьарга дылылар. Платон Остапович бу да сырыыга ол ааспат-арахпат санааны өйүттэн сото сатыырдыы ытыһынан сүүһүн суураланна, дьэ дьиибэ, били булгуччулаахтык, саарабыла суохтук быһаарыммыкка дылы буолбут киэһэтиттэн төһө да хонук ырааттар да, ол быһаарыныыта соччонон түөрэҥиннээн иһэр курдук. Хаһан баҕарар, ханна баҕарар кырдьык диэбитин утарытынан малтаччы этэн иһэр Чааркаанап позициятын дьүүллээтэххэ, кини чахчы бөрүкүтэ суохтук көстөн кэлэр эбит. Дьон истибитигэр истибэтигэр салайааччыларга правительство уурааҕын тутуһуннарыах, сокуону толуох буолан суоһурҕаныы бөҕө дьон истэригэр салайааччылар баалларынан ньимиликээн буолан хаалар. Лось санаатыгар били тэлгэһэҕэ турар Чааркаанап сирэйин көрө түстэ. Көһүппүтэ туолбатаҕыттан хомойуу, эрэмньитин албыннатан кэлэйии, ону ааһан сиргэнии баара ол биллэ-биллибэттик мырдыччы туттубут сирэйгэ. Ити өйдөбүлтэн лось мэктиэтигэр хараҕын симэн ынчыктаан ылла. Суох, суох, субординация диэн эмиэ баар, этика диэн эмиэ баар. Хайдах бас-баттах бардырҕаһа сылдьыллыай? Оччоҕо тугуй? Оччоҕо салайааччыгын утары саҥарыма, төһө да сөбүлээбэтэҕин иһин, хардарсыбакка ньылбыйан биэр диэн дуу? Лось төбөтүн илгиһиннэ, кими эрэ кытта мөккүһэр кэриэтэ, кэбис, атыны үчүгэйи саныахха, эҕэрдэлиибит. Кинини эмиэ эҕэрдэлииллэр. Эҕэрдэлээминэ, ити ситиһиигэ кини кыһамньыта эмиэ кини өлүүтэ, өлүүгэ өлүүтэ кытыга эмиэ баар. Ити туһа диэн быһааскыттан ыла кини элбэх күн-түүн түбүгүрбүтэ буолуо. Бу минньигэс санааны киэр үтэйэн эмиэ Чааркаанап уордайбыт сирэйэ көстө түстэ. Тиит Турантаевич сөмүйэтинэн кинини тобулу ыйбытынан оттон дьэҥкир дииргэ дылы. Да, да, дьэҥкир. Кэрэмээһэп дьэҥкиргэ төһө көмүс баарын билээри сууйабыт диэбитэ гынан баран, оо, луос сэрэйэр, сэрэйэрин ааһан билэр тоҕо онно промприбордар үлэлииллэрин. Ити эҕэрдэ телеграмма уонна дьэҥкиргэ сууйуллубут көмүс быһаччы сибээстээхтэрэ чахчы. Ол гынан баран былааны дьэҥкир көмүһүнэн толордугут диэн этэр эмиэ сыыһа, букатын сыыһа. Оччоҕо хас эмэ уонунан тыһыынчанан рабочайдардаах бириискэлэр күүрээннээх үлэлэрин бүтүннүүтүн сотон кэбиһэргэ тиийэҕин. Комбинат барытын үрдүнэн суруллубут көмүскэ холоотоххо дьэҥкир көмүһэ диэхтээн, улахан бэскигэ көннөрү эбиилик эрэ буоллаҕа дии. Баҕардар ыйааһын бэскитин балачча тардар эбиилик да буоллар, эбиилик эбиилик эрэ. Платон Остапович бэйэтин уоскутунар төрүөттэри бэлиэтии санаан истэ, хайа уонна Мэнтэ Семенович дьэҥкиргэ көмүһү сууйу эһиги сопхуоскут кэскилигэр кыратык да сабыдыаллаабат, сабыдыаллыыр кыаҕа суох диэбитэ дии. Эмиэ Чааркаанап сөмүйэтэ чорос гына түһэргэ дылы буолла. Итэҕэйбэппит Тиит Турантаевич эн бэйэҥ көҥүлүҥ, оттон мин партиям райкомун бастакы секретарын тылын итэҕэйэбин уонна итэҕэйбэт да буолар быраабым суох. Итэҕэйбэппин. Райком бастакы секретарын утары көрөн туран итинник этэр төһө да олус баламатын уонна сыыһатын иһин Чааркаанап итиниэхэ төрүөттээҕэ. Хайдаҕын да иннигэр анал уурааҕынан бэриллибэтэх сиргэ үлэни саҕалыыр букатын көҥүллэммэт. Комбинат да директорыгар эгэ партийнай да салайааччыга. Ити правительство олохтообут бэрээдэгин адьас сиргэ-буорга тэпсии. Правительство уурааҕа ылыныллыбыт сокуон халбаҥа суох тутуһуллуохтаах тустаах. Ону хааччыйыы райсовет председателин быһаччы эппиэт эбээһинэһэ. Кэһии баар буоллаҕына кини хайаан да сохсороҥноттоҕуна сатанар. Лось курустук сонньуйда. Чааркаанап ити кэһиини утарара биллэн турар саамай сөп. Итиэннэ дьэҥкиргэ үлэни саҕалыылларын туһунан сирдээх-уоттаах дьоҥҥо совхоз салалтатыгар биллэрэ да сорумматахтар. Барыта кинилэр кэтэхтэринэн оҥоһуллубут. Совхозтар буолар буолан Бүппүтүн кэннэ биирдэ көрөн соһуйбуттар: ити баҕас хайдах да туустаабыт, тумалаабыт иһин букатын сиэргэ баппат быһыы. Бу кэнниттэн хайдах да быһаара сатааһыны кырдьык да киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. «Эс!» диэн саҥаллайда луос сүүһүгэр түспүт сырдык баттаҕын өрө имэринэ-имэринэ. Дьэ, мэлдьитин итинник. Кини Чааркаанаптыын наһаалыыгын, кыраны олус улаатыннараҕын, күүркэтэҕин диэн мөккүһүөҕүн баҕарар да, сырыы аайы түмүгэр тиийэн санаата киһитин диэки иэҕиллэн барар. Устунан били тэлгэһэҕэ туран Чааркаанап киниттэн кэлэйэ, ону ааһан сиргэни көрбүтэ даҕаны сөпкө дылы буолан тахсар. Дьиэ иһинээҕи-таһынааҕы бытархай сэһэргэһиигэ буолбакка, государственнай суолталаах принципиальнай боппуруоһу быһаарыыга биир сиргэ биирдик туойар, атын сиргэ атыннык айаарар, ону ааһан урут киһи-сүөһү суоҕар айаҕаланан баран дьиҥ быһаарсыыга кэлэн тылын хам ыстаан кэбиһэр киһитин лось бэйэтэ даҕаны кэлэйиэ киһиттэн лось бэйэтэ даҕаны кэлэйиэ сиргэниэ эбитэ буолуо. Дьэ, билигин оннук киһиттэн кини бэйэтэ туох атыннааҕый? Субординацияҕа тутуһара, этиканы аахсара кинини итинник дьүүртэн быыһыыр үһү дуо? Маннык сокуону баламаттык кэһэр түбэлтэлэргэ сохсороҥнуур эрэ кыра, ким да диэн иҥнэн-толлон турбакка эрэ харса суох охсуһуохха наада сокуону кэһээччилэри утары, ол-бу субординацияны, этиканы киэр илгэн туран. Оччоҕо Чааркаанап курдук дуо? Кэбис, оннук хайдах табыллыай сүрэ бэрт ини, кэбис ааттаах ээ. Ити адьас обывателя обывателлии өй-санаа хайдах табыллыа суоҕай, өскөтө кырдьыктаах суол иһин турунар советскай былаас олохтообут сокуонун ыйааҕынан толорору модьуйар буоллаххына, даа, оччоҕо Чааркаанабыҥ сөбүгэр тахсар. Платон Остапович дьэҥкэринэн сибээстээн Кэрэмээһэпкэ улахан хом санаалаах. Ону төһө да таһыгар биллэрбэт буоллар, председателлээх секретарь уу тэстибэт доҕордууларын киһи барыта билэр, ону бэйэлэрэ да кистии сатаабаттар. Платон Мэндэни саамай истиҥ доҕорунан ааҕара, биһиги иккэрдибитигэр кистэл суох, баар да буолуон сатаммат диэн эрэнэрэ. Ол эрэ кэлин кэмҥэ улаханнык түөрэлдьийэ быһыытыйда. Кэрэмээптээх Зорин дьэҥкиргэ көмүһү сууйар үлэни саҕалыылларын киниттэн кистээбиттэр. Үнүрүүн тоҕо инньэ гынныгыт диэн Мэндэттэн ыйыппытын эн суох быһыылаах этиҥ, командировкаҕа сылдьарыҥ, кэлин үлэ-хамнас үтүрүйэн умнан-тэмнэн диэн мүлдьү-халдьы эппиэттээбитэ. Умнубаттар, соруйан кистииллэр, сокуону тутуһары модьуйуо диэн, аартыс сопхуос интэриэһин көмүскэһиэ диэн. Ол аата сопхуос кэскилэ уонна дьэҥкиргэ билигин көмүһү сууйууну саҕалааһын утарыта турсар суоллар буоллахтара. Оччоҕо Кэрэмээһэп сабыдыаллаабат уонна сабыдыаллыыр да кыаҕа суох диэбитэ. Көмүс төһө элбэҕин эрэ быһаараары диэбитэ. Оо, чахчы оннук буоллар ньии, уонна кэлэр ыйдарга ити үлэ өссө кэҥиэ суоҕа диэҕин туттунар. Барыта былаан төһө туоларыттан тутулуктаах. Итэҕэйбэппин, баҕарбатаргын да Чааркаанабы кытта сөбүлэһэргэр тиийиһигин. Дьэ, балаһыанньа. Мэндэ миигин итэҕэйбэт. Мин кинини итэҕэйбэппин. Хардарыта итэҕэйсибэт эрээри хайдах бииргэ үлэлиэхпитий? Киниэхэ итэҕэлбин сүтэримээрибин атыттар итэҕэллэриттэн мэлийдим быһыылаах. Холобура, Чааркаанап киэниттэн. Үнүрүүн сопхуоска кэпсэтиһиигэ саныыр санаабын аһаҕастык эппэккэ сыыспыппын дуу. Лось сылбырҕатык ойон туран хоһун иһигэр хаамыталаата. Эҕэрдэлиибин, оройуон бүтүннүүтүн ситиһиитэ диирдии мэндэ. Обком Верховнай Советын Верховнай Совет, Совмин кинилэринэн сирэйдээн оройуон үлэһиттэрин барыларын эмиэ эҕэрдэлииллэр. Лось Кэрэмээһэби сыҕайан араас омнуулаах санааны санаата эрээри, ол мэндэ тус бэйэтин туһугар үлүһүйбүт, харылыйбыт үһү дуо? Дьэҥкиргэ сууйуллар көмүстэн дьөрү биир грамм кини сиэбигэр киириэ үһү дуо? Кини онтон этэргэ дылы кэлтэгэй кэппиэккэнин да туһаммат, барыта государство хармааныгар, барыта оройуон, эрэспүүбүлүкэ, дойду туһугар. Ол хармааҥҥа элбэх көмүс киирдин, дойду өссө бөҕөргөөтүн диэн Мэндэ күнүс түптээн олорбокко, түүн уутун хана утуйбакка түбүгүрэр. Бэйэтэ эрэ түбүгүрбэт, оройуону бүтүннүү атаҕар туруорда. Инньэ гымматаҕа буоллар үс бүк да дьэҥкиртэн былаан кыайан туолуо суох этэ. Туох да диэбит иһин бу ситиһии бастатан туран кини сүҥкэн өҥөтө. Ону баара өссө ол-бу диэн омнуолаабыт буола-буолабын. Платон Остапович түннүк холуодатыгар тайанан иһэн эргиллэ түстэ, Остуолга кэлэн правительственнай телеграмманы иккиһин аа-дьуо аахта. Аахта уонна телеграмманы остуолга ыһыктан баран нүксүччү соҕус туттан турда. Оройуону тутууга, тыа хаһаайыстыбатыгар түүлээх булдугар ситиһиилэринэн эҕэрдэлээн маннык урут да телеграммалар кэлэллэрэ ээ. Олору лось сырыы аайы бэркэ сүргэтэ көтөҕүллэн, үөрэн, киэн туттан туран ааҕара. Оттон бу сырыыга эмиэ мааҕыҥҥытын курдук соччо долгуйбута биллибэтэ. Тоҕо? Принципиальнайдаан дуо? Чэ, оннук принципиальнай буоллаххына, бар, бэҕэһээ илии баттаан ыыппыт араапаргыттан бүгүн кэлбит эҕэрдэттэн иккиэннэриттэн аккаастан ээ, сокуону кэһэн ситиһиллибит ситиһии диэн. Аа? Инньэ гыммаккын дуо? Оччоҕо сирбит-талбыт буолан куолулаама, дьону кытта тэҥҥэ үөр, тэҥҥэ айхаллас. Луос ити курдук санаатын иирчэҕэр хаайтаран муна-тэнэ турдаҕына телефон өрө тилигирии түстэ. Платон Остапович билигин кэлиэҥ дуу? диэтэ Кэрэмээһэп чугдааркай саҥата. Бюро иннинэ кыра кэпсэтэрдээх этибит. Диана, Дианочка! Лось ыраах айаҥҥа өр сылдьан эргиллибит киһи курдук кэргэнин тапталлаахтык доргуччу ыҥырбытынан дьиэтин аанын аста. Холбоспуттара алтыс сылыгар барда да, кэргэнниилэр син биир уоллаах кыыс кэриэтэ хас киэһэ ахсын дэлби ахтыһан көрсөллөр. Дьиэтигэр баар буоллаҕына Диана утары сүүрэн тахсан Платон моонньугар иилистэ түһэр, ону туора дьон көрдөллөр бука улаханнык сиилиэ этилэр. Эчи баччааҥҥа диэри уураһан сыллаһан түһэннэр, ол иһин атын киһи баарыгар Диана син биир утары сүүрэн кэлэн кууһан туран эрин кулгааҕар сибигинэйээччи оргуй-оргуй дьон, онуоха лось эбии күөдьүйэн турааччы дьон баар дуо, эгэ эрэ үчүгэй көрдүннэр ээ уонна ымсыырдыннар, чэ, өссө уураа. Маама суох, маама суох, хостон биэстээх кыыстара Алена ойон тахсан аҕата синньигэс биилиттэн кууһан ыйаастынна. Ханнаный лось кыыһын хонноон аныттан ылан өрө аста. Этиэм суоҕа. Куукунаттан Диана ийэтэ эр киһилии кэтит, бөдөҥ уҥуохтаах, көрөҥсүйбүт боттохтоох, сымнаҕас-сымнаҕастык күп-күөҕүнэн көрбүт эмээхсин дьахтар Вера Ивановна утары кэлэн санныгар быраҕына сылдьар сотторунан илиитин сотто-сотто күтүөтүн тапталлаахтык имэрийэ одууласта. Платоша, биир врач ыалдьыбыт, Диана ону солбуйан бу түүн дежурнайдыыр үһү, кэлэн аһаан барбыта. Маманя, мин эмиэ аһыы охсуом, бириискэҕэ барабын. Төһө өр, тугу бэлэмниибин? Икки хонорум буолуо, суолга аһыыр кыра өйүө наада, итиэннэ бартыбыалбар бритвабын угуннум да сөп. Платоша ужиныҥ остуолга Алена, паапаҕыныын аһас. Вера Ивановна өйүө бэлэмниир түбүгэр түстэ. Райком бюротугар субу киэһэ бюро чилиэннэрин барыларын бириискэлэргэ тарҕатарга быһаарбыттара. Эҕэрдэ телеграммаҕа тирэнэн үлэ күүрээнин эбии күүһүрдэр өссө туһанылла илик кыахтары булар туһунан кинилэр учаастактарга, карьердарга рабочайдар, инженернэй-техническэй үлэһиттэр мунньахтарын тэрийэр соруктаахтара. Лось табалаах бириискэтигэр анаммыта онно эрэйинэн да буоллар УАЗигынан тиийиэххэ сөп этэ. Маманя, суоппар Андрей кэллэҕинэ көһүттүн. Лось сып-сап аһаан бүтэн таһырдьа таҕыста кэргэнигэр Дьиэтиттэн телефонунан барарын туһунан кэпсиэн, быраһаайдаһыан сөп этэ да, кини хайаан да сирэй бэйэтин көрүстэҕинэ саатаныыһы. Икки хонугу быһа кэргэнин сандаархай хараҕын көрүө суоҕа ээ. Уонна дьэ хайдах көрсүбэккэ барыаҕай? Балыыһа бөһүөлэк бүтэр уһугар баар саҥа тутуллубут таас дьиэҕэ быйыл күһүн көспүттэрэ хайа тэллэҕинээҕи эниэҕэ симсэ үүммүт хатыҥ харыйа бэс былааһыктаах ойуур уһугар турар. Хойут Эмп тэрилтэлэрэ эбии тутуллалларыгар анаан киэҥ сири күрүөлээн ылбыттара. Лось аан сэгэйбитинэн көрбүтэ Диана көхсүнэн буолан ыарыһаҕы кытта кэпсэтэ олорор эбит. Платон Остапович ааны тыаһа суох ньимиччи сабан кэбистэ уонна хатан атыҥыраабыт муостаны төһө да сэрэннэр хаачырҕааччы үктээн төттөрү-таары хаама сырытта. Тутан бүтэрээт өрөмүөннүүгүт дуо диэн үбү биэриэхтэрэ суоҕа да, хантан эмэ харчы булан үчүгэйдик оҥортордоххо сатаныыһы. Ол аан эмиэ кэдэриччи тардан турар тутуу матырыйаалын эрдэттэн булан бэлэмнээн хатарар хайыыр диэн мэлигирэ баар ээ. Туой субу инчэҕэйдии эрбэммити устуруустуу түһээт сабыта тутан саайан батырҕатыы. Ону билбэтин кэлиэ дуу, бэркэ билэҕин, биллэргин да оннук оҥортороргор тиийэҕин. Инньэ диэн сылы-сыллаан хаптаһын дуу, бэрэбинэ дуу куурарын хааларын кэтээн олоруоҥ дуо? Ол кэтээн олордоххуна аны бэриллибит үбүҥ кэмэ ааһан сабыллан хаалыа. Үптээх да буоллаххына тутууҥ тэрилтэтэ бырахпыт объегар иккиһин эргиллэрэ саарбах, мэлийдэҕин дьэ ол. Ити иһин маннык буолуоҕун билэ-билэ оҥорторорго күһэллэҕин. Түмүгэр тиийэн ким да буруйа суох курдук. Мас инчэҕэй диэн тутааччылар быар кустан олоруохтара дуу, тутааччылар аккаастаныахтара дуу кэмигэр хаппатаҕар мас бэйэтэ буруйдааҕар тахсар. Врач кабинетын ааныгар лось хаама сылдьарын көрөн хараҕыттан аллараа өттө маарыла сабыылаах илиитигэр шприцтээх сестра кыыс сүүрэн дыгыйан кэллэ. «Дорообо, Платон Остапович, мин сибилигин. Кэбис Лось сөмүйэтин уоһугар сыһыары тутта. Сестра саҥата суох көрөн турба сиэстэрэ саҥата суох көрөн турбахтаат тугу эрэ дьээбэрэр диэн өйдөөтө быһыылаах күп-күөх кырааска тулалаах хаҥас хараҕын кыламаннарын ибирдэтэн кэбистэ уонна төттөрү сүүрдэ. Сергей Викторович тугуй бу? Аан бүтэй Диана саҥата иһилиннэ. Тоҕо нүксүччү туттаҕын? Аан чугаһыгар эр киһи тугу эрэ саҥаран ботугураата. Эн кырдьаҕаскын? Диана саҥата бэттэх кэллэ. Сымыйаҥ, 50 саас диэн эр киһи күөгэйэр күнэ. Көнөтүк тутуҥ. Төбөҕүн үөһэ көтөх Сергей Викторович, түөскүн өтөт, сити курдук. Оччоҕо тугу баҕарар аһыыбын дуо, Диана Ниловна? Туустаахтан, аһыыттан, арыгыттан уратыны куртаҕын сөбүлүүрүн тугу баҕарар. Итэҕэй миигин Сергей Викторович, эн ыарыыҥ билиҥҥи туругунан туох да куттала суох. Көнөтүк, төбөҕүн үөһэ, түөскүн, Балыыһа пижамалаах дьүдэх киһи өтөччү туттан, тахсан халҕаны сэрэхтээхтик ытыктабыллаахтык сапта. Луоһу көрөн тохтуу түстэ, куһаҕаннык бириэйдэммит уҥуох сирэйэ сырдаабыт, мичээрдээбит. Дьэ бу эмчит, туох да солуута суоҕу бэйэм ыарыы була сатаан сордонор эбиппин. Көрдөрө киирэрбэр куттаҕым ып-сыарахан аалар курдук этэ ээ. Билигин букатын ааһан хаалла. Итиэннэ хардыы тылы күүппэккэ хоноччу туттан, түөһүн өтөппүтүнэн мичээрдии-мичээрдии көрүдүөр түгэҕин диэки барда. Ким баар итиннэ, баһаалыста киириҥ, Диана халҕаны тэлэйдэ уонна кэргэнин көрөн соһуйан кэннинэн чинэйдэ. Туох буолла? Луось бу крахмаллаах үрүҥ халаат даҕаны кыайан кистээбэт уран тарбахтаах чочуйан оҥорбутугар дылы тупсаҕай туһаалаах, күөкэгэр моонньугар кынтаччы олорбут үчүгэйкээн төбөлөөх бэйэтинээҕэр эрэ арыый намыһах аан тутааҕын харбаабыт үрдүк дьахтары дьиктиргээбит, сөхпүт хараҕынан көрдө. Дьахтар көстөр көрүҥэ бүтүннүү сып-сырдык, ып-ыраас, көмүстүү Саһарымтыйа долгуннурар баттаҕа мап-маҥан сирэйэ төһө да соһуйдар-долгуйдар сардаҥара чаҕылыйбыт күп-күөх хараҕа атын дьоҥҥо эттэр итэҕэйиэ суохтар этэ. Бастаан билсиһиэхтэриттэн ыла ааспыт аҕыс-сэттэ сыл устатыгар бу дьахтары кини күн ахсын сабыс-саҥа, аан бастаан көрбүт курдук соһуйа сөҕө көрөр. «Туох буолла?» «Суох-суох, Дианочка, лось өрүсүһэн хардарда. Тоҕо кэллиҥ? Эйигин көрсөөрү». Ой-ой, Диана Ниловна халҕана өссө тэлэйэн кэргэнин киллэрэн баран ааны сапта уонна түөһүгэр умса түстэ. Кырдьык дуо, Платоша диэн сибигинэйдэ кырдьык. Лось кэргэнин хойуу баттаҕар сирэйин кистээтэ. Бу кэмҥэ аан аһылынна. Диана, ой, сестра кыыс ааны саба баттаата. Ира, Ирина тугуй? Диана Ниловна эрин кууспут илиитин эмискэ сулбу ыстана ыстанан ааны аста. Ээ, мин Ира буруйдаммыттыы ботугураата. Бырастыы гын. Тугу бырастыы гыннаттараҕын? Хата эн миигин бырастыы гын. Тугу ыйытаары гыммыккыный? Петроваҕа хас кубигы уколлубут? Биэһи. Диана Ниловна сөмүйэтинэн эрин муннун таарыйда. Сарсыардааҥҥа диэри тулуйан тиийбэккэ киһини кыбыһыннара сылдьар. Сарсыардааҥҥа диэри буолбатах икки хонукка. Тоҕо? Командировкаҕа барабын, Табалаахха. Уу, тоҕо мааҥҥыттан эппэккэ тураҕын, Диана Ивановна өркүйэ түстэ. Мин тиийэн тэрийэн биэриим. Кэбис-кэбис, маманя тэрийбитэ. Тугу эрэ булкуйдаҕа буолуо ээ, туох да буккуллубат. Чэ, оччоҕо мин эйигин атаарыым. Таһырдьа таҕыстылар, арҕаалаабыт күн хайа арҕаһыгар быардаан сытан, мастар төбөлөрүн сардаҥарда сырдаппыт. Күн тыкпыт чыпчааллара аллараа өттүлэриттэн букатын тус Батыйан, күөхтэрэ ордук чаҕылыйа көҕөрбүккэ дылы, хатыҥнарга чыычаахтар чуопчаараллар. «Тиэтэйэҕин дуо?» «Суох», Диана Ниловна ыйытта. «Ойуурга кыратык хаама түһэбит дуо? Сарсыардаттан дьиэҕэ олоробун. Мааҕын эбиэттии бараары эрэ тахса түспүтүм». Лагласпыт хатыҥнары ааһан, харыйалар быыстарыгар киирээттэрин кытта күлүк сөп сөрүүнүнэн аҥылыйда. Диана илиитин эрин хонноҕор укта. Тоҕо бачча тиэтэйдиҥ ол табалааххар? Телеграмма кэллэ, онон сибээстээн. Ээ, арба эйиэхэ этэ иликпин дуу, Якутскайтан көмүһү сууйуу ыйдааҕы былаанын аһары толорбутунан эҕэрдэлээн обком, Верховнай Совет, Совмин ыыппыттар. Итиччэ үлүгэр сонуннаах эрээри хайдах баччааҥҥа диэри ньимиликээн буола сылдьаҕын? Диана Ниловна өрө көтө түстэ. Кимиэхэ аадырыстаабыттар ол эҕэрдэни? Лось бэйэтэ даҕаны дьиктиргээтэ тоҕо ити телеграмма туһунан соччо суолтата суох суол кэриэтэ кэпсээбитин, урут итинник эҕэрдэлиир телеграмманы туттаҕына үөрэ-көтө иһитиннэрэр идэлээҕэ. Райкомҥа, райсовекка, комбинакка. Райсовекка лоська диэбиттэр дуу? Диэминэлэр. Диэминэлэр! Платошен адьас буорту буолан эрэҕин. Дьокуускай эҕэрдэтэ киниэхэ өссө кыра. Көр эрэ маны! Диана Ниловна кэргэнин эргилиннэрэ тардан иэдэһиттэн тыастаахтык уураан ылла. Ити мин эҕэрдэм. Бэрт киһи итини эмиэ аанньа ахтыбат инигин? Лось кэргэнин кууһан уоһугар уоһун уоһунан түстэ. Ол курдук сүрэхтэрин уот кутаалаан кутаалай сүүрээнин хардарыта бэрсиһэн чочумча турдулар. Платон Остапович чараас таҥас бүтэй кэргэнин этэ дьигис гыммытын ытыһыгар биллэ. Сөрүүн дуо? Кини супсуугунас тужуркатын устан Диана Ниловна санныгар кэтэртэ. Тымныйыаҥ. Эмиэ иннилэрин диэки саҥата суох хаамтылар. Диана Ниловна кэргэнин синньигэс биилиттэн кууһан, өттүгүнэн, түөһүнэн сыстыаҕынан сыстан истэ. «Дианочка!» Лось кэргэнин санныттан бэйэтигэр ыга тарта. «Ити Сергей Викторович туох үлэһитий? Суоппар, сордоҥноох автобазатыттан. Эйигиттэн үөрэн да таҕыста. Дьэ бу эмчит диир». Диана Ниловна тужурката халтарыйан түһэн истэҕинэ сиэҕиттэн харбаата уонна уолугун икки илиитинэн моонньугар тиксиһиннэрэн туттан истэ. Ол кини инньэ диэхтиир да, сарсын Юлия Васильевна туох диирэ биллибэт ээ. Ити Сергей Викторович миэнэ буолбатах, Юлия Васильевна ыарыһаҕа. Балыыһаҕа сыппыта ыйтан орто. Киириэҕиттэн туруга биллэ мөлтөөтө. Бүгүн мин анализтарын, снимоктарын сиһилии көрдүм, көннөрү гастрит, онтон атын туох да ыарыыта суох. Враһа булаана ону үрүт үрдүгэр анализтат да анализтат, снимокка уһултар да уһултар буолар. Диагноһын чопчу быһааран эппэт. Диетанан муҥнуур. Кэлин ол-бу буолан хаалыа диэн хайыҥ охсунар быһыылаах. Ыарыһаҕа буоллаҕына, иҥэмтэлээх аһы аһаабакка күн-түүн дьүдэйэр. Онтон сылтаан аны куртах араага буоллум дуу диэн куттанар. Ол санаатыттан өссө эбии иэдэйэр, сөптөөх эмин биэрэн, сүбэлээн баран балыыһаттан былыр үйэҕэ таһааран кэбиһиэххэ баара. Юлия Васильевна сарсын кэлэн миигин мөхтөҕүнэ көҥүлэ. Быһаас мин ыарыһахтарбар орооһума диэн сэрэппиттээх этэ. Ону ити бүгүн тулуйбатым, орооһон кэбистим. Чэ, хайаатын даҕаны, врачка главнайа ыарыһах. Платон Остапович кэргэнэ курус түспүт куолаһын дьиктиргээн иһиттэ. Истибитин итэҕэйбэтэхтии өҥөс гынна. Дианатын билсиһиэхтэриттэн мэлдьи мичилийэ сылдьар Дианочкатын үчүгэйкээн сирэйэ көҕөрө күлүмүрдүүр халлааны былыт саппытыныы биллэ күлүгүрэ быһыытыйбыт. Платоша эмчит үлэтэ эрэйдээх үлэ, сүрэх, нерва үлэтэ. Манныгын эрдэттэн билбитим буоллар врач идэтигэр дьулуһуом эбитэ дуу, суоҕа дуу диэтэ Диана Ниловна оргууй хаһааҥҥытааҕар да ахсаабыт куолаһынан. «Дианочка!» лось тохтуу түстэ. Диана Ниловна икки илиитин сис туттан көхсүнэн тиит умнаһыгар сыстан туран өрө көрдө. «Суох, син биир врач буолуом этэ бука». Лось кэргэнэ маннык туруктааҕар аан бастаан түбэһэн эмиэ да соһуйан, эмиэ да дьиксинэн туох диэҕин булбакка турда. Платоша, миэхэ биир ыарыһах баар, 17 саастаах кыысчаан Дуся диэн. Быйыл онус кылааһы бүтэрбит, үрдүк үөрэххэ киирэргэ бэлэмнэнэр, үнүрүүн учуутала кэлэ сылдьыбыта. Дуся математикаҕа ураты дьоҕурдаах диир. Кыыс күнү быһа ахсаан суоттаан тахсар. Ол кыыс ыарыыта хаан ыарыыта. Медицина билиҥҥи таһымыгар кыайан эмтэммэт ыарыы. Спецлечениеҕэ көрдөһөн ыарыытын историятын Якутскайга, онтон Москваҕа ыыталыы сырыттыбыт. Иккиэн аккаастаатылар. Эмкэ да кэлэн туһаламмат диэн. Оннук эппиэттиэхтэрин билэрбин, биллэрбин да айаҕалыы сатаан муҥур уһукпар тиийэн ыыттарбытым. Дуся сыл аҥарынан өлүөхтээх. Өйдөөх, элбэҕи аахпыт, билбит сайдыылаах кыыс. Бэйэтин балаһыанньатын чопчу билбэтэр да мин кистэтэбин, Сэрэйэр быһыылаах, Платоша, эн, оо, эн көрөрүҥ буоллар, кини миигин көрөр хараҕын, эмиэ да ыйыталаһар, эмиэ да ааттаһар, эмиэ да эрэнэр, эмиэ да хараастар хараҕын. Диана Ниловна саҥата тирэстээн, ытыһынан сирэйин саба туттубутунан эрин түһүгэр умса түстэ. Уоскуй, Дианочка, уоскуй, луось кэргэнин көхсүн имэрийдэ. Дусяҥ баҕар үтүө буолуо, баҕар диагноһыгар алҕас Үтүөрбэт, хомойуох иһин диагноһыгар алҕас суох. Бу курдук бэйэҕин муҥнааҥҥын син биир көмөлөспөккүн. Оннук. Мин сибилигин, дьахтар өрө сыҥна, Платоша бырастыы гын. Тугу? Үлэҕэр сүрэххиттэн кыһалларгын дуо? Суох, маны, дьахтар платогун хараҕар сыһыарда. Дианочка, эн манныккын, эн санаарҕаабыт дьүһүҥҥүн аан бастаан көрдүм уонна кырдьыкпын эттэхпинэ соһуйдум. Диана Ниловна платогун хараҕыттан араарда, уу-хаар баспыт харахтаах дьахталлар кыламаннарыттан хара кырааска таҥнары субулларын луос үгүстүк көрбүтэ. Оттон Диана кыраасканы сыһыарбатах сирэйэ уруккутун курдук ып-ыраас. Туохтан? Дьахтар хайы-үйэ уоскуйбут хараҕынан утары көрдө. Үлэтигэр хараастардаах эбит диэн дуо, мин эмиэ киһибин, ардыгар санааргыырым, хом түһэрим ханна барыай? Үлэҕэ бары-барыта куруутун санаан хоту буолбат, соһуйуох Хар сөп. Мин дьиэбэр хаһан даҕаны күлүк санааны илдьэ киирбэккэ кыһаллабын. Баччааҥҥа диэри ол табыллара. Мин дьиэм боруогун наар үөрүүнү эрэ кытта, наар айхалы эрэ кытта атыллыахтаахпын. Эйигин кытта холбоспут бастакы түүммэр мин бэйэбэр инньэ диэн андаҕаммытым. Ол андаҕарбын кэһэ илик этим. Платоша, мин эйиэхэ аҥардас күлүмнэс сырдыгы, аҥардас дьолу-соргуну эрэ аҕалыахпын баҕарабын. Диана Ниловна муҥура суох таптал уотунан сардаҥарбыт, тырымнас хараҕынан эрин утары көрдө. Лось кэргэнин ити иккэрдигэр уларыйа охсубут сирэйин үөрэ сөҕө одууласта, сибилигин аҕай курус тылларыттан кыра да бэлиэ хаалбатахха дылы, ол курус тыллар тымныы тыыннара көстүбэт сиргэ сүрэҕэр сөҥнөҕө. Көмүһүөм, Платон Остапович хараҕа аһыйан кэлбитин аһара сатаан чыпчылыйбахтыы-чыпчылыйбахтыы сибигинэйдэ. Куустуһан чочумча саҥата суох турдулар. Дьахтар хара харытын чаһытын көрдө. Ырааппыт дии, көрдөөн эрдэхтэрэ, миигин эмиэ. Тарбах-тарбахтарыттан сиэттиһэн оргууй төттөрү хаамтылар, ойуур иһэ улаханнык сөрүүдүйдэ, күн хайа кэтэҕэр түстэ быһыылаах, биллэ барыгырда. Дианочка, ити эрээри мантан антах андаҕаргын кэһэргэр тиийэҕин. Тоҕо? Туох аатай курус санааны соҕотох бэйэ иитиэхтэрэ иитиэхтиирэ диэн. Оттон мин, мин туоххабыный, истэҕин дуу, Диана? Луся эмискэ тохтуу түстэ, дьахтары икки ытыһынан икки окумалыттан ылан эргилиннэри тарта. Мин үөрүүнү эрэ үллэстиһэр аналлаахпын дуо? Суох, кэбис, эн биһикки дьолбутун, үөрүүбүтүн, кыһалҕабытын уонна оннук кэм тирээн кэллэҕинэ муҥмутун, сорбутун да тэҥҥэ үллэстиэхтээхпит. Истэҕин дуо? Тэҥҥэ. Икки киһи санныгар сүктэҕинэ, икки киһи сүрэҕэр ылыннаҕына, эрэй кыһалҕа икки көҥүл кыччыах тустаах. Эн миигин ким дии саныыгыный? Аҥардас үчүгэйтэн атыны сүрэҕэр ылыныан баҕарбат эгоист дии саныыгын дуо? Суох, мин эн үөрүүгүн үллэстиһээри эрэ буолбатах, эн хараастар санааҕын чэпчэтиһээри, эйигин эрэйдиир кыһалҕаҕын аччатыһаары төрөөбүтүм бу күн сиригэр. Эн андаҕарыҥ адьас сыыһа андаҕар, истэҕин дуо? Сыыһа. Баһыыба Платоша, баһыыба, дьахтар ботугураата, дьэп-дьэҥкир таммахтары кылдьыылаах киэҥ харахтарынан алын кыламаннарыгар хатанан, түһүөхчэ түһүмүнэ чаҕылыйан ибигирэстилэр. Ол гынан баран Платоша, мин андаҕарым алҕас буолбатах. Мин эйигин харыстаабатахпына ким харыстыай? Күннээҕи үлэм түбүгүн мин эйиэхэ соҥнуохпун баҕарбаппын. Оттон эн көмөҥ, Эн өйөбүлүҥ эрэйиллэр кэмэ тирээтэҕинэ мин эйигин ыҥырыам, оччоҕо сахалар олоҥхолоругар хоһуйалларын курдук ыраах да буолларгын чугаһаар, суох да буолларгын баар буолаар. Оннук кэм букатын да кэлбэтэр ханнык. Ой, барыах. Харыйа тиит ойууру ааһан хатыҥнар наҥнаһа үүммүт чараҥнарыгар киирдилэр. Тула бары-барыта сырдыы түһэргэ дылы буолла. Дианочка, эрэн, эн биһикки муҥ-сор диэни билбэккэ үгүс-үгүс сыл тухары бытык Бытыкпытын быһа үктүөхпүтүгэр диэри олох уһун суолунан бу курдук сиэттиспитинэн айанныы туруохпут сөп дуо? Сөбүн сөп да, бэйэҥ эрэ бытыккын быһа үктүүргэр тиийэҕин, миэхэ бытык үүнэрэ биллибэт. Оччоҕо иккиэн миэнин, күлсэ-күлсэ тыа саҕатыгар чугаһаатылар. Чэ, манан бырастыылаһыах, Диана Ниловна уоһун тоһуйда. Дьон көрүөхтэрэ. Көрдүннэр, көмүһүөм, дьиҥнээх тапталтан кыбыстыбат буолуо. Таптал, дьол. Дьолтон ама кыбыстыахха сөп дуо? Тус бэйэ дьолунан наһаа өттөйөр, дьон хараҕын аалар сатамньыта суох ини. Эмиэ да оннук. Луос сөбүлэстэ уонна кэргэнин сэгэйбит уостан уураата. Иккиэн сөрүүн салгыны эҕирийэ түстүлэр. «Платоша, милый, дьоллоохпун даҕаны мин», Диана Ниловна эрин моонньуттан ыга кууста. «Киһи ама хайдах мантан ордук дьоллоох буолуой? Мин эмиэ, мин эмиэ», диэн ботугуруу-ботугуруу луос сирэйин дьахтар көмүстүү саһарымтыйар сымнаҕас баттаҕар аста. 16. Журба барбыта чууп үрдүнэн буолла. Кини билигин урукку эбээһинэстэрин толорорун таһынан Никодим, Никодим Егоровиһы солбуйан бульдозерга үлэлиир, инньэ гынан икки сменаҕа иккиэннэригэр тилэри сылдьарга дылы. Хаһан утуйара эбитэ буолла, дьонтон ордук Үлэлиибин диэн үҥсэргээбэт, биир кэм саҥата суох токур көхсө өссө ордук нүксүйбүккэ, кимистигэс боруорбут сирэйэ ордук хараарбыкка дылы буолан нимсиҥниир. Дьэ салтан төбөтүгэр тугу-тугу буһаран сылдьарын туох билиэ баарай да, үлэһитинэн баҕас киһи тэҥнэспэт үлэһитэ быһыылаах. Барыга барытыгар дьоҕурдаах, кини сатаабатаҕа диэн суох. Бу билигин кутааҕа күөс күөстүү туран Максим хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ, толоон диэкиттэн мас быыһынан киһи элэҥниир, бадаҕа чууп. Кини. Кини. Арыый эрдэлээн дьоннорун эбиэттэрин бэлэмнии истэҕэ. Күөһү ким да өрбүтүн иһин остуолга ууруох иннинэ бэйэтэ тутарын-хабарын астынар. Дьиҥэ, Максим бу тушенкалаах перловай хааһыны куһаҕана суохтук астаабыт буолуохтаах. Кини манна кэлэн ону баҕас баһылаата диэххэ сөп. Оргуйбута төһө өр буолла? Дьантаҕар муннунан сытыргыы-сытыргыы чууп ыйытта, тэбэн биллигириир хааһытын кыракый мутук төбөтүгэр биһэн ылан амсайда. 15 мүнүүтэ кэриҥэ. Тетериннаах ханналарый? Балыктыы барбыттара соторутааҕыта. Ханна? Ким билэр, ханна эрэ күөлгэ буолуо. Бэҕэһээ үрэххэ туттарбыт балыктарын бензин сыттаах диэн эрэллэрэ. Чэйиҥ. Иликпин. Бар уута баһан тахса оҕус. Хас чааһый, дядя Филипп? Икки. Чууп чаһытын көрбөккө эрэ эттэ: «Лоп курдук». Чууп чаһытын ыстаанын инники сиэбиттэн хостоон кыҥастаста. Чиэппэр ааспыт ол мүнүүтэтэ эйиэхэ тоҕо нааданый? Максим хардарбакка эрэ төлөн салаан, хараара сатаан баран көҕүрүмтүйэн көстөр буолбут тимир солууру элээрдэн ылаат үрэххэ тэбиннэ. Бэҕэһээ иллэрээ күн халлаан улаханнык ардаабатаҕа, хам-түм кыралаан ибиирэ-ибиирэ бүтэйдии лүҥкүрэн турбута. Уол син биир ырааһыйаҕа баран кэлэр санаалаах этэ да букатын соло булбатаҕа. Чууп оннугар Аһы-үөлү, иһити-хомуоһу кытта бодьуустаһан тахсыбыта. Бэл Мишуткаҕа ас илдьибэтэҕэ. Оо, ол эрэйдэ аччыктаан иэдэйдэҕэ. Сүүрэн иһэн уол хантас гынан халлааны эргиччи көрдө. Күн көрдөҕүнэ, халлаан ардаҕа уурайан биир кэлим былыты былыта бысталанан күн хам-түм чаҕылыҥнаан ааһар, кылгастык да буоллар. Ол күн көрдөҕүнэ диэни хапсыһара дуу, суоҕа дуу, хапсыһыах тустаах. Бэйэтэ да тиэтэйэн сылдьан уол көрүөх бэтэрээ эккиринэн үрэхтэн солууругар уу баһан элэститэн таһаарда. Чууп солууру оргута уураары гынан иһэн одуулаан турда. Бу хантан бастыҥ? Үрэхтэн. Үрэхтэн хантан? Чууп кыйахаммыттыы ыйытта. Промприбор аллараа өттүттэн дуу, үөһээ өттүттэн дуу? Үөһээ өттүттэн Максим мас быыһынан ыйда. Оол, онтон куруутун баһар сирбиттэн Туруйалаахтар киэннэрэ кэллэҕэ, диэн ботугураат чууп солуурдаах ууну ыраах тоҕо эстэ. Бар, атын сиртэн бас. Итинэн арҕаа диэки ыйда. Үрэххэ түһэр үрүччэ баар. Көрбүтүҥ ини, ол үрүччэттэн баһан аҕал. Куруускалаах бар. Солууруҥ тимириэ суоҕа. Максим ардах кэнниттэн уу буордуйарын билэрэ, онон ыйыталаһан ыаспайдаспакка эрэ хаҥас тыаттан дулҕаны быыһынан тыккыраан үрэххэ түһэр үрүччэттэн куруусканан чомпойдоон санаатыгар бүтүн чаас кэриҥэ буолан уу баһан таһаарда уонна чуубуттан көҥүллэттэ. Дядя Филипп мин барабын дуо, кэлэн баран аһыаҕым. Анарааҥҥытык көҥүллээн, тоҥхох гынан дьэс алтан тараҕайын килэҥнэттэ, Максим сойута уурбут хааһытын килиэп куһугун илдьэ сүүрэн тилигирэйэн хаалла. Уол өрө өр гыммата, үмүрүйэ үүммүт үс тиитигэр өрө мэҥийэн тиийэ оҕуста. «Мишутка, үтүө күн, таҕыс, күн көрдө!» диэбитинэн аһылыгын уура охсоот уйаны өҥөс гынна. «Мишутка!» Уол хараҕын итэҕэйбэтэхтии уйа иһигэр илиитин батары баттаан буккуйда, ытыһа сииктээх көтөҕөнү харбаата. «Мишутка!» Уол тииттэри эргийэ сүүрэ сылдьан хаһыытаата. «Мишутка! Ас аҕаллым! Мишутка!» Тохтоон иһиллээтэ уу чуумпу арай бэйэтин саҥата «Аа-аа» диэн дуораһыйан тыа түгэҕин диэки түһэ турда. «Мишутка, кэлэн аһаа, мин төннөн иһэн таарыйыаҕым», Максим ааһа тэбиннэ, ырааһыйаҕа тиийэн били Чаара эһэ оҕотуттан куттанан ыттыбыт харыйатын аттыгар хорус гына түстэ. «Чаара!» диэн сибигинэйдэ уонна тохтуу түһэн тыынын ылаат арыый улаханнык ыҥырда «Чаара!» Харда иһиллибэтэ, уол эмиэ үөһэ ыттыбыта буолуо диэбиттии харыйаны өрө хан таарыҥнаата суох, мутуга кураанах. Максим халлааҥҥа хайыста. Быстаҕас былыттар суйдананнар арҕам-тарҕам барбыттар. Оол уҥуор халлаан онон-манан көҕөрө ыйдаҥарар чараас соҕус былытын кэтэҕиттэн күн кэлтэгэтэ быган эрэр. Кытаат, таҕыс, таҕыс! Күн барахсан күлүмнүү көр, чаҕылыйа сандаарый даа, күн көрдөҕүнэ, күн көрөр, көрөр! Чаара кыырай халлаанынан салгыҥҥа уйдаран көтөн кэлиэҕин иһин Максим ханнык эрэ көрдөөх матыыбы кигинэйэ-кигинэйэ кини ырыаҕа төрүт мөлтөх этэ. Үөрүүлээх күүтүү долгунугар көтөхтөрөн соҕотоҕун үҥкүүлээн эргичийэ сырытта. Кыыс үөһэттэн түспэтэ ойууртан тахсан, ырааһы саҕатыгар үктэнээт уолу ыҥырыахча буолан иһэн тохтоон оһуордаах түнэ түүппүлэлээх атаҕын уһугунан тыаһа суох сыбыгырайан кэлэн, эмиэ үҥкүүлээн күөрчэхтэммитинэн барда. Максим хантаччы туттубутун кубулуппакка, эргичийэн иһэн кыыһы хараҕын далыгар киллэрэн соһуйан тэмтэрийэ сыһа тохтоон чыпчылыйбахтыы турда уонна «Чаараа» диэн уһуутаан кэбистэ. «Хантан кэллиҥ?» Кыыс үҥкүүлээн эргичийэ сылдьан сөмүйэтинэн мэҥэ халлааны туһулаата. «Мин көрө сылдьыбытым дии» кыыс үөһэттэн түһүөҕүн да сөптөөҕүн курдук Максим кырдьык-хордьук утарда. Кыыс онуоха сөмүйэтинэн сибэккилээх хонууну таҥнары ыйда. «Эс!» диэн баран Максим төбөтүн илгиһиннэ. Чаара үрүмэччи курдук тэлээрэн иһэн тохтоото. «Оччоҕо мин хантан кэлэбин?» Халлаантан да түспэтэх, сиртэн да көрбөтөх буоллахпына, арай сибэкки кыыс буолуом дуо? Биһиэхэ биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйа баар. Биирдэ эмээхсин ынахтарын хомуйан истэҕинэ биир кэрэ да кэрэ аалай сибэкки киһилии кэпсэтэн сахалыы саҥаран барбыт. Эмээхсин ол сибэккини ытыһыгар ууран дьиэтигэр киллэрбитэ кыыс оҕо буолан хаалбыт. Баҕар мин оннук сибэкки буолуом. Чахчы эн сибэкки кыыскын. Оччоҕо мин билигин төттөрү сибэккигэ кубулуйуум. Кыыс илиитин таллатан эрдэҕинэ Максим өрөһүспүттүү тарбаҕыттан ылла. Кэбиис, кэбис. Чаара эмиэ үҥкүүлээн эргичийиэхтии атаҕын төбөтүгэр үктэнэн иһэн тохтуу биэрдэ. Аау, Максим, мин эйигин ыҥыра кэлэн баран тылбынан хала Халаара турар эбиппин дии, барыах Максим, ханна, мин дьиэбэр. Оттон эбэҥ эһэҥ, мин күн анныгар баарбын да билбэттэр буолбат дуо кинилэр. Эбэм билэр, мин киниэхэ кэпсээбитим. Ону, ону маҥнай соһуйбута онтон үчүгэй оҕо буоллаҕына кэллин диэбитэ. Эн үчүгэйгин буолбат дуо, онон бүтэр. Эһэҥ? Эһэм билбэт, мин куттанан эппэтэҕим, ойууртан уол аҕалабын диэхпин тылым тахсыбатаҕа, билигин кини ыраах алааска сүөһү маныыр, ыкса киэһэ кэлэр. Хайдах эрэ Толлобун, баҕар хойут. Суох сип-сибилигин. Билбэт дьоммор хайдах ыҥырыыта суох. Хайдах билбэт дьоммор оттон мин, оттон Чернушка, оттон Хопто итиэннэ Чаара тарбаҕын төбөтүнэн баҕатын тэллэҕиттэн ылла уонна сүһүөҕүн бокутан хоолдьугун хоҥкутан сүгүрүс гынна. Мин эйигин Максим Белов, үчүгэй уол, үчүгэй киһи, эбэм Намылҕа эмээхсин аатыттан үҥэн-сүктэн ыалдьыттыырга ыҥырабын. Чаара оонньоон да кырдьыкта этэрэ биллибэттик дьоһумсуйа туттан уолу илиититтэн сиэттэ. Барыах. Итиэн иккиэн сиэттиспитинэн толоон саҕатынан бардылар. Кытыйа алаас кытыытыгар дьиэлэр көстөр сирдэригэр тиийээт Максим тохтоон, тарбахтарын адаарытан өрүтэ анньыталаан баттаҕын көннөрүннэ, кыһыл күөх килиэккэ ойуулаах ырбааҕытын тобуктарынан олорор сиринэн туртайыар диэри эргэрбит джинсы бүрүкэтин имэриммэхтээтэ. Бүттүҥ дуо оҥостон? Чаара күллэ. Бүттүм да. Уол ботугураата: «Эх, трус, эһэҕэ мутук тоһоҕостоох кэлэриҥ бэрт этэ дии, бардыбыт» Чаара уола эмиэ илиититтэн харбаата. Намылҕа эмээхсин тэлгэһэҕэ сүөгэйдээх ыаҕайатын биэрэҥнэтэн иһэн дьон саҥарсалларын истэн ытыһынан чарапчылана-чарапчылана көрө сатыы турда. «Эбээ!» Чаара саҥата. Өссө атын ким эрэ саҥарар, били кэпсээбит оҕото буолуо дуо? Ити иккэрдигэр хантан була охсон аҕалар харгы даҕаны тэйиччи сир аны хайыы субу элэҥнэһэн иһэллэр эбит буолбат дуо? Сол-сол кэпсээбит оҕото быһыылаах нуучча оҕото. Чаара сүүрэн тыбыгырайан кэлэн эмээхсин илиититтэн ыаҕайатын ылла. Эбээ, билис, били мин этэр Максимым бу баар. Максим Белов диэн, сахалыыта Үрүҥ Махсыын диэн. Максим кэлии бэттэх, билис, бу мин Эбэм Намылҕа эмээхсин, сурукка киирэринэн Анастасия Петровна Оллопова. Максим хотугу омуктар эмээхситтэрин кинигэҕэ ойуулуулларын киинэҕэ көрдөрөллөрүн хабааннаан хайаан да айаҕар күтүр улахан хамсаны уобан табаахтаан ыһаарар, сайыннары таба тириитэ саҕынньах булгуччу кэтэ сылдьар, арбаллыбыт маҥан баттахтаах эмээхсини көрүөм дии санаабыта. Бу иннигэр хойуу, кэтит хааһын анныттан сып-сымнаҕаһынан одууласпыт кыараҕас соҕус харахтаах төп-төгүрүк номоҕон сирэйдээх онон-манан эрэ кылабачыйара хап-хара баттаҕын ньылбаарыччы тараанан кэтэҕэр өрбүт. хараҥатыгы сиидэс халадаай ырбаахылаах намыһах хатыҥыр эмээхсини мичээрдии турда. «Хайа, Максим, куттаныма, Чаара тиэтэттэ. Максим турбут сириттэн эмискэ сулбу устанан илиитин ууммутунан ыкса кэллэ. «Здравствуйте!» Намылҕа эмээхсин ууммут илиини өйдөөн көрбөтө быһыылаах бэйэтэ икки ытыһын өрө уунна. «Төбөҕүн аҕал эрэ тукаам!» Максим сахалыы саҥаны өйдөөбөккө турбутун курдук турда. «Төҥкөй диэн көрдөһөрө, эбэм!» Чаара тылбаастаата. Уол төҥкөйбүтүгэр эмээхсин икки ытыһынан иэдэһиттэн сэрэхтээхтик чугаһата тутан аһын саҕатыттан тыастаахтык сыллаан ылла. Максим бачча сааһыгар диэри сыллаһан эҕэрдэлэһэр диэни билбэт этэ, ол да буоллар дьиктиргээбэтэ. Хата бу саамай эйэҕэс, саамай истиҥ, саамай үтүө сыһыан бэлиэтэ буоларын сүрэҕинэн өтө сэрэйэн уйадыйан турда. «Тоойуом, мин чэй бэлэмниэм», диэтэ Намылҕа эмээхсин. «Бу оҕо үүтү аһы төрүт аһаабакка сырыттаҕа, эн кинини көр-иһит, үүттэ эҥин иһэр утаттаҕа даҕаны. Максим, барыах, Чаара уолу илиититтэн сиэтэн дьиэҕэ киллэрдэ уонна уҥа истиэнэни сырыһыннары орону ыйда. Олор итиннэ бэйэтин ытыктыыр ыалдьыт аан бастаан киирэн уҥа ороҥҥо дьоһумсуйан олоруох тустаах. Өс киирбэх дьондоллон олорор уолга кыыс сөрүүн үүтү аҕалла. Максим бастаан оргууй устунан иҥсэлээхтик ыйырбахтаата. Маннык минньигэс үүтү кини төрөөн баран иһэ илик. Билигин Чернушканы көрө барыах. Эбээ Чернушка ийэтин кытта барсыбата ини. Ыыппатаҕым титииккэ хаҥас диэкиттэн эбэтэ хардарда. Ити кини Чаара үлэспитэ бүгүн күнүскү ыамтын Чернушканы ийэтин кытта ыытыма диэн. Хопто ханнаный? Максим дьиэттэн тахсан тэлгэһэни эргиччи көрө-көрө ыйытта. Хопто үлэһит, эһэбин кытта сүөһү манаһа барсыбыта. Тыа саҕатыгар ойдом турар титииккэ киирдилэр, борук-соруктан ньирэй миҥирээтэ. Мин Ити эйигин эҕэрдэлиир Чаара күллэ. Муннук диэки көҕөрүмтүйэр төгүрүк харах уота умайар. Максим умса түһэн Чернушканы туоһахталаах сүөһүттээн, Намылҕа эмээхсин курдук сыллаан ылла. Ньирэйэ хатыылаах сылаас тылынан кини иэдэһин таарыйда. Дьиэҕэ чэйдээтилэр. Намылҕа эмээхсин остуол хотойорунан астарбыт. Сүөгэй, күөрчэх, үрүмэ көбүөрдээх лэппиэскэ, эмиэ да ыһаарыламмыт эт, кутааҕа буспут дьарҕаа балык. Максим сыҥалата сатаабакка, кэтэмэҕэйдээбэккэ аан бастакыттан имири-хомура аһаан эмээхсини үөртэ. Намылҕа урут урут уһугун төбөтүн сиэниттэн истибит да буоллар Максим кимин-тугун, ийэтин-аҕатын, эһэтин-эбэтин соҕуруу дойду тустарынан ыйыталаста, уол онуоха хардаран кэпсиирин чаара кэккэлэһэ олорон сибигинэйэн тылбаастаан истэ. Эмээхсин астарын ыалдьытын иннигэр олбу-солбу чугаһата сыҕарытар аакка олордо. Кэлин кыыстаах уол көрдөөхтүк күлсэ-күлсэ сэһэргэстилэр, Намылҕа эмээхсин ону истэ-истэ күн-дьыл аастаҕын ахсын олох-дьаһах быһыы-майгы өйдөбүл, сиэр уларыйарын дьиктиргии саныы олордо. Кини былыр бу чаара саҕа хороччу улаатан эрэр кыысчаан улуус кииниттэн боломуочунай кэлэр үһү диэбиттэриттэн куттанан саһан силлиһэ хотон түгэҕэр түһэн хаалбыта ээ. Ол боломуочунайдара даҕаны бэйэлэрин нэһилиэктэрин киһитэ этэ. Эгэ атын омук киһитин хараҕар көстөр диэн кэлиэ дуо? Оттон бу билигин сиэнэ кыыс сиэтэн аҕалбыт уолун күө бараа ыалдьыттыы олорор. Нуучча уолун. Өссө оройуон кииниттэн дуу, сопхуос бөһүөлэгиттэн дуу аҕалбыт буолбатах. Ойууртан. Киһи күлэр даҕаны ойууртан. Ону хантан батыһыннаран аҕаллыҥ диэн кыыспын мөҕөрүм оннугар хата хайгыы үөрэ олоробун. Барахсан туттара-хаптара тупсаҕайын көрөрө-истэрэ номоҕонун сирэйэ-хараҕа ырааһын. Тыаҕа ыарахан хара үлэҕэ да сырытта киэр-хоох букатын сыстыбатах курдук. Сүрэҕэ-быара да итинник ып-ыраас сып-сырдык буолуохтаах. Эчи, ааппыт да үчүгэй эбээт Үрүҥ Махсыын. Үрүҥүн аанньа үрүҥ оҕо барахсан сыыһа хайдах аһаан-сиэн сылдьара буолла, ол хара тыаҕа аанньа аһа аһылыгы аанньа аһылыга кэлбит үһү. Бириэмэлэрэ ыган ыалдьыттарын атаара таҕыстылар. Максим үлэлиир кэмэ чугаһаата, киэһээҥҥи сөрүүн түһэн кумаар аймахтыыгыныы аймаһыйан күлүктэр уһаан эрэллэр эбит. Тукаам сылдьаҥҥын үүттэ суратта иһэн барар буол диэтэ Намылҕа эмээхсин уолу санныттан имэрийэ-имэрийэ. Оҕобут тоҕо син биир биһиги оҕобут буоллаҕыҥ дии. Максим ийэлээх аҕата кинини биллэн турар муҥура суох таптыыр эрээри атаахтаппат этилэр. Уол бэйэтэ да кинилэргэ соччо эйэргээбэт этэ. Ол оннугар Рязаҥҥа дэриэбинэҕэ сэрии огдообото эбэтигэр тиийдэҕинэ дьэ таптал үөһүгэр күөлэһийэрэ. Ити аҕыйах сайыҥҥы каникулун күннэрин сылаастык өйдөөн сылдьара. Кини сүрэҕин уһун кыһыны быһа угуттуура. Уол бу чыпчылҕаҥҥа Рязаҥҥа эбэтэ олбуорун ааныгар кинини атаара тахсыбытын курдук санаан аһарда. Максим төҥкөйөн Намылҕа эмээхсини төбөтүн оройуттан сыллыах курдук санаабыта да хайдах эрэ сатамньыта суох буолуох хайылаах. Ол иһин эмискэ эмээхсини кууһан иэдэһиттэн хаста да тыастаахтык күүскэ ууран ылла. «Спасибо, бабушка, спасибо, эбээ!» Намылҕа соһуйан тылыттан матан турда. «Эбээ, мин ол тыа саҕатыгар тиэрдиэм Максимы» диэтэ Чаара. Намылҕа эмээхсин сиэттиһэн баран сүүрэн дыгыйыктаһа турбут уоллаах кыыһы уҥуоргу тыа күөх тумарыгар киирэн көстүбэт буолуохтарыгар диэри батыһа одуулуу хаалла. Аара Максим үмүөрүһэ үүммүт үс тиитигэр таарыйда, аҕалбыт аһа тыытыллыбатах, уйа иһэ кураанах, өтөрүнэн сылдьыбыт сибики да биллибэт. Уол эмиэ тула сүүрэ сылдьан хаһыытаан ыҥыра сатаата. Үрэх иһин Эмиэ өҥөйөн таҕыста, ыркыйдара эмиэ курдарыта сүүртэлээтэ ханна да суох. Урут уйатыттан ырааппат этэ дии, ийэтэ кэлэн илдьэ барыа дуо? Уол чугас эргин эмиэ хаста да тилийэ көтөн баран хайыай үлэтигэр тиэтэйэригэр тиийдэ. Максим өссө да ситэри түллэ илик оҕотук түөһүн муҥунан тыыммахтаан сүүрбүтүн быспакка харгытыгар тиийдэ. Инники смена үлэлээн бүтэн бары мустан остуоллары остуолларын тула аһыы олороллор эбит кэпсээн, сэһэн күө-дьаа буолбут Максим тэйиччи тииккэ саайыллыбыт ылтаһын урукумуонньукка илиитин сирэйин тиэтэйэ саарайа сайҕанан остуолга кэллэ. Дьэ доҕоттоор, бастаан куттанан кутум ыстана сыста, титиэрин аанньа бириэйдэммэккэ кыһыл түүнэн саба үүнэн эрэр сирэйин көлөһүнүн ньуоскалаах илиитин көхсүнэн туора-маары сотто-сотто айаҕын толору аһын ыстаан курдурҕата-курдурҕата кэпсээн ыһа тоҕо олорор. Сибилигин ийэтэ кэлэн үрдүбэр түһэн эргэ өрбөх кэриэтэ илдьи тыытан кэбиһиэ дии санаатым. Эмискэ суон баҕайы тиит мутугар баар буолан хааллым. Онно олорон арыый өйбүн-төйбүн булан эһигини хаһыытыы сатаа. Букатын чугас ол тыа саҕатыгар этибит ээ. Титиэрин илин диэки ыйда. Эһиги истиэххит баара дуо? Тыаскыт биир кэм ньип-ньирилэс. Оттон айдаарыҥ ханна барбытай? Сэҥийэтинэн субуруйан түспүт уһун үһүн түспүт үһүн хара бытыгыттан хааһылаах тушенка сыстыбытын таҥнары таҥнары сыыйан ыраастыы-ыраастыы Сабир Геляжев ыйытта. Айдаарым балыктаабыт тэрилин кууһан аллара даллайан турар. Атаскын быыһаабаккаҕын аллара хааллардыҥ дуу? Ол кини төбөтүгэр зажиганиета хойутуур буоллаа дии, онтуката хаһан кыым биэрэн собуоттанарын көһүтэн туруом дуо мин? Дьэ, эмиэ атас эбит, Сэбир хаҥас бытыгын кытаанахтык ньылбы тардынан баран чыпчырынан кэбистэ. Били бэрт киһи эн көһүтүөҥ этэ, мээнэҕэ эппэттэр ини, татаар ыҥырыллыбатах ыалдьыттааҕар «Но-но, эн сөбүлээбэт буоллаххына миигин тус бэйэбин үөх, эн татаардары тыытыма», Гляжев ньуоскатынан остуол сирэйин оҕуста. Аргыыйыҥ, Челядзе баргыйда, омуккутугар тиийсимэн, Эн титиэрин кэпсиир буоллаххына ол-бу тууһа-тумата суох кэпсээ. Мин туустаан эрэбин дуо, ити барамай бэйэтэ дии, титиэрин атаҕастаммыт көрүҥнэннэ. Истиэххитин баҕарбатаххына да истимэҥ, мин сыҥаламмаппын. Чочумча хаан бардылар. Максим остуол тула кэпсэтиини соччо иһиллии соруммакка миэстэтигэр кыбыллан олордо, миискэтигэр хааһылаах тушенка кутан уурбуттарын сиэн баҕарбата. Куруускалаах чэйин эрэ ыймахтаата, биир кэм Мишуткатын саныы олордо. Ханна барбыта буолуой, ханна билигин чоҕулуччу көрө сылдьар бэйэтэй, ийэтин булбатах буоллаҕына аччыктаан иэдэйдэҕэ. Бэйэмин туохха тиийдим этэй? Чэчиэрин кэпсиир баҕата батарбата. Туох-туох? Айдаарга тиийбитиҥ, баара-суоҕа биллибэккэ чуумпутук тутта сылдьар оператор Никита оргууй тыл кыбытта. Ээ, сөп, Айдаарга, Айдаарга мин ытын манна диэн хаһытыыбын. Сымыйаҥ, Сабир дьэбирдик быһа түстэ. Кырдьык сымыйам. Инньэ диэбэтэҕим титиэрин бу сырыыга тоҕо эрэ улгумнук сөбүлэстэ. Туруон баҕардаҕына турдун ээ, мин онно туох наадам баарый? Тиһэҕэр тиийэн киһи бэйэтин дьылҕатыгар бэйэтэ тойон. Күөс буста чууп кутаа аттыттан иһитиннэрдэ. Бары эҕэ-дьаҕа кутаа диэки хайыстылар буспут сибиэһэй эт иҥсэни көбүтэр дыргыл сыта тунуйда. Намылҕа эмээхсин күндүгэр ыга топпут Максим эрэ онуоха кыһаллыбат табыһыылаах. Чууп улахан миискэҕэ эти өрөһөлүү хоторон остуол ортотугар уурда. Миинэ макароннаах диэтэ кини сыа-арыы биһиллибит тарбахтарын салана-салана. Миин иһийэн баҕарбыт бэйэтэ солууртан кутуннун. Сибиэһэй эти сиэбэтэхтэрэ ырааппыт наар кэнсиэрбэнэн биитэр балыгынан аһаан сылдьар дьон сэргэхсийэн дабдыгыраһа түстүлэр. Титиэрин саамай улахан кырбаһы харбаан ылан быһахтаммакка тиниктээн барда. Дьэ доҕоттоор, мутукпар олороммун тула өттүбүн одууластым, сэндэҥэ буолан ыраахха диэри көстөр чугас эргинэн куттал баара биллибэт. Ыстаан чаллырҕата-чаллырҕата титиэрин кэпсээнин салҕаата. Онтон аллараа көрбүтүм доҕоор, били баҕайым ныкырыйа сытыйан төкүнүйэн кэлэн курдьугунуу-курдьугунуу муннунан айдаар тобугун сытырҕалыы, төбөтүн уолум атаҕын иккэрдинэн анньа-анньа суунаҕалыыр. Онуоха ити киһим тобуктаан ыт курдук төбөтүн төбөтүттэн имэрийбитинэн барда, анарааҥҥыта ол ахсын үөрэн кулгаахтын ньылбыйан биэрэр. Дьэ, онно мин мутукпуттан түһэргэ быһаарынным, тииппин кууһаары гыммытым, балыктаах солуурбун тутан олорор эбиппин, ха-ха, өйдөөх киһи барахсан бэл быһылааннаах түгэҥҥэ ойоҕоһун. Оһоҕоһун дьыалатын умнубат. Хап диэн баран солуурбун айдаарга илиттим. Киһим мөлтөҕө хабыыһык дуо, ол сэҥийэтин быһа түһэртэрдэ, түһээри гыммытым туттуһарбар тиитим аллараа өттүгэр биир да мутук тоһоҕо суох сулугур эбит. Олорор мутукпуттан араҕыстахпына аллараа диэки сурулуу турууһукпун. Оччоҕо силискэ охсуллан хоодьукпун тосту түһэн кээстэхпинэ да көҥүлүм. Ити киһим ону бэйэтэ көрөн, сүүрэн кэлэн көмөлөсүүһүк дуо. Дьөлө хаһыытаан дьарыйбыппар эрэ чугаһаан саннын тоһуйан биэрдэ. Өссө киһи үктэллээх бу тойон, Сабир кыбдьырынна. Аллараа кытаанах сиргэ үктэнээт санааҕа түстүм. Хайыах баҕайыный Сабир хатыылаах тылын титиэрин өйдөөн истибэтэ дуу, истибэтэ, истибэтэҕэ дуу буолла. Сибиэһэй эти сиир иҥсэ эмиэ улахан, бачча сиргэ сүгэн-көтөҕөн сыһаҕастаһар баҕа эмиэ суох, онуоха эбии эмиэ да куттанаҕын. Дьэ мин өйдөөх төбө муҥутаан саамай сатабыллаах сүбэһитин сүбэтин буллум. Хайдах эрэ албыннаан балааккабыт таһыгар илдьиэххэ диэн. Бииринэн сүгэн ычахтаспаккын, иккиһинэн иэстэбиллээх күн кэллэҕинэ ийэтэ хотун уонча киһи ортотуттан бу эн туой чуо булан ылара саарбах. Максим ити сэһэн былаһын тухары ойбут, сойбут чэйин ыймахтаабыта буолан наар Чаара уонна Намылҕа эмээхсин тустарынан кинилэр хас көрүүлэрин, хас хамсаныыларын, хас тылларын ахта саныы олордо. Хам-түм биир эмэ тыл кулгааҕар киирдэҕинэ да кыҥнары хортуус күтүр хаһан эрэ ханна эрэ тугу эрэ бултаабытын туһунан сымыйа кырдьык иккэрдинэн дойҕоҕо ини диэн соччо аахайбата. Ол да буоллар кэлин хайдах эрэ сэрэхэчийэ быһыытыйан улам иһиллээн барда. Айдаар сэргэ дьоннорун сэрэппэккэ охторо сыһан ойон туран кутааҕа тиийэн бөппүрүөскэ тардан бурҕата-бурҕата дьаҥҥа көхсүнэ буолла. Онтукайым албыннаһа сатыырбыт да наадата суох эбит. Били бүкүнүйэ сытыйбыппыт ыҥыртарыыта суох бэйэтэ батыһар бэдик буолла. Бэттэх хаампыппытыгар кэннибититтэн эккирэтэн түөрэхтэннэ. Титиэрин икки дьабадьытынан хоргуннаах симэһин субуруйарыгар кыһаммакка салгыы кэпсээтэ. Ситиннэ кэлэн мин тохтоотум. Солуурбун ууран баран суп-суон хаппыт мутугу ыллым били баҕайы хараҕа бу өрөчө мэлийэн олорор, уоһун салбанар, ас биэриэ диэн кэтэһэр быһыылаах. Мин марайа түһэн баран мутукпунан кэтэххэ сый, онтукам туох да буолбатах курдук ньыкыс эрэ гынна. Мин бааһыран кыыл кыыла өтөн боотургуо диэн куттан Боотурҕаабата хата аһын даа диэбиттии көрөр, мин аһынан бээт, өрө ыстана түһэн баран иккиһин саай, сол охсуубунан адьас тыла суох ыыттым. Мэйиитин дьөлө биэрбиппин ити киһийдээх титиэрин айдаар диэки кыҥнах гынна. Ону хайҕыам бириминэ тоҕо да тоҕо дии-дии илиибэр ыйааһынна, сыраан диэтэҕин. Эһэни мутугунан өлөрбүтүм диэтэхпинэ итэҕэйбэтэхтэринэ туоһу буолаарыҥ, ол манньатыгар билигин аһаан-сиэн. Хайа, туох буоллугут? Максим эмискэ им-дьим буолбутугар остуолу көрдө кырбастар дьоннор иннилэригэр тыытыллыбакка кэриэтэ тураллар. Арай бункеровщик Косенко эрэ этин илиитигэр тутан олорор. Сабир, тоҕо эккин сиэбэккин? Титиэрин дьиктиргээбит быһыынан ыйытта. Топпун, чэй, ханнаный? Ото эн дядя Филипп, мин эмиэ топпун, мааҕыҥҥыттан. Никитин, эмиэ токкун дуо? Эн баҕас, эмиэ. Максим сибилигин эрэ дьиксинэ куттана сэрэйдэ, чичиэрин туох туһунан кэпсиирин, ол да буоллар хайдах да итэҕэйиэн баҕарбата, ама оннук үһүө, ама атын ини, ама уол дүлүгүн түҥнэри көппүтүнэн ойон турда, титиэрин аттыгар ыстанан тиийэн бопторон саҥата суох турбахтаатын төлө биэрдэ. Ханнаный, онтукан? Туох? Оттон тугуҥ? Бул Булдум дуо? Ордугурҕаан сыалбайан тураҕын дуо, эн? Эп, эһэни көрүстэххинэ ыстааҥҥар эн эһэни көрүстэххинэ ыстааҥҥар ыһыктар бэдигинигин көрөн абаран, остуолга күөскэ уонна оол тииккэ Максим тииккэ ыстанна. Баадай бэйэлээх тиит күлүк өттүгэр эһэ оҕотун тириитин тиирэн саайбыттар. Уол чугаһаабытыгар аллараттан сахсырҕа үлүгэр үрэл гынна Максим тимирэн эрэр киһи күүгэнтэн тутуһа сатыырыныы өссө да туохха эрэ эрэнэ саныы, ол диэки төҥкөйдө сүгэнэн быһа охсуллубут сүлүллүбэтэх төбө сытар уол хараҕа эрим-дьирим буола «Оо, тугуй бу, тугуй, Мишутка, Мишутка төбөтө, хайдах кэбилээтигит бу миигин» диэбиттии сып-сырдык хараҕынан утары көрбүт, тыына быстыан иннинэ көрүүтэ буолуо бу эрэйдээҕи икки күнү быһа кинини күүтэ сатаан баран сытынан суоллаан кэлээхтээтэҕэ ону кэбилээтэхтэрэ эмискэ Максим хараҕа хараҥара түстэ сир халлаан барыта сиҥнэн эрэригэр дылы буолла уол тыынын ылбахтыы тииккэ тайанан турда онтон сымыһаҕын быһа ыстаабытынан остуол аттыгар ойон тиийээт уон тарбахтарынан онуоннарынан титиэрини баттаҕыттан харбаан күүһүн муҥунан илгиэлээтэ ол илгиэлиирин быыһыгар күүгэн баспыт айаҕынан хардьыгынаата «Мишутка! Мишутка! Мишутка!» Титиэрин бастаан утаа тугу да өйдөөбөккө, куйахата ыалдьара бэрдиттэн уол илгиэлэрин хоту иҥнэҥнээн иһэн харытыттан харбыы сатыы-сатыы толору эттээх айаҕар бордурҕаата: «Ыыт акаары, туох буоллуҥ, иирдиҥ дуо? Ыыт, ыыт диибин дии!» Максим арбаллыбыт кырыстаах төбөнү туура тардан ылан киэр быраҕыахтыы, эбии кытаанахтык баччыктаан өссө имэҥирэн илгиэлээн туллаҥнатта: «Мишу, Мишу, Мишутка!» Титиэрин Максима хабарҕатын хабарҕатыттан харбаан өрө сүгүллэн турда уонна тыынын боптоон үп-үрүҥүнэн көрөн тарбахтарын ыһыктан кэбиспит уолу далайыаҕынан далайан баран күтүр улахан хоргуннаах сутуругунан сыҥаахха саайда. Максим сиртэн өрө күөрэс гынаат ыраах кутаа чугаһынааҕы балларыттаҕа силистэргэ һык гына түстэ. Түстэ да ыһыктан кэбиспит эрчимнээх куруһуна курдук дьирэс гына ойон турда итиэннэ эмиэ көрүөх бэтэрээ эккирдинэн ыстанан кэлэн саҥардыы олорон кырбас эти харбаан эрэ титиэрин төбөтүгэр туһулаан тарбаҕын сараппытынан түһэн эрдэҕинэ анарааҥыта эргиллэ биэрээт кэҥэриигэ сырбатта. Максим эмиэ били адаарыспыт силистэр бэтэрээ өттүлэригэр көхсүнэн охсуллаат түөрт атахтанан туран эрдэҕинэ титиэрин сүүрэн тиийэн сиргэ эпсэри үктээтэ итиэннэ туох да дьүүлэ-дьаабыта суох ииригирбиттии оҕус-тоҕус тэп-тэ-тэп буолан аҕыластаата. Аккаары мэ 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 бу баар молокосос өссө миигинниин Миигиннээн сиэбиттээх мэ бу баар кэһэйдиҥ дуо Ити барыта ахсааннаах чыпчылҕан түгэнигэр буолла остуол тула олорооччулар тугун-ханныгын өйдөөбөккө ким сөптөөҕүн сыыһатын быһыыланарын кыайан быһаарбакка даллаһан хааллылар. Хата киһи мөдөөнө бытаана айдаар аттыгар тэлэкэччийэ сылдьар титиэрини саҕатыттан харбаан киэр садьыйан быыһыы түстэ. Эн киэр тур, киэр тур эн баҕас титиэрин төлө көтөн охсурҕаланна. А то мин эйигин киэр сыраан. Айдаар киһитин суоһурҕанар хаһыытыттан чаҕый Чаҕыйбата икки илиитин туора уунан Максимҥа ыытымаары күүһэн багдаллан турда. Титиэрин абатыгар кылан кыланан сатарытан баран айдаар үрдүгэр кэлэн түстэ. Иккиэн уолуктарыттан ылсыһан умсарыта тардыалаһан булумахтастылар хассан эрэр атыыр оҕустардыы сир кырсын тоҕута тэбинэн дьириккэчистилэр. Ол турдахтарына аттыларыгар Чыладзе тыылла түстэ. Охсуһааччылар сүнньүлэриттэн баччыктаан икки аҥы хаһыйталаата. «Тохтооҥ! Уурайыҥ!» Айдаар туох да буолбатаҕын курдук бириһиэн куркатын саҕатын көннөрө туппахтаан баран кутаа диэки хаамта, титиэрин санаммыт санаатын ситиспэтэҕиттэн уордайбыта эбит эбии бэргээн кутааҕа ыстанан истэҕинэ Чыладзе санныттан харбаата. «Уурай диибин дии» Титиэрин ону истибэккэ дьүккүҥнээтэ. «Мин кинини, кинини кэһэтиэм өссө утары көрөр» Хайдах истибэккин, Чыладзе туора киһи көрөрүгэр илиитин соччо далайбатахха дылы этэ да сутуругунан өрө туппутунан тохтоло суох үҥүөхтүү турар титиэрин эмискэ тэйиччи хатыҥ төрдүгэр толору инчэҕэй буордаах куулу бырахпыкка дылы ньылк гына охсулунна уонна сытан эрэ сиһин өҕүллүҥнэтэн бүтүнүн биллэ быһыылаах чэ сөппүн ыллым түксү диэбиттии саҥата суох туран остуол аттыттан хортууһун харбаан балааккатыгар саллаҥнаата. Чэ, олорумаҥ, ким үлэҕэ барар хомунуҥ, ким сынньанар утуйуҥ диэн дьаһайда Чыладзе уонна өссө да силистэр аттыларыгар хапсыллан сытар Максимҥа хайыһан эттэ: «Белов тур, атаахтаан тыҥаахтыаҥ иһин маамаҥ манна суох, итиэннэ сатаан охсуспат аата сараҕачыйбат буол. Тур, түргэнник, үлэҕэ киирэ оҕус. Максим эт-этэ бүтүннүү туох да бүттэтэ суох ыалдьан, дьаралыйарын тулуйа сатаан сымыһаҕын быһа ыстыы-ыстыы илиилэригэр тайанан түөрт атахтаата. 17. Дархан оҕонньор сүөһүлэрин дьиэтин таһыгар кытыйа алааска хоннороору суолларын төрдүгэр киллэрэн үүртэлээн баран бэйэтэ тымтайын сүгэн үрэххэ туутун көрө киирдэ. Кини үгэһинэн хоһооно суох муннун анныгар киҥинэйэн ыллыы истэ, ити ырыата туора киһи истэригэр эрэ хоһооно суохха дылы. Оҕонньорго бэйэтигэр итинтикэтин хас дэгэтэ, хоһоон, номох бөҕө. Кырдьыга ити ырыаҕа да соччо дьүөрэтэ суох. Көннөрү киҥинэйэн санааһын диир ордук сөп эбитэ дуу. Ол эрээри Дархан эдэр-сэнэх тиистээх-уостаах эрдэҕинэ билиҥҥи курдук кулууп сыанатыгар тахсан чугдаарбатар да син сөбүгэр ырыаһыт этэ. От-мас тиэйэ барарыгар далын аанын сабан, оҕуһун туора мииннин да, өйүгэр туох киирбитин хараҕа тугу көрбүтүн барытын хоһуйан эйээрэрэ. Ол ырыа суол төһө уһунуй да соччо уһун буолара. Төннөн кэлэн тэлгэһэтигэр киирдэҕинэ биирдэ бүтэрэ билигин оннук ырыа уурайан турар, массыынаҕа хатаастан олорон ыллаан халаарыаҥ дуу, эһиллибэттэрбин ханнык диэн онтон-мантан кытаахтаһаргыттан ордубат инигин. Оҕонньор аргыый аҕай атах сыгынньах лэппэрдээн истэ кини эт уллуҥаҕынан ийэ буорга үктэнэн сылдьарын олус сөбүлүүр. Сир кырса итийдэр эрэ соҕотох хаала түстэҕинэ этэрбэһин ньылбы биэрэр идэлээҕэ. Кини санаатынан аныгы дьон араас иринньэҕириилэрэ, ол-бу ыарыылара тойдоро барыта эт уллуҥахтарынан буор сиргэ үктэммэккэ, наар бачыыҥка саппыкы эрэһиинэ уллуҥнарыгар үктээн сылдьалларыттан төрүттээҕэ. Сылы быһа эрэһиинэ үрдүгэр сылдьар, санаан да көрдөххө, Аанньа буолуо дуо, былыр оннооҕор сордоҥ, хоойго уган сытыардахха оскуола оҕотун тэтэрээттэригэр көҕөрүмтүйэр лоскуй кумааҕы чэрэниилэни оборон ыларын курдук саһарардаабыт киһи ыарыытын бэйэтигэр иҥэрэн ылар дииллэрэ. Эгэ, сир барахсан хайыыра буолуой, көр сайын да этэрбэскин устан сүрүн сиргэ дугуннаххына тута төһө эмэ чэбдигирбит кэриэтэ буоллаҕын ээ. Бэйи, Чаараны эмиэ үгүстүк атах сыгынньах сырыт диэн сүбэлиэххэ баар. Чаара. Дархан оҕонньор бу икки хонугу быһа көхсүн иһигэр көймөһүннэрэ сылдьыбыт санаатыгар эмиэ иэҕилиннэ. Иллэрээ киэһэ дьиэтигэр тиийбит эмээхсини тэлгэһэ ортотугар уҥуоргу тыаны одуулаан турара. Чуор кулгаах мукутаан олбуорун кэлииккэтэ аһалларын урут оннооҕор дьиэтин иһигэр олорон эндэппэтэ. Бу сырыыга мэлигир, эргиллэн да көрбөтөҕө. Тымтайы биэрээри ыҥырбытын истибэтэҕэ. Оҕонньор чугаһаан сиэҕиттэн тарбыт тарпыта. Бу үлүгэр орто аан дойдуну умнан тугу одуулаатыҥ? Оҕолору. Ханнык оҕолору? Чааралаах Махсыыны. Ханнык Махсыыный ол? Чаара аҕалбыта. Хантан? Ойууртан. Һэ, ойууртан диибин дии. Муммут оҕо дуо ол? Хата ылбычча мунуо суох оҕо нуучча оҕото үчүгэйкээн баҕайы үп-үрүҥ, аата да Үрүҥ Махсыым диэн үһү. Бу эмээххин төрүт түөһэйбит тутугуй. Ол биһиги ойуурбутугар хантан нуучча оҕото кэлэр? Хата бэйэҥ кулгааҕын хараҕын бүөлэммит түөһээҥкигин, Намылҕа дьэ эргиллибитэ. Харгыга көмүсчүттэр үлэлииллэрин билэҕин дуо? Онтон сылдьар. Тугу да этэргин өйдөөбөтүм Дархан тымтайан илис гыннара уурбута. Чаара да оҕо да, харгы да. Сибилигин аҕай чэйдээн бардылар, астара тардыллан турар, хата киирэн аһаа. Намылҕа тымтайан ылан дьиэ диэки хаампыта. Чэйдэтэ олорон эмээхсин оҕонньоругар туох ханнык буолбутун саас-сааһынан кэпсээбитэ. Сорох түгэннэрэ түгэннэри үчүгэйдик өйдөөтүн диэн кыра оҕоҕо кэпсииринии хос-хос лэбэйдээбитэ. Оҕонньор хайдах да иннинэн буолан өйдүөх да, ылыныах да быһыыта суоҕа. Эмээхсинэ эмиэ быһаарыах быһыынан айаҕын атан истэҕинэ сэмэлээн дьөлө көрөн олорон ыйыппыта: «Кыыһыҥ ойууртан эр киһини батыһыннаран аҕалбытын сөбүлээн олороҕун дуу бу эн? Сөбүлээминэ уонна эр киһи үһү дуо ол? Эр киһи буолумна тугу өйдьахтар дуо? Этэбин ээ, оҕоо диэн. Биһиги Чаарабыт курдук. Чаара оҕо дуо, сааһын сиппит кыыс буолбат дуо? Аньыы даҕаны. Сааппакка саҥара олорор ээ, оҕотун туһунан. Бу эмээххин төрүт түөһэйбит. Буойун Буойуон мөҕүөн бириминэ кыыһын тэптэрэн биэрэ олордоҕо. Ити курдук гынан кыыскын туохха-туохха тиэрдиэххин өйдүүгүн дуо, эн? Дархан оҕонньор ойууртан сылдьар ол-бу дьону кытта сэлэспэт, бодоруспат буол диэн сиэнин кытаанахтык сэрэтиэн, мөҕүөн санаан олордоҕуна, Чаарата тугут курдук өгүрүк-төгүрүк көрөн, үөрэн-көтөн чаҕылыҥнаан дьиэрэҥкэйдээбитинэн көтөн түстэ уонна быһа кэтэҕэриҥҥэ ойон тиийэн эһэтин моонньугар иилистибитэ. Эһээ, арыый эрдэ да кэлбэт буоллаҕыҥ, Максимы кытта билсиһиэҥ этэ, үчүгэй да үчүгэй уол, эн хайаан да сөбүлүөҥ, эн сөбүлээтиҥ буолбат дуо эбээ, ол иһин мин сөбүлээбиппин эһиги хайдах сөбүлээбэт буолуоххутуй, оннук буолбат дуо, эһээ? Дархан хайыы кэҕиҥнииригэр тиийбитэ, сиэнэ кыысчаан бу үлүгэрдээх сандаарыҥнас сүүрүүтүн самнара этиэн оҕонньор Сандаарыҥҥа сүүрүүтүн самнара этиэн оҕонньор тыла тахсыбатаҕа. Дьэ ол курдук сөп да сөтөҕөй да диэбэккэ бу икки хонугу быһа көхсүгэр көмөһүннэрэн сылдьар. Хайаан да дьоһуннаан кэпсэтиэххэ баар дии саныыр да, чааратын мичилийбит сирэйин көрдөҕүнэ саҥарыах буолбут саҥата хабарҕатыгар харан хаалар. Оо, кырдьаҕас киһи сүрэҕэ таптыыр киһитигэр олус да сымныыр, олус да уйансыйар буолар эбит. Кэлин буолар буолан бүппүтүн кэннэ, кэмигэр инньэ гымматахпыт, манньа гымматахпыт диэн кэмсинэ сылдьыбыт эрэ. Сылдьабыт эрэ ханнык эрэ. Күн киэһэрдэ да куйааһа билиҥҥэ диэри уоста илик, сир, от-мас халлаан бүтүннүү сып-сылааһынан тыынарга дылылар. Кумаар, бырдах, хамсыыр былыт буолан эймэнэ айманар. Чыычаахтар күнү быһа ыллаан сылайбыттыы биирдэ-иккитэ чыыбырҕаан иһэн хам бараллар. Оҕонньор үрэх кытыытыгар тиийэн тымтайын түһэрэн баран бэйэтэ да кылгас сотолоох, төрүт өҥүн сүтэрэн эрэр эргэ түрүкүө ыстаанын тобугун үрдүгэр тиийэ тиэрэ даба ырбааҕытын сиэхтэрин ньыппарынна тиэрдэ даба ырбааҕытын сиэхтэрин ньыппарынна үрэҕэ барахсан били ардахтарга топпута туолбута аҕырымнаан төрүт хаатыгар түспүт сир ийэ хотоку сиик бөҕөнү иҥэринэн көҕөрөн күөгэйэн наскыйан намылыйан ахан тураахтыыр Дархан кэһэн киирэн иһирдьэ тумустуу үүммүт от быыһыгар сытар туутун тордуох маанан иилэн өрө тарта. Салгыҥҥа быктардар эрэ балыктаах туу биллигирии түһээччи. Бу сырыыга төһө эмэ көтөхтө да тыас-уус биллибэт. Оҕонньор дьиибэргии саныы-саныы туутун сүрэхтээх өттүн үөһэ дагдаппытынан кытыыга состо. Балыга суох баҕайы дуу? Уу олус элбээн киирбэтэх бэйэтэ дуо? Эс, үрэхпит оннугар түспүт дии, эргэ ардьаах ээ, балык киирэн тиргиллибитин тулуйумуна сытыйбыт баҕайы тоҕу баран хаалбыт муҥа буолуо дуу. Оҕонньор туутун кытыыга таһааран уутун бырылаччы саккыраппытынан өрөмөк көтөхтө, Ээ, баар эбит, дьэҥкир эбэ хотун ол иһин көмүс хатырыктааҕыттан хайаан матардаҕай, соҕотох да буоллар үтүөкэн улахан дьарҕаа киирбит. Айылҕа биэрбитин хаһан да мыыммат үгэһинэн Дархан итини да астына санаата, чаарата эбэтиниин сөп аһылык оҥостууһулар. Туута эрэйдээх кэм да бүтүн сылдьаахтыыр. Оҕонньор ардьааҕын онон-манан туппахтаата, сымыйанан балыйбыппын быйылгы ууга бултатыыһы. Дархан туутун сиргэ сытыаран тылбыытын устаары гынан иһэн тохтуу түстэ. Хайдах-хайдаҕай? Дьарҕаата тоҕо мөхсүбэтий, бала утуйбут киһиэхэ дылы хам бааччы сытарый? Туох дьиибэ балыга түбэстэ бу? Оҕонньор тылбыытын туймуутун устубакка да эрэ ньылбы баттаата, балык күөх окко түһэн палк гынна. Хайыытын хамсаппата, кутуругун куйбаҥнаппата. Оҕонньор ардьааҕын киэр эһэн баран атаҕын аттыгар сытар балыгы харбаата. Паыы, былыр үйэҕэ өспүт, кубарыйа көҕөрбүт хараҕын иччитэ суоҕунан көрбүт, өлбүт балык. Оҕонньор этэ тардан дьарҕаатын ыһыктан кэбистэ. Кыһын ыбылы тоҥмут күөл кытыытыгар саас хойуорбут балык тахсарын кини көрөрө. Сайын үгэнигэр уу бөҕө дэбилийэн турдаҕына балык хойуорбутун бачча сааһыгар диэри харахтыы илик. Тугуй бу? Балык ыарыыта турда буолуо дуо? Оннук ыарыы буоллаҕына күөл күөлүнэн эстэр дииллэрэ ээ былыр. Таҥара көмөтүнэн кини баччааҥҥа диэри оннукка түбэһэ илик. Өссө балык ыарыытыгар дьон сыстар суох сурахтаахтар. Оо, оннук эрэ буолбатын. Оҕонньор саһа сатаабыттыы күөх от быыһыгар хамсаабакка сытар балыгы көрөн турбахтаата. Онтон үрэх диэки хайыста. Туох үлүгэрэ түбэлээтэҕэй бу? Ол турдаҕына үрэх анараа өттүнэн туох эрэ үрүҥ устан иһэрэ көһүннэ. Оҕонньор ууга ыкса чугаһаата, киэһэрбит күн уу кырсыгар төһө түһэн чаҕылыйарыттан хараҕа саатан ытыһынан чарапчыланна, балык дии, дьарҕаа дуу, сордоҥ дуу, өрөҕөтүнэн туртайа сытар. Ааста. Оҕонньор окко түспүт балыгар хайыста, онтукатын хайыыта тартайбытын дьиибэргии көрдө, төҥкөйдө, балыгын хайыытыгар кумах, буор, от-мас сыыһа ыга симиллибит. Тугун дьиктитэй. Дархан үйэтин тухары көмүс хатырыктааҕынан күндүлээн, уйгулаах уутунан угуттаан, иитэн-аһатан дьирибини уста сытар дьэҥкиригэр сыһыаннаах, биир холус тылы эппэтэх, биир хомнуур санааны санаабатах бэйэтэ бу сырыыга үөскээбит үрэҕин харааста мунаахсыйбыт хараҕынан көрдө. Үрүҥ сүүрүгүҥ үтүө баайа бу хайдах маннык дьүһүлэннэ диэн ыйытарга дылылар ол мунчаарбыт харахтар. Көмүс хатырыктааххын хайаан кыайан көмүскээбэтин күтүр хайа дьайтан диэн омнуолурга дылылар ол санаарҕаабыт харахтар. Бу туран Дархан быыкайкаан эрдэҕиттэн этэргэ дылы бытыгын быһа үктүөр диэри күннэтэ көрбүт ийэ үрэҕин хайдах эрэ атыҥыраан кэллэ. Онуоха эбии күн лаппа санньыйан сардаҥалара тииттэр харыйалар өргөс чыпчаалларыгар ыттан үрэх сүнньэ дьэбидийэ хараҥаран барда. Сүүрүк онон-манан өрүтэ көбөн ылар арҕастара биилэммиккэ дылы буоллулар. Оҕонньор үллэр үйэтигэр үрэҕэр киэһэ да, күнүс да сылдьан ахан биэрдэ ини, ол тухары манныгын бу курдук атыҥырыы санаабытын ыыра өйдөөбөт. Дархан үрэҕин уутун дьүһүнэ уларыйбытын бэлиэтии санаата. Эбии сыныйан көрөөрү өссө ыкса киирэн, бэрбээкэйигэр диэри ууга үктэнэн туран төҥкөйдө. Хайыы, адьас буһурук курдук дии, саас хал Халааннаан чугаһынааҕы буору сыыһы үттү утуйан устар кэмигэр эрэ маннык буолбат этэ ээ. Ардах аайыттан уутун дьүһүнүн соччо кубулутааччыта суох. Итиэннэ билигин ардах ааһан дьиҥнээх киэбигэр киирэн турар ээ. Дьэҥкир, дьэҥкирин аанньа дьэҥкир ып-ыраас уута түгэҕэр диэри дьэрэлийэ сытар буолааччы этэ. Ол бэйэтэ бу кумаҕы, туойу, бөҕү-саҕы барытын холбуу булкуйан-булкуйан баран ытыйан кэбиспиккэ дылы Биир кэм боруобалоорхой уу иһигэр от-мас, буор-кумах кыракый кыырпахтара өрө-таҥнары сүүрэкэлиир курдуктар. Балык маны абааһы көрүмүнэ хайыай, дьирибинэс дьэҥкир ууга үөскээбит муҥнаахтар хайаан бу буһурук курдук убаҕаска тулуйуохтарай, үгүс үйэлэр усталарыгар үрүлүйэ сүүрдэ сыппыт үрэхпит барахсан бу туохтан маннык хаҕыс көрүҥнэннэ, туохтан кини кэпсээҥҥэ киирбит ырыаҕа ылламмыт дьэҥкир бэйэлээх уута дьэбэрэни булкуйбут кэриэтэ дьүһүннэннэ, туохтан кини көрөн-харайан ииппит көмүс хатырыктааҕар итинник хабыр бэйэлэннэ. Оҕонньор сүрэҕэ хайдах эрэ киһи сүргэтин тууйа тутар курас аргыар биллэргэ дылы гынна. Үктэнэн турар уутуттан тымныы сүүрээн тыҥыраҕынан киирэн инньэ сиһин үөһүнэн ыттан төбөтүн оройугар охсулларга дылы буолла. Оҕонньор эт-этэ тардан дьигиһийэн кытыыны былдьаста. Тугуй бу? Бу туох иэдээни түбүлээтэ? Дархан соччо туох да быһаарыыта суох үрэҕин кытыытынан өрө хаамта. Хайдах эрэ атахтара бэйэлэрэ илдьэргэ дылылар. Дулҕалаах бөлкөй талахтардаах сири туораан тиит ойуур иһигэр киирдэ, сыгынньах атаҕынан тыаһа суох үктэнэн сыбдырҕаан истэ. Өтөр буолаат тиит ойууру хатыҥ чараҥ солбуйда. Үрэх сүөһү оһоҕоһун кэриэтэ бүгүллэхтиирин быһыта түһэн курдаттаан ылаттаата. Кытыл арыт намтаан, күөх отунан саба үүммүт хонуу буолан ууга ыкса киирэр сороҕор үрдээн таҥнары өҥөйөр эмпэрэ сыырданар. Бу өксөйөн иһэрин былаһын тухары оҕонньор хараҕын үрэҕиттэн араарбат. Кини санаатыгар уута уруккутун курдук дьэҥкэрэн сырдаан кэлэрин күүтэр быһыылаах. Куйаас уостан сөрүүдүйэ быһыытыйда. Күн сардаҥата тииттэр чыпчаалларыттан тэбинэн үөһээ көһөҥө мууска маарыннаан туртайа көҕөрүмтүйэр былыттарга ыттан олорго кытарамтыйа саһарар дуйу түһэрбит. Оҕонньор күөх от анныгар саспыт адаархай силискэ тойон эрбэҕин ыарыылаахтык тэбэн тохтуу биэрдэ. Өкчөйөн эмсэҕэлээбит атаҕын харбыах курдук гынан иһэн көнө түстэ. Бэйи бу кини ханна баран иһэрий? Тоҕо? Тугу көрдөөн? Ити курдук саныы сэҥийэтин абына-табына бытыгын таҥнары субуйа турбахтаата уонна уу кытыытын диэки барда. Инньэ-мааҕыын туулуур сириттэн туруоҕуттан иннигэр-кэннигэр түһэн киһи абааһы көрүөхтүк кыламмахтыы испит кэтэҕэр туоһахталаах киргил баҕайы аны билигин уу адьас кытыытыгар кубарыйа кууран эмэҕирэн мултуйбут хатыҥ куруҥаҕар хатааһынна, сатана көтөрө, куһаҕан биккэ дылы тоҕо арахсыбакка батыстаҕай диэн ытырыктата саныы-саныы оҕонньор кыратык кэһэн киирэн төҥкөйдө уонна сүүһүттэн төттөрү астарбыт кэриэтэ көнө охсоот кытыы диэки чинэрийдэ чэ сити бу туох айылаах буолла үрэхпит кэбис баран да диэн оҕонньор төннөөрү эргиллэн эрдэҕинэ субу төбөтүн оройугар туох эрэ сүрдээх үлүгэрдик лаһыгыраабатах үһү дуо соһуйан кута көтө сыста өйдөөн көрбүтэ били киргил үөдэн аны куруҥах тиити тоҥсуйан кэтэҕэ ибигирии олорор эбит оҕонньор сиртэн мутук тоһоҕоһун харбаан ылан элиттэ эчи бэйэтэ да соһуйдаҕа сүрүн мааҕыҥҥаттан быһа аргыстаан кэлбит көтөрүттэн киһи кырыйдаҕына соһумта соһумтаҕайа бэргиир баҕайыта дуу, эмээхситтэр ол иһин өмүрэн ууга-уокка түһэн эрдэхтэрэ. Дархан быһаас эрдэ харгы диэки бара сылдьыбыта, хаар хараардаҕын утаатыгар көтөр-сүүрэр кэлэ илигинэ тыа тыа да, хонуу да иһиллээбит курдук уу чуумпу буолар. Оҕонньор онно тугу эмэни истиэм диэн күүппэккэ истэҕинэ эмискэ тыа сүлүгэр барчалана түспүтэ. Онуоха эмиэ соһуйан тиэрэ бараһыспыта. Онтуката харгыга үлэлиир көмүсчүттэр туох эрэ хаппыт диэн ааттаах массыыналарын тыаһа эбит. Оҕонньор ол сэп соҕотох тыаһыгар да сөп буолан, толооҥҥо киирэн дьоннору көрсө соруммакка тиэтэлинэн, чэ быһата, алдьархайдаах сиртэн куотар быһыынан дьиэлээбитэ. Дархан билигин хараҕар харгы хараара өспүт толоонун көрө түстэ. Дьэҥкиргэ дьон сэргэ баар эрдэҕинэ ол биир үтүөкэн оттонор ходуһа этэ ээ. Онтугайбыт билигин Бээ-бээ көмүсчүттэр, көмүһү сууйар бириискэлэнэр чугастарыгар олохтоох дьон муҥатыйар аҥардаах сэһэннэрэ оҕонньор өйүгэр түстэ. Ууга киһи кыайан уута киһи кыайан испэт буола буортуйбут балыктара эстибит үрэхтэр тустарынан, сүүрээннэрэ кэһиллэн таас күөрэлэнэн саба баттанан сүппүт кубарыйа куурбут үрүйэлэр тустарынан. Сэһэннэри истибит эрэ да диэн буолуо дуо, итинник сирдэри оҕонньор бэйэтэ да элбэҕи көрбүтэ. Оо, оо, арай, Дархан өйүгэр кылам гыммыт санаатыттан бэйэтэ да куттана быһыытыйда. Туруйалаахха, Харгыга, ама дуу, онно үлэлээбиттэрэ да оччо өр буола илик, итик кэрдигэр дуо, билигиҥҥэттэн маннык буоллаҕына эгэ кэнникки уһаан-тэнийэн бардахтарына туох-туох буолуох бэйэккэтэй Дьэҥкир сүнньүгэр көмүс көстүбүтүн Дархан оҕонньор ол иһин хара маҥнайгыттан таһыгар таһааран саҥарбатаҕа эрээри дьиксинэ истибитэ. Оттон Чааркаанаптаах былаан той сэһэн-тэппэн бөҕө этэ. Саамай улахан салаа тэриллиэ, оскуолалаах, кулууптаах, балыыһалаах бөһүөлэк тутуллуо. Толооннор дулҕаларын кыртаран, тупсаран тыһыынчанан ынаҕы сылгыны иитиллиэ, маныаха барытыгар тиэхиньикэнэн бириискэ көмөлөһүө. Кинилэр тойуктара адьас олоҥхо остуоруйа омуннаах сэһэнигэр маарынныыра, сир-уот туһунан дьиксинэ соҕус саҥардахха сапсыйан кэбиһэллэрэ, оҕонньор ол чааһыгар баҕас кыһаллыма, сири-дойдуну харыстыыр сир баайын өйдөөхтүк туһанар туһунан анал сокуон тахсан турар. Аны сир үрдүн аҥар кырыытыттан таастары, кумахтары, кырыстары бииргэ күрдьэн кэбиспэккин, сир үүнээйини үүннэрэр кырсын туспа хоруйан ылан чөм уураҕын уонна көмүһү сууйан бүтэрээт сирин дэхсилээт хос тэлгэтэн кэбиһэҕин. Оччоҕо туох да буолбатаҕын курдук үүнээйи уруккутунуу үүнэн барар. Туһаныллыбыт кирдээх ууну ханна да ыыппакка анаан оҥорбут сиргэр тутаҕын. Сөҥүрдэн-сөҥүрдэн ырааһырдаан-ырааһырдаан баран кэлин үрэххэ түһэрэҕин. Чааркаанап урут дьэҥкир кэскилин туһунан араастаан ыраланан айахтааҕы атыппат бэйэтэ арай бу кэлин кэлэ сырыттаҕына тыла-өһө лаппа мөлтөөбүт хайда эрэ дьиксинэ быһыытыйбыт этэ. Туруйалаахха харгыга үлэлээн эрэллэрин сөбүлээбэт курдук саҥаран аһарбыта. Өссө оонньоон-күлэн да буоллар хайдах сиргин-уоккун ыскайдаан олороҕун диэн миэхэ дьорҕойуох курдук этэ. Баатыгарын маннык буолуоҕун сэрэйбит баҕайы дуу, оттон били сокуоннара Сокуон суруллара дөбөҥ, сокуон толоруллара баар күчүмэҕэйэ. Ону баҕас Дархан оҕонньор бэркэ билэр. Кини уһун олоҕун устатыгар үтүмэн үгүс сокуон, ыйаах суруллан тарҕанна быһыылаах. Олор бары үчүгэйгэ-үтүөҕэ ыҥырбыттара чахчы. Арай ити сокуоннар, ыйаахтар бары санаа хоту туолбут буоллуннар, сиргэ-дойдуга бүтүннүүтүгэр былыр үйэҕэ ырай олоҕо олохтонуо этэ. Ону баара Быһаас сири хастаабыт массыынаны туруорбут дьон төннүбүттэрин кэннэ Дархан харгыга анаан тиийэ сылдьыбыта көрөөрү, онтуката били кырыыстарын чөм ууран бэрт, барытын бииргэ холбуу күртэрбит этилэр. Үрэх кытыытыгар кирдээх ууларын мунньарга оҥорбут сирдэрэ даҕаны суолтатыгар эрэ этэ. Кумаҕы кыратык өрөһөлүү аспыт быһыттарын дуома маҥнайгы ардахха эрэ тиийиэх быһыылааҕа. Дархан сулбу-халбы хааман кэлбит суолунан төннөн истэ. Туох да саарабыла суох туруйалаахтартан, харгылартан төрүттээх эбит балыктар өлбүттэрэ. Ити аҕыйах балык өлбүтэ өссө кыра. Арыый өр бу курдук үлэлээтэхтэринэ букатын имирэс тииһи тыынар тыыннаах бу үрэххэ уута баҕар киртийбитинэн эрэ муҥурдамматаҕа буолуо, туох эмэ сүһүрдэр баҕайы буккуллубут буолуон эмиэ сөп. Тугу-тугу туһанан көмүстэрин сууйан эрэллэрин билбэт, билбит суох. Аны киһини-сүөһүнү чугаһатыа суохха баар бу үрэххэ сэрэммит ордук. Туораттан көрдөххө Дархан бэрт болҕомтолоохтук атаҕын чөм-чөм ууран хаамарга дылы да дьиҥэр кини хайдах ханан барарын өйдөөн-дьүүллээн быһаарбакка сирэйэ туһулаабытын хоту салбаҥнаан иһэр. Кини төбөтүгэр күттүөннээх санаа да суох санаалар салбырҕастара ытыйбыт тар курдук биир кэм буп булумахтас «Оо, дьэ хайдах баҕайыный, оо, дьэ тугун сүрэй» диэн сотору-сотору ботугураамахтаан ылар. Ханнык да бэйэлээх уот куйааска оччо-бачча көлөһүн тахсыбат бэйэтэ аһын саҕатыттан көлөһүнэ саккыраан хараҕын аһытан эрэйдээтэ. Ол курдук салбыҥнаан оҕонньор туулуур оломун ааһа хааман иһэн ардьааҕа сытарыгар кэтиллэн тохтоото. Туох-туох буолбутун өйдүү сатыырдыы туутун одуулаан кэтэҕин сууралана турбахтаата, онтон үөһээ тыынан баран сиргэ лах гына олордо. Дьэ уонна ырбаахытын сиэҕинэн сүүһүн көлөһүнүн уҥа-хаҥас хаҕыйбахтаат, арыый уһуну-киэҥи санаан барда. Ити аата кини бу мутугунан быраҕар муҥур үйэтигэр балыктаан бүттэҕэ дуо? Соҕотох дьэҥкиринэн муҥурданнаххына күөл арааһа баар диэхтэрэ да, ол сүүрүгүрэн чэбдигирбэт биир сиргэ хамсаабакка сытыйа турар уулар ньаҕаралара диэхтээн, чэ ол кини бүттүн даҕаны, төрүттэригэр төннөрө төрүт да чугаһаатаҕа буолуо. Ол гынан баран киһи наар бэйэтин эрэ туһун саныыра, бэйэтигэр эрэ кыһаллара буоллар бу орто туруу дойду былыр үйэҕэ кураанахсыйбыт буолуо этэ. Хайа, хаалар ыччат, үөскүүр көлүөнэлэр диэн бааллар ээ. Кинилэр хайдах тыыннаах олоруохтарай ото-маһа үүнэрэ өрүттүбэт гына кэхтибит, тыынар тыыннааҕа имири эстибит дойдуга. Чаара уонна Мичил, кинилэр оҕолоро, кинилэр оҕолорун оҕолоро. Үүнэр-үөскүүр көлүөнэлэр үчүгэйдик олорууһуктар диэн бигэтик эрэнэ санаатар, анараа дойдуга аттанарга да нус-хас буолуо этэ. Хайыахха, тугу гыныахха, кимиэхэ эттиэххиний, этэн да диэн бары да билэн эрдэхтэрэ. Билэрин ааһан бэйэлэри тэрийдэхтэрэ оҥордохторо. Билбэтэх дьоҥҥо Чааркаанап да иһитиннэрдэҕэ буолуо. Үнүрүүн урукку ол-бу ыра сэһэни мэлийэн бэркэ киҥэ-наара алдьанан сылдьара, сотору тахсыах курдук саҥарбыта да ууга тааһы бырахпыттыы мэлийдэ дии, сатаатар киниэхэ саҥаран көрүллүө этэ, чэ аны кэлэн саҥаран да диэн. Дархан сыгынньах тобугар умса түһэн олордо, ыраах кытыйа алаас диэки ынахтар утуу-субуу маҥыраһаллара киэһээҥҥи салгыҥҥа дуорайан иһилиннэ. Үрэхтэн сииктээх сөрүүн халыйда, сирэйэ Кэм да көлөһүннэнэн ньалхарыйан олорор оҕонньор көхсүн курас тымныы тыын кумуйа кууста. Кини хайдах эрэ ис-иһиттэн тартаран муустаах ууну испит сылгылыы титирэстээн дьигиһийиэх курдук буолла. Көхсүттэн тугу эрэ киэр илгэрдии дьигис гынаат, Дархан бэйэтигэр дьүөрэтэ суох сыыдамнык ойон турда, туран арыый иччилэммит хараҕынан тула көрүннэ. Ууга киирээри ыстаанын ырбааҕытын тиэртэлээбитин билиҥҥэ диэри түһэрбэккэ сылдьан кыйахаммыттыы ньылбырыта баттаталаата, хам бааччы сытар балык аттыгар кэлэн хоҥкуйан турбахтаата, кирдээх ууттан быыһанар сир көрдөөн куотан иһэн быһыннаҕа. Мин туум иннин күөйбэтэҕэ буоллар баҕар мүччү түһэн аллара ыраас уулаах сиргэ тиийэн быыһаныа этэ. Оччоҕо бу балык туоһата суох тыына быстыбытыгар кини буруйдаах буолан тахсар диэ. Ол эрээри балык эмиэ төрөөбүт чүөмпэлээх дьиэтийбит эйимнээх диэччилэр. Оннук да быһыылаах, күөл атаҕын аайы балыга тус-туспа буолааччы. Мантыкам баҕар үөскээбит уутуттан арахсымаары ол төлөбүрүгэр бу чиккэйэн сытаахтаатаҕа хайыах баҕайыный бу сордооҕу үрэххэ төннөрөн ууну быртахтыыр табыллыбат, манна хаалларан суор-тураах аһылыгы оҥорор эмиэ сүрэ бэрт, аны өссө ол кыылларыҥ сүһүрүөхтэрэ турар. Бээ-бээ, оҕонньор кэтэҕин тарбана-тарбана үрдүк соҕус дьогдьоот сиргэ тахсан хаптаҕай маһы булан кумаҕы хаста тобугар чугаһыар диэри аҕылыы-аҕылыы хаста итини тэйиччи эргэ хатыҥ куруҥаҕа сытарыттан туоһун хастаталаан ылан тэбээтэ үрдэ биир туоһу иинин түгэҕэр тэлгэттэ уонна тиийэн балыгын ылаары төҥкөйдө. Үллэр үйэтин тухары ириэнэх да тоҥ да көмүс хатырыктааҕы тутан-хабан астаан-үөллээн ахан биэрдэ ини. Бу сытааччыны кини сааһын устатыгар балыкка букатын быстыбатах киһиэхэ дылы илиитэ тарда тарда ылла. Балык көһүйбүт арҕаһын таарыйбыт тарбахтарын тымырдара дьаралыйан илиитин устун тарҕанан инньэ хаҥас түөһүгэр тиийэн чабырҕаччы тыалыырга дылы гыннылар. Дьарҕаа, ээ, дьарҕаа, көннөрү балык диэн бэйэтин уоскутуна сатаан ботугураата. Бэйэтэ да бакыйбыт атаҕа кыайан уйуттубатахтыы эбии бакыйда, эргиллэн хаспыт сирин көрдө. Түөһээҥкэ тугун эмиэ иинэнэн таймаланан ииннэнэн таймаланан куһаҕан бит имнэммитигэр дылы хаан истибитэй балыкка уҥуох тутар диэни эчи хасыһан аҕыластыы турдаҕа ити итинтикэтэ аны иэдээннээх иэстэбиллээх буолаарай иэдээн саҕаланыа эрэ кэрэх сор соҕотоҕун сылдьыбат диэччилэр дии оо һуох һуох кэбис кэбис оҕонньор санаатыгар аралдьыйан сатабыла суохтук хамсанан балыгын мүччү тутан кэбистэ дьэҥкир Киһи-сүөһү тоҕуоруйан иккистээн тиллиэ диэхтиирэ. Ыччаттарым төннөннөр алаһа дьиэни тэриниэхтэрэ, аал уоту оттуохтара, торҕо буруну унаарытыахтара диэн ыраланара хайа баарый онтуката. Билигин манна хонууга бары хара буорунан өрүкүйбүт, үрэҕэ сүһүрэ дьааттаммыт дойдуга ким олохсуйуой, суортан киргилтэн ураты, бэл кини эмээхсинниин да бу сир иччитэ буолан олорор күннэрэ-хонуктара муҥур уһуктанна быһыылаах. Иринньэх эрдэхпиттэн ииппит-аһаппыт дьэҥкирим барахсаан, аны эн дьирибинэс дьэҥкир уугунан утахтанарым уурайда, аны эн көмүс хатырыктааххыттан күндүлээтэрим бүттэ, билигин мин ханна барабын, тугу гынабын, аны өссө тугу көрөн абыранаары, бу күн анныгар сири бааһырдан сылдьабын. Дархан оҕонньор тобуктара бокуйдар бокуйан, ытыһынан сирэйин саба туттан, уһуутаабытынан сууллан түстэ. Чаара өрүүлээх суһуоҕа иннигэр-кэннигэр түһэн охсуолана сүүрэн тээнистэ, эһэтэ маныыр сүөһүлэрэ хопто көрүүлээх кытыйаҕа кэлбиттэрэ ыраатта. Кыыс ынахтары тоһуйан хотон аттыгар үүттэлээн баран үс күтүр бэйэлээх түптэнэ түптэлээбитэ. Дархан тымтайын сүгэн сүөһүлэрин кэнниттэн сотору кэлэр идэлээҕэ. Бу киэһэ тоҕо эрэ хойутаабыта. Намылҕа эмээхсин чаанньыгын түөртэ сылыппыта. Ол быыһыгар тэлгэһэтигэр тахсан алаас илин саҕаҕын одуулуу сатыыр кыһалҕатыгар сырыппыта. Төрдүһүн чаанньыгы сойбутугар тулуйбатаҕа. Инньэ халлаан оройугар тиийэн анньыллар баҕана буруону үөскэтэ сатаан букунаһа сылдьар сиэнин ыҥырбыта. «Көр эрэ, тукаам, эһэҥ иһэрэ буолаарай?» «Суох, көстүбэт. Бачча өр туох буоллаҕай? Эбээ, мин Өлөҥнөөххө эһэбэр барабын дуо? Чэ, бэйи тохтуу түһүөххэ, бэйэтэ да кэлээрэй, кэлэр ини. Күлүктэр уһаан-уһаан баран силбэһэн сүппүттэрэ, Дархан оҕонньор кэллэр кэлбэтэҕэ. Тоойуом, сүүрэн кэлиэҥ дуу? диэбитэ онуоха Намылҕа эмээхсин. Кырдьаҕас киһи эҥин дьүһүн, ситэ саҥарбакка хаҥас хайыспыт. Хопто-хопто, Чаараны кытта барыс, этэҥҥэ ини, туох эмэ буоллар хопто айманыа этэ. Тоойуом, маҥнай Өлөҥнөөҕү өҥөйөн көрүөххүт дуу, онтон Чаара хоптотунуун иһиттибит-истибэтибиэт диэбиттии тэлгэһэ кэликкэтиттэн муҥ кыраайдарынан түспүттэрэ. Өлөҥнөөххө тиийэн кыыс тоҕой ойуур кэтэҕэр эһэтэ отууланар сиригэр сүүрбүтэ, ыта батыспатаҕа от-мас төрдүн сытырҕана сытырҕаан тиҥсирийэ-тиҥсирийэ төттөрү-таары бырдааттана сылдьан ыҥырбытыгар тоҕо онно бардыҥ, онно ким да суох диэбиттии ахсарбатахтык көрөн ылбыта. Кырдьык, култукка ким да суоҕа, арай түптэлэр оннулара харааран сыталлара. Дьэ бу кыыс Өлөҥнөөхтөн эһэтэ туулуур сиригэр дьэҥкиргэ сүүрэн иһэр. Кини быыкайкаан сүрэҕэ толугуруу мөхсөн улам-улам дьиксинэ быһыытыйан барда. Эһэтэ үрэххэ тоҕо бачча өр буолуоҕай? Уотун-күөһүн онно сойбутунан сылыктаатахха Өлөҥнөөҕүттэн барбыта ырааппыт дии. Дьиксиммит санааҕа эбии саараҥ санаалар тиһиллэн истилэр. Бүгүн Чаара били ырааһыйатыгар бара сырытта Бүтүн икки чаас көһүттэ да Максим кэлбэтэ. Кини хайаан да кэлиэхтээх этэ да кэлбэтэ. Үлэспиттэрэ ээ, ол үлэх умнуллуон да кэһиллиэн да сатаммат кыыс үмүрүйэ үүммүт үс тиитигэр эмиэ сырытта, Мишутка уйата эмиэ кураанах хайдах-хайдах баҕайыный Максимы кыра мэһэй туппатаҕа чахчы туора улахан ол туох буолуой аны бу эһэм тоҕо хойутаата киним Кыыс сарыы түүппүлэлэригэр хараҥа туочукалар чуоҕуспуттар ити аата киэһээҥҥи сиик түһэн эрдэҕэ. Хопто инники сүүрэн элэстэнэн үрэх кытыытыгар чугаһаан баран кыыһы күүтэн бэттэх хайыһан турар. Тоҕо турдаҕай, эһэтэ итиннэ эмиэ суох баҕайыта дуу. Чаара чугаһаабытыгар хопто суптугур тумсунан ыйардыы үрэх иһин диэки чолос гынан гынна уонна икки инники атаҕын тыылыы тэбэн сытынан кэбистэ. Кыыс эниэни өрө сүүрэн тахсан киэһээҥҥи барыкка уу кыты аттыгар туох эрэ мөкүнүк түүрүллэн олорорун көрөн сүрэҕэ тилигирии түстэ. Киһи, киһи, киһитин ааһын бэйэлээх бэйэтин эһэтэ дии. Эһээ! Чаара эмиэ да булбутуттан үөрэр, эмиэ да көрбүтүттэн айманар иккэрдин хаһыытаабытынан бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Оҕонньор соһуйан ходьох гынаат өрө көрө түстэ, аата-ахса биллибэт мырчыстаҕастаах кыһыннары-сайыннары салгын сиэн кириэрпит сирэйэ бүтүннүү харах уутуттан хараара килэрийбит, сиэнин билэн хараҕын уутун оҕотугар алҕас көрдөрөн кэбиспитин өйдөөн оҕонньор умса туттан икки сиэҕинэн сирэйин туора-маары соттон булумахтанна. Чаара ойон кэлэн тобуктуу түһэн ытыһынан эһэтин сирэйин таарыйбахтаата уонна «Эһээ, Эһээ, эһэм барахсан диэн сибигинэйэ-сибигинэйэ оҕонньор моонньуттан куоһан түөһүгэр ыга тардан, убаҕас маҥан баттахтаах төбөтүн оройуттан сыллаа да сыллаа буолла. Дархан олох аһыытын-ньулуунун билбит кырдьаҕас киһи бэйэтэ оҕотун уоскутуон оннугар дьэ ньирэйигэр түһэн ытаан бопторон бүгүллэҥнии олордо. Ытыыр диэн кырдьыга кини ыыра умнубут суола буолуохтаах этэ. Кини кэлин хаһан ытаабытын да өйдөөбөт, ол бэйэтэ бу билигин хараҕын уута тохтоло суох суккулун да суккулун буолла. Бу бүгүн таҥнары саккыраары бачча тухары биллибэккэ мунньулла сылдьыбыт эбит буоллаҕа, кыһыйбытын сааппытын иһин хайыа баарай? Эһээ, уоскуй, эһээ, уоскуй, диэтэ Чаара оҕонньору кыра оҕоҕо дылы төбөтүн имэрийэ-имэрийэ. Эһээ, туох буолла? Эһээ, ким атаҕастаата эйигин? Эһээ, уоскуйууй, мин баарбын дии, чаараҥ баарбын, эһээ хаһан да хаһан да мин эйигин кимиэхэ да атаҕастатыам суоҕа, букатын, ол кэриэтин саҥарыый, чэ тохтоо уоскуй, Дархан иһинньэ иһин түгэҕиттэн тартаран хаста да дириҥник уһуутаата, ырбаахытын тэллэҕинэн инчэҕэй сирэйин ньылбы сотунна Тооруккам сыыһа, чыычааҕым сыыһа, эн эмиэ ытыы турар эбиккин буолбат дуо, кэбиһиий, оҕонньор ытыһын тилэҕинэн сиэнин иэдэстэрин таарыйбахтаата, түөһэйбэт акаарыны үтүктүмэ тука. Мин ытаабаппын, мин көннөрү, кыыс хараҕын уута кэлэрин аһара сатаан быһа симэн ылла. Эһээ, туох буоллуҥ? Оҕонньор эмиэ өрө тыынан баран сиэнигэр көмөлөһүннэрэн түөрт атахтаан сүгүллэн турда. Кини бастакы санаата бу киэһэ бу манна туох ханнык буолбутун чаараҕа этимиэххэ диэн этэ. Кыыс дьэҥкиргэ сопхуос улахан салаата тэриллиэҕин туһунан Чааркаанап дойҕоҕун истиэҕиттэн наар эмчит үөрэҕин бүтэрэн бу дойдуга төннүөҕүн ыраланан тахсара. Оҕо ол кэрэ ыратын сырдык санаатын саппаҕырдар туохха туһалааҕый? Туһалаа, туһалыа баара дуо, буортулуо эрэ. Бу сири Инники туох күүтэрин билэн арбы-сарбы саллаҥныаҕынааҕар сымыйа да буоллар үтүөҕэ үчүгэйгэ дьулуһар ыратынан кынаттанан сылдьыбыта быдан ордук. Ардыгар киһи кырдьыгы билбэтэ да үчүгэйгэ дылы буолар. Ити эрээри кырдьыгы Өр кыайан кистээбэккин, кырдьык, бүгүн буолбатаҕына сарсын, сарсын буолбатаҕына өйүүн хайаан да биллэр, кырдьыгы хойутаан да билэр ордук ыарыылаах диэччилэр. Оннук да буолуо. Дархан бу бүгүн көрбүтүн билбитин хайдах сатаан кистээн сылдьыаҕай намылҕатыттан, чааратыттан. Балыгын ханнаный, тоҕо утуулаабаккын диэхтэрэ ээ. Онуоха туох диэн хардарыаҕай, дьэҥкир уутуттан иһээри хаайыахтара ээ. Ону туох диэн бопсуоҕай, кэбис арааһа. Ээ, туох буолла? Оҕонньор сиэнин утары көрдө эрэйдээх төп-төгүрүк хараҕа уйуһуйан кип-киэҥник көрбүт, адьас ийэтиттэн араараары гыммыт тугуттарын хараҕын курдук ити сып-сырдык быраас хараҕы утары көрөн туран киһи биир да сымыйа тылы этиэ этиэ суох хайылаах. Дархан туох диэн хардарыан билбэккэ төбөтүн булкуйбахтаата. Ол туран хараҕа били от быыһыгар сытар балыгар иҥиннэ. Ээ, Билиҥҥэ диэри мантыкайын дьаһайа илик эбит дуу, хайыах баҕайыный, кэбис, эттэххэ хатаныа, эттэххэ хатаныа. Бу, диэн оҕонньор балыгы умса көрөн туран, бүгүҥҥү булдуҥ, кыыс сэргэхсийэ түстэ. Ылабын дуо? Кыыс балыкка төҥкөйүөхчэ буолбутугар оҕонньор түргэн үлүгэрдик быыһыы түстэ. Суох, кэбис, ылыма. Тоҕо? Кыыс соһуйда. Кини балыгын ылбатаҕыттан буолбатах эһэтэ аймана түспүтүттэн ордук соһуйда. Сатаммат. Ити өлбүт балык. Ну, сөп, балык уу харамайа, Чаара эһэтигэр быһаарардыы саҥарда. Уутуттан араҕыстаҕына өлүөхтээх. Бу оннук өлбөтөх балык. Хайдах? Бу уу киртийэн, сүһүрэн өлбүт балык. Хайдах ол киртийэр уу? Киирэн көр, оҕонньор үрэх диэки далайда. Чаара үрэххэ киирдэ тугу да быһааран көрбөтө, уу-уу курдук хараара суһумнуу уста сытар. Туох да баарын көрбөппүн. Ыкса киир, түгэҕэ көстөр дуо уруккутун курдук? Көстүбэт. Тоҕо көстүбэтий, төҥкөйөн көр. Чаара төҥкөйдө, чугаһаан көрдөххө уу боп-болоорхой эбит. Иһигэр мас, от, туой, кумах уонна өссө туох эрэ бытархай да бытархай кыырпахтар өрө таҥнары аалсыһа уста сылдьарга дылылар. Көрдүм эһэ, Итилэртэн өлөр балык. Уу, тоҕо манныгый, ардах ас ааспыта ыраатта дии. Дьон киртитэллэр ол иһин. Кимнээҕий ол? Харгылар уонна туруйалаахтар. Кимнээх онно диэн иһэн Чаара өйдүү түстэ. Көмүсчүттэр дуо? Дархан саҥата суох кэҕис гынна. Оттон кинилэргэ эттэххэ, үрэҕи киртитэҕит диэн, ол этэн тугу ситиһэҕин? Билбэттэрэ буолуо, баҕар кинилэр. Билэн бөҕө тукаам. Билэр эрээри хайдах? Биллэллэр да, бу биһиги үрэхпитинээҕэр толооммутунааҕар көмүс ордук наадалаах буоллаҕа. Эс, хайдах маннык хатаныай, төһө да көмүһүн иһин. Сатамматар да хайыаҥый, чэ бэттэх кэл тукаам. Оччоҕо Чаара ситэ саҥарбата хайдах эрэ сүрэ-кута самнан, нукуҥнаан кэлэн ытамньыйбытынан оҕонньоро кууһа түстэ. Эһэ, оччоҕо хайдах? Оччоҕо Оҕонньор сиэнин төбөтүттэн сыллыы-сыллыы киэһэйэҕирбит куолаһынан ботугураата: «Тоойуом, айманыма, сир көхсө киэҥ, уоскуй, эбэҥ күүтэр дуо?» «Күүтэр. Билигин дьиэлиэхпит, бастаан маны дьаһайыахха наада. Мин онно иин хаспытым». Балыгы илдьэн туоска сытыаран үрдүнэн эмиэ туоһунан саптылар уонна кумаҕы саба тарыйдылар. «Айылааҕын сири кытта сир буоллун», оҕонньор сибигинэйдэ. Дарханнаах чаара томтойбут кумаҕы ытыстарынан дэхсилээн имэрийэ олордулар. Кинилэр манна кирдээх ууга тумнастыбыт дьарҕааны буолбатах, сүрэхтэригэр иитиэхтээбит ыраларын көмпүккэ дылылара. 18. Кэнники үс хонукка күн күлүмүрдээн ахан турар да Максим санаатыгар сири-дойдуну бүтүннүү чох хара халлаан хаппахтаабыт курдук. Кини туох баҕарар туһунан санаабытын иһин наар хара, хара, хара. Хаһан эрэ киниэхэ даҕаны күн мичээрэ чаҕылыйбыта чаҕылыйбатаҕыныы, халлаан көҕөрө тунаарбатаҕыныы. Ити муҥур хараҥаҕа хаайтаран тумнаста сылдьан Максим бэл манна кэлбитин кэмсинэн ылла. Уол уулаах шлангатын лаппыйан ылаары өрө уунна, онуоха хонноҕун аннынан уҥа агдата уот аһыйда. «Аай!» диэн ынчыктаабытынан чохчуйа түстэ. Кыҥнары хортуус баҕайы дьүһүлээбит эбит быһыылаах. Уолга бүттэлээх сир мэлигиргэ дылы. Таарыйбыта барыта ириҥэрбит. баас кэриэтэ ыалдьар, сирэйин хаҥас өттө дьолтойо иһэн хаалбыт хараҕа төрүт да көстүбэт бу күннэргэ аҥардас уҥа хараҕынан алаатыы сылдьар, сирэйин искэнин тартара охсоору айдаар сүбэтинэн от арааһын сыһыарына сатаата да абыраабатылар, хата искэнэ кытара көҕөрөн ордук улаатан иһэргэ айылаах. Уол билигин тиэтэйэрэ эрэ диэн киһилии сирэйдэнэ охсуон, атына аа-дьуо ааһар ини, тостубут эчэйбит уҥуох суохха дылы дии. Кыҥнары хортуус баҕайы оҥорорун оҥорон баран, дьэ, солко кэриэтэ сымнаҕас буолан ньылбыйан сылдьар. Максим уһугун төбөтүн истибитинэн өйдөөтөҕүнэ көмүсчүттэр титиэрини кытта кытаанахтык кэпсэппиттэр, өрөлөһөөрү гыммытыгар сутуруктарынан да үөрэппиттэр. Ити иһигэр эмиэ да дьиибэ ээ, кыҥнары хортуус син охсуллар-тэбиллэр да хаһан да сирэйигэр баас-үүт көстүөҕүнээҕэр бэл кыракый дьуккуруйуу эҥин суох буолар. Максим даҕаны били абатыйбыт уоҕар кини баттаҕын куйахалары баҕастары кыаллар буоллаҕына моойдоох баһын бүтүннүүтүн да быһан тардан ылан быраҕыах кэриэтэ санаабыта да төрүт эмсэҕэлэппэтэх этэ сирэйэ хата эбии хаана кэйэн титэрбит наҕарбыт дьүһүннээҕэ чэ ол Максимтан эмсэҕэлээбэтин даҕаны атыттартан кэһэйиэн сөп этэ холобур Чиледзаттан Чиладзеттан бу аҥар харахтанан алаатыы сылдьан Максим кыра эрдэхтэн охсуһа үөрэниэххэ баар эбит дии санаата. Дьону кырбаары буолбатах, бэйэни көмүскэнэргэ. Бэйэни эрэ да буолбатах, үчүгэйи, үтүөнү, кэрэни көмүскүүр туһугар. Кини хаһан эрэ ханна эрэ аахпыттааҕа «Добро должно быть с кулаками». Поэт ити строкалара саамай сөпкө этэллэр эбит. Сатаан көмүскэнэр Сутуруга суох буоллаҕына, үтүөнү хара санаалаах барыта иһэҕэр тэпсэ сылдьыаҕа. Максим биир да оҕону кытта иирсэн охсуһан көрбөтөҕө. Үөрэҕэр үчүгэй, кимиэхэ да аккаастаабакка мэлдьи көмөлөһөр буолан эбитэ дуу. Биир да мэник оҕо кинини буулаабат этэ. Спорка да охсуһууга маарыныы биир да күрэхтэһиигэ холобур бокска төрүт чугаһаабатаҕа. Кини хаһан эмэ киһиэхэ илиибин көтөҕүөм да диэн санаабат этэ. Ол бэйэтэ дьэ ити үнүрүүн. Үнүрүүн Мишутка төбөтүн көрөн хараҕа хараҥаран ииригирэн ылла быһыылааҕа. Ол эрээри кини онтуттан кэмсиммэт суох кэмсиммэт. Бульдозер лаһыгырыы ньирилээн кэтит ыстаал күрдьэҕинэн бэйэтинээҕэр үрдүк кумаҕы үтэн аҕалан бункерга түһэрдэ. Ыарыытын кыатана сатаан сымыһаҕын быһа ытыран Максим Максим улахан таас быһыылаах, аны бункер айаҕын бүөлүү түһүө диэн сэриэхэдийэ саныы-саныы чиҥкэҥнэс шлангатын күтүр бэйэлээх чөмөххө туһаайда. Уу күүстээх сүүрүгэ тыкпытыгар били чөмөх көөрөннөр-көөрөнөн аччаан төрүт да тааһа суох кумах буолан хаалла. Уол бульдозер диэки махтаммыттыы көрдө, бу күннэргэ титиэрин наһаа улахан таастары бункерга чугаһаппат, хайа сатанарынан эрдэттэн туора хаһыйталыыр буолла. Инньэ гынан бункеровщик үлэтэ биллэрдик чэпчээтэ. Промприбор да тохтуура быдан сэдэхсийдэ. Төһөтүн да иһин көмүсчүттэр кини куйбаҥнас кутуругун кытаанахтык ыга үктээбиттэр. Эмиэ даллас гынабын диэн уол хараҕыттан уу-хаар баһан ылла. Чэ, эт ыарыыта диэн. Ыарыылаахтан ыарыылаах ыарыы диэн сүрэх, быар ыарыыта баар эбит. Мишутканы, чаараны санаатаҕына Максим халлаан хараҥа кууппала хайыта ыстаныар диэри хабараннык хаһыытаан баран сирэйэ туһулаабытын хоту хара тыаҕа кый бырах сүүрэн хаалыан баҕартаан кэлэр. Инньэ да гынан Мишутканы тилиннэрбэккин. Мишутка, мин соҕотох, мин эрэ баарбын ээ Эн иннигэр халыҥ буруйдаах, хараҥа айыылаах, мин баарбын эйигин өлөрүөхсүт илиитигэр уган биэрбит мин, мин, соҕотох мин, мин эйигин көрүөх-истиэх буолан албыннаабатаҕым буоллар эн бука аһары айанныы туруоҥ этэ, оччоҕо атын аһыныгас майгылаах кыылларга дуу, амарах сүрэхтээх дьоннорго дуу түбэһиэҥ хааллаҕа, ону баара мин туора түһэммин, эн миигин эрэнэн итэҕэйэн киһини, эрэнэн итэҕэйэн тыыныҥ быһынна. Киһи ардыгар аһыҥастаах кыыллааҕар адьырҕа сигилинэрин билбэккэ киирэн биэрдэҕин. Мин да билбэт этим, билигин дьэ биллим. Бырастыы гын даа миигин Мишуткам барахсан. Суох-суох, мин эппиэппиттэн олус дөбөҥнүк төлөрүйээр гынабын. Ким да миигин бырастыы гынан сатаммат. Мишутка да, Чара да, ким да. Максим чаара кып-кытаанахтык дьэрэлийбит, тонолуппакка тобулу одуулаабыт хараҕын иннигэр көрө түстэ. Ол көрөн дьулайан, саллан мэктиэтигэр биллэ-биллибэттик ньыкыс гынан ылла. Кини санаатыгар кыыс хараҕа уотунан сирилэйэргэ дылы «Көр, Чаара, көр, дьүүллээ, сууттаа миигин, мин буруйбун аһарына чэпчэтинэ сатаан биир да тылы этиэм суоҕа, этэр да буоллахпына эн миигин төрүт истимэ». Ити эрээри Чаара бу харгы толоонун кытыытыгар туох буолбутун хантан билиэҕэй, билбэт. Иллэрээ күн бэҕэһээ Максим күнүс иллэҥ соҕус этэ да били үрэхтээх Үлэхтээх ырааһыйатыгар сирэйиттэн кыбыстан барбатаҕа. Бүгүҥҥүттэн ыла кинилэр сменалара күнүс үлэлиир буолбутуттан уол чэпчии санаабыта тоҕо барбатыгар биричиинэ көстүбүтэ. Маннык сирэйинэн-хараҕынан кини чаараҕа букатын көстүө суоҕа. Ол кэриэтин кини туһунан төһө да куһаҕаннык санаатын, төһө да кыыһырдын. Бэҕэһээ иллэрээ күн Чаара ырааһыйаҕа кэрэ кэлэ сырыттаҕа, күүтээхтээтэҕэ буолуо, кэлбэтэхпин туох эрэ дии санаата, албын, улдьаар диэбитэ дуу. Мишутка уйатыгар эмиэ хайаан да сырыттаҕа, Мишутканы ханна барда дии санаабыта буолла. Бүгүн Максим соҕотох хараҕынан хайдах эрэ сатамньыта суохтук хантас гынан күнү көрдө. Ээ, арба эбиэттии да иликтэр этэ дуу, эбиэттэрэ саҥардыы чугаһаан эрэр быһыылаах. Бүгүн кэлиэ да буоллар кэлэрэ эрдэ бука кэлиэ суоҕа. Икки күн халтай күүтэн баран тоҕо үсүһүн кэлиэй, кэлэйдэҕэ, кэлиэ суоҕа. Искэнэ тардан сирэйэ-хараҕа киһитийдэҕинэ түүн үлэлиир буоллахтарына Максим бэйэтэ тиийиэ, кытыйа алааска, дьиэтигэр быһа, чаараттан тобуктаан туран көрдөһүө, барытын бырастыы гын диэн Мишутка тыына быстыбытын, үлэҕин кэспитин, мөлтөҕүн, ону хайдах эрэ быһаарыахха наада ээ. Кини туох диэн быһаарыаҕай? Сатаан охсуспатын кэриэтэ кини сатаан эмиэ сымыйалаабат. Манна сымыйалыы сатыыр да сатаммат. Максим сымыйалыа суоҕа, билигин даҕаны хойут даҕаны. Кини Чаараҕа барытын кэпсээн биэриэҕэ. Оччоҕо кини итэҕэйиэ, итэҕэйдэҕинэ бырастыы гыныа. Чаара кыыһырбатаҕына Намылҕа эмээхсин да кыыһырыа суоҕа. Итинник санаан устунан арыый чэпчээн уол ыарыыта да мэнэрийэ быһыытыйда. Максим шлангатын аллара бункер айаҕын диэки туһулуу ууран баран сэрэнэн көхсүн көннөрөн илиитин кэдэрги туттуммахтаата төһө да албыннаан хамсыы сатаабыт иһин син биир ыалдьар уруккутунааҕар арыый амаҕа дылы да буоллар уол төлө толоон иһин эргиччи көрдө хонуутун кырса барыта кэриэтэ хастаммыт журбаалаах үнүрүүн икки пром прибору да туруоруохха сөп эбит дэһэн эрэллэрэ старателлэр соҕотох кинилэр эрэ промприбордара үлэлиириттэн үөрэллэр хата талбытынан буоллар өссө үһүс бульдозердаах киһи дэһэллэр. Биир промприборга үс бульдозер үлэлээбитин ханна көрбүккүтүй диэн ону Чиладзе саба саҥаран кэбиспитэ. Кырдьык мантан антах иккитэ күчүмэҕэйсиһэн барыыһы чууп бульдозера ол төһө эмэ ырааппыт дии. Бульдозер эмиэ бөдөҥ баҕайы көһөҥө кумахтардаах дуу, таастардаах дуу чөмөҕө аҕалан куппутугар уол шлангатын үрдүгэр түстэ, харгы өлгөм соҕус көмүстээх сир быһыылаах. Бэҕэһээ киэһээҥҥи аһылыктарыгар Чиладзе сонно тута ылбыт радиограмматын аахпыта. Комбинат директора Зорин харгы старателлэрин элбэх көмүһү сууйбуттарын, онон бириискэ былаанын толороругар көмөлөспүттэринэн эҕэрдэлээбит уонна инникитин да тэтимнэрин ыһыктыбакка үлэлииллэригэр ыҥырбыт этэ. Старателлэр радиограмманы күө-дьаа биһирии көрсүбүттэрэ, арҕас бириискэтэ былаанын толорбутуттан үөрэн сэргэхсийбиттэрэ саарбах. Элбэх көмүс, элбэх харчы. Ол иһин үөрбүттэрэ чахчы, бэл Максим харчы туһугар билиҥҥитэ олус тууһугура илик киһи былаан туһунан тыллары күдээринэ истэн кэбиспитэ. Итиэннэ арҕас бириискэтин старателлэрин ааҕал ааҕыллаллара даҕаны суолтатыгар эрэ быһыылааҕа. Кини комбинаттан вертолету кытта көтүһэн кэлэр-барар араас сололоох дьону син хаста да көрбүтэ, оттон арҕастан кэлбит киһини төрүт да көрө илик. Максим өйдүүрүнэн кинилэр кимнээхтэрэ-туохтара да чопчу быһаарыллыбакка сылдьар. Бастаан утаа мартыал диэн тыл эмиэ иһиллэрэ кэлин үксүн биригээдэ аатыраллар. Ким биригээдэтэ эбитэ буолла, туруйалаахтар киэннэрэ дуу, арҕас киэнэ дуу, арааһа тылларын тамаҕыттан дьүүллээтэххэ, комбинат бэйэтин киэнэ быһыылаах. Чэ, ол барыта Максимҥа наадата суох, онон иҥэ-тоҥо да сатаабат. Арба, Чиладзе комбинат радиограмматын кэнниттэн Журба киэнин аахпыта. Оҕонньор балыыһаҕа сытар үһү, үтүө буолан эрэбин, сотору тиийиэм диэбит. Кини баҕарбытын аайы эмчиттэр ыыппаттара буолуо ээ. Радиограммалары иһиттэхтэрин киэһэ аны кыһын ким ханна барыаҕын туһунан сэһэн тэппэн бөҕө дэлэйбитэ. Титиэрин Москваҕа тиийэн саамай бастыҥ гостиницаҕа үс этээс күстүү хостоох үс люкс ылыах буолар. Тоҕо үс люксу соҕотох бэйэҕит диэн дьиктиргээбиттэригэр кырасыабай олоҕу амсайбатах муҥнаахтар ити сыыһын бэл кыайан өйдөөбөккүт диэн титиэриннэрэ кэлэйбиттии сиргэ силлээбитэ. Үөһэ этээс люксугар бэйэм соҕотоҕун утуйабын олоробун, онно туора киһини биири да сырытыннарбаппын, ортоку этээс люксугар кыыһы аҕалабын, аллараа этээс киэнигэр хаартылыыбын уонна арыгылыыбын. Өйдөөтүгүт дуо? Эх, эһиги түүтү бараммыт тараҕайдаабыт бөтүүктэр хайаан сатаан өйдүөххүтүй титиэрин өссө да үгүһү дойҕохтуох быһыылааҕа ону Чиладзе дьоннору үлэҕэ үүртэлээн тохтоппута. Кыҥнары хортуус этэринэн кинилэр баллайар Баһаам харчыны аахсыахтаахтара. Максим тугу гыныаҕай ол харчынан ийэлээх аҕатыгар биэриэ, дэриэбинэҕэ эбэтигэр ыытыа, курсун оҕолорун бүүс-бүтүннүүлэрин театрга ыҥырта уонна. Иим, иим, лаһыгырас, лыҥкынас тыас быыһыгар Максим кумаар дыыгыныырыныы сип-синньигэс саҥаны истэргэ дылы гынна да, аахайбата. Иим, Максим! Бу сырыыга илэ-бааччы иһиттэ, синньигэс саҥа кэлэр сирин диэки көрдө уонна соһуйан шлангатын төлө тутан баран, саһа сатаабыттыы ньохчос гынна. Шланга туорайтан охсуллан чолос гынан күүстээх уу сүүрүгүн өрө тэппитэ үөһэ кыырайан баран өҕүллэн түһэн, саҥа кэлэр сирин диэки дохсун ардах буолан таҥнары саккыраата. Чаара. Кыыс үөһэттэн үрдүгэр суккуллар ууга кыһаллыбакка өрө хантайан туран тугу эрэ хаһыытаан айаҕа хамсаата. Уол уһуну-киэни саныы барбатыкка өссө да өрө тыга сытар шлангатын үрдүгэр түстэ уонна аллараа бункер айаҕын диэки төҥкөйдө. Кини бу дьүһүнүнэн чаараҕа көстүө суох буолбут ээ. Бу сирэйинэн, бу хараҕынан чаара көрө охсубута буолуо дуо алларааттан баҕар солото суохпун биллэҕинэ бараарай Итинник муҥур аҥала санаалар булумахтастылар бу кыбыстан саатан сиргэ тимиринэ тимириэн сир кытаанах халлааҥҥа көтүөн халлаан үрдүк буолан турар Максим төбөтүгэр оо уһуох барыа баара дуо чаара баттаҕыттан таҥаһыттан уу саккыраабытынан кирилиэһинэн өрө сүүрэн таҕыста Максим Уол хабараан тыас-уус ортотугар ити саҥаны эт кулгааҕынан истибэтэр да уйулҕатынан бүтүннүүтүнэн истэргэ дылы гынна. Кыыс табыгырайан кэлэн ойоҕоһугар кэккэлэһэ турбутугар сирэйиттэн көҥөнөн түҥнэри хайыһан бөгдьөйбүт көхсүнэн буола түстэ. Чаара туох диэн саныан биллибэккэ чочум билбэккэ чочумча саҥатыттан матан турда кыыс сүтэрбиппин буллум баар эбит баар эбит диэн үөрэ тыргыллыбыт хараҕар улам хараҥа күлүк мунаарыы саарбахтааһын күлүгэ түһэн истэ Максим Туох буоллуҥ? Уол көхсө эбии бүкдьүөн, төбөтө эбии ньыкыйан барда. Оо, утары хайыһар туруктаах буолбут киһи баар ини, кини чаараны утары көрөр эрдэҕинэ олус да дьоллоох эбит. Оттон билигин, чэ, билигин да хайыс ээ, хайыс, хайыс, туох буолуой? Көрдүн, хайыс ээ, хайыс, чаара өйдүө, чаара сиргэниэ суоҕа, чэйий, эр сүрэхтээх, хайыһыый да! Уол ити курдук төһө да бэйэтин бэйэтэ тылыгар киллэрэ сатаатар эргиллэргэ санаатын күүһэ кыайан тиийбэтэ. «Туох буоллуҥ, Максим, туох буоллуҥ диибин дии, саҥарыый, саҥар даа, Максим, саҥар, эбэтэр мин» Ити абатыйан дуу, ааттаһан дуу ытыыр икки, хаһыытыыр икки ардынан дуорайбыт тыллартан Максим сүрдээх үлүгэр күүстээхтик сүллүгэһинэн сүнньүгэ оҕустарбыт курдук дөйөн турда, онтон эмискэ шлангатын киэр илгээт икки хара Харытыгар сирэйин кистээбитинэн барьер тимиргэ умса түстэ. Чаара ойон тиийэн уол төбөтүн кууһан ылла. «Максимушка, тугуй, туох буолла, Максимушка?» Максимушка, Максимы ийэтэ итинник ааттыыра. Ону да бэркэ эргээтэҕинэ, таптаатаҕына. Ити сибигинэйэн кулгааҕар этиллибит тыллартан буордаах баттаҕын сымнаҕастык имэрийэр намчы илииттэн, сыгынньах моонньугар охсуллар сылаас тыынтан уол бу күннэргэ сүрэҕэр сөҥмүт, аймаммыт Атаҕастаммыт, хараастыбыт санаата барыта төлө биэрэн, хабарҕатыттан халыйар хаһыыны төттөрү ыйыста сатаан дьигиһийэ турда. «Уоскуйда, Максимушка, уоскуйда!» Чаара уолу уоскута сатаатар да бэйэтэ киниттэн итэҕэһэ суох уйулҕата айманан, хараҕын уута субулла сүүрүгүрдэ. «Хайа, хантан маннык красавица кэллэ? Халлаантан?» Харсыһан эрэргэ дылы баһыгырас саҥа аттыларыгар дуорайбытыгар уоллаах кыыс эргиллэ түспүттэрин бэйэлэрэ да өйдөөбөккө хааллылар. Титиэрин турарын көрөн Максим тужуркатын сиэҕинэн сирэйин туора садьыйаат чаараны хаххалыы дьирэс гына түстэ. Кини билигин туохха баҕарар бэлэм, ханнык баҕарар хабыр хапсыһыыга Мишутканы кыайан көмүскээбэтэҕэ, чаараны көмүскүө, ол кэриэтин субу турар сиригэр хааныгар харан умсуо. «Киэр буол», диэтэ Максим оргууй эрээри дьэбирдик «Һы, ньиирэй, эмиэ суолбар туора тураары гынныга ньиирэй» титиэрин кыыһырбытын кыатана сатаан ымманыйбыта буолла хаһаайын киһи быһыытынан кнопканы баттаан бункер үлэтин тохтотто. «Красавица кэлэр эбэттэх, тутан-хабан көрүүм, оҕотун оҕоҕун да онуоха-маныаха син сиппит кыыс быһыылааххын. Титиэрин ону баҕас эндэппэт, оннук дуо? Тоҕо саҥарбаккын красавица, эн бу ньирэйи тутуһума, миигин тутус сөп дуо? Чэ кэлбэттэх. Мин эйигин киэр буол диэбитим. Максим ыксары ыксаабыт тииһин быыһынан сыыйда. Хата эн инньэ диэбиттээх эбиккин дуу? Титиэрин бэлэһинэн күлэ-күлэ уолу илиитин таһынан халбарыччы анньан көрдө. Уол хамсаабата. Истэҕин дуо? Умнубут буоллахына өйдөтүөхпүн сөп. Уол эмиэ хамсаабата. Икки сутуругун туртайыахтарыгар диэри ыга тутта. Титиэрин дьэбидис гына түстэ, сынтаҕар муннун сынтатан таныылара дьантайда. Чаара Максим тохтотоору гыммыт илиитин киэр тарыйан кэнниттэн тахсан кэккэлэһэ турда. «Эйиэхэ туох нааданый?» диэтэ кини тесериҥҥэ кытаанахтык. «Эн, красавица, эн!» Анарааҥҥыта эмиэ ымманыйан кэллэ. «Бу ньиирэй төрүт наада суох. Эн эрэ наадаҕын. Иһит!» Максим саҥаран испитин Чаара бүлгүнүттэн ыга тутан тохтотто. Титиэрин онтон эр ылла быһыылаах кыыһы сөмүйэтинэн сэҥийэтиттэн өрө анньан баран түөһүттэн быччыктаата. Баччыктаата. Илиигин! Чаара кылгастык далайаатын кытта иэдэс тыаһа хабылла түстэ. Титиэрин аһаран биэриэхтии хантас гыммытыгар кыҥнары ууруммут хортууһа аллара кулахачыйа турда. Чаара тэп-төгүрүк харахтара кырыыланан сирэйэ кыһыл чох карета тэтэрэ кыыһан быыкайкаан сутуругун сыыһын иннигэр боччоччу тутан туохтан да толлубат хоһуун санаа төлөнүнэн тыыммахтыы турда. Титиэрин соһуйан «Һы!» диэн саҥа аллайаат, тимир ууһун балтатын саҕа күтүр баҕайы сутуругун көтөхтө. Бу кэмҥэ үөһэттэн «Хаа-ыы!» диэн киһи куйахатыгар хатаныах айылаах хардьыгынас хаһыы хабылынна, бары ол диэки хайыһа түстүлэр. Айдаар тиэтэйэ-саарайа иҥнэҥнээн түһэн чаараны сэргэ турунна. Титиэрин үһүөннэрин сирэйдэрин-харахтарын олбу-солбу көрөттөөтө уонна күүһэ истибиттии көтөхпүт илиитин ыһыктан кэбистэ. Кып-кыһыл сирэйэ онон-манан маҥан чуоҕурданна, кини абатыгар аҕылыы-аҕылыы тыына хаайтаран эрэрдии бобуллаҥнаата. «Мин эһигини бэйиккэйдэриҥ, кэһэтэлиэм ээ, онтон эмискэ чаҥкынас буолан хаалбыт куолаһынан ыһыытаата тоҕо тураҕыт эһиги манна үлэлээҥ үлэлээҥ диибин дии лентяйдар түргэнник үлэлии охсуҥ оттон эн титиэрин кыыс сирэйин иннигэр буорга оҕунуохха биһиллибит хап-хара уҥа илиитин тарбахтан адаарытан баран сутуруктуу тутта эйигин бу курдук дьаһайыаҕым диэн сааммыт дьүһүнэ быһыылаах оттон эн сип-сибилигин киэр буол бу сырааннар үлэлииллэрин мэһэйдээмэ Итиэннэ муннун анныгар өссө туох эрэ диэн үөхсэ-үөхсэ аллараттан хортууһун ылан бульдозерыгар барда. Чаара сыҕарыс гынан Максимы сүүлэ испит сирэйин көрөн саҥа аллайда: «Ой, Максим!» Уол сирэйин куоттаран киэр хайыста. Кыыс уолу икки ытыһын ыттыһынан иэдэстэрин ылан оргууй эргилиннэри тарта испит сирдэри сэрэниин-сэрэнэн тарбахтарын сүрэхтэринэн таарыйда. «Бу туохтан?» «Эй, бэйэм, бэйэм», уол ботугураата. «Сымыйаҥ бэйэҥ буолбатах, ким бу дьүһүлээтэ?» «Бэйэм, бэйэм», уол эппитин этэ турда. Чаара Айдаарга хайыста. «Кимий бу?» диэн ыйытта кини кытаанахтык. Айдаар титиэрин бульдозерын диэки кыҥнаххынна. «Ити киһи дуо?» Айдаар саҥата суох үөһэ ыттан даадаҥныы турда. «Мин кинини эн тоҕо эрдэппэккин?» Чаара тиргиллэ түстэ. «Мин кинини, мин кинини бульдозерын түҥнэриэм!» Максим кирилиэһин Нэн түһээри дьүккүйбүт кыыһы харатыттан харбаан бэттэх ньылбы тардан ылла. Хамсаама, эн төрүт булкуһума, биһиги бэйэбит дьыалабыт. Бу кэмҥэ сигнальнай чуораан чарылаата, Максим өрө көрдө, баһыыба айдаар. Уонна кнопканы баттаата. Промприбор эмиэ үлэлээн, ньирилээн, лиһигирээн барда. Чаара сири халлааны бүтүннүү титирэстэтиэххэ айылаах хабараан тыаска сүрүн баттатан тылыттан матан турда. Эн барыма тохтуу түс сөп да Максим эргиллэн хаһытаата уонна соҕотоҕун хараҕынан олос гынан күн диэки хантайда. Эбиэт буолара чугаһаабыт, барыма сөп дуо? Кыыс Максим аҥар харахтаах сирэйин дьиибэ баҕайытык туттарын көрөн күллэ. Уол ону кыыс сөбүлэспитин бэлиэтинэн ааҕан кыыһа кинини кытта бииргэ турарыттан үөрэн мичээрдээтэ. Чаара чугаһаан Максимы кытта сэргэстэһэн бульдозер күрдьэн аҕалбыт кумаҕа тааһа бункерга сиҥнэрин, уу күүстээх сүүрүгэ ону ньылбы сууйан аллараа түһэрэрин кэрэхсии одууласта. Итини, итини Ону тыктар өссө-өссө диэн көмүөтүнэн ыйан Чаара көмөлөһөр кэриэтэ сананна. Максим иирсибититтэн өһөөн титиэрин соруйан туох да ааттаах баппат ким да кыайан өндөппөт улахан тааһын үтэн аҕалан бункеры бүөлүү быраҕыа диэн куттаммыта да хата киһитэ инньэ гыммата. Кыыстаах уол күө-дьаа кэпсэтэн үлэлии-үлэлии быыс булан хардарыта мичээрдэһэн ыла турдулар. Сотору сигнальнай звонок чугдаарда Максим мотуорун тохтотон үөһэ головкаҕа айдаарга хайыста. Тугуй? Анарааҥыта саҥата суох харытын чаһытын тоҥсуйда. Эбиэт дуо? Айдаар кэҕис гынна. Эбиэккэ промприбордарын, дизеллэрин, носуостарын сынньата таарыйа бэрибиэркэлээн, оҕунуохтаан, эриллиэҕи эрийэн, кытаатыннарыаҕы кытаатыннаран биэрээччилэр онтукаларыгар син өр букунаһаллар, ол кэнниттэн эрэ эбиэттии тахсаллар. Бүгүн улахан алдьаныы-кээһэни суохха дылы дии. Айдаар, мин барабын дуо? Эн бэйэҥ да көрөр инигин, диэн хаһыытаата Максим хантайан. Айдаар мичээрдии-мичээрдии сапсыйан кэбистэ. Бар, диэтэҕэ. Максимнаах Чаара илин тыа диэки бардылар. Титиэрин бульдозерыттан түһэн кинилэри батыһа көрөн хаалла. Уоллаах кыыс толоону туоруохтарыгар диэри саҥата суох истилэр. Үрдэ хастанан көһөҥө тааһынан боһума буорунан күөрэ-лаҥка адаарыйбыт оҥхойдоругар чалбаҕынан аллыбыт сир устун иҥнэл-таҥнал түһэн сиирэ-халты үктэнэн тохтоло суох иннилэрин былдьастылар. Туохтан эрэ куота охсорго тиэтэйбит курдук. Уҥуор тахсан толоонтон көстүбэт буолуохтарыгар диэри ойуурга лаппа киирэн эрэ баран бытаардылар. Максим, Чаара сибигинэйдэ. Чаара, Максим кыыс тарбахтарын хабан ылла. Эн миигин хайдах буллуҥ? Булумнабын, Чаара сүүһүгэр түспүт ньуолах баттаҕа өрө үүрэн кэбистэ. Манна харгыга мин уруккуттан сылдьар этим. Отоннуу. Бу толоон анараа өттүгэр үрэх сүнньүнэн бөдөҥ да бөдөҥ моонньоҕонноох сир баар. Мин манна бэҕэһээ эмиэ кэлэ сылдьыбытым. Бэҕэһээ эмиэ уол соһуйда уонна тоҕо уонна кыыһыран төннүбүтүм. Мин эйигин сыккырыыр тыын эрэ баар да буоллаҕына түөһүнэн сынна сыҥан даҕаны ырааһыйаҕа хайаан да тиийиэхтээх дии саныырым. Онон мин эйигин туохха түбэстэҕэй диэн куттаммытым онтукам алҕас эбит этэ. Киэһээҥҥи аһылыккытыгар түбэспитим, балааккаҕытыгар чугаһыахпын кэрэйэн толоон кытыытыгар тииттэр кэтэхтэригэр саһан туран күүппүтүм. Үлэҕитигэр киирэргитин, онно көстүбэтэххинэ, балааккаҕа баран ыйыталаһар санаалааҕым. Эн толоону туораан киирэн үлэлээн барбытыҥ, ыраахтан көрдөххө туох да буолбатах этиҥ, бэйэҥ бэйэҕинэн сылдьарыҥ, ол иһин кыыһырбытым, аны хаһан да кэлиэм суоҕа диэн андаҕайан төннүбүтүм. Мин көрбөтөҕүм ээ, этэбин ээ, мин тииттэр кэтэхтэригэр саһан турбутум диэн, андаҕарым түүнү кыайан туораабыта, туораабата, кинини хайаан да көрүстэхпинэ сатанар диэн турдум бу сарсыарда. Мин манна мааҕын эрдэ кэлбитим, толоон кытыытыгар тэпсэҥнээн таҕыстым, хаста да эргиллэн бара сыстым. Мин мөлтөх волялаах мөкү киһи эбиппин. Кэбис чаарайан үчүгэй киһигин. Санаатын күҥҥэ уонна уларытар киһи хайдах үчүгэй буолуой? Сүүстэ да уларыт эн син биир үчүгэйгин. Уол махтаммыт хараҕынан кыыһы одууласта. Оттон эн, эн тоҕо сүттүҥ? Мин, мин, уол туох диэн быһаарыаҕын булбакка ыҥырҕаан баран сөмүйэтин уһугунан сирэйин искэнин таарыйда. Саатан. Саатар киһи үчүгэй сааппат буолбут киһи ол куһаҕан чаара ханна эрэ аахпытын хатылаата, онтон уол хараҕын күөйэн утары көрөн туран оргуй ыйытта: «Максим, ити кини туохтан?» «Эй, чэ, эт!» Чаара куолаһа кытаатта, «Мин билиэх тустаахпын». Максим чочумча төбөтүн хоҥкутун турбахтаата, онтон быһаарыммыт быһыытынан утары көрдө: «Иһит оччоҕо, эн үс тииккэ таарыйдыҥ дуо? Үс тиит диэн тугун хайа хайалар үчүгэйдик билэллэрэ. Үс күн субуруччу сырыттым, Мишутка суох, бугатын барбыт быһыылаах. Мишутка ханна да барбатаҕа. Баар дуо, ханнаный? Мишутка суох, Максим туох эрэ кытаанаҕа ыйыстыбыт курдук дьүккүс гынна. Хайдаах? Мишутканы титиэрин өлөрбүтэ. Ээ, Чаара чинэрис гынна, өлөрбүтэ, диэтэ Максим өһөстүк. Мутугунан, кырбаан. Мишутканы? Мишутканы тоҕо? Мишутканы дуо? Этин сиэри. Эн, Чаара эмискэ тэйэ түстэ, эн көрөн турдаххына дуо? Мин суоҕум. Уол ботугураата, мин суохпуна. Чаара айаҕын саба туттан тохтуу биэрдэ, уол иккиэйэх тылынан чопчутук быһаардар даҕаны кылан, кылап-кылап көрөн кылахачыйбыт Мишутка эрэйдээх тыыныгар тоҕо суудайбыттарын кыайан өйүгэр батаран өйдөөбөккө Чаара таалан турда. Кэмниэ кэнэҕэс өрө тыынан эҕирийбит салгынынан уһуутаан кэбистэ. Кимий ол титиэрин диэн? Көрбүтүҥ дии. Хортуустаах киһи дуо? Кини, кини ол үс тиити хайдах булбутуй? Мишутка бэйэтэ кэлбит манна миигин суохтаан, ирдээн, ону. Уой да, мин ардах буолан журба ыалдьан кинини ыарыылаан кыайан бара сылдьыбатаҕым солом суоҕа. Эс, быыс була сатаабыт киһи син булуо этэ, ону баара сүрэҕэлдьээн дуу, хайаан дуу, быһата мин буруйум, үнүр билин мин эһиэхэ дьиэҕитигэр сылдьыбытым дии, ол күн баран иһэммин үс тииккэ таарыйбытым, Мишутка чугас эргин суох этэ да соччо ырааппата ини кэлиэҕэ дии санаабытым, онтукам миигин көрдүү барбыт эбит, ол тиийбитин мин мин эмиэ буруйдаахпын, мин эмиэ кэлэ сылдьыбатаҕым чаара түөһүн убахтанна. О дьэ, Мишутканы кэйгэллииллэригэр биһиги аһыы олорбут эбиппит дии. Чаара эн буруйуҥ суох, мин эрэ, кэбис мин эмиэ. Иккиэн Мишутканы санаан кинини харахтарыгар көрөн хоҥкуһан турдулар. Тимири тимиргэ охсон лаҥкынатар тыас уу чуумпуга бүтэҥитик дуорайан иһилиннэ. Ити чууп эбиэккэ ыҥыртыыр бэлиэтэ. Улахан алдьаныы-кээһэнии суох буоллаҕына балааккаларыгар тахсан эрдэхтэрэ. Оттон эйигин тоҕо? Чаара оргуйутта. Мин Мишутканы иэстэһиэхпин баҕарбытым титиэринтэн, диэтэ Максим быһаччы. Кини Мишутка төбөтүн көрбүтүн, онтон айманан титиэрин баттаҕар түспүтүн, ону анарааҥыта түҥнэри охсон түөстэрэ ойоҕостору көхсүлэр бүттэтэ суох гына көҕүрүөр диэри тэбиэлээбитин кэпсиэн баҕарбата. Итини барытын Чаара билбэтэ ордук дии санаата. Ол иһин титиэрин туох да буолбатах дии. Чаара ити тыллар этиллибиттэрин эрэ кэннэ өйдөөтө, сатамньыта суохтук саҥарбытын, ити тыллар Максимы сэмэлиир, иэстэһиэхтээҕэр бэйэтэ хотторуулаах хаалбытын омнуолуур кэриэтэ иһилиннилэр. Кини инньэ диэҕин дьиҥинэн төрүт да баҕарбатаҕа ээ, кыыс кэмсинэн имэ тэтэрэн кэллэ. Баҕарбытым эрэ кыайан иэстэспэтэҕим, сатаан охсуспаппын. Сатаабаккын? Олус үчүгэй, Чаара мичийбитинэн өрө көтө түстэ. Сатыы сатаама сөп дуо, букатын сатаама охсуһары, үйэҥ тухары. Оттон эн сатыыгын дии, уол эмиэ мичээрдээтэ, титиэрин хортууһун туура оҕустуҥ. Ити сатаабаккабын. Киноҕа көрбөккүн дуо, дьахталлар түктэри, баламат эр дьону сирэйгэ сырбатан хабылыннаралларын мин олору үтүктүбүтүм. Куһаҕана суохтук үтүгүннүм. Максим илиитин уунна, Чаара илиитин биэрдэ, тарбах тарбахтарыттан ылсыһан хатыҥ чараҥ быыһынан иһирдьэ хаамтылар. Хайдах үөскүүллэрий итинник дьоннор? Кимнээх атыны саныы иһэн өйдөөбөккө улуйта. Титиириннэр уонна Мишутка курдук курдуктар тыыннарыгар туран баран кинилэр хайдах нусхас утуйаллар, хайдах кинилэри сир уйан сылдьар. Хата утуйар уунан итэҕэстийиэ суохтар диэтэ Максим ыала титиэрин сарсыарда ахсын турумаары утуйан хаччыгыныырын санаан. Кини хас тыыннаҕын, хас хамсаатаҕын аайы ойоҕоһо бүлгүннэрэ абытай үлүгэрдик ыалдьалларын биллэримээри кыатанан сотору-сотору сымыһаҕын быһыта ыстыы истэ. Хатыҥ чараҥы ааһан тиит ойуурга киирдилэр. Мин урут сыыһар эбиппин диэтэ Максим. Охсуһар түктэри быһыы диирим, декадар эрэ сутуругунан быһаарсыахтарын сөп диирим. Саамай сөп охсуһар куһаҕан. Кырдьык охсуһар куһаҕан ол гынан баран, сатаан охсуһар буолуохха наада. Уол уруккуттан букатын атын, дьэбир куолаһынан кытаанахтык быһаарыммыт быһыынан хас тылын арааран лоппаачытык саҥарда. Кыһалҕа тирээтэҕинэ, куһаҕантан үчүгэйи көмүскүүр кыахтаныахха наада. Титиэрин курдук дьоҥҥо сутурук эмиэ наада. Өйдөрө-мэйиилэрэ туймалдьыйыар диэри охсон кибиргэтэр сутурук. Аны куһаҕаннык быһыыланнымаҥ диэн кэһэтэр сутурук. Чаараҕа урут Максим төһө да сылынан аҕа буолан институкка үөрэннэр өйдүүн-санаалыын, быһыылыын-майгылыын бэйэтин кэриэтэ адьас эдэр оҕо этэ. Онон Кинилэр маннык түргэнник бодоруһа охсубуттара. Оттон ити тыллары Максим уруккуттан букатын атын олох талкытыгар хайыы-үйэ мускуллубут киһи куолаһынан эттэ уонна ити тыллар уолу кыыстан хайдах эрэ ыраатыннарарга дылы гыннылар. Баҕар, буолуо, кыыс соччо бигэтэ суохтук сөбүлэ сөбүлэһэн ботугураата. Оннук-оннук, мин ити туһунан бу түүннэри-күннэри быһа санаатым. Чаара былаачыйатын бүтэй түөһүн бигэннэ. Максим биһиэхэ эмиэ иэдээн. Тугуй? Уол холурдук эргиллэ түстэ. Эһэм аны туулаабат. Тоҕо? Чаара эһэтин туутугар балык киирэн өлбүтүн, эһэтэ онтон олус аймаммытын, өлбүт балыгы көмпүттэрин тустарынан кэпсээтэ. Максим кыыс кэпсээниттэн соччо долгуйбут быһыыта биллибэтэ. Тыыннаах балыгы тилигирэтэн ылыам диэн кэлэн баран, көһүйэн бүппүт балыгы ылар биллэн турар бөрүкүтэ суох дии санаата. Кини өлбүт балыгы буолбатах, балык өлбүтүттэн аймаммыт Дархан оҕонньору Чаараны аһынна. Ол эрээри кинилэр балык өлбүтүн аайыттан тоҕо аймаммат бэйэ аймаммыт бэйэккэлэрэй, балыгы син биир өлбүтүн кэннэ сииллэр буолбат дуо? Итиэннэ итиннэ туох иэдээнэ баарый? Итинник дьиибэрги саныы-саныы уол ыйытта: Тоҕо көмнүгүт балыгы? Сүһүрбүт балык, ол иһин. Туохтан сүһүрбүтүй? Эһиги сүһүрдүбүккүт. Биһиги? уол соһуйда. Баай лабаалардаах суон тиит анныгар тохтоотулар. Эһиги үлэлиир уугутунан үрэҕи киртиппиккит, онтон. Максим сүүһүн имэриннэ. Үнүрүүн чууп кинини иккиһин уу бастарбытын өйдөөтө. Онно өссө бэйэлэрэ үлэлиир сирдэрин үөһээ өттүттэн баспыта ээ. Бэйэлэрин уулара хайдах өксөйүөҕэй? Туруйалаахтар киртиппит ууларын баспыт эбит буоллаҕа. Уол бэйэлэриттэн аһарынан инньэ дии сыһан баран кинилэр кирдээх ууну мунньар көлүччэлэрин быһыта үнүрүүҥҥү ардахха тоҕу суураллан үлэлээбит уулара бүтүннүү үрэххэ кутулла турарын өйдөөн тохтоото. Хайа уонна били оҕунуох тохтубута дии, үнүрүүн носуостарын хос туруоралларын саҕана чууп бадаҕа кирдээх ууну тохтотор сири оҥостор туһунан этэ сылдьыбытын Чиладзе саба күргүйдээн кэбиспитэ. Максим кэпсэтиилэрин барытын баттаһан истибэтэҕэ эрээри уу туһунан быһыылааҕа, билигин носуос ууну үрэхтэн ылар, үрэххэ түһэрэр. Баҕар атынтан өллө ини, диэтэ Максим, үрэх ама оччо үлүгэр киртийбитэ буолуо дуо? Атынтан буолбатах. Баҕар биир эмэ өлбүтэ буолуо. Биир эмэ буолбатах, эһэм үрэҕи сыыйан көрбүтэ, сотору үрэх балыга букатын эстиэ диир кини. Тугун сүрэй? Ынырык. Эһэм букатын миэдэйдэ, түүн да кыайан утуйбат буолла. Эбэм эмиэ, мин саныы сатаан кэбистим, хайдах гынары. Чаара былаачыйатын түөһүттэн кэнбиэри ылла уонна бу сурук суруйдум. Хаһыакка туох эмэ үчүгэй дуу, куһаҕан дуу таҥастаҕына хаһыакка суруйааччылар буолбат дуо? Хаһыакка бэчээттээбэтиннэр даҕаны биллиннэр эрэ. Биллэхтэринэ баҕар көмөлөһүөхтэрэ. Уунан үчүгэйдик сэрэнэн туттуннахха үрэҕи киртитимиэххэ сөп үһү. Чааркаанап инньэ диэбит үһү урут эбэ эһэбэр сурукпун хайдах ыытыахпын билбэппин. Биһигиттэн сылдьыһыы суох. Эһиэхэ вертолет хаһан кэлэрий? Кэлэрэ чугаһаатаҕа буолуо. Бу киэһэ дуу, сарсын дуу? Чаара кэмбиэри уолга уунна. Эн ыытыаҥ дуо маны? Вертолет дьонунан ыытыам. Уол кэмбиэри ылан тужуркатын ис сиэбигэр угунна. Хата сотору тиийиэ, Чаара үөрэн кыра оҕо курдук ытыһын ытыһыгар тэс гыннарда. Көмөлөһүөхтэрэ буолбат дуо? Билбэтим, арай биһигини мантан холдьоҕон дуо? Эс эһини холдьохпокко эрэ начальниккытын үрэҕи ыраастык тутарга сорудахтаан. Ким билэр, уол саарбахтаата. Билигин да билэн олороллор ини. Билэр буоллахтарына тоҕо кыһаммат кыһаллыбаттарый? Эс билбэттэрэ буолуо. Баҕар кинилэр диэн иһэн Максим кыыс харытын харбаан чаһытын көрөөт өрүкүнэйэ түстэ. Эбиэт бүппүт бардым Чаара. Мин атаарыым. Иккиэн сиэттиспитинэн ойуур быыһынан толоон диэки тэбиннилэр. Толоон саҕатыгар чугаһаат Чаара уолу тохтотто. «Максим, эн манна бэрт быыкаайыктык тура түс, мин сибилигин». Инньэ диэт кыыс хатыҥ чараҥ быыһынан хонуу саҕатынан төттөрү-таары сүүрэкэлээтэ уонна ытыс муҥунан күөх сэбирдэхтэрдээх кэллэ. «Билигин эйигин эмтиэм, отунан Отунан миигин айдаар эмтээбитэ ээ уол, тиэтэйдэ. Хойутуом. Сатаан эмтээбэтэх, мин үчүгэйдик эмтиэм. Хантай? диэтэ Чаара уонна уол испит сирэйигэр күөх сэбирдэхтэри үрүт үрдүгэр дьаптала баран моонньугар моойторуктуу иилинэ сылдьар күөх былаатынан ыга баайан кэбистэ. Чаара, былааккынан баайыма, Максим көрдөстө. Антах тиийэн бэйэм бааныаҕым, күлүөхтэрэ. Күллүннэр кыһаллыма, көрөөр эрэ, сарсыарда искэниҥ тардыа. Максим төһө да тиэтэйдэр барыахча барымна турда. Чаара, Кыыс үөһэ тыынан кэбистэ. Эбэм эйигин ыйытар тоҕо сүттэ диир. Чара, хопто эмиэ суохтуур, чернушка эмиэ. Чара, эн бырастыы гынныҥ буолбат дуо? Чара мичээрди-мичээрди кэҕис гынна. Баһыыба. Эйиэхэ бэйэҕэр эмиэ баһыыба. Туох иһин? Күн сиригэр баарыҥ иһин. Чэ мин бардым. Бар. Максим атахтара ыараан турар сирдэриттэн кыайан арахсыа суохха дылылар. Ол икки ардыгар эмиэ да чыычаах буолан кыырай халлааҥҥа көтөн хаалыах айылаахтык түү кэриэтэ чэпчээбиккэ дылы. Чаараа, эн билиэххин баҕараҕын Эн билиэххин баҕарабын. Мин дьоллоохпун да дьоллоохпун. Мин эмиэ. Толоон иһин диэки бульдозер үлэлээн лаһыгырыы түстэ. Максим сулбу устунан иһэн тохтуу биэрдэ. Чаараа, эн хайдах курдук үчүгэйгин бэйэҥ да билбэккин. Көрсүөххэ диэри. Мин искэним суох буолла да тиийиэм, күүтүҥ. Эбэҕэр эҕэрдэ, эһэҕэр эҕэрдэ. Хоптоҕо эмиэ, Чернушкаҕа эмиэ. Уонна промприборун диэки муҥ кыраайынан тэбиннэ. Максим үөһэ ыттан үлэлээн барбытын, сирэйин аҥарын саба бааммыт былаата ыраахтан, чэлгийэ көҕөрөрүн мас быыһынан одуулаан Чаара өр турда. 19. Сахаайа оскуола тэтэрээтин икки илииһин тухары симэ суруллубут суругу туппутунан Уйбаанабыстар хосторо диэн ааттанар кабинекка барда. Бу промышленность уонна тыа хаһаайыстыбатын отделларын хосторо. Промышленность отделын сайыҥҥы кэмҥэ саамай түбүктээх, үгүс кэлиилээх-барыылаах отделы горнай техник үөрэхтээх түөрт уончалаах нуучча киһитэ Олег Иванович Томилин дьаһайар. Табаарыс поэт-техник диэн ааттыыллар кинини ардыгар оонньуу-күлэ таарыйа Ити икки омос саныырга бэйэ-бэйэлэриттэн чыҥха ураты идэлэр тоҕо итиччэ үлүгэр ыкса дьүөрэлэспиттэрин муодаргыы истэргэ истэрэ маҥнай утаа Сахаайа, онтуката түбэһиэхчэ этиллибэттэр олохтоох, төрүөттээх буолан этиллэллэр эбит. Киһи поэтымсыйан ылар кэмнээх, ордук бастакы тапталга өрүкүйдэҕинэ, үгүстэр ити үлүһүйүүлэрин сотору быраҕаллар, кэлин онтукаларын сонньуйа кыбыста ахтар буолаллар. Сорохтордуун ол дьарык үйэлэрин тухары аргыстаһааччы, туһугар эмиэ сыһыннаҕына дөбөҥнүк ааспат-арахпат, элбэх эрэйгэ да тэбэр дьаллык диэтэҕиҥ. Олег Иванович оннук дьаллыкка ылларбыт муҥнаах эбит. Билээччилэр кэпсииллэринэн, Магадаҥҥа эдэрдэр хомуурунньуктарыгар аҕыйах хоһоону бэчээттэтээт хаарыаннаах идэтин быраҕан поэт буоларга сорунан көрө сылдьыбыт. Дьолго ким эмэ ылыннарыылаахтык этэн өйдөппүтэ дуу, бэйэтэ оннук түмүккэ тиийбитэ дуу, киһи эрэҥкэдийиэх поэтическай талаана суоҕун сотору өйдөөбүт, өйдөөтөр да урукку идэтигэр төннүбэтэх, умсугуйбут идэбэр арыый чугас, уруулуу идэ диэтэҕэ, хаһыатчыт буолбут. Ол эрээри билигин да хам-түм бу эргэ хоһоон сылдьар эбит, ааҕан көрүҥ эрэ баҕар диэн улахаҥҥа уурбатахтык саҥардар да кыбыстар тан кытара-кытара ып-ыраас буочарынан суруллубут лиис кумааҕыны уунааччы дииллэр. Онтуката ис номоҕунан бөөлүүн буолбатаҕына, күн бэҕэһээ эрэ суруллуон сөптөөх хоһоон буолар үһү. Томилин редакцияҕа саамай үгүстүк ылахтаһар киһитэ дьиэ хомуйааччы Пелагея Никитична төһө да бордурҕаатар хаһан да кыыһырар диэни билбэт, хойуу хааһа хараҕар сабыччы түспүт былыргы саха балаҕанын көмүлүөк оһоҕунуу суон, кырдьа барбыт дьахтар. Кинилэр күн ахсын салгыбакка ардыгар эмиэ да күлэ-оонньуу, ардыгар эмиэ да кырдьык-хордьук ылахтаһар темалара муоста кэрэ. Томилин чэпчэтэ соҕус эттэххэ тугу хайдах таҥна сылдьарын өйүгэр оҕустарбат да быһыылаах, Сахаайа көрүөҕүттэн сааһы, сайыны быһа эрэһиинэ саппыкынан лиһирдиир. Онуоха эбии олоппоһугар ситэ чаас аҥара түптээн олорбот, Наар ол-бу бириискэлэри, карьердары кытта телефоннаһан оройуон тэрилтэлэригинэн мөккүһэн кэлэр-барар, ол ахсын саппыкытын иһэҕэр омуна суох киилэлии бадараан киирсэр. Пелагея Никитична наһаа ыктаҕына кини «Соттубутум ээ, соттубутум» диэн этэ сатаан баран саппыкытын сулбу баттаан кыбынаат ыраастана таһырдьа атах сыгынньах дыбдыйааччы. Тыа хаһаайыстыбатын отделын сэбиэдиссэйэ бу дойдуга төрөөбүт-үөскээбит саха былааһыктаах эбээн Уйбаан Уйбаанабыс Индигирскэй төһө да отуччатыгар чугаһаатар итиэннэ омос көрө түһэргэ намыһах соҕус эрээри, үскэл-төрөл улахан дуоспуруннаах, дириҥ билиилээх, ону ааһан өссө ботуччу дуоһунастаах киһиэхэ маарыннаатар да кинини айахтаах эрэ барыта Уйбаан Баанньа диэн ааттыыллар. Бэл Сахаайа эмиэ аҕыйах хонуктааҕыта туохха эрэ тиэтэйэн сылдьан Уйбаан Баанньа ханнаный диэн турардаах. Эппитин кулгааҕа эрэ истэн хаалбыта. Урут хаһан да итинник ааттаабат этэ, онтуката киһитигэр киһитэ кэннигэр бу баарбын диэн мичээрдии турара. Сахаайа этиэх буолбут наадатын умнан кыбыстан сирэйэ чох кытаран, саҥата суох чыпчылыйбахтыырыгар эрэ тиийбитэ. Майгытынан эйэҕэһин, Боччумнаах соҕустук көһүннэр да хаһан да даххаһыйбакка, айгыстыбакка барыга барытыгар тук курдук сылдьарын иһин сөбүлээн итинник ааттыыр бэйэлэрэ эбитэ дуу. Индигирскэй үс сыллааҕыта Омскай тыа хаһаайыстыбаннай институтун бүтэрэн, агроном дипломун ылан баран дойдутугар хаалбыт оҕолоох кэргэнин медсестра модьуйуутунан оройуонугар төннүбүт. Үөрэҕин бүтэрэр сылыгар каникулугар кэлэ сылдьан идэбинэн үлэлиэхпин баҕарабын соҕуруу оройуоҥҥа көһүөх диэн тыл быктаран көрбүтүн көрсүүтүгэр бараары гынаҕын дуо ол-бу буолума кэл онон бүтэр диэн кэргэнэ саба хаһыытаан кэбиспит ону хайыай толороругар тиийбит кэлбитэ оройуон бурдугу оҕуруот аһын үүннэрбитин үрдүнэн агроном идэлээх дьоннорунан толору буолан биэрбит онон кинини хаһыакка тыа хаһаайыстыбатын сырдатыыны салайа бар диэбиттэр Уйбаан Баанньа кэм үөрэммит идэбэр сыһыаннаах үлэ диэн улгумнук сөбүлэспит. Үйэлээх сааһын тухары дьөрү биир да корреспонденцияны суруйбатах, бэл хоһоон суруйар дьаллыкка ылларбатах киһи эмискэ журналист өссө хаһыат отделын сэбиэдиссэйэ буолан хаалбыт. Кини туораттан көрөн санаатаҕына Кыһаллыбыт киһи хаһыат үлэтин баҕас кыайыан сөбүн курдуга. Оннук ааттаах ыанньыксыт оччо илиитирүүтү ылбыт, маннык бостуук бачча табаны ииппит диэн суруйар соччо уустук үһүө, онтуката адьас тиэрэ көрөн тахсыбыта. Судургу суолу суруйар да уустук буолар эбит, суруйарыҥ тирээтэҕинэ наадалаах тыл-өс төбөҕүттэн төрүт суй гынан хаалан муҥнуур. Төһө эмэ өр сордонон тиритэн-хордон бооччойбуккун атын дьоҥҥо көрдөрүөхтээҕэр бэйэ бэйэҥ ааҕыаххын кыбыстаҕын. Уйбаан Баанньа бастаан үлэтин саҕалыырыгар оччо халлааны хастыыр хаһыаччыт таатырбатарбын улам сыстар үөрэнэр инибин, киинэҕэ көрдөххө оннооҕор эһэ оҕото үҥкүүлүү үөрэнэр эбит диэн эрэх-турах саныыра. Онтуката баара үһүс сыла чугаһаата да хаһыаччыт идэтигэр кутуйах хардыытын саҕа сыҕарыйан эбиллибитэ биллибэт. Инньэ гынан бу үс сылы быһа оҥоһуулаах соҕус матырыйаал түбэстэр эрэ тылбаасчыт Кэнчээри Үчүгээйэби албыннаһан тахсар. Ол-бу сорудахха кини оннугар бэйэтэ сүүрэр, анарааҥыта хата аккаастаабакка абырыыр. Арай хаһан эмэ сэбиэдиссэйэ суруйбутун көннөрө сатаан олус эрэйдэннэҕинэ эрэ тылыһыктааччыах. Хайы үөдэн хаппыт тирии курдук халы-мааргы хорчоххой тыллаах баҕайыгыный, эмиэ да үрдүк үөрэхтээххин, эмиэ да син ону-маны ыйдаҥардар дылыгын. Кырдьык, Киниэхэ барыта баар институт диплома, утарыта тылынан мөккүөргэ кимиэхэ да иннин биэрбэт өй-мэйии, устар ууну сомоҕолуур тыл-өс. Дьэ дьиибэ, суруйдаҕына онтуката барыта мэлийэн хаалар. Барыта. Барыта диэн этэр баҕар баһыылаах буолуо да, төһө да сөптөөх үчүгэй санааны киһи атыллыах айылаах хаарбах тылларынан этэн сымсатан кэбиһээччи. Утарытынан саҥарар тылыҥ икки, кумааҕыга түһэрэр тылыҥ икки тус-туспатык үөскүүр бэйэлэрэ эбитэ дуу. Тыа хаһаайыстыбатын отделын материалларын оҥорорго Сахаайа киниэхэ эмиэ хайа кыалларынан көмөлөһө сатыыр уонна сорохтор курдук онтукатын оҥорон биэрдим, мантыкатын көннөрөн биэрдим диэн кэпсэммэт. Ол иһин Уйбаан Баанньа иһигэр олус махтана саныыр быһыылаах. Дьахтар туохха эмэ наадыйбытын биллэҕинэ мин сүүрэн кэлэбин дуо, мин ыйыталаһан көрөбүн дуо диэн тилигирэйэ түһээччи. Индигирскэй хаһыат үлэтиттэн арахсарга былырыыҥҥыттан ыла булгуччу быһаарынан сылдьар, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын сүнньүнэн үлэ көстөрүн ээр-сэмээр кэтэһэр. Кабинекка Индигирскэй суох эбит. Тамилин соҕотоҕун арааһа ханнык эрэ матырыйаалы кылгата, туора-маары сото умса түһэн олорор, кыһыл клетка ойуулаах соччо-бачча өтүктэммэтэх булууһатын түөһэн элэккэй, Ыраастык бириэйдэммит дьоҕус төгүрүктүҥү сирэйигэр толлойбут халыҥ соҕус уоһа, нарын көнө мунна, симиктик көрбүт саһархайдыҥы хараҕа кинини саҥардыы хоройон эрэр уол оҕоҕо маарыннаталлар. Олег Иванович, солоҥ суох буоллаҕына мин кэлин. Киир-киир, Тамилин мөлтөх матырыйаалтан аралдьыйар сылтах көстүбүтүттэн үөрбүт курдук, көрө олорбут кумааҕытын туора хаайан кэбистэ. Тугуй? Олег Иванович, эн сүбэҥ наада, Сахаайа кумааҕытын уунна. Олор-олор, Тамилин кумааҕыны сулбу тардан ылан, ааҕан элэгэлдьитэ-элэгэлдьитэ олоппос диэки далайда. Бу тугуй? Ким кимиэхэ суруйар? Корреспонденция буолаары буолан критическэй. Дорооболорун дьээдьэлэр диэн дуо? Дьээдьэлэр кимнээхтэрий? Эн, мин, редакция дьоно биһиги бары. Тамилин суругу иккиһин аадьуо аахта. Чара Аллахинова, Аартык оскуолатын онус кылаас кылааһын выпускницата. Сайын промсезон саҕана маннык сурук аҕыйаҕа суох киирээччи. Олору хайыыр этигитий? Маннык суругу бэчээттэппэттэр, онон дьаһал ыллаттара комбинакка ыытарбыт. Ону, ону оттон мүлү-халы соҕус эппиэттэр кэлэллэрэ эппиэттээтэхтэринэ. Онон бүтэрэ, үрэхтэр үрүйэлэр киртийбиттэрин курдук киртийэ тураллара. Тамилин тыһын нэлэс гыннарда. Эн хайаары олороҕун? Тахсан илэ харахпынан көрөн итэҕэйиэхпин баҕарабын. Тахсыбакка да итэҕэй, хомойуох иһин чахчы буолуохтаах. Дьэҥкиргэ тиийэн бэйэм көрдөхпүнэ сатанар. Дьэҥкирдээбэтэх дьылыҥ буолуо, быйыл, Тамирин күллэ. Бииринэн онно кыайан тиийиэҥ суоҕа, атынан эрэ сылдьаллар, иккиһинэн редакторым биир эмэ балык өлбүтүн аайы командировка командировкалыа суоҕа, суруккун комбинакка ирдэбилгэ ыыттарыа. Син биир барыам. Сакалааттаһыах, суруккун комбинакка ыытар резолюциялаах боччоччу тут тутан таҕыстаххына миэхэ кыһыл көмүс перолаах авторучканы биэрэҕин. Бэҕэһээ магазиҥҥа киирбит этэ. Оттон командировочнай суруйтардахына эйиэхэ мин биир киилэ саамай бастыҥ конфеты атыылаабын. Аҕал илиигин. Сахаайа саарбахты түһэн баран илиитин уунна. Тамилин аан хоско саппыкы лаһыгыраабытын истэн хаһыытаата. Егор Федорович бэҕэһээҥҥиттэн командировкаҕа Архас бириискэтигэр бара сатыы сылдьар Соколов хонтоҕор мунна ааҥҥа урут көһүннэ. Киир, киир уонна быс. Соколов лаһыгыраччы үктэнэн киирэн, тугун-ханныгын өйдөөбөтөхтүү көрбүтүгэр Тамилин туохха сакалааттаспыттарын быһыта-орута кэпсээтэ. Чэ, Адаарыйан турума, туоһу буол уонна быс. Соколов хостон бииргэ тахсыһан иһэн Сахаайаҕа сибис гынна: «Дьэҥкиргэ барабын диэмэ, үрэх балык туһунан эмиэ саҥарыма, аартыкка барабын диэ, дьэҥкир син биир аартык сирэ буоллаа дии». Редакторы кытта кэпсэтии көһүппүттэринээҕэр быдан судургу буолла. Сахаайа Захаровна ханна диэтин? Үлэҕэ киирэн баран ыраах ханна да сылдьа иликкин дии, диэтэ Нефедов. Сахаайа аартыкка суруктары бэрэбиэркэлии командировка тахсара наадатын эппитигэр уонна эйэҕэстик мичээрдээтэ. Мэндэ Семенович төрөөбүт сирэ дии, бадаҕа аартык, урууларгыт элбэх буолуохтара. Сахаайа, Сахаайа быһаарыта суохтук саннын хамсатан кэбистэ. Түргэнник Кэмпиэти кини сотору инньэ диэбитинэн киирэн Тамилин иннигэр командировочнай дастабырыанньаны уурда. Тугу да өйдөөбөппүн. Нефедов, Нефедов буолбатах, биитэр эн аптаах дьахтаргын. Тойон буолуом дуо? Тамилин устуул өйөнөрүгэр кэтэрпит бинсээгин үрдүгэр түстэ. Олег Иванович амнистиялыахпын сөп маҥнайгы алҕаскын. Кэбис-кэбис, амнистия аһыннаттарыы тэҥэ, ол кэнниттэн бумажникпын күүлэҕэ тэбиэм. Чиэс, харчытааҕар күндү. Тамилин остуол кэтэҕэр кистэнэн турбут эрэһиинэ саппыкыларын анньыталаан хобулутан, хобулугун хобулугар охсуһуннарбыта буолан сарк гынна. Аны дьахтары кытта сакалааттаһар үһүбүн, андаҕар. Кэлэр нүөмэргэ аҕыйах заметканы көрдөһөн, уочарата суох бэчээттэтэн, секретариакка туттаран баран Сахаайа райкомҥа телефоннаата, хата кэргэнэ баарыгар түбэстэ. Мин да мин аартыктаатым. Хайдах? Хайдаҕа диэн туга кэлий, эн бэйэҕин кытта ылбаккын буолбат да онон бэйэм барарбар тиийэбин диэн омтуорбут быһыынан саҥаран иһэн күлэн кэллэ. Ээ, һуох-һуох, оонньоон этэбин. Командировкаҕа бардым. Хайдах эмискэ, букатын эмискэччитэ суох. Бар диэтилэр да бардаам дии, туох тэристиитэ нааданый, эн турдуҥ да бараан буолбат дуо, сөп-сөп. Эрэһиинэ саппыкы хайаан да кэтиэм, уларыттар туфля, ичигэс плащ барытын өйдөөтүм. Суох-суох мин эйигиттэн массыына көрдөөбөппүн, манна көмөлөһүөхтэрэ. Аһылыгым барыта холодильникка, чэ көрсүөххэ диэри сэрэнэн-сэрэнэн бөҕө, чэ үгүс наадам суох, биир суругу эрэ бэрэбиэркэлиэхтээхпин. Үс-түөрт хонуом, Труппатын уураары гынан иһэн сибигинэйэн эттэ: "Ууруубун". Сахаайа кэпсэтэн бүтээтин кытта Соколов лиһирдээн киирдэ. Сахаайа Захаровна, аартыктыыр буоллуҥ дуу? Миигин аарааҥҥа диэри ылбаккын ээ. Үөрүүнэн да туохпар массыынаҕар райком. Миигин райком командировкалаабат, редакция командировкалыыр. Эй, па, Соколов остуол уҥуоругар турар олоппоско лаххын олордо. Ону баара мин эн бараргын истээт райком легковойугар тиэрэ түһүөм диэбитим. Оччоҕо тугунан барааргын олороҕун? Аргыс түбэһэр ини? Түбэспэт. Бу үлэ үгэнин саҕана кэлии-барыы аҕыйаан турар. Кэлии-барыы кырдьык аҕыйаабыт быһыылааҕа. Сахаайа ол-бу тэрилтэлэргэ телефону сатаата да аргыс көстүбэтэ. Адьас даамын биэриэхчэ буолан олордоҕуна эбиэт аҕай иннинэ Соколов тиритэн-хорутан тиэтэйэн саарайан көтөн түстэ. Сахаайа Захаровна дьиэҕэр тэбинэн хомуна оҕус үс чааска вертолет көтөр. Арҕас бириискэтигэр запчаас илдьэр, онтон дьэҥкирдиир үһү. Эйигин дьэҥкирдиир дииллэр дии, барсаҕын дуо? Дьахтары үөрэ Дьахтара үөрэн күлүм аллайа түспүтүн көрөн Соколов бэйэтэ эмиэ мичээрдээн уу сахалыы сибигинэйдэ. Эн вертолетунан көтөргүн айдаарыма, бэрээдэк быһыытынан комбинат спецрейсигэр туора пассажиры букатын ылааччылара суох. Мин вертолет командирын билэбин, миигин ылымына, ылар, эйигин нэһиилэ өссө сөбүлэстэ. Вертолет арҕастан бастаан туруйалаахтыыр үһү, онтон харгыга көмүстэрин хомуйа, харгыттан төттөрү көтүһэр инигин. Сурук суруйбут дьону көрсүөм этэ дии, Дархан оҕонньордооҕум. Оччоҕо уһуугун. Дархан оҕонньордоох Кытыйа диэн алааска олорор буолуохтаахтар Кытыйа харгыттан алта-сэттэ биэрэстэ буолуо. Ол иккэрдигэр биир эмэ үтүө сүрэхтээх киһи тиэрдэр ини, бэйэҥ да ыйдаран барыаххын сөп. Кытыйаттан аартыкка кэлэриҥ эрэйдээх соҕус буолуо. Арай Дархан оҕонньор киллэриэҕэ. Арааһа, кини чугас уруугут буолбат дуо? Арҕас бөһүөлэгин кытыытынааҕы авиаплощадкаттан өрө көтөҕүллэн вертолет сис хайаны дабайан уҥуор түһэн уһуга уһуга муҥура көстүбэт күөх тайҕа үрдүнэн көттө. Үөһэттэн көрдөххө мастар намыһахтарын үрдүгэр эбии намыһаан, сиргэ сыста сатаабыттыы хаптаһаллар. Хайалар да аллараа сырыттахха киһи сүрүн кутун баттыыр баараҕай киэптэри киэлилэрэ ахсаан, сир үрдэллэрин, томтордорун, аҥхайдарын куоһаахтарын эрэ кэриэтэ буолан хаалаллар. Арҕаска кэлбит дьон түспүттэрин кэнниттэн вертолет иһэ кураанаҕын кэриэтэ. Онно даҕаны Соколовтан ураты улахан суумканы ыадаппыт биир эрэ киһи түстэ. Запчасть диэн тылы истэн Сахаайа лаҥкынас тимир ортотугар айанныах курдук санаабыта. Оннук тимир суоҕа. Билигин вертолет кэлин өттүгэр өттүктэригэр бэстилиэттээх комбинезоннаах аҕамсыйбыт дьахтардааҕар киһи олороллор. Мааҕын аэропортан көтүөхтэриттэн кинилэр атын киһиэхэ да туһаайан бэйэлэрин иккэрдигэр да биир тылы бырахсан кэпсэппэккэ тимири ыйыстыбыт кэриэтэ дьиппиэрэн айаннаан иһэллэр. Көмүһү хомуйар дьон диэн сибис гыммыта мааҕын Соколов. Маннык эппиэттээх сорудахха иһэр киһиэхэ кэпсэтэр, күлэр дьүөрэтэ суох дии саныыр бэйэлэрэ дуу. Сахаайа түннүккэ умса түһэн хараҕын таһырдьаттан араарбакка истэ, сороҕор вертолет намтаан, үрэхтэр сүнньүлэринэн көтөр. Оччоҕо хайалара намтаабыт бэйэлэрэ үрдээн, суостара судаллара эбии улаатан кэлэр. Аны үрэхпит бүтэн өрүһүйэн кэмигэр дабайбакка суолбутун бүөлүү түспүт хайаҕа охсуллуохпут диэх курдук дьиксинэ саныыгын. Инники олорон иһэр Чапаев курдук өрө хоройо сылдьар туора бытыктаах пилот Соколов билсиилээҕэ эргиллэн түүлээх суон сөмүйэтинэн түннүгү тоҥсуйда. «Эһэ-эһэ» диир Уоһа хамсыырыттан дьүүллээтэххэ, Сахаайа аллараа кылбаһайа туртайар үрэх кытыытын одуулаһа сатаата да эһэни булан көрбөтө. Вертолет кэҥэс толооҥҥо киирдэ, от бөҕө үүнэн, көҕөрө долгуннуран ахан турар. Үөһэттэн ол-бу дулҕата очура-чочура көстүбэт буолан, улахан да улахан күн күөх көбүөрү тэлгэтэн кэбиспиттии унаарар. Пилот эмиэ эргиллэн түннүгэ дугдуруйда: «Тайахтар, тайахтар!» диир быһыылаах. Кини бу сырыыга сирэйэ-хараҕа турбутуттан сылыктаатахха чахчы булчут киһи. Сахаайа бу сырыыга толоон кытыытыгар соҕус ыраас сиргэ үс тайах турарын көрдө. Иккилэрэ улахан, биирдэрэ кыра. Кини тайахтар диэн сэрэйдэрэ. Ону да телевизорга көрбүтүнэн. Пилот киниэхэ үчүгэйдик көрдөрүөн баҕардаах буолуо, намтаан тайахтар үрдүлэринэн эргийдэ. Улахан тайах сулбустанан оҕолоох тыһытын Сууһуур кутталтан көмүскээн, күөн көрсүүгэ киирсээри төбөтүн кынтаччы бырахпытынан эргийэ сүүрдэ. Тыһылаах оҕо бэйэ-бэйэлэригэр сыстыһан хамсаабакка турдулар. Тоҕо куттуур бэйэкэтэй, ааһа көппөккө диэн Сахаайа тайахтара аһына пилоту сэмэлии санаата. Толоону туораан үрэх сүнньүгэр киирдилэр, син кэҥэс сүрэх. Вертолет өрө тахсыах курдук гынан иһэн, намтаан алларанан көттө. Көр-көр үрүө көр эрэ үрэҕи, балыктар сылдьаллар. Бу сырыыга пилот эргиллэн Сахаайа кулгааҕар хаһыытаата. Ама балык көһүннэҕэй омуна ини диэн сымыйаргыы саныы-саныы Сахаайа таҥнары көрдө. Бастаан уу иэнэ хараҕар биир кэм килэҥнии илэгэлдьийдэ, онтон вертолет улам бытааран биир сиргэ биэтэйэн. турар курдук буолла. Көр-көр, пилот сапсыйда. Сахаайа өйдөөн көрбүтэ үрэх түгэҕэ субу дьэрэлийэн сытар. Ол түгэҕин таастара дьиримнэһэллэр, эчи уута ырааһыын. Ол уу иэнэ тоҕо хамсыырый, сүүрүктэн дуо? Үрэх сүүрүгэ кэннибит диэки барарга дылы дии. Ол туох эрэ уу кырсын тыыран өрө сыыйылынна. Хайа, кырдьык балыктар өрө таҥнары сундулуһаллар эбит дии. Оо, ол-ол элбэхтэриин, үөрдээн сылдьаллар дии. Пилот хайыспытыгар Сахаайа көрдүм баһыыба диэн мичээрди-мичээрди кэҕиҥнээтэ. Анарааҥҥыта үөрэн күлүм аллайан баран тойон эрбэҕин хороччуттан өрө уунна. Вертолет хайа хайалары быһа түһэргэ тэринэн өрө дабайан барда. Сахаайа баччааҥҥа диэри аатын түптээн истэ илик пилота үөрбүтүттэн хардары үөрэн мичээрин умулуннарбакка олордо. Үтүөкэн киһи быһыылаах. Көрдөспөтөҕүн үрдүнэн көрдөрө сатыыр ээ уонна өссө бэйэтин малын-салын хайҕаппыт кэриэтэ оҕолуу үөрэр. Кырдьык, балысхан баай да дойдулаахпыт ээ биһиги, үөрүмүнэ. Сахаайа латыштар Даугава Вааларыттан биирдэ каникулугар онно күүлэйдии бара сылдьыбыттааҕа. Ити билигин аатын билбэккэ ааспыт үрэҕэр диэри ийэ дойдутун киэҥ нэлэмэн иэнин санаатыгар көрө сатаата да хайдах да субу диэн санаан көрбөтө. Кини картаҕа Европа, Азия үгүс өттүн сабардаан сытар дойдута хайа да государствоттан холооно суох улаханын кыра эрдэҕиттэн билэрэ. Ол гынан баран советскай ийэ сирэ санаа кыаҕа да кыайан тиийбэт баараҕайын, улуутун сибилигин сүрэҕинэн бигэтик өйдөөбүт курдук буолла. Ону кытта тэҥҥэ ити хайҕаттаран оҕолуу үөрэр пилот курдук бу кэрэ дойду кыыһа хаһаайката буоларынан муҥура суох киэн туттар чувство кини түөһүгэр киэптээтэ. Оо, бу барҕа баайы энчирэппэккэ, хата өссө эбии халыҥатан үүнэр көлүөнэлэргэ туттарбыт киһи баар ини. Ити үрэх барахсан уута эчий дьэҥкирин. Дьэҥкирин, дьэҥкир. Сахаайа санаатын ситимэ быста түстэ. Ити дьэҥкир буолуо дуо? Дьахтар пилоттан ыйытыаҕын санаан баран аралдьытыаҕын кэрэйэн тутунна. Дьэҥкиртэн атын, чахчы атын. Дьэҥкир эмиэ итиннигэ буоллар. Мааҕын аэропорка вертолету көһөтөн олорон Соколов дьэҥкиртэн кэлбит суругу аахпыта, аахпыта да соһуйбатаҕа. Халтай эрэйдэнэҕин эрэ диэн кэбиспитэ. Бу суругунан оҥорбут матырыйаалгын син биир бэчээттиэхтэрэ суоҕа диэбит быһыыта буоллаҕа. Сахаайа билиҥҥэ диэри сатаан өйдөөбөккө иһэр. Билигин тулалыыр эйгэ айылҕа көмүскэбилэ хаһааҥҥытааҕар да күүһүрэн турар кэмигэр правительство бутуунун төһө эмэ уураахтара баалларын үрдүнэн ама хайда бэчээттиэхтэрэ суоҕай. Итиэннэ норуот олоҕор ону ааһан кэлэр көлүөнэлэр олохторугар сүҥкэн суолталаах тыын боппуруоска хайдах маннык холкутук, өссө куһаҕана аахайбатахтык сыһыаннаһыахха сөбүй? Холобур, бу Соколов курдук. Сахаайа көмүсчүттэр үлэлэрин-хамнастарын, олохторун-дьаһахтарын, бу дойду дьонун-сэргэтин үчүгэйдик билэрин, хаһыат ханнык баҕарар үлэтигэр уопуттааҕын иһин Егор Федоровиһы улаханнык ытыктыы саныыра. Ол санаата буоларын биллэрдик түөрэҥнии быһыытыйда. Биитэр уһуннук үлэлээтэххэ этэргэ дылы хас хал буолан киһи туохтан да соһуйбат, туохтан да долгуйбат буолан хаалара дуу. Эс оччоҕо хаһыат үлэтин бырахпыт ордук. Ээл-дээл киһи дьиҥнээх журналист буолуон сатаммат. Сахаайа Соколов аллараа санньыппыт илиитигэр кэм да тутан олорор суругун ылаары илиитин ууммута, онон манан оппуохата көөрүттүбүт куоһахтарыгар быала быыллаах истиэнэни тугу эрэ өйдүү сатыырдыы өрө мыҥаабыт Егор Федорович онуоха кыһаллыбатаҕа. Даа, дьэ, оннук да буоллаҕына көҥүлэ диэбитэ тохтуу түһэн баран Соколов. Сахаайа тугу да өйдөөбөтөҕө. Киһитин омнуолуу саныы олорор буолан тугу этэрин ыйыталаһыан баҕарбатаҕа. Арҕастар кэнники декадаларга графиктарын быдан аһары толорон комбинаты бүтүннүүтүн өрөһүйдүлэр. Кинилэр ону хайдах ситиспиттэрин суруйа баран иһэбин мин бу Соколов хараҕар чугаһатан суругу эмиэ хос аахпыта. Ол ситиһиилэрин кистэлэ бу сурукка баар да буоллаҕына көҥүлэ. Дьэҥкиргэ былырыын геологтар баһархай баай көмүһү булбут сурахтаахтара. Бүгүн комбинаттан ыйыталастым, онно старателлар үлэлииллэр үһү. Соколов туох эрэ куһаҕаҥҥа сыстыбыт курдук сирэйин мырдыччы туттан онто да суох улахан мунна эбии хонтойбута. Сахаайа кинини кытта мөккүһэн хадьардаһыан баҕаран кэлбитэ. Старателлэр да советскай дьоннор. Советскай дьоннор. Советскай паспорт киһи туох баар түктэри быһыытынан сотон кэбиһэригэр дылы. Соколов Сахаайаны ситэри саҥарпатаҕа. Истиэххин баҕардаххына старателлэр сорох-сорохторун мин дьиҥнээх советскай дьоннорунан ааҕыам суох этэ. Старателлэр диэн кимнээҕий? Аҥардас үп-харчы эккирэтиитигэр сылдьар дьон. Ол да иһин старатель. старательскай артыаллар ускул-тэскил сылдьар дьонтон тэриллэллэр. Мөккүөрэ суох, мөккүөр суох. Старательскай артыалларга хаатырга үлэтэ, сууткаҕа 12 чаас сордоноллор, өрөбүллэрэ суох, уоппускалара суох. Билигин биһиги комбинаппыт былаанын бэрт элбэҕи старателлар биэрэллэр. Миэхэ дьаһайтараллара буоллар старателлэргэ көмүһү сууйтарыыны булгуччулаахтык бобон кэбиһиэм этэ. Бу букатын антигосударственнай дьыала. Дьон үпкэ-харчыга ымсыырар хараҥа чувстволарын көбүтүү, ону туһана сатааһын. Бириискэ кыайан тэриллибэт кыра учаастактарыгар старателлэри үлэлэтэр барыстаах диэн этэллэр. Сымыйа, оннук сирдэргэ государственнай бириискэттэн тэттик биригээдэлэри быраҕан үлэлэтэр тоҕо табыллыы суоҕай? Табыллар. Старатель диэн киһи бииһин аһыҥастаах кыыла. Мин кинини көрүөхпүн да баҕарбаппын. Мэлдьитин холку, кыраттан ымыттыбат дьон туһунан хаһан да куһаҕаны эппэт Соколов бу түбэлтэҕэ хайдах эрэ ис-иһиттэн быыппастан саҥарбытын Сахаайа дьиктиргии истибитэ. Арааһа, бу киниэхэ үгүс кэһэйии, кэлэйии түмүгэр үөскээбит бигэ санаа быһыылааҕа. Ол иһин туох да саарабыла суохтук дьэбирдик эппитэ. Аан бастааҥҥыттан тоҥуйдук санаабытыттан эбитэ дуу, бу да сырыыга Сахаайа кинини кытта сөбүлэһиэн баҕарбатаҕа. Аһыҥастаах кыыл. Тугун сүрэй үлэлии-хамсыы сылдьар дьон туһунан итинник саҥарар. Тиһэҕэр тиийэн дьон үчүгэй хамнастаах сиргэ тардыһаллар туох куһаҕаннааҕый? Өскөтүн кинилэр албыннаан, албаҕалаан бассыыбай даан буолбакка, дьиҥ толорбут үлэлэрин иһин хамнас аахсар буоллахтарына, итинник санаатар да Сахаайа Соколовка утарсыбатаҕа. Анарааҥҥыта да кинини кытта мөккүһэр баҕата суох быһыылааҕа. Суругун кини диэки көрбөккө да эрэ уунан баран харахтарын симэн хонтоҕор муннун дьон тотон истиэнэҕэ кэтэҕин өйөөн олорбута. Сахаайа саҥарбатаҕа. Бу көмүс үлэтин бары ымпыгын-чымпыгын билэр, кырдьа барбыт киһини кытта кырдьыга кини тугу билэр буолан утарылаһыа этэй. Онуоха эбии кини дьиҥэ Соколову идеал туттар эр дьонугар чугаһата сатыыра. Сахаайа кыра кыысчаан эрдэҕиттэн бу Егор Федорович курдук орто аан дойду баай-тот, мааны-талым, ичигэс сынньалаҥ олоҕор букатын умсугуйбатынаар үлэ-хамнас, булт-алт, айан-сырыы дьулҕааннаах айылҕа оҕолоро эр дьоҥҥо сүгүрүйэрэ. Кинилэртэн биирдэстэрэ бу сатала суохтук адаарыспыт илиилээх атахтаах промышленность отделын старшай корреспондена быһыылааҕа. Дьон да бэйэтин да кэпсээниттэн дьүүллээтэххэ, Соколов олоҕо икки суолга төбө таарыллара. Үлэтигэр уонна булка. Хаһыатыгар сыһыаннаах суоллартан ураты бултан атыны, көтөр кынаттааҕы, сүүрэр атахтааҕы, көмүс хатырыктааҕы ким хайдах бултаабытыттан атыны кэпсээбитин Сахаайа өссө истэ илик. Бултан атын сэһэргэһии саҕаланнар эрэ дьалты хаамааччы. Соколов Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, десантнай сэриигэ сылдьыбыт үһүс Слава орденнаах медаллардаах, бэл онно хайдах сэриилэспитин туһунан ахтан ааспыт. Бэркэ модьуйдахтарына ээ оттон сэриилэспитим диэн буолар. Онон бүтэр. Военкоматтар оскуолалара Советскай армия кыайыы бырааһынньыктарын эргин ахтыы оҥорторо сатаан баран, аны төрүт дааннарын биэрбиттэр үһү. Дьон курдук дьиэ-уот, кэргэн оҕо, ас-үөл кыһалҕаларын өйүгэр төрүт оҕустарбакка дылы. Хамнаһын кэмигэр ылбакка кассаҕа харчы баранан ведомость сабыллара хааччахтанара биир туспайдаан, үнүрүүн шефтээх сопхуостара сүөгэ киллэрбиттэриттэн төһөнү ылаҕын диэбиттэригэр ээ мин билбэппин кэргэммиттэн ыйытыҥ диэн сапсыйан кэбиспитэ. Уоллаах кыыстааҕа соҕуруу институттарга үөрэнэр үһүлэр дьон кэпсииллэринэн атын ийэ-аҕа сиэринэн оҕолорум оннуктар-манныктар диэн сэһэргээччитэ суох. Ким эмэ ыйыттаҕына даҕаны үөрэнэллэр, Үөрэнэллэр буолуохтаах, ама үөрэминэлэр диэн буолар. Чэ быһата хаһыатыттан босхолоннор эрэ хонтуоратыттан быһа үрэхтээх, өрүстээх халыҥ тайҕа дуу, күөллээх, элгээннээх алааска дуу тэптэрэн хааларга айылаах. Ити гынан баран Соколов биир ордук уйан сирдээх, ол үөрэҕэ кырата. Сэрии саҕана тохсус кылааһы бүтэрэрин кытта армияҕа ылбыттар онтукатынан хаалбыт. Сэрииттэн кэлээт кэргэннэнэн үлэлээбитинэн барбыт, бэйэтэ ааҕан ол-бу курстарга үөрэнэн, итиэннэ төрүт да айылҕаттан бэриһиннэрбит дьоҕурдаах киһи бастаан утаа тохтоло суох үрдээн испит, оройуон хаһыатын редакторын кириэһилэтигэр тиийбит. Кэлин үөрэхтээх үлэһит үксээн таҥнары түһэр аакка барбыт, солбуйааччы редакторга сыҕарыппыттар, онтон отдел сэбиэдиссэйигэр манна кэлэн старшай корреспондент эрэ буолбут. Үөрэҕэ кыратыттан олус кыбыстар, дьиҥинэн уопсай сайдыытын таһымынан соччо системата суох да буоллар үгүс үрдүк үөрэх дипломнаах дьоннортон намыһаҕа суох дииллэр. Итиэннэ кылаабынайа редакция саамай тутаах үлэ киһитэ. Чэ, баҕар, Маастарыстыбатын өттүнэн арыый тутах да буоллун, хаһыакка кимнээҕэр да үгүс матырыйаалы кини биэрэр. Бу дойдуга өр үлэлээбит уонна майгыта эйэҕэс буолан хас промышленнай тэрилтэ, хас бириискэ, хас карьер дьонун барыларын ааҕа билэр, итиэннэ сир ахсын элбэх корреспонденнардаах. Онон ханна да ханна туох сонун тахсыбытын ким хайа иннинэ кини истэр. Таһыттан көрдөххө үлэтин дуоһунан бэркэ астынар курдук хаһан да биир хомнуур тылы ыһыктыбат. Кини дьулуура ханнык эмэ бириискэҕэ командировкаҕа барбыт киһи диэн. Отделын сэбиэдиссэйэ Томилин эмиэ оннук баҕалаах. Онон кинилэр хас күннэ күннээҕи мөккүөрдэрин төрдө ол ким командировкаҕа барара. Дьэ оннук киһи ити хараҕын симэн олорор Сахаайа аргыһа. Кини университет ыскаамыйатыттан субу туран кэлбит кыысчааннааҕар быдан элбэҕи билэр билэрэ эрэбил уонна аҥардас кинигэттэн ааҕан буолбатах, сахалар этэллэринэн бэйэтин уу хараҕынан көрөн, эт илиитинэн тутан, тылыгар бигээн амтаһыйан, дьөлөккөй муннунан сытырҕаан. Сахаайа иһигэр саарбахтыы да санаатар оннук киһини кытта утары тыл көтөҕөн хайаан мөккүһүөх этэй. Вертолет сис хайалары туораан эмиэ үрэх сүнньүгэр киирдэ. Туруйалаах, диэтэ пилот хап-хара кэҥэс толоон ортотугар көнө соҕус сиргэ вертолет эгдэс гына олорбутугар. Эһиги бачча ыраах сиргэ айаннаан баран аатын ыйытан иһэн кыбыстан Сахаайа ситэ саҥарбата уонна кэпсиир быһыынан эттэ: «Мин Андросов, Андросова Сахаайа Захаровнабын хаһыат редакциятыттан. Билэбин-билэбин» пилот мичээрдээн туора бытыктарын өрө сыҕалла түстүлэр. Мин Валентин Тимофеевич Лыковпын. Валентин Тимофеевич миигин кыратык тардылыннахпына көһөтө түһүөххүт дуу? Кыратык син, Лыков улгумнук сөбүлэстэ. Аэропортан көтүөхтэриттэн биир да тылы саҥарбатах молтойбут эдэр пилот уолтан уратылар бары вертолеттан таҕыстылар. Сахаайа көмүс сууйар сири аан бастаан көрдө. Промприбордар бульдозердар тыастарыттан дөйбүт курдук буолла. Бэтэрээтэх промприборга тиийдилэр, кэккэлэһэ хааман истэхтэринэ бульдозер иннигэр кумаҕы, тааһы өрө үтэн кинилэри холбуу илдьэ барыахтыы субу ынан кэллэ. Санааларыгар нэһиилэ туора ойон биэрдилэр. Тохтоо, Лыков хаһыытаан хаалла. Бульдозерист ол хаһыыттан бөрүкү кыһаллыбата истибэтэ да быһыылаах промприборга ыга астарда. Биһиги Биһигини эмиэ бункердарыгар симээри гыннылар дуу? Онтон бульдозер кэннинэн тэйбитигэр үөһэ турар киһиэхэ хаһытаата. Парамонов ханнаный? Анарааҥҥыта тыа диэки ыйда, ол диэкиттэн икки киһи бэттэх хаамсан иһэллэр. Аа, аһаа, Лыков, привет, привет. Чугаһаат аргыһын иннигэр түһэн, төбөтүгэр эргэ соломо сэлээппэлээх намыһах суп-суон төп-төгүрүк киһи илиитин ууммутунан дьулуруйда. Привет, товарищ Парамонов, Лыков кыҥнах гынна. Бу хаһыат корреспондена Сахаайа Захаровна Андросова. А, очень приятно. Парамонов Иван Ильич, туруйалаах председателэ диэххэ сөп. Суон киэ сып-сымнаҕас эттээх илиитинэн Сахаайа илиитин ыга тутан илигирэттэ. Дьокуускайтан Таастаахтан, Хотугу коммунист хаһыаттан. Аа, ааһа, суон киһи мыыммыт куолаһынан унаарытан иһэн сэргэхсийэ түстэ. Үчүгэй, үчүгэй, биһиги быйыл баҕас бэчээккэ бэлиэтэнэр дьылбыт буолуохтаах, саамай сөпкө кэлбиккин. Онтон көмүс тутааччылыын дорооболосто. Биһиэхэ барыта бэлэм, эһигини өссө бэҕэһээ киэһэ кэлиэхтэрэ диэн күүппүппүт. Иван Ильич, мин эйигин кытта кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын, Сахаайа суумкатыттан блокнотун ылла. Сибилигин, сибилигин вертолету кытта харгылаһыам этэ. Суһал сырыы эбит, ол эрээри сөп ээ, вертолеттан хааллаххына хайдах барыаххыный, сирбитин-дойдубутун көр, биһигини бэйэбитин көр, Парамонов ытыһын түөһүгэр ыга туттан нөрүс гынна. Сыыппаралары бырыһыаннары комбинаттан ылыҥ, атын ойуулааһына тууһа-тумата эн бэйэҥ илииҥ иһинээҕи дьыала. Оннук буолбат дуо? Онтон аргыһыгар эргилиннэ. Ленька Дудченконы уһугуннар, үһүө буолан көмүстэрин туттардыннар. Мин бэчээт представителин кытта сэһэргэһиэм, биһиги тэйэ түһүөҕүн, манна тыаһа бэрт. Парамонов Сахаайа, Лыков күөрэ-лаҥкы түспүт улахан көһөҥө таастар аттыларыгар тохтоотулар. «Баһаалыста, Сахаайа Захаровна», Лыков хаптаҕай соҕус Тааска сиэбиттэн хостоон хаһыат аҥарын хайа тардан тэлгээтэ уонна бэйэтэ арыычча тэйэ туран хаһыатын аҥарын ааҕаары тэниттэ. Ааҕа сылдьар хаһыаккын дьахтар олорумаары гынна. Олор, олор, ити аҥарын аахпытым. Паралонов өрө түһэн баран сэргэ тааска олордо онон-манан тоһутталанан соломото хоройо сылдьар сэлээппэтин устан аттыгар уурда. Кини ханан да уһуга-кырыыта суох, төп-төгүрүккэ дылы бэчээт үлэһитин убаастыырын, киниэхэ тугу баҕарар оҥорорго бэлэмин биллэрэн, ньалҕарыйа сымнаабыт хараҕа сиргэ түстэҕинэ мээчик кэриэтэ төкүнүйэн хаалыахха айылаах төбөтө таҥас курдат лэскэйэн буутугар көтөхтөрбүт иһэ, саҥата даҕаны төп-төгүрүк дорҕоонно дорҕооннортон турарга, айаҕыттан бэйэлэрэ аа-дьуо төкүнүйэн тахсарга дылылар. Биһиги туруйалаах старательнай артыалын рабочайдара билигин аан дойду балаһыанньата тыҥаабыт кэмигэр американскай империалистар саҥа сэриигэ үлүһүйэн бэлэмнэнэ турдахтарына, Сахаайа айах атан ыйытыан иннинэ Парамонов саҥаттан саҥа дорҕооннору төкүнүтэн барда. Ийэ дойдубут модун кыаҕын өссө хаҥатар баҕаттан табаарыс эй тоҕо суруйбаккыный? Миигин атын интэриэһиргэтэр. Ээ, бырыһыаммыт дуо? Ону комбинаттан ыйытаа. Бырыһыан баҕас баллайар баһаам буолуохтаах мин ааппын бэлиэтэнниҥ дуо? Парамонов Иван Ильич. Иван Ильич, бу сиргититтэн үүнээйи үүнэр кырсын туспа уурбуккут дуо? Үлэлээн бүтэн баран хат оннугар тэлгэтэр гына. Ээ, Кырсын дуо? Ээ, суох-суох, Лыыкап ааҕа турар хаһыатыттан араҕан толоон саҕатыгар өрөһөлөммүт булгунньахтары ыйда. Ол барыта холбуу күрдьүллэн сытар. Ээ, ити биһиги буолбатах, биһиги бэлэм хастаммыт сиргэ кэлбиппит уонна ханна инньэ гыналларый? Оннук ханна да суох. Иван Ильич, бу толооҥҥо үүнээйи аны үүнүө дуу? Ээ, манна дуо? Эй, Аны манна туох да үүнүө суоҕа Лыыкап хаһыатын кум-хам тутан сиэбигэр угунна. Өлбүт сир. Ээ, ол манна үүнээйи үүннэрэ туох үүнэрэ туохха нааданый? Үүммэтин. Парамонов саҥатын дорҕоонноро төкүнүктэрэ симэлийэн уһуктанан кырыыланан бардылар. Манна ким да олорбот, олоруо да суоҕа, иччитэх сир. Таах сытыаҕынааҕар туһалаатын ээ. Биһиги хармааммытыгар харчы буолан кутуллан туһалаатын диэ, Лыков тыл кыбытта. Ийэ дойдуга туһалаатын диибин, табаарыс Лыков, Парамонов пилот диэки көхсүнэн буолла. Туой старатель хармааныттан иҥнэллэр. Старатель эмиэ киһи, советскай киһи буолаары буолан талыы үлэһит киһи. Ама старателин иһин үлэлээбитигэр харчы ылыа суоҕа дуо? Истиэххин баҕардаххына старатель биир да солкуобайы босхо ылбат, эһиги курдук. Эһиги погода суох аатыран көппөтөргүт да харчы аахса олороро буолбат дуо? Старатель бэл ыалдьан сытан хааллаҕына ким да харчы төлөөбөт. Вот оннук. Иван Ильич мин үлэлэммит кирдээх уугутун кутар сири көрүөм этэ Сахаайа турда. Ээ, Парамона өссө да сэһэргэһин баҕарбыт курдук олордо. Ээ, табаарыс корреспондент, итинэн бүттүбүт дуо? Суох-суох, көрдөр эрэ баһаалыста. Муҥур оннук сирдээхтэр дии, үөрэх, үрэххэ кутан суккуйа тураллар. Табаарыс Дыков, диэбитинэн Парамонов сүр сыыдамнык ойон турда. Табаарыс корреспондент эйигин кытта кэпсэппэт, миигин кытта кэпсэтэр, баһаалыста мэһэйдээмэ уонна эн тоҕо биһигини батыһа сылдьаҕын? Эйигин батыспаппын Сахаайа Захаровнаны, кинини мин аҕалбытым, мин илдьиэхтээхпин. Иван Ильич баһаалыста баар буоллаҕына, баар буолумуна хайдах суох буолуой, баар, баар этэ. Парамонов промприбор анараа өттүгэр илтэ, түгэҕэр кыра уу чалымныыр сирин ыйда. Бу, бу дуо? Лыков күллэ. Ай да Парамонов, хайыр тааһы уу диэн ыйа турар. Дьэ, фокусник. Манна этэ кирдээх уу, ону ардах суурайан Сахая Захаровна төрүт итэҕэйимэ ити фокусниги. Носуостара ол үрэх үрдүгэр турар, кирдээх уулара үрэххэ сүүрүгүрэ сытар. Анараа промприборга хайдаҕай Сахаайа ыйытта. Парамонов саҥата суох сапсыйан кэбистэ. Үрэҕи көрүөҕүҥ эрэ Сахаайа көрдөстө. Үрэххэ киирдилэр. Дьоҕус үрэх уута омос көрдөххө ырааска дылы да, одууластахха иһирдьэ аата-ахса суох кыйма курдук үгүс кыырпахтар өрө-таҥнары саамыланаллар. Кытылынан иккис промприбору ааһа өрө хаамтылар, үрэх уута эмискэ сырдыы, дьирибинии түгэҕэ субу дьэрэлэй түстэ. Биһиги иһэр уубутун мантан бастабыт диэн дии оҕуста өрөһүспүт курдук Парамонов. Мантан аллараа олорооччулар Сахаайа ыйытта, хантан ууларын басталлар. Кимнээх? Ким да суох. Отто харгылар, Лыков эмиэ тыл кыбытта. Харгылар аҕыйах бэйэлэрэ иһэр ууну булуналлара буолуо, булумматахтарына бэйэлэрин дьыалалара. Оттон кытыйалар, Сахаайа эбэн биэрдэ. Ханнык кытыйалар? Харгыттан алта биэрэстэлээх оннук алаас баар ээ, онно дьон олороллор. Мин ханнык да кытыйаны билбэппин, Парамонов төбөтүн илгиһиннэ. Иван Ильич бу манна кирдээх ууну туспа мунньан үлэҕэ туһанар тоҕо сатамматый? Сахаайа киһитин киҥэ хаана холлон эрэрин көрөн хайа кыалларынан сымнаҕастык ыйытта. Тоҕо сатаммат буолуой сатанар. Оччоҕо эһиги тоҕо Иһит кыысчаан, ол эн саныыргыныы бэрт дөбөҥ суол буолбатах. Ити туһугар бульдозердары бүтүн күнү быһа үлэлэтиэххэ, промприбордары ол кэмҥэ таах туруортуохха наада. Биһигиттэн көмүһү сууйары биир да чааска тохтоппоту модьуйаллар. Биһигиттэн көмүһү көрдүүллэр. Ыраас ууну буолбатах, көмүһү! Ыраас көмүһү. Итиэннэ иччитэх үрэх киртийбитэ улахан эбит. Аны кыһын уута сүүрдэр буоллаҕына, бэйэтин бэйэтэ ыраастаныаҕа. Балыктар өлбүттэр ээ, диэтэ аргыый Сахаайа. Өллүннэр, диэн өһөстүк хап гынаат сыыһа саҥарбытын өйдөөн Парамонов тохтуу биэрдэ, сэлээппэтин өрө көтөҕөн кэтэҕин тарбанна. Ханна? Кытыйаҕа. Эмиэ кытыйа. Ол ханнык кытыйаный? Мин төрүт билбэппин, билиэхпин да баҕарбаппын. Итиэннэ ол аҕыйах балык өлбүтэ дуу, көмүс дуу? Правительство уурааҕа баар ээ, айылҕаны харыстыыр туһунан Сахаайа сэһэргиир быһыынан эттэ. Ону ким баҕарар толорорго толороро булгуччулаах. Парамонов корреспондены кытта кэпсэтии күүппүтүнээҕэр быдан атыннык хайыһан тахсыбытыттан кыыһыран, хадаар-хабыр тыллары этэргэ тэринэн иһэн алҕаһаан эрэрин өйдүү түстэ. Бу сэһэргэһии маннык түмүктэниэҕин киниэхэ хайдах да үчүгэй хайыҥнаммата чахчы, хата маҥнайгыттан ньуолбардык кэпсэтиэх баара. Ити Лыков сатана эдэр дьахтарга бэрдимсийэн дэлби кыынньаан, хайҕаары кэлбэтэх дьахтар быһыылаах, ону баара аллааҕымсыйаммын Киһи кырдьа-кырдьыар диэри акаарыта баар ээ, хайҕалга тарбачыстаҕым эчи. Хайҕалы ыт сиэтин, хармааҥҥа харчы эрэ баар буоллун, көмүс туттарабын, солом суох эҥин диэн куотан биэрбэккэбин. Бэйэм акаарыбар киирэн биэрдим, кэбис хайдах эмэ гынан сэһэргэһиини мүлүрүттэххэ сатаныыһы. Толорон-толорон биһиги эмиэ хайаан да толоруохпут диэтэ Парамона били бастааҥҥыттан курдук төп-төгүрүк дорҕооннордоох ньылбырхай куолаһынан булгуччу. Хаһан оҥостуоххутуй кирдээх ууну мунньар сири Сахаайа түргэн-түргэнник тэтэрээтигэр суруйбахтаата. Күн сарсын, хайаан да. Сымыйатыы, Лыыка быһа түстэ. Парамонов кирдээх ууну мунньар сирэ оҥостубатах дьыла ини. Ты, ты, эн бар мантан Парамонов уордайбытын омунугар силэ бырдаҥалыы-бырдаҥалыы бардьыгынаата. Мин манна хаһаайыммын, мин. Вертолеттан ыҥырар хаһыы иһилиннэ. Парамонов тыл-тылбытын аҥардаһыах, Лыков күллэ. Мин барыым, эн кирдээх ууну мунньар сири оҥоһун. Сөп дуо? Сахая Захаровна кэм кэллэ. Итиэннэ инники түһэн вертолет диэки суһаллык хаамта. Парамонов Сахаяны ойоҕолуу төкүнүйэн иһэн сибигинэйдэ мин ааппын болокунуоккуттан сотон кэбис көрдөһөбүн. Сахая тугу да саҥарбата. Харгыга күн лаппа арҕаалыта тиийдилэр. Ыйдаран Чиладзе бульдозерыгар бардылар. Кэлбит дьон ыкса чугаһаабыттарыгар да бульдозер тохтообото. Күрдьэн иһэр буорун балачча инники баар чөмөххө тиэрдэ сыҕайан, онтукатыттан саҥа сырыыны саҕалыыр сиригэр төннөн эрэ баран умулунна. Гурам Георгиевич грузин бэрдэ бульдозертан чэпчэкитик ыстанан түспүт ып-ыраастык бириэйдэммит ис киирбэх сирэйигэр кэтит хойуу хааһын аннынан хап-хара харахтаах оннооҕор ордук хара өрүкүйбүт куудара баттахтаах, үрдүк чылбыан киһини Лыков Сахаяҕа билиһиннэрдэ. Сахая Захаровна Андросова, корреспондентка. Чиладзе дьахтары кумаартан көмүскэнэр хара сеткалаах сэлээппэтиттэн бөтөҕөтүгэр тиирэ кэппит чупчуур төбөлөөх эрэһиинэ саппыкытыгар диэри биирдэ көрөн ылла уонна соччо аахайбатахтык илиитин биэрдэ. Эмискэ салгыны хойуннарбыкка дылы буолбут тройной одеколон хабархай сыта бачча дэлэйин дьиктиргии саныы-саныы Сахаайа илии тутуһан иһэн хара куудара иччитигэр мичик гынна. Онуоха нарааҥыта хардарбакка илиитин сулбу тардан ылла уонна көмүс тута кэлбит киһини кытта дорооболосто. Ол тухары хараҕар ыалдьыттар кэлбиккит ээ диэн кыракый да сырдык ичигэс кыым биллибэтэ. Гурам Георгиевич табаарыс корреспондентка эйигин кытта кэпсэтиэн баҕарар диэтэ, тиэтэллик Лыков анарааҥыта көмүс тутааччыны кытта барыах курдук туттубутугар туох туһунан тоҥуй соҕустук ыйыппытыттан Чиладзе дьахтарга хайыста ыйыппытынан Үлэҕит айылҕа харыстабылын туһунан ыйытыы олус быһаччыта эмискэччитэ бэрдиттэн Сахаайа симиттэ быһыытыйда. Сэһэргэһэ олорор солом суох, Чиладзе дьиэк биэрбэттик быһа баттаан эттэ уонна көмүс тутар киһиэхэ хайыста. Барыаҕыҥ, Грубиян, Лыков ботугураата уонна дьахтар диэки буруйдаммыттыы көрдө бэйэбит баран көрөрбүтүгэр тиийэбит, туох да комментарийа суох. Дьиҥинэн манна киһи Көрөрө да мэлигир ини. Лыковы батыһан Сахаайа грузиннары галантнай кавалердар дииллэрэ хайа баарый, хаһааҥҥыттан эрэ өстөөхтөрүн кэриэтэ көрүстэ дии-дии дьиктиргии уонна хардата суох мичик гыммытыттан кыбыста кыһыйа саныы истэ. Промприборга чугаһаан эрдэхтэринэ күтүр үгүс буору өрө үтэн испит бульдозер тохтуу түстэ. Бульдозер иһиттэн кып-кыһыл искэл сирэй былтас гынна. «Барышня, барышня, секундочку!» Кыһыл сирин үрдүнэн кыҥнары хортуустаах киһи сатыы иһэр дьон иннилэригэр дьирэс гынан баран бокулуоннаан токуруйда. «Барышня, бырастыы гын, мааҕыҥҥаттан билбэтэхпин, ыраахтан көрөммүн эр дьон сылдьаллар диибин ээ. Билигин киһи тэйиччиттэн дьахтары да, эр киһини да араарыа буолбатах ыстаан да ыстаан, билсиһэргэ көҥүллээ. Харгы ээ уох Тэҥкэли, ону ааһан хоту сир бүтүннүүтүн биллиилээх бульдозериһа Виктор Николаевич Тетерин, чугастык билсистэххэ быһа Витя, Витюшка. Андросова. Ким дии саныыгын миигин иччитэх тайҕа буорун хоруйан тиҥсиригэр дикарь диигин дуо? Маннык красавицаны хайдах Андросова диэн ыҥырыахпыный? Аатын красавица, аатын. Сахая Захаровна. Захаровнатын быраҕан кэбиһиэххэ сөп дуо, Сахаюшка, күн анныгар туох баҕарардааххыный, Витя титиэрин сип-сибилигин булан биэриэм. Кирдээх ууну мунньар сиргитин көрүөхпүн баҕарабын. Баһаалыста Сахаюшка титиэрин реверанс оҥорон киһи күлүөхтүк өҕүллэн баран Сахаайылаах Лыков иккэрдилэригэр буолла. Табаарыс пилот, оҕо эрдэххинэ оонньообот этиҥ дуо эн? Тугу? Үһүс лишнэй диэни. Биһиги оҕолор буолбатахпыт табаарыс титиэрин Сахаайа тылгыбытта. Витюша диэ Сахаюшка. Табаарыс титиэрин Сахаайа бу сыҥаламмыт аргыстан босхолонуон баҕарда. Валентин Тимофеевич баһаалыста барыах. Сөп, өйдөнүллэр, титиэрин төрүт да кыҥнара хортуһун өссө кыҥнара аста уонна Лыковтан Сахаайаны күөйэ түһэн ойоҕолуу хаамта. Ол эрээри титиэрин күрэстэһии хонуутун мэнээк быраҕааччыта суох. Баһаалыста ол диэки Сахаюшка: «Тетерин, тоҕо тохтоотуҥ?» Промприбортан хаһыы иһилиннэ. Сахаайа онно ып-ыраас дьүһүннээх адьас оҕотук уолу көрдө. «Витя!» үөһэттэн сөҥ куолас иһилиннэ. Тетерин ол хаһыыларга кыһаллыбакка Сахаайа иннигэр-кэннигэр түһэн үҥкүүлээн эрэргэ дылы эргичийбэхтээн ылла. «Сахаюшка, эн бу хара буорга түспүт сибэкки сибэккигин. Эн кыырай халлаанынан көтөн кэлбит аанньал Носуостара эмиэ үрэххэ турар, Сахаайа тохтоото, титиэрин саҥаран сыыбырҕаан иһэн ахпарда, онтон кыра оҕоҕо быһаарардыы унаарытта: «Сахаайушка, носуос ууну хачайдыахтаах, оттон уу үрэххэ баар, онон үрэххэ турумуна хайыаҕай? Кирдээх ууну тохтотор сиргит ханнаный?» «Бу» титиэрин кыһыл кумаҕынан өрүкүйэ сытар сири ыйда. «Оттон уута Уута тю-тю-тю титиэрин уоһун төгүрүччү туттан иһиирэн кэбистэ. Ханна? Сахаайа өйдөөбөккө ыйытта. Ханна буолуой? Төнүннэҕэ дии үрэххэ. Тыаттан вертолет диэки хааман эрэр дьону күөйэ бардылар. Дьоннорго чугаһаан иһэн Сахаайа ыҥырда. Табаарыс Челадзе. Тугуй? Челадзе аргыстарыттан хаалан утары дьэрэлдьийэн кэлэн титиэрини көрөн бардьыгынаата. Тоҕо үлэлээбэккиний? Гурамушка эйигин солбуйан советскай бэчээт представителин приемнуубун. Приемнааҕа бар үлэлээ. Оттон эн табаарыс корреспондент дьоннору аралдьытыма уонна өйдөө мин тиэтэйэбин. Төһө да тиэтэйдэргин биир боппуруоска эппиэттииргэр көрдөһөбүн диэтэ Сахаайа холкутук. Кирдээх ууну мунньар сири оҥостор санаалааххыт дуу суох дуу? Суох, Чиладзе аргыстарын ситээри эргиллэн иһэн саннын нөҥүө киҥнээхтик бырахта. Биһиги үлэлиибит, ол-бу пустягынан дьарыктанар солобут суох. Истэҕин дуо? Үлэлиибит. Чиладзе кинини тоҕо аан бастакыттан кыыһыран көрсүбүтүн, тоҕо кинини кытта итинник куруубайдык кэпсэтэрин бэркиһээн Сахаайа блокнотун суох сири сиэбигэр уга сатаан өттүгүн сууралыы-сууралыы туран хаалла. Дьэ ити, дьахтар киһиэхэ культурнайдык сыһыаннаһыллыахтаах диэни өйдүүр киһи манна төрүт суох. Титиэрин эмиэ өҕүллэҥнээн түстэ. Соҕотох мин эрэ, эн миигин тутус, алҕаһыаҥ суоҕа. Киэһэ биһиги Челадзе чынаҥнаабытын тохтотуохпут, эн Титирины эрэнэн кэбис. Гурамушка киэһэ түнэ кэриэтэ сымныаҕа, аныгыскы вертолекка диэри биһиэхэ хаалар инигин, мин бэйэм балааккабыттан ньирэйдээх сырааны таһырдьа быраҕаттыам, эйигин сытыарыам, бэйэм эн уугун күнүстэри-түүннэри маныам, Сахаюшка сөбүлэһэҕин дуо? Сахаайа мааҕын аэропортан көтөллөрүгэр вертолеттан манна харгыга хаалыах, мантан аргыс булан кытыйаҕа барыах курдук санаабыта инньэ диэн Лыковка эппитэ даҕаны билигин кута-сүрэ улаханнык тэһииргээтэ. Салайааччыларга итинник буоллаҕына биллиилээх бульдозеристара маннык буоллаҕына, эгэ атыттара хайдах буолуохтарай? Бу титиэрини сирдьит оҥостуо дуо? Кытыйаҕа барарыгар оо, кэбис, Сахаайа хайа кыалларынан бу сиртэн, бу дьонтон бара охсуон баҕарда. Валентин Тимофеевич кини күөйэ түһэн Лыковы кытта сэргэстэстэ. Көрдөһөбүн, кытыйаҕа олус көрдөһөбүн. Лыков умса көрөн иһэн иннилэринэн эргийэ сүүрбүт тиэриҥҥэ кэтиллэ сыста. Чэ сөп, Сахаайа Захаровна мөҕүллүөм да буоллар диэтэ кини. Бу дьоҥҥо хаалларан барарбыттан бэйэм да мунчаара иһэбин. Кэлин тыллары истэн титиэрин омунугар битийбэхтээн ылла. Төрүт мунчаарыма табаарыс пилот, манна Сахаюшканы ырай олоҕор олордуохпут, царица оҥостон үҥүөхпүт, эн миэхэ эрэн, мин мэктиэлиибин. Кытыйаҕа вертолет балаҕаннартан тэйиччи алаас үөһүгэр түстэ. Лыков Сахаайаны кирилиэһинэн аллараа сиэттэ. Дьонноох балаҕан оол баар быһыылаах кини үргэн хотоннорун аттыгар кутуруктарын хорутан сырса сылдьар ынахтардаах балаҕан диэки ыйда. Тиэрдэбин дуо? Кэбиис, кэбис, бачча кэлбит киһи бэйэм тахсыам, Сахаайа пилот илиитин ыга тутта. Улахан да улахан баһыыба эйиэхэ, Валентин Тимофеевич. Көрсүөххэ диэри Сахаайа Захаровна дьоллоохтук сырыт. Вертолет тыал бөҕөнү түһэрэн өрө көтөн таҕыста. Саквояһын ылаары төҥкөйөн эрдэҕинэ эмискэ кэннигэр ыт үрэн баргыйа түспүтүгэр соһуйан Сахаайа эргиллэ биэрдэ. «Хопто, хопто оргууй!» Тэйиччи кыыс сүүрэн иһэр эбит. Ыт иччитин саҥатын истэн ах барда, онтон «Хайаан хам бааччы туруохпунуй?» диэтэ быһыылаах салгыны сытырҕаамахтаан бардыргыы-бардыргыы иккитэ-үстэ ойбохтоото. Кыыс дьахтарга чугаһаан бытаарда: «Дорообо, тетя!» диэтэ аргыый. Сахаайа кыыһы утары көрөн турбахтаан ыйытта: «Чаараҕын дуо, Аллахинова?» «Мин». Аатын эттэрэн симиттибит кыыска илиитин биэрдэ: «Андросова, Сахаайа». «Сахаайа?» кыыс сэдэхтик көрсүллэр ааты истэн сэргэхсийэ түстэ уонна мунаахсыйбыт быһыынан эттэ: «Оччоҕо тоҕо Андросова?» Хайдах, Кэрэмээһэбэ диэн буолбатаххын дуо? Аа, Сахаайа Араспаанньатын кыыс тоҕо муодарҕаабытын өйдөөн мичээрдээтэ. Мэндэ Сэмэнэбис мин кэргэним, ол да буоллар Андросовабын. Мэндэ Сэмэнэбис мин таайым, оччоҕо эн саҥаһым буолабын. Эһэлээх эбэҥ бааллар дуо? Бааллар да, эһэм кэлэ илик, мин мин тутуум. Чаара саквояһа сулбу тардан ылла. Мин эйигин үүт-үкчү маннык буолуоҥ дии санаабытым Сахаайа күллэ. Миигин? Кыыс дьиибэргээн ботугураата. Эйигин хаһыакка хоруйбутуҥ дуо? Суруйан. Буоллаҕа ол дии, эн суруккунан кэллим мин. Оо, кыра суругун сыыһыттан сылтаан киһи кэлбитин өссө вертолет тахсыбытын сөҕөн тугу-тугу оҥордум диэн буруйдаммыттыы Чаара уһутаан кэбистэ, онтон саквояһы санныгар быраҕан сүүрдэ. Эбээ, эбээ! Хопто иччитин кытта сырсыбакка, чэ бэйэҥ көрдүҥ, адьас оҕо диэбиттии Сахаайа диэки кылап гынан ылла уонна дьиэтигэр сирдиирдии инники түһэн оргууй бэдьэйдэ. Киһи уйулҕатын уйуһутар хабараан тыастаах-уустаах уу кыыһын курдук күлтэгир харахтаах баҕайы алаастарын кырдалы ылыгар лаглас гына түспүтүттэн соһуйбута баччааҥҥа диэри ааһа илик Намылҕа эмээхсин тэлгэһэтигэр ытыһынан чарапчыланан одуулуу сатыы турда. Чаара кэрииккэни тэлэйэ баттаан сүүрэн кэлэн эбэтин моонньугар иилиһиннэ. «Хайа, барда дуо?» эмээхсин аҕалыы-аҕалыы ыйытта. «Быдын буолла, көрбөтөҕүҥ дуо? Көрдөрбүн да Куттаныма букатын, эппитим дии вертолет диэн, самолет кэриэтэ, Чаара эбэтин кулгааҕар сыһынна. Эбээ, билэҕин дуо биһиэхэ ким кэлбитин? Сахаайа, таайым Мэндэ кэргэнэ. Туох-туох диигин? диэн саҥа аллайда Намылҕа, үчүгэйдик иһиттэр даҕаны. Мэндэ кэргэннэммитин өссө дойдутугар үлэлии кэлбитин кини билэрэ. Уол былырыын күһүн манна дьэҥкиргэ уот ылар кэриэтэ сылдьан сылдьан турар. Кэлин Мэндэ кэргэнэ соҕурууттан кэлбитэ иһиллибитигэр Дарханнаах Намылҕа аны иккиэн тахсыахтар диэн ээр-сэмээр күүппүттэрэ баара. Ол түбэлтэҕэ анаан ууруохха диэн үлэспэтэллэр даҕаны кыра аһы эҥин хаһаанар идэлэммиттэрэ. Эдэрдэр биллибэтэхтэрэ. Хам-түм Мэндэ аартыкка мунньахтаан киирбит сураҕа иһиллэрэ, кэлин күүппэт да буолбуттара. Намылҕа иһигэр өһүргэнэ санаабыта: хайа, Мэндэ кыра эрдэҕинэ кини астаабыт аһын элбэхтэ аһаабыт, кини тикпит абырахтаабыт таҥаһын элбэхтэ кэппит оҕо буолуохтаах этэ. Ол бэйэтэ билигин бирибиэт эрэ ыытар оройуон киинигэр киирдиннэр диэн ыраахтан илдьиттиир. Кини солото суох үһү, биһиги киириэхтээх үһүбүт оройуон киинигэр. Сүөһүбүтүн аспытын кимиэхэ хаалларан киһи миигиннигэ хайа кыахпынан оччо ыраах айанныыбын. Эдэр оҕо дьон бэйэлэрэ аттанан атыырданан дуу көтөр аалынан күпсүтэн дуу кэлиэхтэрин Намылҕа инньэ диэн тыл быктарбытыгар оҕонньор саба саҥаран кэбиспитэ. Ол оройуон кыһалҕатыгар бүтүннүүтүн сүгэн сылдьар киһи эн биһикки курдук күүлэйдии оонньуур сололоох үһү дуо? Инньэ диэтэр да кини да иһигэр хом санаалаах быһыылааҕа. Аартыкка киирэ сылдьан биирдэ да таастаах тиийбэтэҕэ ээ. Итинник санаалар элэҥнэһэн аастылар Намылҕа эмээхсин төбөтүгэр. Бу турдаҕына Сахаайа диир дуу, Чаара? Сол-сол Сахаайа диэн ааттаах сурахтааҕа Мэндэ кэргэнэ инньэ диэн суруйда этэ дии өссө Москубаттан оо, оччоҕо киниитим кэлбит дии, мин буоллаҕына сыла баарым. Эмээхсин сиэнин илиитин киэр садьыйаат балаҕаныгар сүүрдэ, халҕанын тутааҕын харбаан эрдэҕинэ олбуор кэликкэтигэр бастаан хопто, ол кэнниттэн кини санаатыгар хатыҥыр уол оҕо көһүннэ хайдах-хайдаҕай диэн ботугураан иһэн тэлгэһэҕэ киирбит киһи уол буолбатаҕын дьахтар эбитин биллэ уонна халхан тутааҕын ыһыктан баран түөһээҥки куотабын дуу аны эчи дьүһүлэнин эрэбин диэн бэйэтин мөҕүттэ-мөҕүттэ кэликкэ диэки барда. Дорообо Анастасия Петровна Сахаайа илиитин ууммутунан эмээхсиҥҥэ утары хаамта. Намылҕа илиитин даллаппытынан кэлэн кийиитин кэтэҕиттэн умсары тардан сүүһүттэн, аһын саҕатыттан үс төгүл сыллаан ылла. «Сахаайаҕын дуо?» диэн сибигинэйдэ уонна дьахтар кэҕис гыммытыгар чинэрис гынан утары көрөн турда: «Үчүгэйкээн бэйэлээххин». Анастасия Петровна «Тугун эмиэ бөтүрүөбүн этэй, истэ үөрэммиппинэн Намылҕа биитэр Настаа эмээхсин диэ. Чаара курдук эбээ диириҥ ордуга дуу?» диэт Намылҕа эргичиҥнии түстэ. «Тоҕо турабытый манна биһиги? Сахаайа, дьиэҕэ киир, айаннаан кэлбит киһи тэбэн сахсын, суун-тараан, чаара сылаас уута бэлэмнээ, били оҕонньор баччааҥҥа диэри ханна дьөлө түһэн хаалла?» Намылҕа Сахаайаны сиэтэн дьиэҕэ илдьэн иһэн чаараҕа туттарда, бэйэтэ ампаарга бэдьэйдэ, онтон өй ылбыттыы тохтоон дьиэҕэ сүүрдэ, күүлэҕэ чугаһаат ампаарыгар төттөрү сиэллэ. Күн арҕаа саҕахха тирэннэ. Сахаайа суунан-тараанан былааччыйа кэтэн, былааччыйа кэппитин көрөн Намылҕа хараҕа букатын чаҕылыйа түстэ. Остуолга олорон күндү үтүөтүн күндүлэттэ, мааны бастыҥын маанылатта. Кини аччыктыы быһыытыйбыт буолан ол-бу ааттатыыта суох сулбуччу аһаата. Ол быыһыгар Мэндэ туһунан бэйэтин туһунан Чурапчытааҕы дьонун-сэргэтин туһунан тоҕо-хоро кэпсээтэ, сэһэнэ дьэллэмэ, сорох үөрэх үөрэхтээҕимсийбит кыргыттарга оҕолоотоххо сахалыы саҥарара имигэһэ эмээхсиҥҥэ бэркэ диэн сөбүлэттэ. Ити эрээри бу дэлэй остуоллара киэһээҥҥи улахан аһылык иннинээҕи кыра аһылык кэриэтэ буолла. Эмээхсин сотору-сотору бэйи оҕонньорбут кэллэҕинэ, оҕонньорбутун оҕонньорбутунуун чэйдиирбитигэр диэмэхтиир. Субу-субу сиэнигэр имнэнэр чаара ойон тахсан баран төбөтүн илгистибитинэн төннөр. Арҕаа түннүктэринэн тыкпыт күн сардаҥалара истиэнэлэртэн халтарыйан дьиэ үрдүгэр таҕыстылар. «Тукаам, эһэҕэр сүүрэн кэлиэҥ дуо?» диэтэ Намылҕа чэйдээн бүппүттэригэр. «Тиэтэт, Мэндэ кэргэнэ кэллэ диэ. Мин эмиэ барсыым. Син дуо?» Сахаайа ыйытта. «Син буолумна, Намылҕа кийиитэ Намылҕа кийиитэ кыра оҕо кэриэтэ көҥүллэтэрдии ыйыппытын эмиэ сөбүлүү санаата. Мэндэҥ оҕо сылдьан сүүрбүт-көппүт сирин көрдөҕүҥ дии, хата, кумаардаах буолуо да, хамсыы-имсии сылдьар дьону тугу гыннаҕай? Чааралаах Сахаайа үөрэ-көтө тэлгэһэттэн тахсан, тус илин түһэр ыллык суол төрдүгэр киирдилэр. Хопто кинилэртэн итэҕэһэ суох үөрэн инники бырдааттаан кутуруга хоройо турда. Эһэҥ ханнаный? Сахаайа кыыс онус кылааһы хайдах үөрэнэн бүтэрбитин туһунан сэһэргэһэн алааһы ортолоон иһэн ыйытта. Эһэм дуо? Чаара сардаҥара чаҕылыҥнаабыт сирэйэ көстө сөҕүрүйэн барда. Иккиэн чочумча саҥата суох хаамыстылар. Эһэм диэтэ аргыый Чаара. Онно Үөчэр диэн алааска күнүс тыһаҕастары маныыр, онтукаларын киэһэ хопто аҕалтыыр, түүн дьиэ таһыгар хоноллор, эһэм киэһэ сүөһүлэрин ыыталаан баран дьэҥкиргэ киирээччи. Урут туутун көрө киирэрэ, билигин көннөрү. Үнүрүүн балыгы көмүөҕүттэн үрэххэ киирэн көннөрү олорор. Кэпсээ, Сахаайа көрдөстө. Тугу? Барытын, хайдах буолбутун суруйбутум дии. Сурук суругунан кэпсээ, эһэҥ туһунан, бэйэҥ тускунан, дьэҥкир туһунан. Мантан антах Сахаайалаах Чаара хаамаллара бытаарда. Кыыс үнүрүүн эһэтэ ытыы олороругар тиийбитин, өлбүт балыгы көмпүттэрин, ол түүн бэйэтэ эмиэ ытаан хоммутун, хасы да редакцияҕа сурук суруйбутун, онтукатын икки күн илдьэ сылдьан баран Максимынан ыыттарбытын, Максимныын доҕордоһорун, урут үөрэҕин бүтэрдэҕинэ манна дьэҥкиргэ тахсан эмчитинэн үлэлиэн баҕарарын, билигин баһа батарынан барар санаалааҕын туһунан кэпсээтэ. Олох эрииригэр мускууругу олох эрииригэр мускуллубатах, ол-бу албыны-көлдьүнү, эгилини-бугулуну билбэт ыраас дууһалаах оҕо киһи сиэринэн туох баарын кырдьыгынан аһаҕастык кэпсээтэ. Сахаайа кыыс кэпсээнин ситимин биирдэ да быһа түспэккэ, биирдэ да хос ыйыппакка сэргэҕэлээн иһиттэ. Кыыска буоллаҕына, туора киһиэхэ кэпсиибин, ол киһи кэпсээммин сөбүлээтэр ханнык диэн санаа сибикитэ да букатын суох. Кини бэйэтэ бэйэтигэр кэпсииргэ, кэбис кэпсиирэ да буолбатах, көннөрү саҥаран саныырга дылы. Кини Көрдөөх түгэни кэпсииригэр көнньүөрэн, күлэн, курус түбэлтэни ахтарыгар санаарҕаан, ытамньыйан ылар. Сахаайа кыыһы кытта тэҥҥэ долгуйан, тэҥҥэ үөрсэн, тэҥҥэ хомойсон истэ. Алаастан тахсан уһун толоону тумус тыаны туораатылар. Чаара ыллыгы ойоҕолоон нуоҕайбыт сибэкки оһуордаах, түнэ түүппүлэлээх чэпчэки атахтарынан күөх от быыһыгар сэрэммиттии чөм-чөм уурталаан саҥата суох барда. Сахаайа ытыһын кыыс сулбугур санныгар уурда. Чаара эн манна Төннүөҥ, үөрэххин бүтэрдэххинэ. Ханна манна? кыыс хайыһа түстэ. Манна дьэҥкиргэ. Тоҕо? Дьоннору эмтии. Ханнык дьоннору? Иччитэх өлбүт сиргэ. Сахаайа тохтоото, чаара санныттан илиитин араарбакка турда. Дьэҥкир өлүө суоҕа, диэтэ кини кытаанахтык кыыһы утары көрөн туран. Бырастыы гын Сахаайа, итини мин урут эмиэ истибитим. Эбэ эһэбиттэн, Чааркаанаптан, Лосьтан. Ити тыл эрэ. Тылы этэргэ дылы дьыалаҕа кубулутуохха наада. Кубулуйар да буоллаҕына хаһан кубулуйара быдан, дьэҥкир хайа үйэ өлөн эрэр. Быыһыы охсуохха наада ону. Ким быыһыыр? Эн, мин, эһэҥ, Чааркаанап барыа. Оттон Мэндэ Сэмэнэбис Мэндэ эмиэ. Чааркаанабы истибэтэхтэр үһү дии. Арай Мэндэ Сэмэнэбис эһэм, арай Мэндэ кыһаллара буоллар. Мэндэ кыһаллыа, хайаан да кыһаллыа. Арай оччоҕо Суоллара онно-манна бөлкөй-бөлкөй талахтардаах сэтиэнэҕинэн сэрбэйбит киһи тобугар тиийэр дулҕалардаах төгүрүк толооҥҥо киирэн тус соҕуруу түстэ. «Сахаайа, эһэбиттэн соһуйумаар» диэтэ Чаара оргууй барбахтаан иһэн. Үнүрүүҥҥүттэн ыла адьас уларыйан хаалла, киһини кытта биир-икки тылынан эрэ кэпсэтэр, суох, баар, ээх, ыых эрэ диир. Урут дьиэтигэр илиитэ иллэҥ буолбат, хайаан да тугу эмэ оҥорор абырахтыы сылдьар идэлээҕэ. Билигин туохха да кыһаллыбат, кэллэҕинэ сытан тахсар, Арыт икки илиитин ыһыктан баран кураанаҕынан көрөн хамсаабакка олорор буолар. Киһи тугу эмэ саҥардаҕына соһуйан дьик гынар. Миигин урут сүөһү маныы бардаҕына арыт илдьэр этэ билигин көрдөһөбүн да илдьибэт. Күүспүнэн барсаары гыннахпына кыыһырар. Ол иһин эбэм сыҥаланыма диир. Эһэм дьиҥинэн үчүгэй да үчүгэй, кини курдук ким да суох. Кыыс ах барда, сырыынньа соҕус эмиэ эниэ үрдүгэр таҕыстылар. Инники сүүрэн испит хопто эмиэ эниэ анараа өттүттэн утары тахсан иччитин чаараны ыҥырардыы антах бэттэх көрө-көрө ыйылаата. Кыыс ытыһынан таҥнары сапсыйан ытын буойда бэйэтэ тыаһа суох үктэнитэлээн талахтар быыстарынан аллараа көрдө уонна Сахаайаҕа хайыһан сибигинэйдэ. Олорор эбит. Ити курдук өөр да өөр олорооччу. Мин хас да киэһэ кэлэн дьиэтигэр илдьибитим. Барыах, уонна бэйэтэ да таҥнары түһэн эрэр ытыгар хаһыытаата: «Хоптоо, хоптоо, барыах, эһэбитигэр, сүүр!» Итиэннэ ыҥырар дуу, ыллыыр дуу иккэрдинэн саҥара-саҥара дэллэрийэн түһэн эһэтин аттыгар хоруйда: «Эһээ, биһиги кэллибит, мин, Хопто уонна өссө ким баара буолуой, таай эрэ?» Дархан тобугар умса түспүт төбөтүн өрө көтөҕөн, өссө да бэттэх төннө илик, өссө да ыраах, атын эйгэҕэ сылдьар хараҕынан мэндээриччи көрдө. «Эһээ, таай диибин дии, ким кэлбитин?» Чаара эһэтин моонньуттан кууһан, уһугуннаран эрэрдии хамсатан көрдө, онтон онтон тулуйбакка бэйэтэ эттэ: «Сахаайа! Мэндэ кэргэнэ, Сахаайа! Вертолет тыаһын истибитиҥ дуо? Вертолетунан көтөн кэллэ, адьас тэлгэһэбитигэр». Дорообо Данил Афанасьевич Сахаайа илиитин уунна. Дархан онно дьахтар ууммут илиитин тутан олорон эрэ көрдө, иннигэр атын киһи турарын. Сахаайа Бу Сахаайа Чаара эһэтин турарыгар көмөлөһөн хонноҕун анныттан өрө тарда-тарда кулгааҕар хос-хос эттэ. Оҕонньор дьахтар илиитин ыһыктыбакка кимин-тугун билэ сатыырдыы утары көрөн туран ботугураата: «Сахаайа, Сахаайа!» Баччааҥҥа диэри мэндээриччи көрбүт хараҕа эмискэ кыымнана түстэ: «Сахаайа, мэндэ кэргэнэҕин дуо? Ол иһин даҕаны, ол иһин даҕаны ама хайдах кыһаллыа суох этэй. Оҕонньор бакырыйбыт тарбахтарынан сэрэнэн тутан дьахтар төбөтүн чугаһата тарта уонна төбөтүн оройуттан сыллаан ылла. Барахсаттар сыттара үчүгэйин сибэкки кэриэтэ хайа мэндэ ханнаный, мэндэ. Мэндэ кэлбэтэ, Сахаайа ботугураата. Хайдах, оҕонньор чинэс гына түстэ. Мэндэ оһолото суох. Манна кинини күүтэр ээ, дьэҥкир, диэтэ Дархан сэниэтэ суох куолаһынан. Биһиэхэ оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кэлбэтин даҕаны, дьэҥкиргэ кэлиэ этэ буоллаҕа дии. Сахаайа Мэндэни илдьэ кэлбэтэҕэр бэйэтин буруйдана саныы-саныы үрэҕи одууласта, бу буоллаҕа дьэҥкир. Мэндэ оҕо сааһын санаатын да, наар дьэҥкир ахтара, күлүмүрдэс ыраас уутун, кырылас кумаҕын, сөрүүн күлүгүн, эймэҥнэс балыгын. Кини күн анныгар саамай таптыыр сирэ бу үрэх быһыылааҕа. Москваҕа сылдьан дойду, дойдубар тиийдэхпинэ Сахаайаҕа туох ханнык иннинэ дьэҥкири көрдөрүөм диирэ. Тэҥкэригэ кэлэн баран биир кэм чэ бэйи диэн буолбута. Дархан оҕонньор кини кэлэрин күүтээхтээбит да эбит. Мэндэ манна хайаан да тахсан дьаһал ылан, дьэҥкири быыһаатаҕына оҕонньору уоскуттаҕына сатаныыһы. Бэҕэһээ Чаара суругун Мэндэҕэ аахтарбаккабын, оччоҕо баҕар бииргэ кэлбит буолуо этибит. Мэндэ кэлиэ, Мэндэ хайаан да кэлиэ диэтэ Сахаайа бигэтик. Итиэннэ үрэххэ ыкса киирдэ, киэһээҥҥи тураҥҥа Турааҥҥа биир кэм хараара кэдэбэчийэ устар, Мэндэ мэлдьи дьэҥкир уута дьикти ырааһын барык барык түүҥҥэ даҕаны түгэҕэ субу дьэрэлийэ сытарын киэн туттан кэпсиирэ. Хайа баарый онтуката Сахаайа төҥкөйөн одуулаһаатаата. Көр-көр дьэҥкирбит эрэйдээх бу дьүһүлэнэн сытар оҕонньор үөһэ тыыммыта. Сахаайа көхсүгэр тыбыс-тымныынан биллэргэ дылы гынна. Ийэ үрэҕим хара күнүгэр тиийиэм диэн түһээн түүрбэр да баттаппатах баҕайым этэ. Эһээ, эбэм күүтэр, диэтэ Чаара тиэтэйэ, тиэтэйээриҥ диэбитэ. Тукаам, ити ураҕаспын аҕал, дии-дии тус түстэ, дии түстэ Дархан уонна сиэниттэн уһун сулламмыт хаппыт титирик ылан үрэх синньиир сиригэр бакыҥныы турда. Тугуй? Сахаайа Чаараттан ыйытта. Ол уҥуорунан өлбүт балык устан иһэр. Ити үрүҥ дуо? Ити, өрөҕөтүнэн өрө устааччы. Сотору Дархан балыктаах төннөн ураҕаһын сиргэ илгэн кэбистэ. Быйыт муҥнаах диэтэ кини. Чэ, барыаҕыҥ. Ыллык суолтан туораан дьогдьоот сиргэ таҕыстылар оҕонньордоох чаара кумаҕы хастылар. Быйыты эмиэ үнүрүүҥҥү курдук туоһунан суулаан көмтүлэр. Онуһум диэн ботугураата Дархан. Сахаайа томтоҕор буор кэккэтин туох эрэ күндүлэ күндүлэрин сүтэрбит кэриэтэ соҥуоран турар оҕонньордоох кыыһы уйадыйа көрдө. Былыр кырдьаҕастар такайар буолаллара: көмүс киһиэхэ дьолу биэрбэт, көмүһү булларгыт эрэ кимиэхэ да кэпсээбэккэ көмөн кэбиһиҥ диэн. Дархан оҕонньор кэһиэҕирбит бүтэҥи куолаһынан аа-дьуо саҥарда. Аны Аныгы үйэҕэ кырдьаҕастар тыллара сыһыана суох дии саныырым. Киһи этинэн, тириитинэн билэ илигинэ, барыны барытын сурах-тамах кэриэтэ, күдээринэ кулгааҕым таһынан аһарар адьынаттаах эбит. Урут атын да үрэхтэр маннык дьылҕаламмыттарын син истэрим да, куойабар-маҥкыбар оччо оҕустарбат этим. Ол сэтигэр дьэ, былыргы кырдьаҕастар тыллара аныгы да кэмҥэ сыһыаннаах муҥа дуу. Суох-суох, оннук буолуон сатаммат, Сахаайа долгуйан оҕонньору сиэҕиттэн харбаата, кини бу дьэҥкир тиксибит иэдээнэ быстах кэмнээҕи алҕас быһыы содула буоларыгар, ол алҕас сотору хайаан да көнөрүгэр оҕонньордоох кыыһы итэҕэтиэн, итэҕэтиэн умсулҕаннаахтык баҕаран кэллэ. Сатаныах быһыылаах ээ Хайдах сатаныай диэн хаһыытыы сыста Сахаайа, хайдах сатаныай төһө эмэ сүүс, тыһыынча мөлүйүөн сыллар усталарыгар айылҕа ийэ бүөбэйдээн барҕардыбыт сирин дойдутун, хамсыыр харамайын ханнык эрэ чабаҕардар уон сүүс тыһыынча туонна да буоллун, көмүс туһугар бу кэбилиир диэн Ити курдук көмүстэрин сууйалларын тохтоппот буоллахтарына бу дойдуга аны киһи-сүөһү олохсуйбатыгар тиийэр. Аан дойдуга алдьархай баар буоллаҕына мантан ордук киһи билэ-билэ соруйан оҥорор, онтон ордук амырыын алдьархай Ийэ аҕыйах ини, атомнай сэрииттэн сир-дойду имириир тыыннааҕа эстэн иччитэхсийиэ дииллэр. Оттон манна буомбата да суох иччитэхсийэригэр тиийииһи. Бу туох үлүгэрэй? Дьэҥкиргэ көмүс хостонорун Мэндэ билэрэ буолуо дуо? Баҕар ити дьону Зорин киниэхэ букатын биллэрбэккэ эрэ үлэлэтэрэ дуу? Оннук Оннуга чахчы, Сахаайа редакцияҕа даҕаны чаара суруга киирэ илигинэ Дьэҥкиргэ көмүс сууйулларын туһунан кэпсэтиини төрүт истибэтэҕэ. Редакция дьоно баҕас ким хайа иннинэ билиэ этилэр, оннук-оннук бу барыта Мэндэ билбэтинэн, Мэндэ кэтэҕинэн тэриллибит суол. Бэҕэһээ кырдьыга-сымыйата биллибэт оҕо суругун өрө тутан райкомҥа сүүрэн тиийэр солуута суохха дылыта. Бүгүн кини бэйэтин илэ хараҕынан көрдө, ону барытын Мэндэҕэ кэпсии охсуон наада. Мэндэҕэ кини эрэнэр, бигэтик эрэнэр. «Сатаммат» диэтэ Сахаайа кытаанахтык. «Санаарҕаамаҥ, Мэндэ дьэҥкирин дьэҥкирин таптыыр, Мэндэ дьэҥкирин өрүһүйүө. Ким билэр, солото суох тиийин буолбат дуо? Суох-суох, Мэндэ хайаан да өрүһүйүө. Ким билэр, үнүрүүн аартыкка тахсан дьэҥкиргэ көмүһү сууйары уталытарга эппитин иһин Чааркаанабы мөҕөн барбыт сурахтааҕа. Ким? Мэндэ дуо? Дархан истибититтэн соһуйан тэрбэччи көрбүт киниитин уоскутан дуу, аһынан дуу саннын имэрийдэ. 25. Лось иккиэйэҕин наҕылыччы кэпсэтээри кэрэмээһэ быыс буоларын кэтэһэ сатаата да табыллыбата. Телефоннаатаҕын ахсын биитэр суох, биитэр киһилээх буолар. Приемтар туһунан эрдэттэн болдьоһуоҕун туттунар, олус официальнайдык тахсан хаалыа диэн. Кини бу сырыыга райисполком председателэ райком бастакы секретарын кытта кэпсэтэрин курдук буолбатах, Өрдөөҕүттэн доҕордуу дьон быһыыларынан кэпсэтэр баҕалаах. Киэһэ Кэрэмээһэпкэ дьиэтигэр Дианалыын үгүстүк ыалдьыттаабыт дьиэтигэр тиийиэҕин эмиэ туттунар. Тиһэҕэр тиийэн кинилэр кэпсэтиилэрэ тус бэйэлэрин личнэй сыһыаннарыгар, дьиэ-уот боппуруоһугар төрүт сыһыана суох, үлэлэригэр сыһыаннаах. Онон үлэлиир кабинетыгар кэпсэппит ордук. Инньэ дии санаан Платон Остапович үлэ чааһа бүтэрин туора дьон-сэргэ сылдьар аҕыйыырын кэтэстэ. Кэрэмээһэп үлэтигэр мэлдьи тардыллар 7-8 чаас иннинэ дьиэлээбэт идэлээҕэ. Лось сэттэ саҕана телефоннаата, Кэрэмээһэп эппиэттээбэтэ, көмөлөһөөччүтүгэр телефоннаата эмиэ эппиэттээбэтэ. Нина Павловна суох буоллаҕына ол аата секретары дьиэлээтэҕэ. Дьиэтигэр кэлэн баран Платон Остапович тулуйбата, тэһийбэтэ, саҥа хаһыат ааҕан көрдө, тугу да өйдөөбөтө, хараҕа буукубалары көрөр эрээри санаата Кэрэмээһэби кытта кэпсэтиэхтээх суолугар иэҕиллэ турар. Лось хаһыатын киэр элиппитинэн ойон турда. Сарсыҥҥы күн диэн эмиэ баар да кини бүгүн кэпсэттэҕинэ эрэ сатаныы. Бу курдук иэрэҥ-саараҥ сатаан сылдьыа суох. Үнүрүүн Кэрэмээһэп тус бэйэтин туһугар үрүлүйбүт государство интэриэһигэр кыһаллар диэн мүлүрүтэн саныы сатаабыта баара. Инньэ диэн санаатахха кырдьык да оччо улахан кэһии буолбатахха дылыта. Бу күннэргэ ол санаатыттан туох да хаалбата. Ити дьиҥинэн бэйэни албыннаныы эрэ эбит. Тус бэйэм туһаммаппын, государство туһугар кыһаллабын дии-дии государство сокуоннарын кэһэри ким кимиэхэ хаһан көҥүллээбитэй? Диана, мин Керемясовтарга бардым. Лось спортивнай көстүүмүн уста-уста куукунаҕа сылдьар кэргэнигэр иһиллэр гына эттэ. Оттон мин, Диана ааҥҥа быкта, Сахаайаны көрбөтөҕүм быдан үйэ буолла. Лось кэргэн нээх тиийэн ыалдьыттаан таймаламмакка Кэрэмээһэптиин бүөмнээн кэпсэтэр санаалааҕа буолан баран Дианатыгар аккаастыан кэрэйдэ. Барыах. Ыалдьыттар Кэрэмээһэптээх ааннарын тоҥсуйа сатаатылар да харда суох. Онон ыҥырыыта суох киирэннэр дьиэлээх хаһаайыны куукунаттан буллулар. Куукуна иһэ Ыыс быдаан, хаһаайын икки сиэҕин ньыппарынан кытара буһан газовай билиитэтин тула көтө сылдьар. «Хайа бу туох буолла?» буруоттан сапсына-сапсына Диана ыйытта. «Эт ыһаарылаан абыранаары санаммытым табыллымаары гынна быһыылаах» диэтэ билиитэттэн туора ойон иһэн Кэрэмээп. «Хоргунум уулаах дуу, үөлэн дуу, ыстаҥалаан кыайда, этим буоллаҕына ыһаарыламмат кэриэрэр эрэ. Оттон Сахаайа ханнаный? Сах билэр бэйэм сүтэрэн сылдьабын. Бэҕэһээ Аартыкка командировкаҕа барабын диэбитэ. Киэһэ күүппүтүм да телефоннаабатаҕа. Бүгүн сопхуостан ыйыта сырыттым, Аартыкка букатын да тиийбэтэх үһү. Инньэ гынан кэргэн сүтүктэнэн күнү быһа испэр кутуйах хаама сырытта. Хата киэһэлик дьоннортон. Аэропортан этэн абыраатылар, вертолетунан дьэҥкиргэ тахсыһан хаалбыт үһү. Абытай, Кэрэмээһэп харытын сураламмытынан эмиэ туорайда, хайа үөдэн буорах кэриэтэ эстэ оонньуур баҕайыный доҕор. Кэһэй, Мэнди Семенович, Сахаайаҥ эрэйин ситэ сыаналаабатыҥ эбитэ буолуо, Диана көхөттөн кэдэбэчигэс фартугу хаба тардан ылла. Аҕал биилкэҕин, эһиги барыҥ, барыҥ, антах бустаҕына ыҥырталыам. Баһаалыста, Дианочка, Кэрэмээһэп биилкэтин улгумнук уунна. Үһүөммүтүгэр, Дианочка, үһүөммүтүгэр. Эт ити холодильникка баар, быһыта баттыыбын дуо? Барыҥ, барыҥ, бэйэм. Платоша, хайа туох сонуннанныҥ? диэтэ саалаҕа киирбиттэригэр Кэрэмээһэп былаатын тэнитэн сирэйигэр саба быраҕан көлөһүнүн сотто-сотто «Олор, кэпсээ, аны Сахаайата суох биир да күн сатаныа суохха дылыбын. Урут оттон син соҕотоҕун астанан-үөллэнэн сылдьыллыбыта ээ. Хайа доҕоор, тоҕо ууну омурдан олороҕун?» Лось аа-дьуо туран түннүккэ тиийэн таһырдьаны көрөн турбахтаан баран эргиллэн холуодаҕа өйөннө: «Мэндээ, эн миигин доҕорум дии саныыгын дуо?» Киһитин сирэйэ-хараҕа күлүгүрбүтүн дьиктиргээн Кэрэмээһэп утары хааман кэллэ: «Итини быһаарсаары кэллиҥ дуо?» «Суох, атыны кэпсэтээри. Тугу? Эн мин ыйытыыбар эппиэттээ бастаан». «Эх, Платон, Платон!» Кэрэмээһэп төбөтүн хамсатан кэбистэ. «Мин эйигин итини саарбаҕалыыра буолуо дии санаабат этим. Мин Эһигини, эйигин, Диананы доҕотторум диэн бигэтик эрэнэбин уонна эн курдук ыйытар өй миэхэ төбөбөр киириэ да суох. Ити аата саарбаҕалыыр буоллаҕыҥ дии эн миигин Платон Остапович көхсүн истиэнэттэн арааран көнөн киһитин утары көрөн турда. Суох, диэтэ кини оргууй. Ол гынан баран суох, Кэрэмээһэп кинини саныттан ыга кууһан ылла. Суох аата суох. Итиэннэ ханнык да ол гынан баран наадата суох. Эн туох туһунан кэпсэтээри гыммыккыный? Лось саннын хамсатан Кэрэмээһэп кууспут илиитин араарда. Дьэҥкир туһунан. Эмиэ дьэҥкир Кэрэмээһэп мэктиэтигэр тэйиэккэлии түстэ. Хайда пары дьэҥкиринэн иирэн хааллыгыт? Чаарканов эмиэ дьэҥкир дии-дии күн ахсын телефоннаан сүгүн да үлэлэппэт буолла. Платоша үлэ туһунан үлэ кэмигэр үлэлиир сиргэ кэпсэтиэх сөп дуо? Билигин сынньаныах, хата ыллыахха. Кэрэмээһэ бачыыҥкатын төбөтүнэн муостаны битийбэхтээн баран илиитин быластаан төбөтүн өрө бырахпытыгар өрүкүйбүт баттаҕа үрэл гынна. Үүрүмэччи үөрүҥ курдук хайа тоҕо ыллаабаккыный? Каби Кабинетын аанын сапта да, үлэтин туһунан умнан кэбиһэр чиновникка маарынныы сатаама мэндэ, үлэҥ туһунан санаан бэл түүн сүүн утуйбат үһүөн буолбат дуо? Но ону хантан иһиттиҥ? Кырдьык дуо? Лось хардары ыйытта. Кырдьыгын кырдьык буолуо да, ону Сахаайа эрэ билиэн сөп. Сахаайаттан Диана, оо, бу дьахталлар диэн Кэрэмээһэп тарбаҕын адаарытан баттаҕын өрүтэ анньыммахтаата. Ол да буоллар бүгүн оонньуу, оонньуох-көрүлүөх, ыллыах-туойуох илиитин өрө уунна. Ээ, это день победы! Платоша биһиги да кыайыынан айхалланар күммүт чугаһаан иһэр. Ыллыах баҕарбаккын, чэ, оччоҕо шахматтыах. Эн икки иэстээх этиҥ дуо? Кэрэмээһэп стенка ыскаабын диэки баран эрдэҕинэ лось харатыттан харбаан тохтотто уонна өһөстүк эттэ: «Бастаан кэпсэтиэх. Тууй-си, доҕор, искэр туох үлүгэр былас муостааҕа киирдэ?» Кэрэмээһэп сирэйигэр мичээрэ сүтэн быар куһунна: «Дьэ, истэбин, тугу этэн абарыыгын?» Олоруохха дуу, лось хос ортотугар турар төгүрүк остуол диэки кыҥнах гынна. «Кэбис, сүһүөхпэр туран эрэ истэбин, үрдүк дьүүл ааҕылларыгар хайаан да тураллар буолбат дуо? Эн миэхэ оннук үрдүк дьүүлү иһитиннэрэ кэлбиккин быһыылаах, сымыйа дуу?» Күлүү оонньуу оҥостума, Мэндэ, бу киһи күлүөх суола буолбатах. Ол үлүгэр туох айылаах буолла, иһитиннэрэн абыраа. Лось киһитин утары хайыста, иккиэннэрин харахтара көрсүһэ түстүлэр. Кэрэмээһэп уоһун уҥа кытыытын биллэ-биллибэттик өрө көтөҕөн кини диэки сэнээбиттии дуу, аһыммыттыы дуу көрбүт. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну уурата охсуохха наада, диэтэ Платон Остапович эмискэччи улаханнык. Кини манна кэлэригэр бу туһунан бастаан ыраахтан саҕалаан доҕордуу истиҥник сымнаҕастык кэпсэтэр санаалааҕа, ол бэйэтэ ити биирдэ бар гыннаран кэбистэ. Өссө мөҕөр, этэр дуу, бирикээстиир дуу майгыннаахтык көбүөлээн саҥарда дии. Чэ, ол эрээри буоллун. Этиэн баҕарбытын эттэ, хайдах этиллибитэ соччо суолтата суох. Өйдөөх киһи өйдүөх тустаах хайдах этиллибититтэн тутулуга суох. Мэндэ өйдүөҕэ. Быһаччы дьаһаллаах киһи буоллуҥ, Кэрэмээһэп быар куустубут илиилэрин өссө кытаанахтык хардары аста. Тоҕо диэн мин ыйытыахпын баҕарабын. Тоҕо оччо үлүгэр ыксал түбүлээтэ? Уурата охсуохха буолан. Бастакытынан государство туттара илик сиригэр көмүһү сууйуу сокуону кэһии, иккиһинэн ити сиргэ үлэлиир старателлэр биригээдэрин састааба исполкомҥа бигэргэтиллибэтэҕэ, үсүһүнэн онно көмүһү сууйуу, айылҕаны харыстыыр туһунан бары сокуоннары, уураахтары кэһэн туран ыытыллар. Сир үүнэр кырсын араарбакка аҥар кырыытыттан күртэрэн кэбиспиттэр. Ону эн бэйэҥ бэркэ билэҕин. Промприбордар кирдээх ууларын үрэххэ куталлар. Дьэҥкир балыга өлөн эрэр үһү. Ону эмиэ истибит буолуохтааххын. Лось биир тыынынан субурутта. «Бүттүҥ дуо?» диэтэ Кэрэмээһэп киһитэ тохтообутугар уонна муостаны умса көрөн сис туттан саҥата суох хос иһигэр төттөрү-таары хаамыталаан баран остуол аттыгар тохтоото. «Кэл, олор, олоруоххун баҕарбытыҥ дии, итиэннэ аны иһит миигин. Ол иннинэ Үлэһэн кэбиһиэх, мөккүһүмүөх, мин этэрбин төһө да сөбүлээбэтэҕин иһин, оннук-маннык сыыһаҕын диэн миигин өйдөтө, миэхэ дакаастыы сатаама, мин тугу оҥорорбун, ол туохха тиэрдиэн сөбүн бэркэ билэбин, сөп дуо? Остуол уҥуор-маҥаар олоппоско олордулар. Истэбин, диэтэ лось киһитин дьиэк биэрбэт тылыттан-өһүттэн бу кэпсэтии туох да туһата суох түмүктэниэн сылык таан дьиксинэ саныы-саныы, кини Кэрэмээһэпкэ халтархай суолга киирбитин адьас доҕордуу этэр дакаастыыр баҕалааҕа ээ, ону киһитэ сэрэйбит курдук эрдэттэн бобор дии. Баҕа иигэ байҕалга эмтээх диэн сахалар өстөрүн хоһоонун истибитиҥ дуо? Суох, инньэ диэн олус муударай өс хоһооно баар. Санаан көр, байҕалга холоотоххо баҕа иигэ диэн туох дуоннаах буолуой? Үөдэн киэнэ мунньан-тараан биир эмэ хааппыла сыыһа баара дуу, суоҕа дуу. Ол гынан баран байҕалга эмтээх үһү. Ол эбиллэн байҕал байҕал буолар үһү. Кэрэмээһэп киһитин диэки нөрүйэн остуолга быардыы түстэ. Платон, мин эйиттэн кыра да кистэлим суох. Мин эйигинниин мэлдьитин ис сүрэхпиттэн аһаҕастык кэпсэтэбин. Дьэҥкир биһиэхэ баҕа иигин кэриэтэ. Истэҕин дуо? Байҕал итэҕэһин толорор баҕа иигэр холоонноох. Бэйэҥ билэҕин. Көмүс сууйуутун былаанын толорор туһугар биһиги туох кыалларын барытын оҥорбуппут, күүспүтүн-күдэхпитин бүтүннүү түммүппүт. Бириискэлэр бары муҥутуур кыахтарынан үлэлииллэр. Ити тэтиммитин ыһыктыбатахпытына, ыһыктыбаппытыгар мин бигэтик эрэнэбин. Быйыл да биһиги былааммытын толорор толору ааһан, өссө кыратык аһары толоруо этибит өскөтө Өскөтө Чагда бириискэтин көмүһэ күүтүллүбүтүнээҕэр быдан аҕыйаабатаҕа буоллар. Хомойуох иһин оннук буолбатах. Чагда көмүһэ өтөрүнэн эбиллэр чинчитэ суох. Онон биһиги көмүһү сууйуу былаанын тоҕо тоҕор кутталга киирбиппит. Кутталга да диэн буолбатах, толорбоппут адьас дьэҥкэ буолбута. Сахалар этэллэринэн арбаҕастаах да абыраабат, бытырыыстаах да быыһаабат балаһыанньата. Итини мин бэркэ билэбин, лось тылкыбытта. Билэр кыра, өйдүөххэ наада балаһыанньаны, сүрэххэ ылынан өйдүөххэ наада. Мин да өйдүүбүн дии саныыбын. Өйдүүрүҥ буоллар итинник модьуйуулаах кэлиэҥ суох этэ. Өйдүүр буолан итинник этэр дии санаабаккын дуо? Суох, Кэрэмэһэ бэйэтэ да билбэтинэн сутуругун туртайар диэри ыга тутан остуолга уурда. Билигин балаһыанньа букатын атын. Ааспыт ыйдааҕы былааны аһары толорон эҕэрдэ ыллыбыт, эн эмиэ эҕэрдэ ыллыҥ. Бу ыйдааҕы графига эмиэ хардары анньан иһэбит. Билиҥҥи тэтиммитин ыһыктыбатахпытына өссө күүһүрдэн биэрдэхпитинэ, сааскы иэстэрбитин ситэрэн сыллааҕы былааммытын өссө аһары толорор кыахтанабыт. Истэҕин дуо, сыллааҕы былааны? Бу улахан кыайыы. Зорин, Кэрэмээһэп, Лось эрэ кыайыылара буолбатах, оройуон үлэһиттэрин бука барыларын кыайыылара. Мин билигин дьэҥкир көмүһүттэн аккаастаннахпына, ити кыайыы суох буола түһэр. Бачча үлүгэр күүстэрин-күдэхтэрин ууран, муҥутуур кыахтарынан түүннэри-күнүстэри эргиччи күүрээннээхтик үлэлии сылдьар уонунан тыһыынча рабочайдар, инженердэр хайҕаналларын оннугар сэмэлэнэр аакка түһэллэр. Биһиги салайааччылар туспутунан этэ да барыллыбат. Өйдүүгүн дуо? Ону эн? Сокуон Сокуон, сокуон, сокуону да өйдөөхтүк толоруохха наада. Сокуон государственнай былааннары тоҕорго буолбатах, толорорго көмөлөһүөх тустаах. Ол аата, ол аата оннук, Кэрэмээһэп иҥиэттэн кэбистэ. Онтон тыастаахтык өрө тыынан, олоппоһун өйөнөрүгэр тиэрэ түстэ. Платон өйдүөххүн баҕарбатын тугун бэрдэй. Партия биһигини государственнай былааны партия сорудоҕун өлүҥ да төрөөҥ, толоруҥ диэн туруортаабыта бу үлэбитигэр. Сиһим үөһэ быстыа да буоллар, мин ону толорон тэйиэм. Толоруохха наада, сокуону кэспэккэ эрэ. Сокуону кэһээччини миигин буллуҥ да? Миэхэ бу күн сиригэр саамай үрдүк сокуон партия сорудаҕа. Партия былааны толор диир, мин ону хайаан да толоруом, ким да кыҥ-хаҥ саҥатын аахсыбакка. Дьэҥкир төрөөбүт сириҥ дии алҕаһабат буоллахпына. Алҕаһаабаккын, аны ити арыый уйан өттүбүнэн киирээри гынныҥ дуу, Кэрэмээп сонньуйда. Дьэҥкир төрөөбүт үрэҕим. Киһи күлүөн курдук. Эн ыраах полицияҕа төрөөбүт Беларусь миигиттэн дьэҥкири көмүскэһэ кэлэн олороҕун. Мин эйигиннээҕэр биир Биирдэ-иккитэ көрбүт киһитээҕэр итэҕэс таптыыр үһүбүн доо, дьэҥкири, санаан көр, хас киһи барыта мин төрөөбүт сирбин тыҥыраххытынан да тыытымаҥ диэн кытаахтаһа сыттаҕына хайдах хатаныай? Биһиги хас биирдиибит тус интэриэһиттэн быдан үрдүк суол баар, государство интэриэһэ. Биһиги онон суос-соҕотох онон салайтарыах тустаахпыт. Мэндэ, бырастыы гын миигин ити барыта демагогия. Бэйэ алҕаһын дарбааннаах тылларынан сабыныы. Чэ эн киһи үтүө тылын истэргиттэн ааспыккын быһыылаах, Кэрэмээп сапсыйан баран олоппоһуттан турда. Мэндэ, тиһэх төгүл ыйытабын, дьэҥкэри көмүһү сууйууну тохтотоҕут дуу, суох дуу? Тиһэх төгүл. Ол ханна бараҕын? Тохтотоҕут дуу, суох дуу? Суох. Билигин суох. Хойуккутун көрүллүө. Оччоҕо луос олоппоһун тыастаахтык сыҕарытан турда. Оччоҕо Оччоҕо мин үнүр аартыкка сылдьыбытым курдук ньимиликээн буолан сылдьыам суоҕа. Үнүрүүн да соччо ньимийбэтэҕиҥ, чааркаанабы тэптэрэн туох эрэ диэҥ эрэриҥ дии, Кэрэмээһэп чугаһаан кэлэн илиитин киһитин санныгар уурда. Платоша, эн хойут сэмэлээх суҥхалаах буолуо диэн төрүт куттаныма. Сокуон «Мужчины, кэлиҥ!» куукунаттан Диана саҥата иһилиннэ. «Ужин бэлэм!» Сип-сибилигин, Кэрэмээһэп луоһу хонноҕун анныттан ылла. «Сокуон диигин. Сокуон силигин ситэрэр диэн бэрт дөбөҥ. Дьэҥкир саппааһа бүтэһиктээхтик чуолкайданарыгар, ол үөһээ бигэргэтиллэригэр хас да сыл наада. Онуоха диэри эн исполком, комбинат разведкалаан көмүһү сууйаргар аҕыйах толоону биэрэр уурааҕы таһаарыаҥ. Таарыччы старательнай биригээдэлэр састааптарын бигэргэтиэн бүттэҕэ ол. Үүнээйи үүнэр кырсын туспа муспатахтара куһаҕан, буолар буолан хаалбытын хайыахпытый? Дьэҥкиргэ эрэ буолбатах, үгүс бириискэлэргэ культивацияҕа кыһамньыларын төрүт уурбаттар. Инньэ былыр-былыргаттан аҥар кырыытыттан күрдьэ үөрэнэн хаалбыттар. Үгүс сыл олохсуйбут үгэһи көтүрэн, саҥаны олохтуур ылбычча ситиһиллибэт, элбэх бириэмэни эрэйэр. Үрэҕи киртитэллэрэ дьэ ол олус куһаҕан. Ол гынан баран бу былдьаһыктаах күннэргэ дьону ол-бу үлэҕэ аралдьытар эмиэ сатаммат. Онуоха эбии старателлэр диэн дьон ханна да тиийдэллэр ити идэлэрэ ханна судургутунан дөбөҥүнэн туттааччылар. Эһиил кирдээх ууну тутар сирдэри аан бастакыттан капитальнайдык оҥорторуллуо. Кыһын дьэҥкир уута чөлүгэр түһэр ини. Үрэх бэйэтин бэйэтэ ыраастанааччы ордук сайын сир ириэнэх кэмигэр. Чэ ол аҕыйах балык өлбүтэ диэн балыгынан баҕас балысхан баай дойду. Онон куттаныма Платоша барыта этэҥҥэ ааһыа. Дьэҥкир да тыыннаах буолуо. Былааммытын толорон биһиги да этэҥҥэ буолуохпут. Хайа тоҕо кэлбэккитий? Эми Диана унаархай саҥатын саҥата иһилиннэ. Ас сойдо. Луос илиитин киһитин илиититтэн төлө сайыйда. Үнүрүүн аартыкка көмүһү сууйууну сотору тохтотуох курдук саҥарбытыҥ. Билигин өссө эһиилги сууйуу туһунан дойҕохтуу тураҕын буолбат дуо? Тохтотуохпут диэбэтэҕим, көрүөхпүт диэбитим. Дьэҥкэри комбинакка биэрэр туһунан уураах букатын тахсыа суоҕа, сүүһүгэр түспүт эриллэҕэс ньалака баттаҕын үрэһэн лось күүскэ хантас гынна. Таһаарыаҥ, доҕоччуок. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйары бобор туһунан уураах тахсыа, ону эрэннэрэбин. Кыырсымыах, Платон, диэтэ Кэрэмээһэп холкутук. Мин эйигиттэн биир көрдөһүүлээхпин. Лось саҥата суох көрөн кэбистэ. Платон, эн бу дьыалаҕа орооһума, көрдөһөбүн. Эн тыаҥ хаһаайыстыбатынан дьарыктан, көмүһү Зорин биһиккигэ аҕал. Итиэннэ аны дьэҥкир туһунан саҥарыма. Саараныма даҕаны, баччааҥҥа диэри эйиэхэ эрэ саҥарбытым, билигин атыннык саҥарыам. Кэрэмээһэп сирэйэ дьэбидис гына түстэ. Оччоҕо бэйэҥ бэйэҕиттэн хоргутаар. Эчи уоллаах кыыска дылы сэлэстэххэ туһунуун, Диана мичээрдии-мичээрдии ааҥҥа көһүннэ. Чэйиҥ, барыаҕыҥ. Эр дьоннор сирэй-сирэйдэрин таба көрсүспэккэ эрэ куукунаҕа таҕыстылар. Киэһэ дьиэтигэр кэлэн утуйаары сытан Диана оронуттан кэккэлэһэ ороҥҥо сыҕарыйан дьиэ үрдүн диэки саҥата суох көрөн сытар кэргэнин сирэйин тоҕоноҕор өндөйөн өҥөс гынна. «Тоша, тугу саныы сытаҕыный?» «Ээ, суох, утуйаары сытабын». Лось хараҕын симнэ. «Сымыйалаама, Тоша, эн сатаан сымыйалааччыҥ суох», Диана иэдэһин эрин иэдэһигэр сыһыара аста. Тоша, Мэндэлиин туох туһунан кэпсэттигит? Үлэ туһунан. Үлэ туһунан кабинекка кэпсэтэллэр, биитэр мунньахха. Дианочка, кырдьык үлэ туһунан. Туох айылаах оннук үлэтэ түбүлээтэ, кыырсар гына кэпсэтэр. Биһиги кыырсыбатахпыт. Кыырсыбыт этигит, аһыыргытыгар халты көрсө олороргут дии. Төһө да күлэ сала сатаабыккыт иннигэр мин харахтаахпын көрөбүн. Тоша кэпсээ, баҕар мин сүбэ-ама буолаайабыный? Лось кэргэниттэн хаһан да үчүгэйи да куһаҕаны да кистээччитэ суох этэ. Бу да сырыыга Мэндэни кытта мөккүөрүн соҕотох бэйэтин иһигэр хаайан сылдьан ыарырҕатта. Дьону кытта сыһыан, үлэ-хамнас ол-бу ымпыгар-чымпыгар да киирсибэтэр Диана этэрэ мэлдьи ыллыктаах, үксүгэр таба буолара. Этэргэ дылы атын өй, булугас, атын харах көрүгэс. Платон Остапович кэргэнин санныттан кууһан ыга тарта, чэ, иһит. Кини Менделин тыллары киирсибэттэрэ туохтан төрүттээҕин туһунан дьэҥкир туһунан, онно көмүһү сууйуу ол содулларын тустарынан сиһилии да буолбатар киһи тугун-ханныгын өйдүүр гына кэпсээтэ. Дьэ ити курдук, Луось кэпсээн бүтэн кууспут илиитин оргууй аҕай босхолоон, ытыстарын кэтэҕин анныгар аста. Мин оройуоҥҥа советскай былаас уорганын үрдүкү представителэбин, оннук буоларым быһыытынан советскай сокуоннары ким баҕарар халбаҥа суох толорорун модьуйар эбээһинэстээхпин. Ону ситиспэт буоллахпына, мин бу үлэбэр үлэлиирим да сатаммат. Итиэннэ көннөрү чиэһинэй советскай киһи, чиэһинэй коммунист да быһыытынан мин былааны итинник ньыманан толорору букатын утарыах тустаахпын. Диана эрин түөһүн уобуллаҕаһыгар үүммүт сырдык будьурхай түүлэрэ уһун синньигэс тарбахтарынан иилсиһиннэрэ оонньоото. Эрэ төһө да соҥуоран сыттар ити түүлэри таарыйтардаҕына кычыгаланан күлэн тиргиллэ түһэрэ. Оччоҕо кыра да улахан да былыт кинилэр спальняларыттан киэр кыйданара. Бу сырыыга Платон күлбэтэ, кэргэнин тарбахтарын ытыһынан түөһүгэр хам баттаата. Дьахтар бүтүн бэйэтинэн бүтүннүүтүнэн сыстыһан, биир буолан хаалыан баҕарбыттыы эригэр ыга түстэ, ыга түстэ уонна кини кулгааҕар сибигинэйэ сытта. Эн сөпкө модьуйаҕын, кинилэр сыыһаллар. Ол гынан баран Тоша, наар сокуон ыйарынан үктэнэр, наар сокуон этэринэн саҥарар киһи бүтүн аан дойдуга баара саарбах. Баар да буоллаҕына оннук киһи оннук киһи бука соччо үчүгэйэ суох киһи буолуо. Биһиэхэ сэттис кылааска биир кыыс үөрэммитэ, үөрэх туйгуна. Кылааска бары сөбүлээбэт этибит кинини. Үөрэҕэр туйгунун иһин ордугурҕаан буолбатах, майгытын иһин. Мин оннук скучнай оҕону биирдэ да көрбөтөҕүм. Бары быраабыланы, модьуйууну эҥкилэ суох тутуһар, сарсыардаттан үөрэх бүтүөр диэри кылааска учуутал эппитин курдук сиһин да хамсаппакка көбүс-көнөтүк дьон доллон олорор, ордук хоһу биир да тылы саҥарбат, тэтэрээтэ, кинигэлэрэ сибилигин атыылаһыллыбыт курдук ып-ыраастар, переменаҕа хаһан да оонньообот, көрүдүөр уһугар соҕотоҕун хороллон турар. Учууталлар кинини барыбытыгар холобур туруораллара, Оттон биһиги кинини абаһа көрөрбүт. Тоҕо итини миэхэ кэпсиигин? Ол кыыска маарынныыбын дуо? Суох-суох, көннөрү санаан кэллим, Диана өссө ыкса түстэ. Тоша көрдөһөбүн, эн Мэндэни кытта иирсимэ сөп дуо? Мэндэлээх Сахаайа кэннэ чугас доҕотторбут биһиэхэ суохтарын кэриэтэ. Мэндэ эйигин сөбүлүүр, таптыыр, дьиҥинэн кини эйиэхэ үтүөнү эрэ баҕарар. Киниттэн ордук доҕор эйиэхэ суох. Бэйэҥ да инньэ диир этиҥ буолбат дуо? Итиэннэ оройуон дьиҥнээх хаһаайына, райком бастакы секретээрэ. Кинини кытта иирсэр сатаммат уонна иирсэр да төрүөккүт кырата эбээт. Ханнык эрэ иччитэх толооҥҥо көмүһү сууйбуттара улахан эбит, 10, 100 да толооҥҥо сууйдунна, син биир барыта государство хармааныгар киирэр. Эйигин манна бэркэ гыннаҕына аны 4-5 сыл үлэлэтиэхтэрэ, атын оройуоҥҥа ыытыахтара, биитэр Белоруссиябытыгар төннүөхпүт. Онно дьэҥкир диигин дуо? Ол дьэҥкиргин сиэпкэр уктан бараары дьирэкэччиһэҕин дуо? Дьэҥкир хайаларын быыстарыгар хаалыы аҕыйах сылынан эн ол сир аатын да умнуоҥ. Дьэ ол ханнык эрэ иччитэх үрэх туһуттан бастыҥ доҕору кытта сыһыаны буортулуур, үлэни-олоҕу айгыратар ньиэрбэни, доруобуйаны алдьарытар сөп дуо? Мин санаабар букатын остуойута суох. Тоша, чэ бу диэки хайыс, чэ мин диэки көр. Көр уонна мичээрдээ. Мичээрдээ уонна умун, умун барытын. Хасыа да мэндэҕэ тиийэн уруккугут курдук ыллаан ньиргитиҥ, сөп да? Лось тугу да саҥарбакка көхсүнэн түҥнэрэ хайыста. Диана тоҕоноҕор өндөйөн, эрин кэтэҕин одуулаан сыппахтаата, устунан хараҕа уунан туолан барда. Ол да буоллар биир да тылы төлө ыһыктыбата. Бу түгэҥҥэ эригэр тугу эмэ эбии саҥарара да, сыҥаланан бүөбэйдии сатыыра да сатамматын кини дьахтар уйулҕатынан өйдөөтө. Сарсыныгар эбиэт кэнниттэн аҕай Лось кабинетыгар үлэлии олордоҕуна Нина Павловна телефоннаата. Мэндэ Семенович аны чаас аҥарынан кэлэргэр көрдөһөр диэн. Көмөлөһөөччү илдьитин тиэрдибитин Платон Остапович сөбүлүү санаабата. Урут көрсүөн баҕардаҕына Кэрэмээһэп бэйэтэ звоноктуура. Бэҕэһээҥҥи кэпсэтии содула буоллаҕа дуу? Лось тиийбитэ бастакы секретарь кабинетыгар иккиэйэх эбиттэр Кэрэмээһэп уонна Зорин. Мэндэ үгэһинэн эҥкилэ суохтук таҥныбыт, кутуллубукка дылы сөрү-сөп сиэрэй көстүүмнээх, хаар маҥан сорочкалаах, күөх сиэрэй дьураалардаах хаалтыстаах, сиэхтэриттэн хараҥатыҥы таас запонкалаах манжеттара быкпыттар. Зорин оҕонньор арааһа маҕаһыынтан ылыллыаҕыттан ыраастанара билбэтэх, онон-манан төгүрүк бээтинэлэрдээх от күөҕэ өҥнөөх бинсээгин үөһээҥҥи тимэҕинэн тимэхтэммит, алларааҥҥы тимэхтэрин оннуларыгар саптар төрдүгэстэрэ көстөллөр. Уолуга аһаҕас хара ырбааҕытын саҕатын уһуктара өрө ханарыйан тахсыбыттар. Илдьиттээн ыҥыртардар да кэрэмэһэ эҕэрдэлии көрүстэ. Платон Остапович баалыста, бүгүн көрсүһэ иликпит дуу, оччоҕо дорообо. Кэрэмэһэ илиитин ууннар да луось бу сырыыга уруккутун курдук кини илиитин эрчимин билбэтэ хата Зорин кириэһилэттэн өндөйөн луось илиитин икки эттээх ытыһынан баччыктаан илигирэттэ. Платон Остаповиһы көрдөрбүн эрэ ымсыыра саныгын. Маннык эдэр, маннык кыраһыабай буолбут киһи баар ини, кэргэнэ да үчүгэйкээн эбэт. Михаил Яковлевич кэриэлэйимэ, эн да эдэргэр киһиттэн хаалсыбатаҕым буолуо. Эн да кэргэниҥ эдэригэр эс мин диэн Зорин Кэрэмээһэби ситэ саҥардыбакка хаһыыра түстэ уонна сөмүйэлээх тойон эрбэҕинэн муннун харбаан тордуоҕуттан аллара тарта. Оҕо эрдэхпиттэн бу субуруйа сытыйбыт сатана сорбун сордообут баҕайы. Оҕолор туой муннубунан хаадьылыыллара, кыргыттар харахтара аан бастаан муннубар хатанара. Хайыам баарай ону сырыттаҕым дии. Быһан ылан быраҕар, атынынан солбуйар кыах суох. Эмээхсиним эдэр эрдэҕинэ кырдьык сэнэх быһыылааҕа, ону сылы быһа тайҕаны кэтэ сылдьан өйдөөн-дьүүллээн көрө түһэр кыах да аҕыйаҕа. Эдэр киһи акаары ээ, чэ бэйи хойут диэн буолара. Мэлдьи эдэр сылдьыахха дылы. Билигин эмээхсиммин дьахтар да дии санаабаппын көннөрү бэйэм аҥарым сылдьарын кэриэтэ көрөбүн. Кэрэмээһэп Сэгэйиэҕинэн сэгэйэн чэ өссө хайдах этэй диэбиттии остуолугар быардыы түһэн олордо. Лось секретарь кинини Зорин оҕонньор тордуохтаах муннун, эдэр эрдэҕинэ сэнэх эмээхсинин туһунан дойҕоҕун иһитиннэрэ ыҥырбатаҕын өйдүүрэ. Кини Зорин кини Зорин баар, онон эмиэ көмүс туһунан кэпсэтии быһыылаах диэн таайа санаата. Оҕонньор кэпсээн бүтэн бинсээгин аллараа өттө мөкүнүк иһин көрдөрөн ыттайбытын эпсэри тардынна. Платон Остапович уу чуумпу буолбутугар Кэрэмээһэп саҥарбыта дуорайан иһилиннэ. Бу профсоюзтар декада түмүгүнэн көмүс сууйуутугар социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтарын сүүмэрдээбиттэр. Хаһыат бочуотун дуоскатыгар киллэрэргэ атын этиҥ суох буоллаҕына илии баттаан кэбис билигин хаһыакка ыытыахпыт сарсын тахсар гына. Кэрэмээһэп иннигэр сытар лиистэри лоська уунна. Платон Остапович авторучкатын ылан ааҕан бүтэриэхчэ буолан иһэн кэлин илиискэ иҥнэ түстэ. Старателлэр испииһэктэриттэн дьэҥкир биригээдэлэрэ биригээдэлэрин сотуохха наада диэн кини Кэрэмээһэпкэ хайыста. Тоҕо? Тоҕотун мин бэҕэһээ өйдөнөр гына эппит курдук саныыбын. Ол дьиэҕэ-уокка олорон кэпсэтии туһа туспа. Мин дьиэҕэ да кабинекка да биири саҥарааччыбын. Иккиһин Истиэххитин баҕарар буоллаххытына, хатылыахпын сөп. Михаил Яковлевич тоҕотун эмиэ бэркэ билэн олорор да буоллар. Наадата суох диэтэ Кэрэмээһэп кыыһыран эрэрин кыатана сатыы-сатыы. Зорин секретардаах председатель сирэйдэрин соһуйбуттуу олбу-солбу көрүтэлээтэ, онтон киэҥ таныытынан салгыны тыастаахтык таһааран баран остуол уҥуоруттан луос диэки нөрүс гынна. Платон Остапович эн туох диэн этэ этэргин оҕонньор билэбин диэн дии сыһан иһэн тутунна бэҕэһээҥҥи кэпсэтиилэрин туһунан Кэрэмээһэп киниэхэ сибилигин аҕай кэпсээбитэ. Сэрэйэбин гынан баран туруйалаахтар уонна харгылар үлэһиттэр үлэһиттэрин ахсаанынан тэҥнээтэххэ кимнээҕэр да элбэх көмүһү сууйбуттар. Сокуоннайа суох көмүһү луось тыл кыбытта. Ону мэлдьэһэн кэбиһэр хайдах хатаныай бириискэ оччотугар ол көмүс отчуотугар ол көмүс сокуоннайа суох көмүс луось өһөстүк хатылаата. Көмүс хаһан да сокуоннайа суох буолбат. Зорин киһи кириэһилэтигэр тиэрэ түстэ. Көмүс мэлдьи сокуоннай. Биһиги сокуоннайа суох буолуохпутун сөп. Ол туһа туспа. Итиннэ сымыйа суох, итиннэ барыта кырдьык Кэримээп луось иннигэр сытар кумааҕыны ыйда уонна хайа кыалларынан сымнаҕастык этэ. Ити илии баттаа, Платон Остапович. Мин кум Мин бу кумааҕыга илии баттыырым дьэҥкиргэ көмүс сууйуутун биһириирим тэҥэ. Дьэҥкирдэри сотуҥ оччоҕо баттыам. Дьэҥкир. Ити аат Кэрэмээһэп өйүгэр эмиэ дьэбиннээх тоһоҕо кэриэтэ хатана түстэ. Ити төрөөбүт үрэҕин кини урут оҕо сааһын күлүгэ суох күннэрин эрэ кытта ситимнээн саныыра. Билигин атыннык саныырыгар тиийдэ быһыылаах. Аны наар дьиксиниини эрэ үөскэтииһи. Сахаайа онно көтөн сүтэн хаалан, ууга-уокка түһэрэн көрдөтөрө, ол суох хата бөөлүүн түүннэтэ аартыкка кэлбит үһү. Атынан Дархан оҕонньор киллэрэн биэрбит, кумаарга туттаран иэдэйдэҕэ, кэһэйдин, тоҕо эппэккэ-хайаабакка тахсан кыра оҕоҕо дылы көрдөтө сылдьар. Кэрэмэһэп хайдах эрэ ис-иһиттэн өсөһө санаата. Луос бүгүн бу испииһэктэн дьэҥкэри соттордоҕуна, сарсын онно көмүһү сууйары ууратары өссө күүскэ модьуйуо. Кэбис, үөс батааска биэрэр сээмирдиир сатаммат. Мин да, Зорин да дьиэк биэрбиппит биэрбиппитин биллэҕинэ, баҕар, чугуйуоҕа, кини ыллам соҕус буолуохтаах этэ. Дьэҥкир сотуллубат, ону ол курдук өйдөөн кэбис, Платон Остапович диэтэ Кэрэмээһэп кытаанахтык. Дьон үгүөрү үлэтэ бэлиэтэниэх тустаах советскай олох сиэрэтинник. Илии баттаабаппын, луос уруучукатын сиэбигэр угунна, оччоҕо мин эйигин туппаппын. Кэрэмээһэп турда турда да илиитин ууммата. Холдьоҕор, луос этэтэ быыппастан эмиэ ойон турда, кини эмиэ илиитин биэрбэтэ. Көрсүөххэ диэри, диэн иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата уонна хонолдьуччу хааман аан диэки барда. Кэрэмээһэптээх Зорин иккиэйэх хаалан саҥата суох олордулар. Зорин Беломор каналын хостоон секретарыгар үҥүлүттэ, онон нарааҥыта ылбатаҕар бэйэтэ соҕотоҕун табахтаан унаарытта. Платон Остаповиһы өрүһүннэриэ суох хааллаҕа дуу диэн кини Кэрэмээһэби сэмэлиирдии дуу, киниэхэ хойутаан да буоллар сүбэлиирдии дуу хардьыгынаата. Дьэҥкирдэри сотон кэбистэр да соччо хоромньу тахсыа суох этэ. Старателлэр диэн дьоннорун биһиги хаһыаппытын харахтаабатах да дьыллар ини. Кинилэр ол социалистическай куоталаһыы эҥин диэҥҥэ силлииллэр. Кинилэргэ солкуобайа эрэ наада. Буоллун, Кэрэмээһэп тугу эрэ көрдүөх быһыытынан остуолун дьаагын аһан иһэн тыастаахтык сабан аста. Саба аста. Манна принцип, манна иккиттэн биирэ. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйаҕын биитэр ууратаҕын. Арай оннук буоллаҕына. Кэрэмээһэп остуол уҥуоруттан уунан хаалаах бөппүрүөскэ үрдүгэр түстэ, иккиэн табахтаатылар, Зорин буруону аадьу сыыйда, Кэрэмээһэп үрүт үрдүгэр бурҕаҥнатта. Ити киһибит үҥсүбэт ини, диэтэ Зорин саараҥ соҕустук. Алдьархайбыт аны атахпыт анныттан тахс тураарай Эс суох, диэтэ Кэрэмээһэп бигэтик, айылааҕын оннук буоллун. Зорин суох тимэхтэрин көрдөөн бинсээгин эҥэрдэрин туппахтана-туппахтана кириэһилэтиттэн оронон турда. Лось райкомтан үлэтигэр тиийбитэ гидрохимическай лаборатория сэбиэдиссэйэ Любовь Васильевна Орлова эдэрсин эрээри алтахтаан хаамар буола сонообут дьахтар күүтэн олорор эбит. Платон Остапович эн сорудаххын толордубут диэтэ кини батыһан киирэн кириэһилэҕэ тимирчи түһэн олорон уонна хас да лиис кумааҕыны уунна. Дьэҥкиргэ лабораным тахса сырытта үрэх уутун анализка аҕалла ПДК-та нуорматтан хас да бүк үгүс эбит, уу үрдэ төһө эмэ ыраахха диэри оҕунуох уматык пленкатынан сабыллан сытар үһү. Үһү. Ити тыл луос иһигэр иһигэр кыйахана иһиттэ. Маннык түбэлтэлэргэ сирэй эппиэттээх салайааччы киһи сэбиэдиссэй бэйэтэ да тахса сылдьыа эбит, онтубут баара сурах хоту үһү диэн буолар. Платон Остапович кириэһилэ куруһуналарын тимирчи баттаан олорор сото кэриэ сото кэриэтэ суон харылардаах дьахтары көрөн ылла. Бу киһини ат бадарааннаан нэһиилэ сылдьар сиригэр таһаарыаҥ дуо? Бөһүөлэк иһигэр сырыттаҕына да махтал. Любовь Васильевна оройуон эргинин бүтүннүүтүн дьаһайар бэрт ытыктабыллаах киһи кэргэнэ урут санитарнай бырааһынан үлэлээбитэ, быһаас республиканскай тэрилтэлэргэ туруорсан лабораторияны астарбыттарыгар сэбиэдиссэйинэн ким хайа иннинэ кини аата ааттаммыта. Урукку үлэтэ иирбэтэ-таарбата бэрт саҥа үлэтэ кыһынын баҕас таах олорор үлэ онуоха эбии хамнаһа үгүөрү буоллаҕа дии. Эчи Любовь Васильевнаны сэбиэдиссэй оҥорор туһугар кыһаллааччы да элбэҕэ бэрдэ. Аны санаатахха ол лаборатория үлэтэ табылларыгар кыһаллыы буолбакка, дьахтар киэҥ кыахтаах эригэр бэрт буола сатааһынтан төрүттээх буолбута чахчы. Дьиҥинэн, сыыдамнык кэлэр-барар сылбырҕа киһи бу үлэҕэ сөптөөх эбит. Кэбис аны атын дьону буруйдаан диэн. Платон Остапович бэйэтэ эмиэ сөбүлэспитэ дии. Бу туохтарый? Луос кумааҕылары арыйан көрө-көрө ыйытта. Миэстэтигэр оҥоһуллубут боротокуоллар уу анализтара. Туох дьаһалларыллыгыт боротокуолларгыт, анализтаргыт түмүктэринэн? Ыстарааптаатыбыт старателлэр биригэдьиирдэрин. Төһөҕө? Биирдии мөһөөххө. Уонна? Уонна хайыахпытый? Дьахтар саннын хамсатта. Водоводтарын пломбалаан үлэлэрин тохтотуохха баара, луос кумааҕылары саба баттаата. Бырааппыт суох дьахтар кириэһилэтигэр өгдөс гынна. Билигин сэрэтэбит эрэ ити боротокуолга сурулла сылдьар. 5 хонук иһигэр ууну ырааһырдар анал сири оҥостун, кирдээх ууну үрэххэ түһэрбэккэ эргитэн туһаныҥ, уматыгы, оҕунуоҕу. Ону аахтым, луос кумааҕыларын төттөрү уунна. Бу суруктарын, куоппуйаларын комбинакка, райкомҥа тиэрдитэлээ. Уонна исполкомҥа көрөргө боппуруоста бэлэмнээ. Оройуоҥҥа ууну харыстыыр үлэ туһунан. Сөп, Платон Остапович дьахтар тураары гынна. Тохтуу түс, Любовь Васильевна. Старателлэр эһиги эбээһинэстээбиккитин толорботуннар, оччоҕо Оччоҕо оттон дьаһал ыларга тиийэбит. Туох дьаһалы? Дьокуускайтан ыйытыам. Ыйыт уонна биэс хонуга туолуута дьэҥкиргэ тахсан эмиэ бэрэбиэркэлээҥ, эппиккитин толорботох буоллахтарына үлэлэрин тохтотуҥ. Зорин ону көҥүллүө дуо? Ким да көҥүлэ наадата суох. Дьахтар тураары өндөйөн иһэн председатель эппитэ быһаччытыттан дьулайан төттөрү түстэ. Лось үлэлээн бүтэн кабинеттан тахсаары ааҥҥа чугаһаан эрдэҕинэ телефон тыаһаата. Платон Остапович төннөн кэлэн трубканы ылла. Дорообо, Платон Остапович баар эбиккин дуу? Мембранаҕа редактор Нефедов соһуйбуттуу саҥарда. Дорообо, Николай Мефодьевич, тоҕо суох буолуохтаах этибиний? Соторутааҕыта социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтарын испииһэгин аҕаллылар, онно эн оннугар солбуйааччыҥ илии баттаабыт, ол иһин этэбин. Ол да буоллар баарбын, туох наадалааххыный, Николай Мефодьевич, бии, биитэр мин баарбын-суохпун билээри эрэ гыммытыҥ дуу? Суох-суох, трубкаҕа чочумча анараа киһи аҕылыыра эрэ иһилиннэ. Платон Остапович хайа Захаренкоҕа квартира көстүүһүк дуо? Иллэрээ күн эйиэхэ эппитим дии, кэнники уларыы суох, сөп, баһыыба. Лось трубканы ууран баран төттөрү ылан турбахтаата, илии баттыыр киһини булбуттар. Кини дискэни күүскэ-күүскэ эрийбэхтээн солбуйааччытын телефонун холбоото, аннарааттан харда иһиллибэтэ, уп-уһун гудоктар энэлистилэр. Лось трубкатын төттөрү бырахта, суоҕа да ордук дии санаата кини. 21. Чаара кэтэҕэриин оронугар төбөтүн сыттыгар уурда да таастыы барар бэйэтэ уута кэлэн быстыбата. Уҥа орон илиҥҥи уһугар, таһырдьаттан киирэр аан чугаһыгар урут сыттар эрэ, баара-суоҕа биллибэт буолан хаалар эһэтэ эмиэ утуйбат быһыылаах, биир кэм эргийэрэ-урбайара, дөрүн-дөрүн өрүтэ тыыммахтыыра иһиллэр. Иллэрээ киэһэ Сахаайаны аартыкка тиэрдэн төннүбүтэ. Айантан сылайбыта ааһа илик буолуо дуо? Киниттэрэ халыҥ былыттарынан хаппахтанан буһугура лүҥкүрбүт халлааҥҥа чаҕылхай да чаҕылхай күн эмискэ сандаара түспүтүн курдук күлүм гынан барда. Тугу эмэ сөбүлээбитин дуу, сөпсөөбүтүн дуу таһыгар соччо биллэрээччитэ суох эһэтэ киниитин уйадыйан, сымнаабыт хараҕынан ыраахтан хайгыы, таптыы одуулаһан кыра оҕо кэриэтэ айаҕын биллэ-биллибэттик атан олорон олорорун Чаара үгүстүк бэлиэтии көрдө. Эбэтэ буоллаҕына икки хонук устатыгар Сахаайа Маҥнай тэлгэһэҕэ үктэниэҕиттэн бырастыылаһан, илин тыаҕа киирэн сүтүөр диэри үөрэн мичээрдээбитин кубулуппатаҕа. Түүнүн даҕаны мичээрдээбитинэн утуйан уһуктарга дылы этэ. Оттон Чаара ити икки хонукка саҥаһыттан мүнүүтэҕэ да арахсыбата диэххэ сөп. Бэл, утуйалларыгар бастаһан сыттылар. Сахаайа дьүһүнүнэн, майгытынан, тылынан-өһүнэн олус сөбүлэттэ диир Дубук. Кылаабынайа өйүнэн-санаатынан чэ быһаччы эттэххэ сүрэҕэ үчүгэйинэн дьэҥкирдээҕи урууларын куттарын тутта. Кинилэр кыһалҕаларын, кинилэр айманыыларын кийииттэрэ көннөрү уруу-хаан быһыытынан истинник эрэ үллэстиспэккэ, тус бэйэтин кыһалҕатынааҕар, тус бэйэтин айманыытынааҕар итэҕэһэ суох дириҥник сүрэҕэр ылынан харааһынна. Хараастыбыта өссө кыра. Дьэҥкири, дьэҥкир оҥорор туһугар тиһэҕэр тиийэ туруулаһарга кытаанах санаалааҕа, ол туруулаһыы хайаан да кыайыынан түмүктэнэригэр бигэ эрэмньилээҕи ордук сөбүлэттэ. Дьэҥкиргэ туох-ханнык буолан эрэрин өйгө түһэр гына үчүгэйдик кэпсээтэххэ бу түктэри суол тохтотулларыгар кыратык да саарбаҕалаабат, Мэндэ аартыкка тахсан мунньахтаабытын, билэн эрээри билэр эрээри кыһаллыбатын туһунан эппити төрүт истэ барбата. Мэндэ билбэт, билбэт, билэрэ буоллар тоҕо көҥүллүөҕэй? Кэрэ дьүһүн, үтүө майгы саппаҕырбыты сардаҥардар санаарҕаабыты үөрдэр көстүбэт күтүр күүстээхтэрин Чаара урут да билэрэ, ыраас сырдык санаа, амарах уйаҕас сүрэх олордооҕор ордук дьикти күүстээхтэрин кини билигин өссө ордук бигэтик биллэ. Киниттэрэ сылдьар кэмигэр дьэҥкир хаһаайыннарын дьайҕарбыкка дылы буолбут санаалара эмиэ будугуран барда. Ону билбиттии көҕөрө мэндээрийэн турбут халлааннары түөртүүртэн ыла хараара ыаһырбыт этиҥнээх былыттарынан өрөһөлөннө, наадалаах дьаһал ылыллара ырааныылааҕын ырааныылааҕын биллэллэр ыраа ырааныылааҕын биллэллэр да кинилэр ол-бу эгилитэ бугулута суох өйдүүллэринэн дьэҥкири буортулуургутун тохтотуҥ диэн радионан дьаһайдылар да бүтүө этэ. Бу киэһэ Дархан оҕонньор үөрэххэ киирэ сылдьан эмиэ Үрэххэ киирэ сылдьан эмиэ хараастан, тылыттан-өһүттэн матан таҕыста дьэ уонна ити утуйбакка муҥнана сытар. Чаара ойон туран эһэтигэр тиийэн моонньуттан кууһан уоскутуон баҕарда да, туохтан эрэ дьааххаммыт курдук кумунуоҕунан кумунан хамсаабакка сытта. Таһырдьа бастаан сиҥмит соҕустук дөрүн-дөрүн түмүллэн кэлэн оту-маһы тыаһаппыт тыал улам күүһүрэн биир күдьүс сирилээн барда. Чаарайы сиһиттэн дьагдьайан дьигийэ дьигийэ быһыытыйда, кини туох эрэ үчүгэйи санаан аралдьыйан баҕарда. Максим Мин төрүт эгоисткабын диэн бэйэтин мөҕүтүннэ. Үнүр көмүһү сууйууну тохтотор туһунан бастаан саҥарбыттарыгар оччоҕо Максим диэн куттанан саныы түспүтэ ээ кини. Хаһан да арахсыа суохха дылы. Күһүөрү Максим син биир барыа ээ Москватыгар Чаараны бэйэтин ийэтэ кэлэ оҕустун диэн тиэтэтэн илдьиттээбит Максим. Үрэҕи киртиппэккэ эрэ көмүһү сууйуохха сөп үһү, диирэ кини. Максим өрөөн кирдээх ууну тохтотор сирдэ оҥостуоҕун дизельбитин заправкаланар сири тэйиччи көһөрүөҕүн диэн Чиладзетыгар эппит, ону анарааҥҥыта күргүйдээн кэбиспит. Эн дьыалаҥ буолбатах, чорбоҥноомо. Кыыс дьагдьайа быһыытыйбыта ааспата, кини суорҕанын өрө тардынна, хараҕын симэн, улаҕа диэки эргилиннэ. Күлүм күн күрэннэ, көмүс ый таҕыста, утуйууй, утуйууй диэн ботугураата кини ийэтэ биһиги бигииригэр ыллыыр ырыатын тылларын. Күлүм күн күрэннэ, утуйууй, утуйууй. Эһэтэ сытар сирин диэки уу чуумпу буолла, утуйдаҕа дуу? Утуйууй, утуйууй. Чааран ухарыйан симэн эрэр хараҕар көҕөрүмтүйэ боруорбут, түннүккэ тоһутталаммыт кырыылаах сырдык сып-сытыт кырыылаах сырдык сып-сытыытык охсулунна. Ол сырдык тугун-ханныгын өйдүөн иккэрдигэр мэҥэ халлаантан күтүр бэйэлээх көһөҥө таастары аллараа үтэйтэлээн кэбиспиттэрэ чугас хаҥас тыаҕа оту-маһы үлтү түһэн сааллыбыт тарыныы хабараан тыас үрүт үрдүгэр барчаланна, мэктиэтигэр дьиэлэрэ дьигиһийэн баран өрө эгдэс гынарга дылы буолла, ону даҕаспытынан дохсун ардах суккуллар тыаһа курулаата. Кыыс сыттыгар умса түһэн сытта, устунан биир кэм куугунуур тыаска бигэтэн күөгэҥнэс долгуҥҥа көтөхтөрөн барда. Чаара түлүк ууга түһэн сыппыта өр буолбута эбитэ дуу, өтөр буолбута эбитэ дуу, түүл түһээтэ. Кыыс Кытыйа ылааһын хабыллар хабар тотугар сири-халлааны атыйахтаах уу кэриэтэ аймаабыт добун холорук күөрчэхтии тыллар үөһүгэр турар эбит. Кини киэһэ эһэлээх эбэтин кытта балаҕаннарыгар утуйан эрэрин өйдүүр, итиэннэ хайдах манна кэлэн хаалбытын билбэт, тоҕо соҕотох турарын эмиэ билбэт, туох эрэ амырыын алдьархай ааҥнаан иһэрин күүтэн сүрэҕин сыыһа түөһүн иһигэр доҕуурга иҥнибит туллук кэриэтэ тилигирии мөхсүбүт, ити иккэрдигэр Дохсун холорук улааттар улаатан, күүһүрдэр күүһүрэн, алаас иһэ бүтүннүү хара күдэригинэн ытыллан барда. Сотору чааралаах балаҕаннара да, алааһы тулалыыр тыа да, көҕөрө долгуйар хонуу да, бэл мэҥэ халлаан да көстүбэт үлүгэрэ буолла. Кыыс «Эбээ, эһээ» диэбитинэн балаҕаннарын диэки дьүккүйүөхчэ буолан эрдэҕинэ, атаҕа сиртэн арахсан күөрэс гына түстэ. Кини ханна барбытын бил Кэлбитин субу диэн билбэтэ, кулгааҕа куугунаан эрэ хаалла. Биирдэ өйдөнөн кэлбитэ, хара күдэригинэн ытыллар сири быдан ыраах аллараа хаалларан хабыс хараҥа ибис иччитэх куйаар устун сындыыстыы сыыйыллан иһэр эбит. Тоҕо хараҥаный диэх курдук санаан иһэн космонавтар космос куйаарын туһунан кэпсээннэрин өйдүү түстэ. Космоска тиийбит эбит буоллаҕа. Өҥөс гынан аллараа көрбүтэ, сирэ мээчик кэриэтэ төгүрүйэн тулата от да, халлаан да күөҕүттэн ураты дьикти кэрэ күп-күөҕүнэн сардаҥаран олорор эбит. Сир, чох, хара дьулаакыр куйаарга холоотоххо, ыра санаа муҥутуур чыпчаалынан түстэммит ырай дойдутунан көһүннэ кыыска. Кини уйулҕатын туорхаһыйыы, соҕотохсуйуу курас иэйиитэ тыбыс-тымныынан үүйэ тутта. Сибилигин онно сиргэ төннө охсуон, дьоннорун доҕотторун кытта буолуон умсулҕаннаахтык баҕарда да, туох эрэ көстүбэт күүс кинини хараҥа куйаар түгэҕэр үтэйэн айана түргэниттэн кулгааҕа биир кэм куугунаан истэ. Төһө өр ол курдук сындыыстааҕар түргэнник сыыйыллыбытын кыыс бэйэтэ да чопчу билбэтэ, эмиэ да ахсааннаах чыпчылҕан ааспытыгар дылы, эмиэ да олоҥхоҕо хоһуйулларыныы сайыны самыырынан, кыһыны кырыатынан билэн үгүс күн-дьыл айаннаабыкка дылы. Чаара нухарыйан дуу, утуйан дуу өй-мэй буолан устан сундулуйан истэҕинэ туох эрэ тымныы сыгынньах бүлгүнүн таарыйда. Кыыс эргиллэ түспүтэ, бэйэтэ сырдык бороҥнуҥу өҥнөөх кип-килэгир металл эркиҥҥэ сыста сыстымына иһэр эбит. Космоска туох эркинэ баар баҕайытай, итиэннэ биир сиргэ турар дуу, миигин кытта тэҥҥэ айаннаһар дуу диэн дьиибэргии саныы-саныы кыыс ол килэгир ньылҕаархай эркинтэн ытыһынан тэйэ анньынна. Тэйэн баран көрбүтэ, били сырдык бороҥнуҥу металла дьиэ да олбуор да эркинэ буолбатах, эмиэ кини курдук устан сундулуйан иһэр. Иннин диэки өттө суптугур, мөп-мөкүнүк тэрил эркинэ эбит. Туох баҕайытай бу? Көр эрэ ол иллюминаторга маарынныыр төгүрүк түннүктэрдээх Ээ, космическай хараабыл дии. Итинник хараабыллары сиргэ эрдэҕинэ кыыс кинигэлэргэ, телевизорга киинэҕэ элбэхтик көрбүтэ. Хараабыл дьэҥкир түннүгүнэн соломо баттах элэс гынарга дылы буолла, Чаара туорхаһыйбыт сүрэҕэ мөҕүл гына түстэ. «Максим, Максим!» үөрэн хаһытаата. «Миигин көрдүүгүн дуо? Мин бу баарбын!» Кыыс ыкса сыстан түннүгүнэн өҥөйдө уонна соһуйан хаһыытыахча буолан иһэн айаҕын саба тутунна. Тимир тоһоҕолорунан иһэрдиллибит түөрт муннуктаах сүүстээх тимир киһи кинини күөх уоттаах көмүскэтинэн утары көрбүт металлическай сүүһүн үрдүнэн баттаҕын оннугар саһархай өҥнөөх туох эрэ прибордаах «Мин Максим буолбатахпын» тимири тимиргэ ааларга дылы хатыылаах тымныы саҥа иһилиннэ. Балачча саҥата суох сэргэстэһэ көттүлэр. Чаара аллара көрдө, ол ырыых-тараах сир барахсан көҕөрө сандаарыйар, оо, онно төннүбүт киһи баар ини, төһө да инньэ диэн баҕардар кыыс санаабытын хоту көтөр да, көтөрүн тохтотор да кыаҕа суох. Баҕар ол бу космонавт робот сиргэ төннөрө буолуо оччоҕо. Чаара чугаһаан хараабыл түннүгүн тоҥсуйда. «Космонавт, эй, космонавт!» Истэбин, хаҕыс саҕа көөҕүнээтэ. «Эн сиргэ бараҕын дуо? Оччоҕо көрдөһөбүн миигин хараабылгар ыл» Мин сиргэ барбаппын, сорудаҕым атын. Тугуй, сиргэ барбат буоллаҕына ол атын сорудаҕа миэхэ тоҕо нааданый диэн Чаара ыйыппытын кэмсинэ санаата. Мин тыынар тыыннаах ууһуон сөптөөх атын планетатын, планетатын көрдүүбүн. Оннук планета баар дуу? Баар буолуохтаах атын галактикаларга, арай ону булан төннөрбөр. Хаһан төннүөххүнүй? Уон, сүүс биитэр тыһыынча аһылынан, онно барсар буоллаххына баһаалыста Люга аһабын. Суох, суох, кыыс аны хараабылын иһигэр ньылбы тардан ылыа диэн сэрэхэчийбиттии түннүктэн киэр анньынна. Уон, сүүс биитэр тыһыынча аһылынан буолбатах мин сибилигин сиргэ төннүөхпүн баҕарабын. Төннүмэ. Тоҕо? Сир уруккута буолбатах, билигин атын сир. Хайдах? Көр, сири, Көр, үчүгэйдик. Чаара сири көрдө, сыныйан көрдө, били урут көҕөрө сандаарыйара улаханнык мөлтөөбүт, суһуктуйбут, хараара быһыытыйбыт. Төрөөбүт дьэҥкириин, аартыгын дьоннорун, доҕотторун санаан кыыс сүрэҕэ ыарыылаахтык ытырбахтаата. Хайдах буолла сир? Сири киһи кэҕиннэрдэ. Сымыйа, киһи Сири киэргэтэр аналлаах киһи сымыйаны этээччи, робот сымыйанан этээччитэ суох, хараабыл иһиттэн хатыылаах саҥа иһилиннэ. Өһүргэнэ өһүргэнэр эбит дуу, робот эрээри диэн дьиктиргии санаан аһарда Чаара. Космонавт аатын кимий? Кыыс албыннаһар быһыынан ыйытта. Мин аатым суох, нүөмэрдээхпин, космонавт 1578. Чэ мин эйигин көннөрү космонавт диим, сөп дуо? Сөп. Космонавт, эн миигин сиргэ тиэрт. Сатаммат, мин сорудаҕым атын. Көрдөһөбүн, суох. Аһынары билбэт муус сүрэх диэн кыыс кыһыйа санаан иһэн өйдүү түстэ. Робокка хантан сүрэх кэлиэй, сүрэҕин оннугар автомат ини, ол да буоллар ааттаһыахха, ааттабыл оннооҕор аалы хамсатар дииллэр дии. Ааттаһабын быыһаа даа, мэлдьитин бу курдук хараҥа иччитэх куйаарга соҕотох уста сылдьар ынырык аналтан. Суох. Ааттаһабын даа, Хараабыл иһигэр миэлиҥсэ тыаһа эргиэригэр дылы курулас тыас иһилиннэ, чочумча буолаат арыычча сымнаабыкка дылы хатыылаах саҥа дуорайда: «Чэ, сөп, мин билигин көтүүм хайысхатын уларытабын, таарыччы эн көтөр орбитаҕын эмиэ уларытыахпын сөп, тутус кытаанахтык хараабылтан». Син аһынар уйулҕалаах эбит ээ дии санаата кыыс, ол уларыйан ханна тиийэбин? Харда оннугар хараабыл өрө ханарыс гынна, Чаара ытыһын хаптаҕайын хараабыл истиэнэтигэр сыһыаран тутуста уонна кинини кытта өссө үөһэ тахсыста. Ол курдук көппөхтөөбүттэрин кэнниттэн кытаанах команда иһилиннэ. Миигин кытта атын галактикаларга барсыаххын баҕарбат буоллаххына, илиигин араар, мин билигин эмиэ хайысхабын уларытабын. Оттон мин ханна барабын? Кыыс аймаммыт быһыынан саҥа аллайда, төһө да итии хаана тэбэр сүрэҕэ суох робот буолбутун иһин иккиэлэрэ үчүгэй этэ, билигин эмиэ соҕотох хаалыах муҥа буоллаҕа. Көппүтүн курдук көтөн ис, онтон кэнникитэ бэйэҕиттэн тутулуктаах. Туох миигиттэн тутулуктааҕый? Хараабыл эмискэ хойуо хойуоллас гынаат космос хараҥа куйаарын прожектордан сырдыгынан хайа суруйан букатын атын туһаайыынан сыыйылла турда. Туох миигиттэн диэн иккиһин этэн иһэн кимтэн да ыйытара хайы-үйэ суох буолан кыыс ах барда уонна хараастан хараҕа уу-хаар баста, устунан бэйэтин бэйэтэ аһынан ытамньыйан ылла. Өтөр буолаат хараҕын аттыгар дьэҥкир төкүнүктэри дьиибэргии көрдө. Ол төкүнүктэри икки тарбаҕынан тутан ылла. Илиитигэр инчэҕэй билиннэ, били төкүнүктэрэ бэйэтин хараҕын уулара бииргэ айаннаһан иһэллэр эбит. Чаара космос үрдүк араҥаларын диэки тохтоло суох көтөн тахсан истэ төһө өр ол курдук көппүтэ эбитэ буолла хонук дуу, ый дуу, сыл дуу. Арай бүтэй хараҥа чарааһаан эрэр эбит. Тугун дьиктитэй дии санаата кыыс. Космонавтар этэллэринэн космоска түгэҕэ суох хараҥа буолуохтаах этэ ээ. Арай олоҥхоҕо Хараҥа чарааһатар чарааһаан улам сырдаан барда, төһө сырдыыр да соччонон илгэлээх ичигэс тыын билиннэ, ол ичигэскэ куустаран нухарыйа быһыытыйан көтөн иһэн көрө түспүтэ, киһи хараҕа саатар сырдык да сырдык курустаал таастыы көҕөрүмтүйэ сардаҥарар кэрэ да кэрэ дойдуга тиийбит. Ол дойду дьэҥкир халлаанын тайааран иһэн чаара күп-күөх кырыска дугуна түстэ. Атаҕын тиҥилэҕэ таарыйа-таарыйа мына үп-үрүҥ көлүччэ оргууй аҕай бысхаҥныы сытар. Көхсү этитэр саҥа иһиллибитигэр хайыспыта, субу иннигэр сиргэ тиийэ санньылыйбыт үрүмэ үрүҥ таҥастаах, түөһүн бүтүннүүтүн хабар сабар хаар маҥан бытыктаах аарыма кырдьаҕас көҥдөй күөх от тайах хатайанан дьэҥкир таас олбоххо олорор эбит. Үрдүгэр кыыс хаһан да харахтаабатах нарын-намчы сэбирдэхтэрэ намылыйбыттар, куттаныахча курдук буолан иһэн кыыс били оҕонньор киһи сып-сылаастык одууласпыт сымнаҕас бэйэлээх харахтарын көрдө уонна санаабыт санаатыттан соһуйан саҥаллайа сыста. Олоҥхо ахсын хоһуйуллар үрүҥ аар тойон дии. Тоҕус хар хартыгастаах тобун дьолуо маҥан халлаан туйгун дьулайыгар туналҕаннаах тусаһатын үрдүгэр ордууланан олорор үүт күөл үктэллээх үкэр куйаас тыыннаах көҥдөй күөх от тайахтаах сэбирдэх от талбаалаах үрүҥ аар тойон Чаара ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан кини уобараһын туһунан өссө сочинение суруйбуттаах, онон олоҥхоҕо Аар Тойоҥҥо сыһыаннаан туох этэллэрин бүтүннүүтүн бэркэ диэн билэр. Чаара соһуйдар да уруккуттан кыра оҕо эрдэҕиттэн үрдүк үрүҥ Аар Тойон туһунан элбэхтэ истибит буолан дьиктиргээбэтэ, хата былыр үйэтээҕиттэн билэр дойдутугар тиийбит курдук сананна. Ол да буоллар түһэҕэр тиийэ түһэр кыыда маҥан бытыктаах аарыма кырдьаҕастан симиттэн саллан туох да диэн тыл таһаарыан булбакка умса көрдө ким диэҥҥиний кыысчаан аар тойон сымнаҕас хойуу саҥата иһилиннэ чаарабын хантан кэллиҥ сиртэн тоҕо мин мин кытыйа алааска чаара ботугураан иһэн тоҕо манна баар буолбутун хайдах быһаарыан билбэккэ аахпарда куттаныма тукаам миигиттэн уоскуй Билэҕин дуо миигин? Би-билэбин. Мин кимминий? Үрүҥ аар тойоҥҥун. Урут миигин көрбүтүҥ дуо? Суох. Оччоҕо хантан билэҕин? Олоҥхоттон. Ити кэпсэтии былаһын тухары Чаара умса көрбүтүн кубулуппата. Аар тойон уп-уһун үп үрүҥ таҥаһыттан эмиэ үп-үрүҥ түнэт түрэҥсэтин дуу эмчиирэтин дуу тумса эрэ быгар. Чаара уоскуй, төбөҕүн өрө көтөх, аар тойон сып-сылаас намыын саҥата унаарыйда, итиэннэ миигин өтөрү көр. Кыыс өрө көрдө онуоха хараҕа аар тойон аламаҕай амарах харахтарын тула үмүөрүспүт аата-ахса суох элбэх дьирбиилэргэ хатанна. Ол дьирбиилэр күнтэн тарҕаһа сараадыһар сардаҥалар курдуктар. Кини эһэтин хараҕын тулата эмиэ итинник ээ. Кыыс ону көрөн толлубата, толлубута, симиттибитэ уҕарыы быһыытыйда. Дьэ тукаам, кэпсээ тоҕо араҕыстыҥ кытыйа алааскыттан. Чаара үөһэ тыынна уонна сири-халлааны хара тумарыгынан тунуйбут дохсун холорук кинини алааһын ортотуттан тоҕо ытыйан үөһэ көтүппүтүн, ол көтө сылдьан дьон олоруон сөптөөх атын планетатын көрдүү баран иһэр космонавт роботу көрсөн аргыстаспытын итиэннэ манна тиийэн кэлбитин быһыта-орута кэпсээтэ. Кыыс кэпсээн истэҕин ахсын аар тойон хараҕа аламаҕай кыымнара сөҕүрүйэн улам тымныйан, хараҕын тулатынааҕы мырчыҕас мырчыстаҕастара улам тарҕанан сүгэн сүтэн бардылар. Булуо суоҕа диэтэ аар тойон тоҥуйдук. Тоҕо? Кыыс ботугураата. Сиртэн ордук сир күн анныгар суох. Оттон атын галактикаларга ону билбэтим, билбэтэрбин да саарбаҕалыыбын. Баара буоллар кэм сурах-садьык биллиэ этэ. Үтүө кэрэ хаһан даҕаны сураҕа суох буолуох туһа суох. Оччоҕо робот чаара куолаһа титирэстээн ылла. Айманыма, робот үөрэр-хомойор уйулҕата суох кини соҕотохсуйуу муҥун да өйдөөбөт, өлөр-сүтэр кутурҕанын да билбэт. Миигиттэн өһүргэммит курдук буолбут ээ диэн Чаара иһигэр санаата эрэ саҥарбата. Сир соҕотох, сиргэ маарыннаах да суох, аар тойон саҥата дьиппинирэн истэ. Былыр-былыр мин күөгэйэр күммэр сылдьар эрдэхпинэ өйүм муҥура суох модун санаам хааччаҕы билиммэт күүстээх сүрэҕим ахсыыры билбэт дохсун эрдэҕинэ сири айбытым. Ол Сиргэ хаһан да хагдарыйары билбэт хаарыаннаах джунглилары, көҕөрө суугунуур халыҥ тайҕалары, ороһуоллаах уулаах улуу байҕаллары, дьэҥкэрэ дьэрэлийэр сүүрүктээх өрүстэри, үрэхтэри, үрүйэлэри, мэндээрийэ суһумнуур күөллэри, көлүччэлэри, халлааҥҥа харбаспыт хайалары унаар-тунаар уйгулаах сыһыылары олохтообутум. Олорго кэмэ суох үгүс көмүс хатырыктааҕы, көтөр кынаттааҕы, сүүрэр атахтааҕы тыынар тыыннаах араас бииһин үөскэппитим. Итиэннэ дьэ бу кэпсиэхтэн кэрэ саргы киһи аймаҕа ууһаппытым. Саргы киһи. Ээ, Итиэннэ дьэ бу кэпсиэхтэн кэрэ сиргэ киһи аймаҕы ууһаппытым. Мэлдьитин биир дьүһүнү көрөн, мэлдьитин биир саҥаны истэн салгыспатыннар диэммин тус-туспа түөлбэлэргэ олохсуйбут дьон бииһин тус-туспа көрүҥнээбитим, тус-туспа тыллаабытым. Ол кэмтэн үгүс күн-дьыл ааста. Аар тойон тохтуу түстэ уонна төһө кэм ааспытын ааҕа сатыырдыы өрө хантайан олорбохтоото. Чаара аар тойон таастыйбыкка дылы сирэйин одууласта төһө саастааҕый кини 100 000 мөлүйүөн миллиард кыыс оскуолаҕа астрономия уруогар сир үөскээбитин туһунан үөрэппитин санаата киһи хойутуу үөскээбит буолуохтаах этэ үөрэх этэринэн төһөтүн да иһин хайалара да мөлүйүөнүнэн миллиардынан сыллар анараа өттүлэригэр үөскээбит буолуохтаахтар Хайалар, олор өссө быдан иннилэриттэн баар эбит буоллаҕа дии бу үрүҥ аар тойон. Кини өлбөт үйэлээх эбитэ дуу оччоҕо, ол эрээри көтөр күн-дьыл киниэхэ да бэйэтин бэлиэтин хаалларар эбит ээ, билигин аарым аарыматыйа кырдьыбыт Баҕар мэлдьитин маннык кырдьаҕас эбитэ дуу, эс, эдэр эрдэхпинэ диир дии. Ол эдэр эрдэҕинэ ким диэн ааттанар эбитэй, эдэр айыыны хайдах үрүҥ аар тойон диэхтэрэ эбитэй, Чаара ити курдук муна-тэнэ саныы турдаҕына эмиэ дьиппиэр саҥа иһилиннэ. Мин дьон аймаҕы үөскээбит ууһаабыт сир барахсаҥҥыт айгыр-силик айылҕатын алдьаппакка, дьүлэп дьүдэппэккэ, харах харатын кэриэтэ харыстаан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ баайын-дуолун эбии барҕардан, эбии хаҥатан иһиҥ диэн бакааттаабытым. Онтукам хайа баарый, киһи буолуохсут сирийэ хаарыаннаах айылҕатын харыстыырын оннугар хампы тэпсэн үрүлүйэрин оннугар үлтү сынньан эрэр. Илиитин эрчимэ кыайбатаҕын кутаа уотунан кубарыччы салатта, өйүн күүһэ тиийбэтэҕин сүлүһүннээх дьаатынан сүһүртэ, тунал тайалҕаннаах талыы тайҕалар сир сирэйиттэн сүттүлэр, уҥуоргута көстүбэт унаар күөх сыһыылар хараара өстүлэр, дьэҥкир уулара Дьэбинийэ будулуйда, сүүрэр атахтара сүтэригэр тиийдэ, көтөр кынаттааҕа көстө мэлийэрэ кэллэ, көмүс хатырыктааҕа сурахтыын суох буолара, буола, буолара ыкта. Чаара аар тойон сабыстыбыт хойуу үрүҥ хааһын, хараҥатыйбыт дириҥ хараҕын көрдө. Кини сир Итиччэ үлүгэр эмсэҕэлии илигин сорох сурах омуннаах, үһүйээн үлүннэриилээх буоларын туһунан этэн, аар тойону уоскутуон баҕаран айаҕын атан эрдэҕинэ анарааҥҥыта буойан, көҥдөй от тайаҕын батарыта анньымахтаан тыаһатта: «Саҥарыма, эн тугу саҥарыаххын билэбин, эн көрө үөрэнэҥҥин улахаҥҥа уурбаккын Мин мантан таҥнары көрөн олоробун, хас биирдии оту-маһы, хас биирдии көтөрү-сүүрэри, хас биирдии киһини. Тыый, оччоҕо мантан биһиги дьэҥкирбит эмиэ көстөрө буолуо. Эһэм, эбэм, Максим диэн үөрэ түстэ Чаара. Кини аар тойон хараҕа туһуламмытын батыһа эргиллэн аллараа диэки көрдө да субу бысхаҥныы сытар үүт күөлтэн уратыны тугу да көрбөтө. Кини хомойон үөһээ тыынна уонна дьэҥкир туһунан төрөөбүт үрэҕин балыга быстан эрэриттэн аймаммыт эһэтин туһунан кэпсиэҕин санаата. Саҥарыма, эн тугу этиэххин билэбин, эмиэ Аар Тойон саҥата иһилиннэ. Дархан оҕонньор дьэҥкирин балыгын аһыйар, аһыйан айманар, онтон ордук тугу гынарый? Аҥардас аһыйаҥҥын айманаҥҥын абыраабаккын. Хайдах ону билэрий диэн Чаара бастаан дьиибэргии санаата, онтон өйдүү түстэ, үрүҥ аар тойон дии. Олоҥхоҕо даҕаны кини барыны барытын бүтэйдии билэн олорооччу ээ. Оччоҕо тоҕо кини маҥнай мин хантан кэлбиппин ыйыппытай? Мин дьон аймаҕы төһө да өҥҥүт-дьүһүҥҥүт, тылгыт-өскүт, олоххут майгыта туспатын иһин иирсимэҥ, атааннаһыман, өрүүтүн доҕордуу буолуҥ диэн ууһаппытым. Онтугайым тугуй? Үп-харчы, баай-талым ымсыытыгар дьон бэйэ-бэйэлэрин тыыннаахтыы сиэһэллэр, кыргыһыыны тэрийэн кыдыйсаллар. Төһөлөөх үлүгэр биис ууһа күн сириттэн сүттэ ол кыргыһыылар содулларыгар. Аны билигин сири бүтүннүүтүн тыынар тыыннааҕы барытын күлгэ-көмөргө кубулутан, имири эһэр саҥа алдьархайдаах сэриини төлө тардарга соруналлар. Киһи аатам кистэлэҥ күүстэрин арыйда. Ол кини дьолугар туһуламмакка, кини соругар туһуланар куттала тирээтэ. Кириһи бииһэ бүтүннүүтэ ити арыйыыны сир киһи уйгуларыгар эрэ туһаныахха диэн ыллыктаах өйгө-санааҕа, майгыга-сигилигэ өссө да тиийэ илик эбит. Дьон-аймах күннээҕинэн олорор кэдэрги кэмэлдьитин ууратан, баһылыктыырга талаһар хара санаалаахтарын уодьуганнаан, өйүн-төйүн булунан кэнэҕэски кэскилин тэриммэтэҕинэ, кинини икки алдьархай күүтэр. Биитэр ийэ айылҕаны иһэн, иһэр уута, аһыыр аһа, тыынар салгына суох буолан тумнастан өлүү, биитэр ядернай сэрии уотугар умайан сүтүү. Атын суол суох. Өйдөнөргө уолдьаста. Уолдьаспыта ыраатта да киһи кэм да ону өйдүөн баҕарбат. Аар тойон кыһырбытын уоҕар тайаҕынан тобулла тирэмэхтээн баран тохтуу түстэ. Мин кэлэйдим. Киһиттэн. Кини үтүөнү-кэрэни харыстаабат хабыр майгытыттан, сири быртаҕырдыбыт ымсыы обот быһыытыттан, кэскилин санаабат кэрэгэй өйүттэн кэлэйдим киһиттэн. Чаара симиттибитэ, толлубута эмискэччи суох буолан хаалла. Үрүҥ аар тойон киҥнээхтик, өһүөмньүлээхтик эппит тыллара кинини оччо үлүгэр өһүргэттилэр. Мөккүөр суох, сир үрдүгэр бука үгүс түктэри быһыылар бааллара буолуо. Чэ, холобура, дьэҥкэри киртитэй курдук мөкү дьоннор да көрсөн эрдэхтэрэ, били харгыга кинини түөһүттэн харбаабыт кыҥнары хортуус курдуктар. Биитэр билигин атомнай сэриинэн суоһурҕанааччы адьырҕалар. Ол да буоллар киһи наар куһаҕан буолуох туһа суох. Чаары күн анныгар 17 сыл олордо. Ол устатын тухары кини наар үчүгэй дьону эрэ көрүстэ. Аҕатын, ийэтин, ыалларын, бииргэ үөскээбит улааппыт үөрэммит дьүөгэлэрин, учууталларын, эһэтин, эбэтин, сопхуоһун үлэһит дьонун уонна бу кэлин Максимы. Кинилэртэн дьэ хайдах кэлэйиэххэ сөбүй? Кыыс көнө түстэ уонна түһэҕэр тиийэр хаар маҥан бытыктаах аарыма кырдьаҕаһы утары көрдө. Кини үйэтин тухары аан бастаан оҕонньор киһини бу курдук хоодуоттук утары көрдөҕө буолуо. Уонна чобуотук эттэ: «Киһи кэрэ». Аар тойон дьиктиргээн олбоҕор тиэрэ түстэ. Итиччэ үлүгэр иитэ суох иэдээни аана суох алдьархайы таһааран баран дуо? Чаара хараҕын куоттарбата, төбөтүн санньыппата. Киһи син биир кэрэ. Аар тойон чаараны аһыммыттыы көрдө. «Кыысчаан, эн оҕоҥ бэрт. Ийэҥ аҕаҥ, эбэҥ эһэҥ илиилэрин далларыттан тахса иликкин, ол иһин итинник этэҕин. Кырдьан да олорон мин син биир итинник этиэм. Кырдьарбар тиийиэм диэн эрэнэҕин дуу? Эрэнэбин, диэтэ Чаара саарабыла суохтук. Аар тойон төбөтө санньыйдар санньыйан барда, кини кыыһыран уордайан тимирдигэ дьиппиэрбит, дьыбарсыйа тымныйбыт харахтара улам сымнаан, сылыйан истилэр. Ону тэҥэ ол харахтарга санньыар кутурҕан хараҥа күлүгэ охсулларга дылы гынна. Аар тойон ону көрдөрүмээри төбөтүн өссө умса тутунна. Чаара сүрэҕэ кумуйан, куччаан-куччаан баран ханна эрэ түөһүн түгэҕэр түспүтүн кэриэтэ сананна. Аар тойон ити оннугар кинини чобуорхайбытын иһин мөхтөр быдан ордук буолуох эбит, ону баара ытык кырдьаҕас халтаһатынан хаппахтаабыт хараҕар туох этиллэрин таайа сатыы көҕөрүмтүйэ дьэҥкэрэр Дойду илгэлээх ичигэһигэр куустаран туран Чаара сүрэхтиин-быардыын чоҥкуйа кырыаран эрэр курдук буолла. Аар тойон ама кырдьык этэр дуо? Оттон эһэтэ, эбэтэ Максим кыыс субу түгэҥҥэ кытыйа лааҕыгар баар буолуоҕун, күндү дьоннорун көрүөҕүн имэҥнээхтик баҕаран кэллэ. Кырдьаҕас Аар тойон истибэтэх курдук умса түһэн олорбохтоон баран көрө түстэ. Тугуй туга? Мин биир көрдөһүүлээхпин, сыччах биир эрэ, көрдөс. Кырдьаҕас, көрдөһөбүн, төнүннэр эн миигин сиргэ. Эппитим дии мин эйиэхэ, сири. Туох күүтэрин. Буоллун, сир дьылҕата мин дьылҕам. Кыысчаан уһуну-киэҥи санаа, хаал манна, миигин арыаллаһар кыталык кыыс буол. Мин сиргэ төннүөхпүн баҕарабын. Манна хааллаххына эн сирдээҕи эрэйи кыһалҕаны билиэҥ суоҕа, аҥардас дьол-соргу эрэ дугуйданыаҥ. Чаара аар тойон киниэхэ үтүөнү эрэ баҕарар, аһыныгас самарах хараҕын көрдө, ол да буоллар эппитин этэ турда: «Көрдөһөбүн миигин төрөөбүт дойдубар, доҕотторбор төннөр». Аар тойон кыыс тоҕо бачча үлүгэр төттөрү дьулуһар рын өйдөөбөтөхтүү хаар маҥан төбөтүн хамсатан кэбистэ. «Мин эйигин киһи быстах дьылҕатыттан быыһыам, мин эйигин өлбөт үйэлиэм». Чаара ааттаһара муҥура суоҕун биллэрэн сүгүрүс гынна. «Мин сири, дьону таптыыбын» диэт итиэннэ тыын ылан тохтуу түһэн кутун-сүрүн үүйэ туппут туох баар туорхаһыйыытын, ахтылҕанын, баҕатын, дьулуурун соҕотох тылга түмэн сибигинэйдэ: «Таптыыбын». Аар тойон мунчаарбыта ахсыы быһыытыйан мичээрдээн хараҕын тула мыччыстаҕастара эмиэ көстөн кэллилэр. Таптыыр буоллаххына сөп. Таптыыр туһугар ууга да тимириэххэ, уокка да умайыахха сөп. Таптал туохтан да иҥнибэт, туохтан да чаҕыйбат. Кыысчаан, таптыыргын хаһан да түһэн биэрбэт буол. Аар тойон көҥдөй күөх от тайаҕын тос гыннарда. Чэ сөп, төнүн. Таптыыр сиргэр, таптыыр дьоҥҥор. Чаара үрүҥ аар тойоҥҥо махтанаары айаҕын атан испитэ баара да эмискэ кулгааҕа чуҥкунаан эрэ хаалла, соһуйан куттанан хараҕын кытаанахтык да кытаанахтык быһа симэн баран аспыта, икки илиитин өттүктэригэр сыһыары туттубутунан үрүҥ аар тойон көҕүрүмтүйэр дьэҥкир дойдутуттан аллараа диэки хараҥаҕа куйаар устун супту сурулаан түһэн эрэр эбит. Өр дуу, өтөр дуу ол курдук көппүтүн өйдөөбөтө. Хараҥа куйаарыгар сырдык сибикитэ биллэн барда. Аллараа түһэн истэҕин ахсын сырдаатар сырдаан, маҥан баатаны тэлгэтэн кэбиспит кэриэтэ долгуннура туртаһыйар былыттар балаһалара кэллэ. Былыттар үүт туманнарын дьапталҕатын супту түһэн уҥуордаан, көҕөрө мэндээрэр халлааҥҥа тиийиитэ анныгар субу кытыйа алааһа төгүрүйэн көһүннэ. Алаас ортотугар хас да киһи халлааҥҥа хантайан туран далбаатыыллар, арааһа кинини күүтэллэр быһыылаах. «Эһээ, эбээ, Максим! Чаара-чаара!» Чаара эбэтин хаһыытыттан уһукта биэрдэ, тириппит, сүрэҕэ бүппүтүгэр «Туох буоллуҥ, Чаара?» хаҥас диэки эбэтин омооно туртайда. «Суох эбээ, илиибин баттыы сыппыппын. Утуй». Чаара ардах бөдөҥ таммахтара түннүк тааһыгар охсуллар тыастарыгар бигэтэн, дьикти түүлүн саныы сытта. 22. Сахаайа аартыкка икки хонно. Ол тухары сопхуос салайааччыларын директоры да партком секретарын да кыайан көрсүбэтэ. От үлэтэ саҕаланан сопхуос хонтуоратыгар биир хоско аҥар илиитинэн килэбэчигэс коляскалаах оҕону төттөрү-таары үҥкүрүтэ-үҥкүрүтэ аҥарынан көппөх курдук кумааҕыны хасыһар эдэрсин дьахтартан биир хоско суот туорааҕын тардан лачырҕата олорор оҕонньортон ураты киһи суоҕун кэриэтэ. Салайааччылар ыраах участоктарга сылдьар эбиттэр. Хас да сылтан бэттэх манна от үлэтин кэмигэр бөһүөлэк хотуур, кыраабыл угун тутуох айылаах дьонун бүтүннүү, ол иһигэр хонтуора үлэһиттэрин, специалистары, экономистары, секретэрдэри бука барыларын булгуччу ходуһаҕа таһаарар бэрээдэк олохтоммут. Бастакы сылга итинник бэрээдэги утарсааччылар да көстүбүттэр, Үөһэ сууттарга тиийэ үҥсүү ыыталыы сылдьыбыттар, быйыл хата көҕүһэ-көҕүһэ оттуу барбыттар. Сэнэх эрээри оттообокко сылдьар киһи омнуоҕа түбэһиэн сөп быһыыта-майгыта үөскээбит. Бэҕэһээ Сахаайа оскуола кэлэр үөрэх дьылыгар бэлэмин билсиһэ сылдьыбыта букатын саргы сатаҕай олороллоро. Директор Кривогорницын Якутскайга курска барбыт, сайын ыраатта хаһан өрөмүөҥҥүтүн саҕалыыгыт диэн ыйыппыкка директоры солбуйан хаалбыт кыһыл оҕону көтөҕө сылдьар кута-мата курдук дьахтар үөһээ тыынан баран соҕотох тылынан хардарбыта: «Хомуур, сопхуос олоҕор саха уһун кыһыныгар сүөһүнү сүмэһиннээх аһылыгынан хааччыйыы төһө да сүҥкэн, ону ааһан быһаарыылаах суолталааҕын иһин атын да суоллары умнумуохха баара, холобура оскуоланы, итиэннэ дьэҥкири, да-да дьэҥкири, бастатан туран дьэҥкири да диэххэ сөп. Бу бүгүн Сахаайа директордаах партком секретара хонтуораҕа хайаан да көрсүһэн ааһаллар үһү диэбиттэригэр кэлэн кэтэһэн олорор. Кураанахтыҥы хонтуора көрүдүөрүгэр таһырдьа кирилиэскэ тэпсэҥнии сатаата да кэлэн быстыбатылар. Кэлин эбиэт чугаһыыта адьас даамын биэрэн оройуон киинигэр киирэр аргыс ыйыталаһа бараары тэринэн эрдэҕинэ мотоцикл таһыгыраата. Директор директор дэһэ-дэһэ баччааҥҥа диэри иччитэхсийэ быһыытыйан турбут дьиэҕэ хантан эрэ баар буола охсубут дьон көрүдүөр устун тиэтэйэ-саарыйа хааман дабдыкычыстылар. Сахаайа хос түннүгүнэн өҥөс гынан көрбүтэ бүүс-бүтүннүү бэл фаарата кытта бадараанынан саба ыһыллыбыт мотоцикл турар. Эн тиэтэй куоттаран кэбиһиэҥ диэн сүбэлээтэ бүгүн. Эмиэ коляскалаах оҕотун илдьэ кэлбит дьахтар өр буолуо суоҕа от үлэтин кэмигэр хонтуораҕа уот ылар кэриэтэ сылдьан ааһааччылар. Сахаайа директор хоһун тоҥсуйда, иһирдьэ хас да киһи тэҥҥэ саҥарара иһиллэр. Чочумча турбахтыы түһэн баран дьахтар туох да көҥүлэ суох киирдэ. Дорооболоруҥ, дорообо, остуол уҥуоруттан ыраас көстүүмнээх саҥаһыар күөхтүҥү сорочкатыгар хаалтыстаах бачыыҥкалаах кубаҕай киһи утары турда. Сахаайа ол хаалтыстаах киһини атыҥырыы көрдө. Директор чахчы ити бүтүннүү бадараанынан ыһыллыбыт матасыыкылынан кэлбит буоллаҕына эмиэ сатаатар бадараан бырдаҥалаабыт айаҥҥа имиллибит таҥастаах эрэһиинэ саппыкылаах киһи буолуон сөп этэ. Дьахтар ыраах айантан кэлбит директорга сөптөөх таҥастаах саптаах киһини көрдөөн дьоннору кэриччи көрүтэлээтэ. Мин директор Жороховы көрсүөм этэ. Жорохов мин хаалтыстаах киһи утары хааман кэлэн илиитин биэрдэ. Гаврил Текеянович мин тиэтэйэбин кып-кыһыл сиригэр кып-кыараҕас харахтаах намыһах лэс курдук уҥуохтаах киһи хас да лиис кумааҕытын Жирохов илиитигэр аста. Быһаара оҕус эрэ. Мин эмиэ тиэтэйэбин төһө эмэ киһи күүтэн олороллор. Плаһын капюшонун да түһэрбэккэ олоппоско түөһүллэн олорор киһи табахтан хардьыгынаабыт куолаһынан көөҕүнээтэ. Горючай! Бүгүн оройуон киинигэр массыына ыытабыт диэтэ Жирохов дьахтар илиитин ыга тута-тута. Ол кэллэҕинэ, киммин диэтиҥ? Андросова, оройуон хаһыатын редакциятыттан. Ол массыына төннөрүн көһүтэн отчуттары таһаарбакка олоробун дуу? Капюшоннаах киһи көөҕүнээтэ. Доҕоттор тохтуу түһүҥ эрэ, кэриспэдьиэни кытта кэпсэтиннэриҥ. Дьон ах бардылар. Жирохов туораттан олоппос илээрдин аҕалан ыалдьытын олорто, Сахаайа остуол ойоҕоһугар олорон иһэн, аан таһыгар муннукка эрэһиинэтин Эрэһиинэтин өҥө көстүбэт буола бадараанынан саба ыһыллыбыт саппыкыны саппыыга хараҕын быраҕан ылла. Оттон хаалтыһа көстүүмэ цирк артыыһыгар дылы диэн күлэ санаата Сахаайа. «Истэбин» диэтэ Жирохов тиэтэтэрдии. «Мин дьэҥкир туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын» диэтэ Сахаайа ыгылыйан быһаччытык. «Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу туһунан. Ити туһунан тиит туран таайыһы кытта кэпсэт». Жирохов элбэх сыыппара суруллубут лииһин ылан иһэн төттөрү уурда. «Кимий ол?» «Чааркаанап» партком секретара. Мин ити туһунан эн тылгын истиэхпин баҕарабын. Ити боппуруоһу Чааркаанап ордук билэр. Жирохов бу туһунан кэпсэтиэн баҕарбатын биллэрэн дьон диэки хайыста. Оттон эн туох дии саныыгыный? Чааркаанап ордук билэр Жирохов эппитин хатылаата. Бырастыы гын, көрөҕүн дуо, мин солом суох. Оччоҕо өссө биир боппуруос. Оскуола өрөмүөнүн хаһан саҕалыыгыт? Оскуоланан эмиэ Чааркаанап дьарыктанар. Сахаайа кыйаханна, директор кинини кытта кэпсэтиэн баҕарбата өтө көстөр. Суох киһиэхэ ыытаҕын дуо миигин? Сахаайа турда. Кэлиэхтээх этэ. Оттон билигин оттон миигин Жорохов, Жирохов остуол тула үмүөрүспүт дьон диэки илиитин нэлэс гыннарда. Сахаайа ааҥҥа баран истэҕинэ, лэппиччи кыргыылаах баттахтаах мөп-мөкүнүк төбөлөөх аҕамсыйбыт киһи утары киирдэ. «Аа, Степан Герасимович, эн оройуон кииниттэн уматык тиэйэ бараҕын, массыынаҥ үчүгэй ини. Ай, Эй, Андросова, Жирохова ааны атыллаан эрэ дьахтар ыҥырда. Эн хаһан таастаахтыыгын бүгүн дуо? Чоччоҕо бу Степан Герасимовиһы кытта тутус киниттэн хааллаххына өтөр аргыс көстүө суоҕа. Баһыыба. Сахаайа партком секретарын хоһун аанын син биир суох буолуо дии саныы-саныы аатыгар эрэ сэгэппитэ. Киһитэ хата хайы-үйэҕэ кэлэн хас да киһини кытта кэпсэтэ олорор эбит, билбэт дьахтарын көрөн хаһыытаата. Киир-киир! Сахаайа директорга сылдьыбыт опытынан дьон баарынан кэпсэтэр туһата суоҕун өйдөөн симик соҕустук киирбитигэр чааркааны бытыгын хаптаҕайын остуол сирин лап гына оҕуста. Чэ, ситинник, сибилигин Гаврил Текияновичка тиийиҥ, онно түмсэн сүбэлэһиэхпит диэтэ уонна дьон утуу-субу тахсыбыттарыгар дьахтарга хайыста. Дьэ, олор кэпсээ, туох наадалааххын? Сахаайа эмиэ аатын хантан сылдьарын эттэ. Эн от үлэтин суруйа таҕыстааҥ дии, диэтэ Чааркаанап дьахтар саҥаран испитин быһа түһэн. Кытаатан ходуһаларга барсаарыт хайдах манна олорон сурах хоту суруйуоххунуй? Мин от үлэтин сырдатар сорудаҕым суох, мин эйигиттэн дьэҥкир туһунан кэпсииргэр көрдөһүөм этэ. Дьэҥкир туһунан? Чааркаанап остуолун кумааҕытын өрө таҥнары сахсыйбахтаан иһэн дьахтар утары хайыһа түстэ. Дьэҥкир тугун туһунан? Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу туһунан. Дьэҥкиргэ дуо? диэн иһэн тохтоон Чааркаанап дьахтар сирэйин тонолуппакка одуулаан олорбохтоото. Бээрэ эн Эн Кэрэмээһэп Мэндэ Семенович кэргэн аан буолбат дуо? Сахаайа ити ыйытыытын сөбүлүү истибэтэ. Быһаччы боппуруоска быһаччы эппиэттиэҕин тоҕо сатамматый, мин киммин туохпун туоһуласпакка эрэ. Буолуум даҕаны диэтэ Сахаайа тоҥуйдук. Ол эрээри мин ким кэргэнэ буоларым туох сыһыаннааҕый ити ыйыппыт суолбар. Чааркаанап уоһун кытыытынан мүчүк гынна. Туох сыһыаннааҕын чопчу билбэтэрбин да, сэрэйиэххэ син сөп дии саныыбын. Эн кэргэннии дьон туһунан нуучча өһүн хоһоонун Бэккин доча холобура муж и жена одна сатана диэни Сахаайа шариковай ручкатын пружинатын хос-хос баттыамахтаата. Табаарыс Чааркаанап мин эйиэхэ өс хоһоонугар үөрэттэрэ кэлбэтэҕим. Но! Партком секретара соһуйбута буолла. Көннөрү кэриспэдьиэн буолбатаҕыҥ өтө биллэр, оттон дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу чааһынан онно көмүһү сууйууну мин букатын сөбүлээбэппин. Антигосударственнай дьыаланан ааҕабын. Тоҕо сөбүлээбэтиҥ уонна көмүһү сууйууну тохтотор туһугар туох дьаһаллары ыларгыт туһунан арыый сиһилии соҕус кэпсиэҥ буолаарай? Сахаайа тута сымнаан блокнот үрдүгэр түстэ. Бу боппуруоска эһиги этиигитин аахсан туран хотугу коммунист бэйэтин санаатын этиэн сөп этэ. Мин тоҕо сөбүлээбэппин Мэндэ Семенович бэркэ билэр, итиэннэ көмүһү сууйууну тохтотор дьаһаллар ылыллалларын дуу, ылыллыбаттарын дуу кини миигиннээҕэр быдан ордук билиэх тустаах. Онон киэһэ дьиэҕэр киниттэн интервью ыларгар тиийэҕин. Оттон хотугу коммунист бу боппуруоска бэйэтин санаатын этэрин чааһынан буллаҕына, бырастыы гын, табаарыс Андросова, ону бэйэм чааһым бэркэ диэн саарбаҕалыыбын. Райком этэриттэн ураты бэйэтэ санаалаах буолуон сөп да дии санаабаппын. Эһиги хаһыаккыт райком уураҕа тахсыан иннинэ биир эмэ боччумнаах боппуруоһу сытыытык туруорбут холобура баар дуо? Хомойуох иһин, мин билэрбинэн суох. Наар буолар буолан бүппүтүн кэнниттэн доруоптуугут. Телефон тааһата. Дорообо, Гаврил Тикиянович, диэтэ Чаарканов трубкаҕа. Бардым, бардым. Уонна туран Сахаайаҕа илиитин биэрдэ. Мэндэ Семеновичка эҕэрдэ. Манна урууларга түстүҥ ини, чугас аймахтаргыт баар буолуохтаахтар. Хайа уонна ат уорҕатыгар сылдьар киһиэхэ уруу аймах үксээччи. Таһаҕас тиэйэр массыына кабинатыгар сахсыллан бэркэ сылайан Сахаайа ыкса киэһэлик оройуонун киинигэр кэллэ. Тута ванналаныым уонна сытыам, Мэндэҕэ ас бэлэмнэттэрэн ороммор аһыам диэн ыра санаалаах олбуоругар киирбитэ, квартиратын аана күлүүстээх көрүстэ. Холуода үрдүттэн күлүүһүн тылын ылан иһирдьэ атыллаабыта, өтөр киһи аймаабатах чуумпуга чуумпута чуҥкунуу тоһуйда. Сахаайа куукунаҕа ааста, остуолга сурук сытар. «Сахаайа-чаан, мин командировкаҕа бардым, Томтор бириискэтигэр. Үс хонугунан кэлиэм. Эн үчүгэйдик сырыттыҥ буолуо диэн эрэнэбин. Ууруубун, Мэндэ». Сахаайа аттыгар турар олоппоско суулунда. «Чэ, Өссө ас астатан ороммор аҕалтарыах буолбутум. Сурук аннынааҕы даатаны көрдө, инньэ бэҕэһээ барбыт эбит. Ыраах айантан сылайан-сындалыйан кэлбитин ким да көрсүбэтэҕиттэн бэйэтин аһына санаан, соҕотохсуйан туорхаһыйыы курас сиэйитигэр куустаран иһэн дьахтар эмискэ холурдук ойон турда. Эчи атаахтаан ол-бу буолан ньырамсыйан, көрүлүү оонньуу барбатах эбээт үлэлии барбыт. Хата, кэлэригэр таптыыр балыктаах бөрүгүн астаан тоһуйан, бээрэ хаһан кэлиэм диэбиттии, үс хонугунан, ол аата өйүүн, эчи ырааппытын. Чээн, дьоллоохтук сырыт, соруккун барытын ситэн кэл. Көрүөх бэтэрээ эккирдинэн Сахаайа уларыйбыкка дылы буолла. Боруогун нэһиилэ атыллаан киирбиккэ айылаах сылайбыт сындалыбыт бэйэтэ туттара-хаптара, хаамара-сиимэрэ, эрчимирэ түстэ, сулбу-салбы таҥаһын уларыттан хосторун кэрийэ сылдьан хас да хонукка түспүт быылларын соттолоотонтон Онтон ваннаҕа сууна киирдэ, душ дохсун сүүрээндэрин анныгар туран туох баар сылаатын, элээтин бүтүннүү ньылбы оҕустарбыт кэриэтэ буолла. Тахсан сиэркилэ иннигэр олорон баттаҕын бигудиланан баран куукунаҕа киирдэ, ити иккэрдигэр аһыах баҕата ааһан хаалбыт, айаннаан иһэн сүрдээҕин аччыктаабыкка дылы этэ ээ. Сахаайа аһыан баҕарбатыттан Хата үөрдэ, кини соҕотох бэйэтигэр астанан таймалана олорор идэтэ суох этэ, туох баарынан аһылыктанара. Ону кини Мэндэттэн кистиир. Мэндэтин минньигэстик аһатыан баҕарар, ол иһин куруук кистии-саба дьахталлартан үөрэттэрэ-үөрэттэрэ араас эгэлгэни астыыр, онтукатын Мэндэтигэр сиэтээри бэйэтэ амтаһыйа-амтаһыйа сиэбитэ буолар. Чэ, ол барыта. Мэндэ баарына. Билигин Сахаайа астаммыта диэн чэй оргутунна уонна Намылҕа эмээхсин биэрбит кэһиитин сүөгэйдээх алаадьытын сиэтэ. Утуйар хосторугар киирэн Сахаайа уотун умулуннаран сытта. Сыттарбын эрэ утуйуом диэбитэ хата хараҕа улам чэмэлийэн истэ. Бу ааспыт хонуктарга дьэҥкиргэ аартыкка тугу билбитэ-көрбүтэ санаатыгар тиллэн кэллилэр. Чаара уйуһуйбут уйадыйбыт дьүһүнэ, Дархан оҕонньор үрэҕин кытыытыгар хараастан көхсөн көхсөн үксүйэн бүк түһэн олороро, итиэннэ кинини аартыкка аҕалан баран арахсарыгар көрбүт хараҕа, ааттабыл уонна кыланыы баара ол харахха, саҥарбат харах кыланара диэни онно аан бастаан өйдөөбүтэ Сахаайа «Хайдах буойалаах алдьархайы көрөн олорон кыһаммаккыт» диэн абатыйан кыланар этилэр ол дьиппиэрбит харахтар. «Өрөһүйүҥ да өрөһүйүҥ, дьэҥкир барахсаны» диэн таас Сүрэҕэ да уулларыах ааттабыл баара ол аймаммыт харахтарга. Уйадыйбыта бэрт буолан онно арахсарыгар Сахаайа биир да күттүөннээх тылы оҕонньорго кыанан эппэккэ хаалбыта. Кыһалҕата эрэ ытаан Марылаабатах киһи диэн этэ. Сахаайа суорҕанын киэр эспитинэн ойон турда. Тиэтэлинэн таҥынна, аан хоско тахсан телефон трубкатын харбаата. Мэндэҕэ иһитиннэр охсуохха. Мэндэ бэрт түргэнник билэрэ наада. Мэндэ биллэр эрэ, бу түгэҥҥэ Дархан оҕонньор үнүрүүн Мэндэ аартыкка тахсан мунньахтаабытын туһунан эппитэ даҕаны Чааркаанап хатыылаах тыллара да даҕаны дьахтар өйүгэр киирбэтилэр. Томтору кытта телефоннай сибээс суох, радиосибээс эрэ баар диэтилэр кэмниэ кэнэҕэс станцияттан. Дьэҥкир дьылҕата быһаарылларыгар хас күн күндү. Кэлин сүтэр сүтэн, өлөр өлөн бүппүтүн кэннэ айдаарбыт туох туһалаах буолуой? Суох Сахаайа субу киэһэ субу түүн суруйуо, сарсын көрдөһөн ааттаһан туран күннээҕи наборга ыыттаран өйүүн таһаартарыа. Оччо көрдөһүннэрэ да барыахтара суоҕа. Маннык этэргэ дылы хаһыытыы сытар чахчылардаах ыстатыйаны ама хайдах уочарат көһүтүннэрэн сытыарыахтарай? Ыстатыйа хаһыакка бэчээттэннэҕинэ мэндэ дьаһал ыларыгар да көмөлөөх буолуо. Сахаайа суруйар тэрилин, матырыйаалларын барытын ылан куукуна остуолугар олордо, бэйэ эрэ кини туохтан саҕалыыр? Маннык боппуруоска ыстатыйаны ким да утары этиппэт дьэҥкэ балаһыанньатыттан саҕалыыр ордук буолсу. Чэ, холобура, марксизм, ленинизм классиктара этиилэриттэн оннук этиилэри суруйталаабыта киниэхэ кумааҕытыгар баар буолуохтаах, биитэр айылҕа харыстабылын туһунан уураах тан ыллахха, билиҥҥи кэмҥэ быһаччы сыһыаннааҕынан ордук буолара дуу. Сахаайа кэргэнэ үлэлиир хоһугар салааларын инньэ диэн ааттыыллар киирдэ. Кинигэлээх долбууру хасыһан айылҕа харыстабылын туһунан уураахтаар, декрет кодекстар, сокуоннар балачча халыҥ хомуурунньуктарын булла. Барыгылдьытан көрө-көрө тиэтэлинэн арыйбахтаата хата бу бэртээхэй абзац баар эбит. Айылҕаны харыстааһын, Ийэ дойдуну харыстааһын, айылҕаны дьүдэтии, дойду, норуот ону ааһан үөскүүр көлүөнэлэр иннилэригэр ыар буруй буоларын туһунан. Бэйэ эрэ ыстатыйа бүтүннүүтүн итинник ааттаатахха айылҕаны харыстааһын, Ийэ дойдуну харыстааһын үчүгэй. Аатын аахпыт эрэ киһи бу ыстатыйа улахан суолталаах боппуруос туһунан суруллубутун өйдүө өйдүү түһүө этэ буоллаҕа дии. Чэ сөп, Сахаайа ыстатыйанын аатын бөдөҥ соҕус букваларынан адаарытан баран цитана, цитататан, цитатанан тумук туттан суруйан барда. Өр суруйда, ардыгар тохтоон толкуйдаан, хараҕын симэн олоролоро ардыгар чопчу наадалаах тылы көрдөөн куукунатын үрүҥ оппуохалаах истиэнэтигэр диэки чыпчылыйбакка мээнэнэн көрө, көрө. Хас да страницаны суруйда. Туруйалаах харгы көмүһү сууйар старателлэрин, биригээдэлэри сири-дойдуну харыстыырга букатын кыһаллыбаттарын, үүнээйи үүнэр кырсын туспа хастаан ылбатахтарын, торфаны бүтүннүүтүн холбуу күттэрбиттэрин, кирдээх ууларын үрэххэ кута туралларын, кирдээх ууну мунньар сири оҥостор санаалара суоҕун туһунан суруйда. Суруйбут лииһэ элбээн эрэрин көрөн куттанна, киниэхэ бэркэ муҥутаан подвалы биэриэхтэрэ, ону да Алла Андреевна үөһэ тэһин үөһэ тэһиннэҕинэ. Оройуон хаһыатын подвала диэхтээн үс аҥар эрэ страница. Кини буоллаҕына бу дьыалаҕа Аартык сопхуос салайааччыларын сыһыаннарын туһунан букатын да суруйа илик. Кылгастык-кылгастык, аҕыйах тылынан үксү этиэххэ, журналист үрдүк сыанабыла итиниэхэ. Сахаайа өрө тыынна. Тугу итинтэн кылгатыай, барыта наадалаахха дылы ээ. Кини лиистэри ылан аахта, уҥа илиитин тарбаҕын быыһыгар кыбытан олорбут ургучукатын ыһыктан кэбистэ уонна лиистэрин икки илиитинэн бобо тутан олорон иккиһин аахта. Итин итиэннэ эс диэн ботугураабытынан онтукаларын остуолга саркынна бырахта. Хайдах-хайдаҕай ити? Аахпыта кини уйулҕатын биир да утаҕын төрүт таарыйбата. Урут бэрт кэрэ кыра да заметканы табыллан суруйдаҕына бэл дьон суруйбутун үчүгэйдик редакциялаатаҕына онтукатын аахтаҕына хос долгуйан кэлэр буолара. Оттон билигин кута-сүрү долгуйбакка холкутук аахта, ону холкутук истэн кэбистэ. Онон бүтэр. Эгэ билигин итиитинэ бэйэтин уу хараҕынан көрбүт, эт кулгааҕынан истибит киһини долгуппат буолаҕына, атын маны барытын көрбөтөх да истибэтэх да дьон дьону хайыах хайаан долгутуоҕай? Өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр кытыарбакка, күдээрин ааҕан, киэр ууран кэбиһиэхтэрэ. Арай туһааннаах тэрилтэлэр эрэ ону да ким эмэ ыктаҕына ол-бу дьаһал сыыһын ылбыта буолуохтара. Бүттэҕэ ол. Тоҕо итиннигий? Көрдөбүлү модьуйуулаахтык туруорар, тустаах буруйдаахтары чуо ааттаталаан хоруутуур тыллар бааллар ээ. Сөптөөх санааны сөптөөхтүк этэр тыллар эрэ барыларын киһи куттугар сүрүгэр тиийэр кыахтара суоҕун Сахаайа уруккуттан билэрэ. Кини суруйбут строкаларын кэрийэ көрдө. Барыта сөпкө дылы сөптөөх түгэнигэр этиллэр сөптөөх тыллар. Бэйи-бэйи, Сахаайа табыллыбыт сорох заметкаларын куһаҕанын сирэн үчүгэйин хайҕаан субу саҥаран-иҥэрэн чуопчаара сытарга дылы буолааччылар ээ. Ити кини кистэлэ ити туһунан кини кимиэхэ да кэпсээбэт бэлмэндэр. Оттон бу страницалар төһө да куһаҕан суолу сөпкө хоруотааталлар холкутук ньим уоһуйан сыталлар. Тоҕо? Сахаайа хараҕын симэн ылла. Кини суруйбут строкалара тоҕо итинник строкалара тоҕо итинник холкуларый уонна тоҥуйдарый? Да-да, тоҥуй строкалар. Куораттан, туораттан көрөн турар киһи хараҕар туох түбэспитин судургутук эридьиэстээн кэпсииринии холку буоланнар тоҥуйдар. Ханна баалларый манна Чаара Дархан оҕонньор Намылҕа эмээхсин айманыылара, хараастыылара, инникилэрин туһунан ыралара үлтүрүйүүтэ, кинилэр сүрэхтэрин кыланыыта, харахтарын уута, ханна баарый манна Сахаайа бэйэтин кута-сүрэ долгуйбута, уйулҕата хамсаабыта. Суох, бу түбэлтэҕэ сири-дойдуну кыһалҕа кыһарыйан буолбатах, дьиҥэр, ол да көҥүллэниэн сатаммат, туох содуллааҕын билэ-билэ соруйан көлдьүргээн үгүс көмүһү, ол аата үгүс үбү-харчыны сомсо охсор ымсыытыгар дьүлэтэллэр ээ. Итинник антигосударственнай быһыыны утары бу ыстатыйа хас биирдии строката дьаҕырыйан кырыгыра уордайан төлөннөрө умайыахтаах этэ буоллаҕа дии. Быһата манна Сахаайа маннык баар, бу куһаҕан диэн туоратан эридьиэстээччи буолбакка, хас биирдии тылын бэйэтин сүрэҕин кыымынан төлөннөөн, кутун-сүрүн имэҥнээхтик долгуйуутунан тыыннаан суруйуохтаах. Оннук, оччоҕо эрэ бу ыстатыйа дьон сүрэҕэр тиийэр тиийиэҕэ, дьэ хайдах ханнык тылларынан оннук суруйуоххунуй Туран Сахаайа квартиратын көрүдүөрүнэн төттөрү-таары хаамта, хааман истэҕин ахсын өйө-санаата ордук дьэҥкэрэн кэлэргэ дылы гынна. Кинини университекка үөрэппит биир биллиилээх журналист профессор уһун маҥан түүлээх сөмүйэтин чороччу тутан өрө анньа-анньа этэр буолара. Ыстатыйа буоллун, очерк буоллун, аан бастакыттан аатыттан ыла ааҕааччыны билиэн ылыах тустаах. Аатыҥ хайдах буолуо, суруйууҥ эн оннук буолуо. Орон туох ханнык иннинэ үчүгэй ааты, айымньыны, ис хоһоонун, настроениетын толору биэрэр ааты бул. Ол эрэ кэнниттэн суруй. Кылаабынайа аат. Матырыйаалыҥ тутах биитэр мөлтөх буоллаҕына үчүгэй аат төһө да муҥнан ыыра көстүө суоҕа. Студеннар ол иһин ити профессоры заглавие диэн хос ааттыыллара. Одуу быһыы буол одуу быһан буолбатах ытыктаан. Эдэр киһилии мэлдьитин тугу эрэ имэҥнээхтик сирэр, тугу эрэ үлүһүйэн хайгыыр, өрүкүйэ сылдьар майгылааҕын иһин. Оттон мин аатым айылҕаны харыстааһын, Ийэ дойду Ийэ дойдуну харыстааһын. Сөп, дуоспуруннаах үчүгэй аат. Ол гынан баран ааҕааччы эмиэ сөп диэн баран мөккүспэккэ да, уолуйбакка да туора ууран кэбиһиэҕэ. Итинник көстөн турар суолу кытта туох да туох диэн мөккүһүөҕэй? Итинтэн туоҕуттан уолуһуйуоҕай? Эмискэ Сахаайа санаатыгар Дархан оҕонньор били аартыкка кинилиин бырастыылаһарыгар көрбүт хараҕа тиллэ түстэ. Өрүһүйүҥ даа дьэҥкири диэтэххэ, үчүгэй, чахчы үчүгэй, ама ким итинник ааттаах ыстатыйаны аахайбакка ааһыай. Бэйи, ол эрээри даа диэнин ылан кэбиһиэххэ дуу, олус ааттаһан эрэргэ дылы. Бу ыстатыйа көрдөһөр ааттаһар буолбакка дьаҕырыйар, модьуйар тыыннаах буолуохтаах. Өрүһүйүҥ дьэҥкири Ити ордук. Ол эрээри дьаҕарыйарын, модьуйарын ааһан, чэҥкир олор өлөр биитэр тыыннаах буолар дьылҕата быһаарыллар кэмэ суоһаабытын, ону биир да хонугу уталыппакка сибилигин быһаарар, дьэҥкири өлүүттэн быыһыыр быһаарыы син тахсыахтааҕын кини саарбаҕалаабат, наадатын этиллиэхтээх сибилигин, күн бүгүн. Өрүһүйэ охсун дьэҥкири. Дьэ ити бэрт. Бэйи эрэ, охсуҥ диэн ити кимнээҕи соруйар кини. Кэбис ити биир-икки тустаах тэрилтэрэ дьыалата буолбатах. Ити дьиҥэр бука барыбыт ытык иэспит. Хас хаһыаты аахпыт киһи бүтүннүүтүн иэһэ. Өрүһүйэ охсуоҕуҥ, дьэҥкири. Чэ ити сөп. Общественноһы барытын түмэ тардыахха наада. Бу алдьархайдаах чахчы тула. Бу дьэҥкиргэ олорор Дархан оҕонньор, Намылҕа эмээхсин эрэ алдьархайдара буолбатах. Бу бүттүүммүт алдьархайбыт. Чэ, сөп. Аата табылынна диэххэ сөп. Ыстатыйа ис хоһооно ситинэн сүрүннэниэхтээх. Быһата ол-бу куллааһына суох сүрэх хаһыыта буолуохтаах. Тугунан саҕалыаххыный? Били цитатанан дуо? Кэбис ыстатыйаны Ыстатыйа аатыгар баар күүрээнин аан бастакыттан ыһыктыа суохтаах, тыыннаах чахчынан саҕалыахха, чаара суругун биэрдэххэ. Кини оҕотук муҥутах эрээри чахчы айманан суруйбут суругун, итиэннэ ол кэнниттэн бу сурук суолун ирдээн дьэҥкиргэ тахса сылдьыбыт Сахаайа бэйэтин суруйуутун биэрдэххэ, Сахаайа иккилиис тухары симэ суруллубут суругу ылан аахта, миэстэлээх буолан баран Чаара бу суругун бүтүннүү бэчээттээбит киһи баар инии, хайаныллыай кылгатарга тиийиллэр, кыыс эрэйдээх иэйэн-куойан иэйэн-туойан суруйбутуттан кэм туох эмэ хаалар ини. Сахаайа уруучукатын ылан сурук саҕаланыытын сотон иһэн тохтоото. Дорооболоруҥ дьээдьилэр. Туох диэн солбуйуохха сөбүй? Күндү редактор ытыктабыллаах редакция диэн дуо? Кэбис ол кэритин бэйэтинэн хаалара ордук. Сото-сото онтуттан сорҕотун эмиэ хат киллэрэн эргиллэн кэлэн хат киллэрбититтэн эмиэ көҕүрэтэн хоһулаһыахха айылаах түгэннэри кылгаталаан, быстыһан хаалбыт этиилэри ситимнэтилээн Сахаайа суругу кытта өр букунаста, түмүгэр тиийэн бу курдук буолан таҕыста. Дорооболорун дьээдьэлэр! Эһиэхэ Аартык орто оскуолатын быйыл бүтэрбит Чаара Аллаах Кинова суруйар, көмөлөстөххүтүнэ эһиги көмөлөһүөххүтүн диэн эрэнэн суруйабын. Биһиэхэ дьэҥкиргэ иэдээн буолла. Үрэхпит балыга өлөн эрэр, эһэбиниин уонча балыкка уҥуох туттубут. Балык уу киртийэн хайыытыгар бөх-сыыс симиллэн тыына хаайтарар, өлөр үһү. Эһэм инньэ диир. Урут Түгэҕэ субу дьэрэлийэр дьэп-дьэҥкир үрэхпит уута билигин будук курдук, Туруйалаахха уонна Харгыга көмүһэ сууйааччылар киртитэллэр үһү. Эһэм эмиэ инньэ диир. Эһэм үрэҕин балыга өлбүтүттэн санаарҕаан олус иэдэйдэ. Дьэҥкиргэ бириискэ үөскүө, сопхуос отделениета аһыллыа, улахан бөһүөлэк тутуллуо диэбиттэрэ. Ону истэн эһээлээх эбэм сүрдээҕин үөрбүттэрэ, мин эмиэ үөрбүтүм. Врач буоллахпына манна үлэлээ үлэлии кэлиэм дии санаабытым онтукам өлбүт үрэхтээх сиргэ хайдах бөһүөлэк тутуллуой, киһи-сүөһү олохсуйуой. Дьэҥкир дьиҥинэн үчүгэй да үчүгэй сирэ, итинтэн ордук сатаан ойуулаан эппэппин, итэҕэйиҥ миигин атын сиргэ сылдьыбатаҕым эрээри дьэҥкир курдук кэрэ сир ахсааннаах буолуо дии саныыбын. Ол бэйэтэ үйэ-саас тухары өлөн, иччитэх туруох муҥа дуо. Инньэ дии санаатахпына ытыыбын, эһэм эмиэ кистээн ытыыр быһыылаах, үтүө санаалаах дьоннор быыһааҥ даа дьэҥкири, тиэтэйиҥ даа, Хайдах быыһырыа эһиги улахан дьон бэйэҕит бэркэ билэн эрдэххит, көрдөһөбүн, Чаара Аллахинова. Билигин мин үөрэнэ барыахпын да баҕарбат буолуталаан ылабын. Табаарыстар эһиги кыһаллыаххыт буолбат дуо? Дьэҥкир, күүтэр. Ч. А. Сахаайа устуубутун хос аахта. Кыыс кылгатыллыбатах, көннөһүллүбэтэх суруга быдан ордук этэ. Биир да санаа көппөтөххө дылы да, киһини уйадытар, долгутар күүһэ букатын сүппэтэх буоллаҕына улаханнык мөлтөөбүт. Редакцияттан диэн суруйан баран Сахаайа саарбаҕалаан олордо. Редакция комментарийа үгэс курдук биир киһи көрбүтүгэр-истибитигэр тирэҕирбэт уопсай балаһыанньаларга тирэҕирэн суруллар. Кырдьык даҕаны редакцияттан диэн бараҥҥын хайдах мин ону көрдүм, мин маны көрдүм диэн суруйуоххунуй кэбис, Сахаайа бэйэтин аатыттан суруйар ордук буолсу. Туох диэн ааттыах баҕайытай, ону корреспондент быһаарыыта. Эс, олус холкута, чопчута суоҕа ньал курдуга бэрт. Өрүһүйэ охсуоҕуҥ дьэҥкири диэн уопсай аат күүрээнин мөлтөтөн кэбиһэр. Ол кэриэтин сулустары туруортаан баран салгыы суруйбут ордук. Кырдьык, дьэҥкир ыгылыйан күүтэр. Дьэҥкир тиэтэтэр диэн саҕалаата Сахаайа. Мин дьэҥкиргэ тахса сырыттым. Чаара Аллахинов суруйбут барытын кыларыйар кырдьык, итэҕэһэ диэн ситэтэ суох. Дьиҥэ, онно балаһыанньа итиннээҕэр ордук кутталлаах. Чаара үрэх киртийбитин, балык өлбүтүн туһунан этэр. Оттон манна ууну эрэ буолбатах, сири-дойдуну барытын буортулааһын салҕана турар. Туохтан таҕыста итинник түктэри быһыы. Сахаайа суруйбутун ботугураан аахта уонна сирэйэ мырдыччы тутунна. Балаһыанньа итиннээҕэр салҕана турар туохтан таҕыста олус да көлөттүгэс өҥө-дьүһүнэ суох тыллар итилэри солбуйуох ордук имигэс тыллары өйүгэр көрдүү сатаата да дэбигис булбата чэ кэлин хос көрүллүө итинтэн салгыы Сахаайа дьэҥкир суругар туруйа сиригэр Туруйалаахха уонна Харгыга көмүс сууйалларын старателлэр биригээдэлэрэ сири рекультивациялыыр эҥин туһунан түһээн түүллэригэр да. баттаппаттарын, кирдээх ууларын үрэххэ кута туралларын биригэдьиирдэрин Парамонову уонна Челадзены кытта кэпсэтиилэрин ойуулаан суруйда. Хайа кыалларынан кылгастык, ол эрээри ааҕааччы бу дьон өйдөрүн-санааларын билэрин таһынан тас көрүҥнэрин эмиэ субу көрөн табылынна көрөрүн табылынна дии санаата. Парамоновтаах Челадзе саҥарбыт саҥаларын тас көрүҥнэрэ, быһыылара ситэрэн биэрэргэ дылы буолла. Дьэ, аны аартык сопхуос салайааччылара дьэҥкир дьылҕатыгар ээл-дээл сыһыаннарын суруйуохтаах. Сахаайа, ээл-дээл эрэ да буолан адьас кыһаллыбаттар диэххэ сөп. Мааҕыҥҥы кэпсэтиинэн сылыктаатахха, ол эрээри атын дьон этэллэринэн бэрт оннук буолбатах эбит. Өссө Чааркаанаптаах айдааны тарда сыһан Мэндэлээх луоһу ыҥыран мунньахтаабыттар үһү дии. Ол мунньахха Мэндэ Чааркаанабы мөхпүт үһү дииллэр да сэһэн эбиитэни Мэндэ хайаан тапталлаах дьэҥкиригэр кытаатан кирдээх уугутун кута туруҥ диэбит үһү. Жироховтаах Чааркаанап да бүгүҥҥү тылларынан-өстөрүнэн дьүүллээтэххэ дьэҥкири харыстаан айдааны тардыбыттара саарбах. Бэйэ эрэ Бүгүн кинилэр миигин тоҕо итинник тоҥуйдук көрүстүлэр, аатыгар эрэ кэпсэттилэр. Дьэҥкири дьиҥ-чахчы харыстыыллара буоллар кытаат суруй маннык-оннук диэн өрө көтө түһүө этилэр буоллаҕа дии. Кырдьыга Сахаайа туох туһунан суруйарбытын суруйарбын иһиттэллэр эрэ эҕэрдэлии көрсүөхтэрэ диэн тиийэн баран сопхуос хонтуоратыттан бэркэ хомойон да, кыһыйан да тахсыбыта. Чэ, Жирохов буоллун даҕаны, кини наар күннээҕи производственнай дьарыктан производствонан дьарыктанар, ол-бу иирбэлээх боппуруос тирээтэр эрэ Чааркаанапка көлбөрүйэр үгэстээх дииллэр. Оттон Чааркаанап онно көмүһү сууйууну сөбүлээбэппин диэтэр да тоҕо ити туһунан миигин кытта кэпсэтиэн баҕарбата. Сөбүлээбэппин диэн тылын кырааската Тылын кырааската эрэ быһыылаах, Кэрэмээһэп кэргэнэҕин дуо? Мэндэ Семеновичтан ыйыт, кини ордук билэр. Өссө муж и жена одна сатана диэннээх ээ. Ол аата мин киниэхэ туспа өйдүүр өйдөөх, саныыр санаалаах киһи буолбатахпын дуу тугуй? Таарыччы өссө Мэндэни үөхтэ буола-буола, үөхпүт буола-буола. Сахаайа мааҕын Чааркаанап кабинетыгар олорбутунааҕар өссө ордук ис-иһиттэн өһүргэнэн кэллэ. Чэ сөп, кини тугу да киэргэтиэ эбиэ көҕүрэтиэ суоҕа тугу истибитин-көрбүтүн хайдах баарынан суруйуо. Сахаайа аартык сопхуос салайааччылара дьэҥкир дьылҕатыгар кыһаллыбаттарын кураанах сөбүлээбэппин сөбүлээбэппит диэнинэн муҥурданалларын, айылҕа харыстабылын туһунан правительство уураахтарын олоххо киллэрэргэ дьиҥнээхтик охсуспаттарын, сытыы өргөс тыллары тутта сатаан критикалаата, ыстатыйатын буолускуйун өссө билигиҥҥи кэмҥэ бүгүҥҥэттэн Бүгүҥҥүнэн эрэ олорор, сарсыҥҥы туһунан санаабат дьон салайыахтарын сөп дуо диэн ыйытыынан бүтэрдэ. Ыйытыы бэлиэтии туруоран баран Сахаайа өрө тыынна. Кини итинник быһаччы ыйытан наһаалаата эрэ, ханнык эрэ соҕотох биир боппуруоһунан киирэн салайааччылары самнары этэр сөп буолуо дуо? Ол эрээри боппуруос боппуруостан ураты. Бу боппуруос сопхуос биир тыын боппуруоһа. Сөп-сөп буоллун. Принципиальнай боппуруоска принципиальныйдык сыһыаннаһыахха наада. Дьэҥкир күүтэр. Кини наҕылыччы кэпсэтиинэн хаста да консультациялаһан, эргиччи сөбүлэсиһиннэрэн, утарсааччылары тылга киллэрэн уурааҕы бырайыактаан, ол уурааҕы мунньаҕы мунньаҕынан ылынан, ону олоххо киллэрэр суоллары бэлиэтээн, аны күһүн дуу, кэлэр кыһын дуу дьаһал ылылларыгар тиийэр кыаҕа суох диэн суруйда Сахаайа ыстатыйатын түмүгэр. Ол дьаһал биир да чааһы уталыппакка күн бүгүн тахсара наада. Уута киртийэн өлөн эрэр үрэх үүнэр кырса мэлийэн аны мантан антах кыһыл кумаҕынан көрөн турар дьылҕаламмыт сир-дойду биһиэхэ барыбытыгар иһитин иһитиннэрэ сатаан көрдөһөн ааттаһан хаһыытыыр өрүһүйэ охсун дьэҥкири үчүгэй ситинник наҕылыйааччылары тиэтэтэр кымньыылыыр тустаах буруйдаахтар уйаларыгар ууну муустаах ууну киллэрэр түмүк наада. Сахаайа суруйбутун барытын аахта уонна астына санаан кимтэн эрэ хайҕал эрэйбиттии куукунатын электричество сырдыгар туртаайа буруорар истиэнэлэрин эргиччи көрдө. Мэндэ баар да буолбат ээ. Киниэхэ ааҕыа этэ, Мэндэ сөбүлүө хайаан да хайгыа этэ. Чаһытын көрөн Сахаайа соһуйда. Хайыы, түүн ырааппыт дии, икки чаас ааһан эрэр. Улахан үлэни толорбут быһыынан Сахаайа сүр чэпчэкитик туттан куукунатыттан таҕыста. Сарсыарда Сахаайа сүрэҕэ өлөхсүйэн уһугунна. Суунар сиргэ сүүрэн киирэн кураанаҕынан өҕүй да өҕүй буолла. Аанньа аһаабата сылбархай чэйи эрэ истэ, ол курдук үлэтигэр барда. Сахаайа хайы-үйэ машинкаҕа түһэртэрэн эрэр. Үчүгээйэби көрдөһөн туруоран бөөлүүн суруйбутун Аайаҕа бэчээттээн табыгыратта. Машинистка хаһан да сөбүлээн оо диэмэхтиир. Ол ахсын Сахаайа бэйэтэ суруйбутун бэйэтэ да хайҕаан кэлэр. Ол хайҕаабыт санаата ыстатыйата бэчээттэммитин бэрэбиэркэлээн ааҕарыгар эбии бөҕөргөөтө. Кини бары аахталлар эрэ өрө көтө түһүөхтэрэ, тута күнүскү наборга ыытыахтара диэн иһигэр бигэтик эрэннэ. Эппиэттиир секретарь Алла Андреевна телефонунан кэпсэтэ олорон Сахаайа санаатыгар кини күндү мал кэриэтэ икки ытыһыгар бигии тутан киллэрбит лиистэрин көрбөккө да ылан атын матырыйааллар үрдүлэригэр илиитин таһынан бырахта. Сахаайа ыстатыйатын ити курдук бырахтар бытынан тахсыан кэрэйдэ, дьахтара кэпсэтэн бүтэрин көһүтэн тэпсэҥэлии турда. Алла Андреевна ыстатыйабын диэтэ симик соҕустук Сахаайа эппиэттиир секретарь туруупкатын ууран, кини диэки хайыһан хойуу кыһыл кырааскалаах уостарын быыһынан үп-үрүҥ тиистэрин көрдөрөн мичик гыммытыгар, күнүскү наборга «Көрүөхпүт, Хайа төһө бэркэ сырыттыҥ, кэпсээ, үчүгэйдик сырыттым, диэн быһа эттэ Сахаайа, ити туһунан уһуннук сэлэһэр санаата суоҕун биллэрэн. Алла Андреевна итинтикэм күнүскү наборга бардар тиэтэллээх. Сахаайа Захаровна хаһыакка тиэтэлэ суох материал диэн суох буолар. Бүгүн эбиэт кэнниттэн редколлегия буолар, онон күнүскү наборга таас материалыттан уратыны ыыппатах киһи үчүгэй этэ. Хата итиэннэ иэнэ тылбаастанара баар ээ. Үчүгээйэп куоппуйатыттан утары тылбаастыы олорор бүтэрэн эрэр. Билигин бэчээттэтэн киллэриэ, чэ сөп көрүөхпүт, редактор быһаарыа. Үчүгээйэп тутуу муҥутаан тылбааһын бэчээттэтин табыгырата оҕустан тукаларын Сахаайалыын иккиэн көрдүлэр. Тымыра тыгыалыы сылдьар тыыннаах тылынан суруллубут бэртээхэй ыстатыйа кэнчээри сиэллээн кутуруктаан хайҕаата. Сахаайа аны тылбааһын Самохинаҕа киллэрдэ, анарааҥҥыта ону аахта уонна сөбүлүүр да, сирэр да тылы эппэккэ эрэ редакторга илтэ. Корректорын сэргэ арассыыннай үлэтин толорор Клава Дробышева быйыл онус кылааһы бүтэрбит мэлдьи джинсынан, футболканан сылдьар уоллуу кыргыттар кырыттарбыт сырдык баттахтаах, үрдүк уҥуохтаах хатыҥыр кыысчаан типографияҕа илдьэр матырыйаалларын Сахаайа кэтээн көрө сырытта да кини ыстатыйатын наборга барбата. Алла Андреевнаттан ыйыппытын анарааҥыта миэхэ суох диэн ытыһын нэлэс гыннарда. Сахаайа редакторга киирдэ Николай Мефодьевич кумааҕыга умса түһэн олорон көрөөт ачыкытын сүүкэр өрө анньыбытынан эҕэрдэлээн даллаҥныы түстэ. «Баалыста, баалыста, кэлбиккинэн Сахаайа Захаровна, аартыкка ыыппытым дьэҥкиргэ тиийбиккин дии». Дьэҥкир аартык сирэ. Дьэ ол дьэҥкиргэ тоҕо бардыҥ? Мэндэ Семенович миигиттэн инньэ диэн ыйыппытын кыайан эппиэттээбэтэҕим. Үлэһиттэрэ ханна тоҕо барбыттарын билбэт редактор. Тоҕо барбыппын ыстатыйабар суруйдум ону Ыстатыйаҕын аахтым, Нефедов ачыкытын кэҥэриитигэр түһэрдэ, кириэһилэтигэр дьиппинийэн олордо уонна редактор салгыы тугу этэрин көһүппэхтии түһэн баран Сахаайа толуйбакка сибигинэйдэ: «Бэчээттэниэ суох дии санаатым», диэтэ Николай Мефодьевич бу үчүгэйэ суох кэпсэтиини түргэнник бүтэрэ охсорго баҕаран быһа бааччы онтон дьахтарын кытарбыт сирэйэ улам кубарыйан эрэрин көрөн утары нөрүйэн хайа сатыырынан сымнаҕастык эттэ: «Сахаайа Захаровна, Бэйэҥ да өйдөө, бу үлэ үгэнин саҕана хас биирдии грамм көмүс иһин охсуһар кэмҥэ итинник ыстатыйаны бэчээттиир хайдах хатаныай? Райком даҕаны сөбүлүө суоҕа, күһүн нам-нум буолан итэҕэһи-быһаҕаһы ааҕынар кэмҥэ син даҕаны. Мин сөбүлэспэппин, Сахаайа хойуу хара баттаҕын үрэл гыннарбытын эмискэ ойон турда. Айылҕаны харыстыыр иһин дьыл кэмиттэн тутулуга суох мэлдьи охсуһуллуох тустаах. Сайын да, саас да, күһүн да, кыһын да. Сахаайа Захаровна мин дьыл кэмиттэн диэбэтим ээ, Үлэ үгэнигэр диэтим. Ол хайата да син биир. Син биирэ суох Сахаайа. Николай Мефодьевич, бүгүҥҥү редколлегияҕа мин ыстатыйабын дьүүлгэ туруораргытыгар көрдөһөбүн. Нефедов өрө сыҥсыйан ылла. Ити кини улаханнык сөбүлээбэтэҕин бэлиэтэ. Редколлегия да мин этэрбиттэн атыннык этиэ диигин дуо, Сахаайа Захаровна? Буоллун. Нефедов телефон трубкатын ылла. Алла Андреевна баһаалыста киирэ сырыт эрэ. Эппиэттиир секретарь киирэн ачыкы тааһын уҥуор хараҕа дьэбирсийбит редакторы үөһэ көппөҥнөс буолбут Сахаайаны көрөн туох буолбутун сэрэйдэ. Алла Андреевна Нефедов Сахаайа ыстатыйатын ылан остуол кытыытыгар бырахта. Маны редколлегия чилиэннэригэр аахтар, автор дьүүллэһэри модьуйар. Эбиэт кэнниттэн үс чааска редколлегия буолла. Редколлегия биэс чилиэннээх редактор, председатель, редакторы солбуйааччы, эппиэттиир секретарь уонна партийнай-промышленнай отделлар сэбиэдиссэйдэрэ. Бастаан партийнай отдел сэбиэдиссэйин Захаренконы иккис кыбаарталлааҕы былаанын хайдах толорбутун отчуоттаттылар. Халыҥ таастаах ачыкытын нөҥүө сып-сымнаҕастык көрбүт кимиэхэ баҕарар биир кэмник оргууй саҥарар мэлдьитин уурбут-туппут курдук таҥныбыт саас ортолоох эрээри ханан да мырчыстаҕаһа суох толору эттээх, ыраас сирэйдээх саар тэгил уҥуохтаах украинец Александр Павлович Захаренко маннык ыстатыйа хаһан бэчээттэммитин ханнык матырыйаал тоҕо кыайан суруллубатаҕын, манныгы оҥордум диэн үөрэн бэлиэтээбэккэ да, манныгы оҥорботум диэн хомойон сүөм түспэккэ да. көрдөрдө, соччо өҥө-дьүһүнэ суохтук тиэтэйбэккэ кэпсээтэ. Сахаайа Захаренконы сөбүлүү саныыр. Александр Павлович дьоҥҥо кыра да, улахан да дуоһунастаннар барыларыгар аламаҕайдык сыһыаннар. Ким эрэ эмэ туох эмэ мунаардаҕына, кыһалҕаҕа түбэһэн ыгылыйдаҕына, аан бастаан Александр Павловичка сүүрэр. Кини төһө да ыксаллаах үлэлээх олордор, онтукатын туора ууран баран, иҥэн-тоҥон ыйыталаһар, уоскутар, сүбэлиир, ыйар-кэрдэр ардыгар эн кыайыа суоххун биллэҕинэ бэйэтэ оҥорон биэрэр. Үлэһитинэн сүрэҕин сүрэҕинэн эмиэ дэгиттэр холобур буолуон сөп киһи. Эбиэттэн ураты күнү быһа хоһуттан тахсыбакка олорор. Редакцияҕа сотору-сотору соччо солуута да суох сороҕо син боччумнаах да соҕус мөккүөрдэр күөдьүйээччилэр Захаринга Захаренко олорго кыттааччыта суох, бэркэ ыган ыйыталастахтарына мичээрдээн эрэ кэбиһээччи. Манна үлэлии кэлбитэ сылы кыайа илик. Бодойботтон кэлбит, кэргэнэ онно хаалбыт, бэйэтэ манна уопсай дьиэҕэ олорор дииллэр, табах тарпат, көргө-нарга бэйэтэ көҕүлээбэтин иһин хампаанньаттан туора туран хаалбат. Сахаайа кэлбитин кэннэ биир бырааһынньыгы биир төрөөбүт күнү бэлиэтээтилэр, олорго Александр Павлович хата хампаанньа киинэ буолан ылаттаата. Чэ быһата, редакцияҕа кини саҕа ытыктанар киһи суох быһыылаах. Сахаайа уон сыл да үлэлээн итинник ытыктабылга тиксэрэ саарбах. Захаренконы редколлегия итэҕэһин ыйан тиҥсиритээри буолбатах, сиэрин ситэрэн эрэ отчуоттатыллар ини. Сахаайа редакторы кытта алҕас кыҥ-хаҥ саҥарыстым дуу диэн иһигэр бэйэтэ санааҕа түһэн олорон отоҥдотун иһиттэҕинэ партийнай отдел үлэтин сүнньүнэн хайгыыллар, куолутугар эрэ бытархай итэҕэстэри ыйаллар быһыылаах. Ити сэниэтэ суох этэргэ дылы ньух-ньах курдук дьүл Дьүүллэһиини кулгааҕын уһугунан истэ-истэ ыстатыйабын редколлегия дьүүлүгэр бостуой да киллэртэрдим дуу диэн мунаахсыйа быһыытыйда. Редколлегия да мин этэрбиттэн атыннык этиэ диигин дуо, редакторын саҥата эмиэ кулгааҕар иһиллэн ааста. Ол эрээри ама итиччэ үлүгэр иэдээннээх суол туһунан хаһыат хайдах саҥарбат буолуон сөбүй? Чэ сөп бу боппуруоһу дьүүллэһэн бүттүбүт. Алла Андреевна уурааххар көмүһү сууйар коллективтара алын сүһүөх партийнай тэрилтэлэрин секретардарын суруктарын элбэтиэххэ диэн эбии киллэр. Николай Мефодьевич сөҥ куолаһа иһилиннэ. Аны дьэ редактор кумааҕыны хасыһан Сахаайа ыстатыйатын ылан дьоҥҥо көрдөрө сатаабыттыы чороччу тутта. Бу өрөһүйэ охсуоҕун дьэҥкири диэн ыстатыйатын табаарыс Андросова редколлегия дьүүллэһэрин модьуйар. Бары аахтыгыт дуо? Аахтылар, диэтэ Алла Андреевна. Ким туох этэрдээҕий Нефедов уруучукатын уһугунан остуолу тоҥсуйан тобугуратта. Сахаайа Захаровна Багынанов аа-дьуо кыыкынаата: «Эн тоҕо редколлегияҕа дьүүллэтэ сатыыгын?» «Редактор бэчээттээбэтин иһин», диэтэ Сахаайа кыратык өгдөс гынан. «Оччоҕо редактор тылын истиэҕиҥ», диэтэ Захаренко. «Мин бэйэм мнениебын Сахаайа Захаровнаҕа этэн турабын», Николай Мефодьевич кириэһилэтигэр тиэрэ түһэн баран икки илиитин тарбахтарын хардары анньан түөһүгэр уурда. Айылҕа харыстабыла биллэн турар дьыл кэмиттэн тутулуга суох буолуохтаах, ол эрээри билигин көмүс иһин охсуһуу үгэнин саҕана итинник ыстатыйаны быһаччы этиэххэ наада үгүс көмүһү сууйарга көмөлөспөт ыстатыйаны бэчээттиир табыгаһа суох диэбитим мин авторга итиннэ эбэн эттэххэ маннык боччумнаах боппуруоска суруйарга ол-бу оҕо суругар тирэҕирэр эмиэ дьоһуна суоҕа бэрт эһиги санааҕыт мин аатыттан тиийэ сөбүлээбитим өрүһүйэ охсуоҕуҥ буолан сөбүлээбэтим өрүһүйэ охсуҥ буолан Багынанов редакторыгар хос түһүстэ туора алдьархай тахсыбытыгар дылы балыктар өлбүттэр алдьархай буолбакка тугуй Сахаайа толуйбакка тылкыбытта эчи киһи өлбүтүгэр дылы Багынанов уоһун иһигэр кыыкынаата райкому кытта консультацияласпыккыт дуо Захаренко ыйытта суох редактор иннигэр остуолга сытар ыстатыйа диэки кэҕис гынна сүбү Сүбүгүн эрэ сурулунна ээ, ыстатыйабыт, санааҕын эт, Александр Павлович. Сахаайа улаханнык хом түһэн олордо. Редколлегия чилиэннэрэ ыстатыйаны ааҕаат, өрө көтө түһүөхтэрэ диэбитэ хайа баарый? Солбуйааччы редактор даҕаны сөбүлүө дии санаабыта ээ, онтуката ити баар. Аатыттан тиийэ сөбүлээбэтэх үһү. Захаренко уонна Томилин кинини өйүүллэригэр Сахаайа эркин кэриэтэ эрэммитэ, онтукалара тоҕо эрэ саҥара охсубаттар. Ол эрээри кини ити үтүөкэн дьон эрэмньитэ билигин да сүппэккэ олорор. Редактордаах солбуйааччы туох санаалаахтарын билээри күүтэн эрдэхтэрэ баҕар. Да, Александр Павлович Сахаайа диэки сымнаҕас-сымнаҕастык көрө-көрө унаарытта. Сахаайа Захаровна бэртээхэй ыстатыйаны суруйбут диэххэ сөп. Темпераменнаахтык, долгуйуулаахтык абаран-сатаран, үнүрүүҥҥү бэчээт сигналларын аанньа ахтыбыт Ахтыбат салайааччылар тустарынан ыстатыйа уонна бу ыстатыйа кини журналист быһыытынан улахан дьоҕурдааҕын туоһулууллар. Онон эҕэрдэлиэххэ сөп кинини. Захаренко иккитэ-үстэ ытыһын охсунна. Эҕэрдэлээтэ хайдах эрэ соһуччута да бэрт буолан остуол эҕэрдэлээбитэ хайдах эрэ соһуччута да бэрт буолан остуол тула олорооччулар илиилэрэ хамсаабата. Арай нөҥүө истиэнэ диэки олорор Индигирскэй редколлегия мунньаҕар отдел сэбиэдиссэйдэрэ бары сылдьаллара. Эттээх ытыһын лабырҕатан иһэн ким да таһымматын көрөн тохтоото. Үгүс ытыс тыаһа суоҕа Сахаайаны хомоппото. Хата, ол иһин да Александр Павлович хайаан да сөбүлүөхтээх этэ диэн эгэ-дьэгэ буолла. Мин Николай Мефодьевы, Вилюй Архиповы кытта сорох түгэннэргэ сөбүлэһиэ суохпун баҕарабын. Сөптөөҕү этэр буоллаҕына оҕо суруйара да тоҕо сатаммат буолуой. Эбэтэр ити ыстатыйаата. Кырдьыга, кистээбэккэ эттэххэ мин сөбүлүү санаатым ити ааты. Биһиги суруйууларбытыгар барыларыгар итинник уот аан бастакыттан ааҕааччыны кэрэхсэтэр ааттары булан биэртэлиирбит буоллар. Ол иһин даа, ол иһин даа диэн үөрэн сүрэҕэ эгдэҥэлии олордо Сахаайа. Ити эрээри, хомойуох иһин, Александр Павлович тохтуу түстэ көхсүн типпэхтээтэ. Хомойуох иһин үчүгэй эрэ барыта хаһыакка хайаан да бэчээттэнэр буолбатах. Маныаха араас түгэннэр бүөлүү түһүөхтэрин сөп. Чэ, холобура, биһиги хаһыаппыт ааспыт нэдиэлэҕэ социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтарын бочуотун дуоскатын таһаарбыта. Алҕаһаабат буоллахпына, ол кыайыылаахтар истэригэр бу ыстатыйаҕа тустаан Ахтыллар, дьэҥкир көмүһү сууйар биригээдэлэрэ бааллара дии бадаҕа. Бааллар, бааллар, Анна Андреевна тылгыбытта. Бэҕэһээ хайҕаан баран, редакция хайҕаабатаҕа промышленность отделын сэбиэдиссэйэ Томилин быһа түстэ. Райком, райсовет бочуотун дуоската. Буоллун. Хаһыат страницатыгар бэчээттэннэ да син биир редакция хайҕаабытыгар тахсар. Онон бэҕэһээ хайҕаан баран тутуһан туран бүгүн хоруотуур хайдах атаныай? Сатанымына Тамирин өһөстүк саҥарда: «Сыыһа хайҕаабыт буоллахха, ону сыыһа диэн туран чахчылаах буруйдарын иһин критикалыыр тоҕо сатаныа суоҕай?» Ити биирэ, Тамирин эппитигэр кыһаллыбакка кыратык да куолаһын уларыппакка Захаренко холкутук сыыйда. Иккиһинэн, Николай Мефодьевич этэригэр дылы көмүһү сууйар үлэ үгэнигэр хаһыакка маннык ыстатыйаны таһаарар таһаарары райком сөбүлүө дуо? Ол эмиэ баар. Сахаайа хайдах эрэ Александр Павлович оннугар кыбыста быһыытыйан умса көрөн олордо, сүрэҕэ иҥнэ ыраах түөһүн түгэҕэр саспыкка дылы буолла. Ыстатыйаҕа этиллэр чахчылар тустарынан букатын саҥарбаттар диэн Сахаайа дьиибэргии санаата. Аатыгар иҥнибитэ буолаллар үлэ үгэнигэр, бочуот дуоскатыгар сигэнэллэр, дьиҥэр тиийэн олор бары туох сыһыаннаахтарый дьэҥкир балыгы өлөн эрэригэр. Николай Мефодьевич мин этиим эрэ, диэтэ Тамилин саҥарыан оччо баҕарбат эрээри кыһалҕаттан саҥаран эрэргэ дылы сэниэтэ суох куолаһынан Кимиэхэ да кистэл буолбатах, айылҕа харыстабылын туруга биһиэхэ бэрт мөлтөх, хаһыат ити туһунан уопсай тыллардаах ыстатыйалартан уратыны тугу да бэчээттии илик. Бастатан туран, старательскай артыаллар айылҕаҕа түктэри сыһыаннарын туһунан сытыы критическэй ыстатыйаны таһаарыахха наада. Былырыын мин суруйбуппун бэчээттээбэтэххит, комбинакка ыыттарбаккыт, ол онон тимирбитэ. Сахаайа Захаровна ыстатыйаҕын өссө тупсаран киллэр диэн сорудахтыахха наада. Тугун тупсаттарар диэн соһуйда Сахаайа. Ити аата ыстатыйаны бэчээттээбэти Томилин эмиэ сөбүлүүр буоллаҕа. Бэчээттээбэккэ хаалларыахха диэҕин кэрэйэн тупсартарар ини. Тугун сүрэй, ыстатыйам кырдьык оннук куһаҕан буолуо дуо? Били мин оҕом саары чаккылаах диэбиккэ дылы бэйэм эрэ сөбүлүүр муҥум дуу? Бэл Томилин бэчээттэтиэххэ диэбэт. Сахаайа Захаровна ыстатыйатын дьаһал ыллартара, комбинат дирекциятыгар ыытыахха диэн этии баар, Нефедов түмүктээтэ. Утары суох ини, Томилин саҥата суох сапсыйан кэбистэ. Сахаайа үлэлиир хоһугар соҕотох, Кэнчээри машин машинкаҕа бэчээттэтэ олорор ыстатыйата тоҕо сириллибитин билигин да чопчу өйдөөбөккө муна-тэнэ, дьон туһугар санаата туолбатаҕыттан мунчаара олордоҕуна Соколов адаарыйан киирдэ таҥха саба командировкатын субу кэлбит киһи киэбэ суох. Ыстатыйаҕын хайаатылар соһуйума Сахаайа Захаровна. Мин арҕастан мааҕын күнүс кэлбитим эбиэккэ киирэ сылдьаммын ыстатыйаҕын Томилинтан ылан аахпытым. Хотуой, төрүт санаарҕаама. Соколов дьахтары утары олоруохча буолан иһэн ойон туран 45 размердаах атаҕа саҕа бачыыҥкатынан остуол тула төттөрү-таары хааман лиһирдээтэ. Хотуой, ити дьахтар эрэ өһүргэнэ истэр тыла. Соколов эттэҕинэ адьас таптаан ааттыыр кэриэтэ истинник иһиллэрэ. Хара бастакыттан тэһэ баттаабыта барыта бэчээттэнэ сылдьар киһиттэн хаһан да үчүгэй журналист тахсыбат. Суруйбутун сирдэрэн-сирдэрэн дьиҥнээх журналист үөскүүр. Итэҕэй миигин, үнүргүт үнүр үнүргүгүнэн итиэннэ ити билигиҥҥинэн сылыктаата хайан журналист буоларга анаан айылҕа айбыт киһитэҕин. Күлүү гыныма Егор Федорович Сахаайа курустук сонньуйда. Бэйэм да сөбүн. Ииримэ хотуой, Соколов сибилигин Сахаайаны саҕатыттан ыла сахсыйыахтыы илиитэ-атаҕа адаарыҥныы түстэ. Өссө күлүү гынардааҕа, хойут эппэтэҕэ диэйэҕин, уопутуҥ өссө тутах, ол чахчы, айылҕа бэрсибит дьоҕура баар буоллаҕына уопут диэн улахан буолбатах, үлэлээтэххинэ бэйэтэ кэлэн иһиэ. Ааҥҥа Тамилин бултас гынна. Сахаайа Захаровна мин эйигинниин кэпсэтэ түһүөм этэ, биһиэхэ барыахха дуу, мин соҕотохпун. Иван Ивановыһым ханна эрэ барда, Егор Федорович эн эмиэ кэл. Эр дьоннор тахсыбыттарын кэннэ Сахаайа сиэркилэҕэ көрүнэн баттаҕын туппахтана-туппахтана саараҥнаан ылла. Тамилин миигин кытта туох кэпсэтэрдээх буолуой, редколлегияҕа көмүскэспэтэҕин алы гынаары гынар ини, тиэтэллээх үлэлээхпин диэн кэбистэххэ, кэбис, аҕа киһи ыҥырбытын. Сахаайа киирбитигэр Соколов Индигирскэй устуулун сыҕарытан биэрдэ, бэйэтэ аан ыксатыгар олордо. Тамилин хаһан да устубакка дылы гынан баран мэлдьитин ыраас халлаан күөх өҥнөөх булууһатын саҕатын туппахтанан көннөрүннэ. Кыбыстар быһыылаах дии санаата Сахаайа. Кини кыбыстарыттан хата киһи кыбыстыыһы инньэ дии санаан симиттэн олордоҕуна Тамилин кинини супту көрдө. Дьахтар соһуйан иһигэр хайдах эрэ һык гынна. Бэйэни кыратык да буруйдаах кэриэтэ сананыы кыбыстыы сибикитэ да суох этэ ол харахтарга хата уоһа эбии толлойон Сахаайаны бэйэтин сэмэнииргэ дылы дьүһүннээҕэ. Оччоҕо редколлегия эн ыстатыйаҥ бэчээттээбэккэ быһаарбыта сөптөөх диэтэ Тамилин утары көрбүтүн кубулуппакка лоппааччы. Арай ол быһаарыыны ылыммыт биричиинэлэрэ эрэ мөккүөрдээх буолуохтарын сөп. Кырдьыга, аһаҕастык эттэххэ мин эмиэ эн ыстатыйаҥ сибилиҥҥи көрүҥүнэн бэчээттэниэн баҕарбаппын. Бэчээттэниэ да суохтаа, бэчээттэнэр улахан алҕас буолуо этэ. Ити чиҥ-чаҥ курдук этиллибит тыллартан омуннуу соҕус эттэххэ Сахаайа дөйбүккэ дылы буолла. Өйдүө диэн эрэммит эрэ киһитэ ээ Тамилин. Бастатан ити киниэхэ эрэнэн ыстатыйатын редколлегия дьүүлүгэр туруорарга модьуйбута ээ Сахаайа. Онтукатын тыла ити баар. Бэчээттэниэ суохтаах, бэчээттэнэр улахан алҕас буолуо этэ. Туох алҕаһа баарый? Дьэҥкирик көмүскүүргэ ыстатыйаҕынан үлэни харгыстааҕын диэн этэр дьүһүнэ дуо ити? Аҕа киһи буоллар буоллун мөккүөр күөдьүйэр күөдьүйдэр күөдьүйдүн Сахаайа санаатын эмиэ аһаҕастык утары этиэ кини туһунан тугу санаабытын кытары. Сахаайа эр хаанын киллэрэн Тамилин утары көрдө, анарааҥыта хараҕын куоттаран биэрдэ. Аа, оннук эбит дуо? Көмүс сууйар үлэ үгэнигэр итинниги бэчээттиир сатаммат, оҕо суруйбутугар тирэнэр сыыһа эҥин диэннэри мин букатын ылыммаппын, эн да ылымматыҥ сөп. Ааспыт нэдиэлэҕэ хайҕаабыппыт, онон билигин критикалыы лыыр табыгаһа суох диир эмиэ сыыһа. Алҕас хайҕаабыт буоллахпытына көннөрүнүөх тустаахпыт. Старателлэр биригээдэлэрин куоталаһыы кыайыылаахтарын кэккэлэригэр киллэрбитин мин адьас сыыһанан ааҕабын. Истиэххин баҕардаххына көмүһү сууйуу старательнай ньыматын эмиэ уопсайынан утарабын. Хомойуох иһин, билигин старательскай хостооһуну үксэтэ сатыыр сибики биллэн эрэр. Чэ ити туһунан боппуруос диэтэ Тамилин биир кэм лоп-бааччы куолаһынан Сахаайа Захаровна эн алҕаһыҥ атыҥҥа бастакытынан ылбыт боппуруоскун дириҥник үөрэппэккэ эрэ чычаастык татымнык туруораргар эн төһө эн үөһэ дагдайа сылдьар эрэ чыычаахтары көрөҕүн Сахаайа санаата булумахтана түстэ кини билигин мөккүһэргэ этэринэн буолбатах киһитэ тугу этэрин тугу этиэн баҕарарын итиэннэ тугу эппэккэ хаалларбытын да тиһэҕэр тиийэ өйдүү сатаан хараҕын хатаан олордо. Үрэҕи, сири-дойдуну буортулааһыҥҥа эн дьэҥкир старателлэрин биригээдэлэрин буруйдуугун. Ити сөбүн сөп, төһөтүн да иһин ити түктэри быһыы барыта кинилэр илиилэринэн оҥоһуллар буоллаҕа дии. Ол гынан баран, эн толкуйдаан көрбүтүҥ дуо? Сай ортотуна тоҕо дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну саҕалаатылар уонна бу биригээдэлэри ким тэрийдэ, тоҕо тэрийдэ? Дьыала төрдө итиниэхэ сытар. Мин райисполком председателэ Платон Остаповиһы кытта кэпсэтэ сырыттым. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу быйыл да эһиил да саҕаланыа суохтаах эбит. Бу сир саппааһа чопчу быһаарыллан комбинакка өссө туттарылла илик эбит. Аартык сопхуос сайдыытын кэскиллээх былаанын кытта дьүөрэлэһиилэринэн Дьэҥкиргэ бириискэни олохтооһун кэлэр пятилеткаҕа барылланар эбит. Зорины кытта эмиэ кэпсэтэ сырыттым. Кини дьэҥкиргэ саппааһын чопчу быһаарар соруктаах разведкалыыр үлэ ыытыллар диир да сымыйата. Лось эмиэ оннук саныыр. Онон Туруйалаахха да, Харгыга да көмүһү сууйуу правительство олохтообут бэрээдэгин кэһэн туран сокуоннайа суохтук саҕаламмыт. Хайдах? Сахаайа соһуйан чинэс гына түстэ. Оччоҕо комбинат дьэҥкиргэ көмүһү сууйар бырааба суох буоллаҕа дии дьиҥинэн, бырааба суох. Оттон оччоҕо тоҕо? Ити син сэрэйиллэр, итинник баар буолааччы, ол эрээри ити тоҕону Сахая Захаровна эн бэйэҥ төрдүгэр тиийэ иҥэн-тоҥон быһаарарыҥ наада. Егор Федорович этэринэн дьэҥкир старателлэрэ арҕаа бириискэтин киэннэрин курдуктар үһү да, арҕастар кинилэр тустарынан төрүт тугу да билбэттэр, кинилэри комбинат дирекцията бэйэтэ быһа дьаһайар диэн буолар. Оннук буолбат дуо, Егор Федорович? Оннук, Соколов бигэргэттэ. Ити эппитим бастакыта. Тамилин салгыы этиэххэ дуу, этимиэххэ дуу диэбиттии тохтуу түһэн ылла. Иккиһинэн, эн, Сахая Захаровна дьэҥкир дьылҕатыгар кыһамматтар диэн буруйа суох дьону буруйдуугун. Кимнээҕий ол? Аартык сопхуос салайааччыларын истиэххин баҕардаххына дьэҥкир көмүскэлигэр аан бастаан тыл көтөхпүт дьон кинилэр, холобур Чааркаанап. Ким билэр, Сахая саарбахтаата. Итини мин сурах хоту суруйбатаҕым. Сирэй бэйэлэрин көрсүтэлээбитим Жирохов да, Чааркаанап да дьэҥкир туһунан дьиҥ-чахчы кыһаллалларын көрбөтөҕүм, ити туһунан кэпсэтиэхтэрин да баҕарбатахтара. Мда, Тамилин мунаахсыйда тоҕо инньэ гыммыттарын киһи өйдөөбөт. Олег Иванович итиннэ киһи өйдүү саныыра туох баарый, Соколов сонньуйда. Дьэҥкир туһунан айдаарбытын иһин райком секретара тахсан Чааркаанабы үлтүмөҕөр өссө саанар хабааннаахтык саҥарбыт үһү дииллэр. Ол кэнниттэн Чааркаанап хайыаҕай тылын хам ыстыырыгар тиийэр. Эмиэ да оннук Тамилин сөбүлэстэ. Ол кимий райком секретара Сахаайа ыйытан эрэ баран, Дархан оҕонньор мэндэ тахсан Чааркаанабы мөхпүт үһү диэбитин өйдүү түстэ. Тамилиннаах Соколов утарыта көрсөн кэбистилэр. Чэ ол кимэ соччо суолтата суох диэтэ Тамилин. Дьэ итиһин мин редколлегияҕа эн ыстатыйаҕын көмүскэспэтим. Баһыыба Олег Иванович Сахаайа турда. Кыратык тохтуу түс Сахаайа Захаровна. Олор, баһаалыста, Тамилин дьахтар төттөрү олорбутугар туран остуолун муннугар кэллэ. Ыстатыйаҕын хайыыгын? Хайыахпыный, Сахаайа саннын хамсатан кэбистэ. Табыллыбатах ыстатыйаҕа ыстатыйа дьылҕата биллэр хаалыа буоллаҕа остуол дьааҕыгар биитэр корзинаҕа. Тамилин хаҥас илиитин тарбахтарынан остуол остуолга тайанна. Оттон дьэҥкир Дьэҥкир, ити тыл Сахаайа өйүгэр ыарыылаахтык охсулунна. Кини чочумча ол охсууну аһаран биэриэхтии хараҕын симэн ылла. Онуоха хараҕар чыпчылҕан түгэнигэр Дьэҥкир, Дархан оҕонньор Намылҕа эмээхсин чаара көстө түстүлэр, хаалыа буолла. Хайдах кини санаата буолан тылы тыла өҕүллэн ити тылы саҥарда, хаалларыа үһү. Итиэннэ сарсын Дьэҥкири букатын умнан, ол-бу баанньык детсад иҥин туһунан суруйбутунан барыа дуо? Суох, кини билигин Дьэҥкири умнар кыаҕа суох. Төһө да баҕарбытын иһин, умнар бырааба суох, бырааба суох. Умуннаҕына ол киниэхэ үйэтин сааһын тухары ааспат-арахпат хара мэҥ буолуоҕа. Дьэ билигин кини бары кыаҕынан, барытынан охсуһуо, дьэҥкири өрүһүйэр иһин. Кинини туох да тохтотуо суоҕа ити суолугар. Кини билиҥҥи ыстатыйата кырдьык мөлтөх эбит. Кини билигин барытын тиһэҕэр тиийэ үөрэтиэ уонна суруйуо. Суруйуохха наада түргэнник. Дьэҥкир дьылҕата күн-түүн ыараан иһэр. Ону мэлдьи өйдүөххэ наада, күн бүгүн Платону кытта көрсүөххэ уонна Зорины кытта. Сахаайа эрчимнээхтик ойон турда. Суруйуом саҥа ыстатыйаны. Олег Иванович дьахтар уоттаммыт хараҕын көрөн төгүрүк сирэйэ өссө төгүрүйэн мичээрдээтэ. Эрэнэбин. Эн чахчы үчүгэйдик суруйуоҥ. Егор Федорович биһикки балыга эстибит үрэҕи, хастаммыт буордаах толоону көрө үөрэнэн хаалбыт дьон оннугу суруйбаппыт чахчы. Оттон Көнө, сүбэ-ама чааһынан баһаалыста оннук буолбат дуо, Егор Федорович? Оннук-оннук диэбитинэн мичээрдии-мичээрдии Соколов аан таһыгар акыллан турда. Сахаайа ыстатыйатын сирдэрбититтэн хомойбут санаата хайыы-үйэ букатын суох буолан, саҥа үлэҕэ ылсарга умсулҕан долгунугар көтөхтөрөн, мичээрдии-мичээрдии хостон таҕыста. 23 Бу, бу, айдаар, тохтоо, саманна Титиэрин үрэх уҥуор тахсан барбахтаан иһэн хара тиит ойуур ортотугар баар дьиэ оннун саҕа ырааһыйа кытыытыгар үктэнээт хаһыытыы түстэ. Төбөтүн умса туттан сукуҥнаабыт айдаар уҥуоргу ойуур быыһыгар киирэн иһэн эргилиннэ, тула көрдө, кырдьык даҕаны киһи анаан оҥорбутугар дылы өрөөн сытыахха сынньаныахха олус табыгастаах сир эбит. Төп-төгүрүк чүөччэр хонуута, тэлгэһэ отунуу, сир кырсын эрэ сабар ньып-ньырҕа, сып-сымнаҕас хоп-хойуу оттоох. Үктэннэххэ бэриинэ курдук дыгдаҥнас, хонуу тулата минньигэс туймаархай сытынан дыргыйар күөгэҥнии нусхайар мутукчалаах, таһыттан тыалы аргыары киллэрбэт эркин кэриэтэ кэккэлээбит ыркый ойуурдаах. Ырааһыйа соҕуруу кытыытыгар хонууга тумустуу киирэн икки баараҕай тиит үүммүт. «Тохтоо!» титиэрин иһирдьэ турар улахан тиит ыйда. «Бу мин тиитим, ити эйиэнэ. Тииттэртэн чугас сири тиҥилэхтээтэ. Манна кутаа оттуохпут, прямо гостиница люкс. Анараатах дулҕа лааҥкы быыһыгар сытыахтааҕар биһиги манна кэлэр буолуохпут. Түптэлээтэххэ, балаакката да суох утуйуллуо сөп дуо, Айдаар? Чэ, таһаҕаскын түһэр, мин уот оттон күүдэпчилэтиэм, эн солуурчаххар уута бидилитэн таһаар. Бастаан саҥа дьиэбитин малааһынныахпыт, онтон дьэ сирбитин-дойдубутун көрүөхпүт, ол титиэрин соҕуруу диэки кыҥнах гынна. Аһаҕас сир сэндэҥ сэндэҥэрэр, онно хайаан да күөл баар буолуохтаах. Чэ, тоҕо сыалбайан тураҕын? Айдаар туораан ааспыт үрэхтэригэр барда, арыычча сырыынньа сири булан, солууругар уу баста итиэннэ кумаарданан охсуолана-охсуолана синньигэс биэригэр диэри сыгынньахтанан ньылбы суунна. Ырааһыйатыгар тахсыбыта титиэринэн кутаата хайы-үйэ сөҕүрүйэн эрэр. «Ханна дьөлө түһэн хааллыҥ?» титиэрин мордьуйа тоһуйда. «Бар өссө маста аҕалан уоту күөдьүтэн биэр». Инньэ диэт солуурчаҕа көхөҕө ыйаары сулбу тардан ылан баран чочумча онтукатын одуулаан турда, онтон сирэйигэр чугаһатан уу үрдүн тылынан салаан амтаһыйда уонна солуурчаҕын киэр кыыратта. «Пыы! Бу уу дуо? Солярка дии, хантан бастыҥ?» «Хантан буолуой, үрэхтэн. Солярка да буоллаҕына бэйэҥ соляркан ини. Бар, атын сиртэн бас». Бэйэҥ бар, Айдаар көхсүгэр ырбаахыта сыстыбытын устан кыҥастаһа-кыҥастаһа уот кытыытыгар куурдайаата. Ойуурга дьүүктэ элбэх буолуо. Титиэрин солуурчаҕа ылан улгумнук барда. Кини иккиэйэх сырыттахтарына Айдаарга соччо утарылаһааччыта суох. Айылҕаҕа сылдьарга уонна булка Айдаар кинитээҕэр быдан үгүс үөрүйэхтээҕин, кинитээҕэр быдан элбэҕи билэрин кини өйдүүр. Ол оннугар дьон баарына үөҕэн, дьарыйан адьас муҥур тойон курдук туттааччы. Сотору титиэрин айдаарын аҕылаан-мэҥилээн кэллэ. Дьэ, Айдаар, уубун бэтэрээттэн чалбахтан бастым эрээри мастар быыстарынан өҥөйөн көрдүм. Итиннэ уҥуоргута биллибэт улуу күөл баар эбит. Чэйдээн баран Корчагабытын киллэрэн быраҕыыһыкпыт, балыга баҕас кыймаҥнас буолуо. Үүйэн бөҕө эрэриҥ дии, толору балык киирдэҕинэ даҕаны корчагаҥ уйар ини, таарыччы кус оҕолуохпут, оо, саалаах баҕас буолбатахпытын. Оройуон киинигэр саата атыылаһа барыахха диэбити Журба акаары оҕонньор буолбатаҕа, булт көҥүлэ суох диэн. Ол биһиги эрэйдээхтэр аҕыйах куһу сиэбиппититтэн аан дойду куһа-хааһа көҕүрээбэтэх бэйэтэ ини Чэ, буоллун, биһиги саа оннугар ураҕаһынан да айахпытыгар бултаныахпыт. Бултуйдахпытына даҕаны отуубутугар илдьиэхпит суоҕа, манна бэйэбит буһаран сиэхпит. Арай балык наһаа киирдэҕинэ, билиҥҥитэ ууга сылдьар куһун, балыгын түҥэттэн бүтэн титиэрин хортууһун кэтэҕэр анньынан кэбистэ. Уолаттар курсуйан кирпииччэ кэриэтэ кытааппыт хара бухааҥка аҥарын эдэр тиистэринэн курдурҕаччы ыстаан чууптан ааттаһан ылбыт тушенкаларын уонна солох курдук хойуу чэйдэрин куртахтарыгар көрүөх бэтэрээ иккэрдинэ утааран уостарын тиистэрин ытыстарын көхсүнэн соттон кэбистилэр. «Чэ, билигин айдаа», диэтэ титиэрин. «Айдаар, миигин батыс». Ырааһыйаны тулалыыр ыркыйдарыттан тахсан бөдөҥ тиит мастаах сэндэгэ ойууру туораабыттара уҥуоргута көҕөрө тумарыктыйан көстөр киэҥ сир аһылла түстэ. «Көрдүҥ дуо?» тыа саҕатыгар туран титиэрин субу сибилигин харахтарыгар көстөр сири-дойдуну, мааҕын кэлэ сылдьан бэйэтэ айбытыныы киэн туттан далайан кэбистэ. Дьэ, дойду да дойду! Ама маннык бэйэлээх күөл хайдах куһа-хааһа балыга баҕата суох буолуой? Көрдөххө, кэҥэс эрээри кураанах хонуута бэрт кэмчи сир эбит, этэр курдук күөлэ маһын саҕатыттан саҕаланар. Кытыыта киһитээҕэр быдан үрдүк хоп-хойуу хомуһунан саба үүммүт сүдү күөл мэндээрийэр. Төһө да титиэрин айдаары, саха тииҥи харахха түһэрэр диэн кэпсээн быһыытынан булка улахан үөрүйэхтээх киһи курдук санаатар, дьиҥэ кини булка соччо умньамматах киһи этэ. Оскуолаҕа үөрэнэр хорос уолчаан эрдэҕинэ аҕата оҕонньор хас да сыл саас, күһүн бултууругар батыһыннара сылдьан үөрэтэ, такайа сатаан баран сапсыйан турардаах. Онон кини арыый улаатаат геологтары, көмүс бириискэтин үлэһиттэрин булсубута. Аҕата ону утарсыбатаҕа. Айдаар билигин хайдах эрэ тылыттан матан, кутун-сүрүн баттатан турда. Кини ортотугар кыракый төгүрүк көлүччэлээх кыараҕас алааска улааппыта. Ол иһин эбитэ дуу, киэҥ сиргэ түбэстэҕинэ ол сир күөл да, өрүс да буоллун, киниэхэ куһаҕан дьайыҥнаах буолуон сөп курдук салла санааччы. Аан бастаан таастаах өрүһү күргэнэн туораан иһэн аллараа көрбүтүгэр уллуҥаҕыттан төбөтүн оройугар диэри этитэ бүтүннүү дьырдьыгыныы түспүтэ. Эчи бу хараара дьэбидийэн сүүрүгэ күүстээҕин, будулҕаннааҕын, иҥсэлээҕин итиэннэ бэйэҥ төһө да баҕарбатаргын бэйэтигэр умса тардан мэҥиэстэн кэбиһиэххэ айылааҕа. Айдар улахан күөлэртэн эмиэ дьулайар, кини санаатыгар туора куһаҕан тыыннаах көстүбэт күүс баарга дылы ити иҥсэлээх долгуннарга чөҥөрө чүөмпэлэргэ. «Хайа тоҕо дагдаллан тураҕын?» титиэрин бэбээрэ түстэ. «Аан бастаан корчагаҕын киллэрэн ук». Айдаар талаҕынан үүйэн оҥорбут уһаат быһаҕаһын саҕа тэрилин эргим-ургум тутта, бу кини үйэтигэр аан бастаан оҥорбут булдут сэбэ. Ону ититиэрин Корчага диэн ааттыыр да, Айдар дьиҥэ дойдутугар оҕонньоттор өрөр тууларын үтүгүннэрбитэ. Туу курдук сүрэхтээбитэ, арай илдьэ сылдьарга табыгастаах буоллун диэн уһунун кылгаппыта, тылбыыта суох бүтэй мултугур гыммыта. Кини бу титиэрин дэлби хаайан оҥорторбут тэрилигэр балык киириэҕин иһигэр бэркэ саарбахтыыра, арай олус элбэх буоллаҕына. Чэ-чэ, саманан киирэн күөл кытыытыгар быраҕан кэбис, балыктар бэйэлэрэ булан киириэхтэрэ, титиэрин тиитэттэ. Итиэннэ хомуһу үлтү тэпсэн кус оҕолуохпут, мин хайдах кус оҕолууру билэбин. Былырыын балыктаахха биир чаас иһигэр үс куулу бултаабыппыт, эттэрэ ньылбыраах курдук этэ гынан баран ничего, мин билигин ураҕас булуталыам. Хайыай, Айдаар тайах мас ылан туутун дуу, корчагатын дуу иһирдьэ киллэрэригэр тиийдэ. Хомус адьас ыркый ойуур курдук эбит, киһи нэһиилэ силэйэр. Кытыы диэкинэн маҥнай кэм тирэхтээх курдук этэ да, иһирдьэ киирдэх ахсын хомус анна күөгэҥнэс кутаҕа кубулуйан куталдьыйан барда. Кута сэрэхтээх, быһа ыстаннаҕына аллараа ньимис гынан хаалыахха сөп диэн аҕата сэрэтэн этэрэ Айдаар өйүгэр охсулунна. Талах тэрилин бирээдьинэ быатыттан ытыран баран уҥа илиитинэн тайаҕынан тирэнэн хаҥаһынан хомустартан тутуһан сүһүөх сүһүөҕэ босхо баран салҕаластаан ийэ-хара көлөһүнэ сарт түһэн хаста да халты үктэнэн бадарааннаах ууга лах гына олорон ньылбы сытыйан күөл кытыытын нэһиилэ булла. Тыынын ылан тобуга Кус босхо мөхсүмэхтээн турбахтаат туутун дуу, корчагатын дуу манан угуоҕун соччо-бачча бодуйан быһаарбакка да эрэ ууга быраҕан баран тайах маһынан олуйан үрдүттэн баттатта уонна хас да хомуһу холбуу тутан бирээдьинэтин онно баайан ынчыктаста. Итиэннэ туохтан эрэ куотардыы мүччү-хаччы үктэнэн умса-төннө түһэн кытыыны былдьаста. «Хайа, туох буоллуҥ?» дии тоһуйда аҕылаан-мэҥилээн тахсыбыт табаарыһын титиэрин, уһун хаппыт ураҕастартан лабааларын тоҕута солуу-солуу. «Кута. Ол тугуй кута диэн? Оттон маннык күөгэҥнэс». Айдаар икки өттүгэр иэҕэҥнээн көрдөрдө. «Тимириэххэ сөп. Хата мин туох ынырык кыылын көрдөҕөй диэтим. Титиэрин сапсыйан кэбистэ. Ерунда, ити ураҕаһы ыл, киириэх, кус-хаас, чөкчөҥө, үгүрүө туох да буоллун аҥа кырыытыттан үлтү сабаан ис, мантан эн тыаскыттан хайа үйэҕэ күрэннэхтэрэ, ол диэкинэн киириэхпит, эмискэ, соһутан. Айдаар ураҕаһы соспутунан киһитин батыста. Чэ манан, титирин иһирдьэ батыччахтаата. Айдаар саарбахтаан турда бачча үрдүк хойуу хомус быыһыгар кус оҕотун булан көрөр күчүмэҕэ итиэннэ ураҕаскын да сатаан ураҕаскынан да сатаан охсубат инигин. Тоҕо тураҕын итиннэ титиирин бадарааннаах кутаҕа батыччахтыы сылдьан кыйаханан хаһыытаата. «Атаҕым тоҥноо!» диэтэ Айдаар уонна маннык хомустаах сиргэ кус оҕолор сатамньыта суоҕун эттэ. Кырдьык, уол атахтара тоҥон кытарыахтарынан кытаран тымныы инньэ силиитигэр тиийэргэ дылы буолла. «Ничего, эт үөрэн сии-сии кутааҕа иттиэхпит» титиэрин саҥаран иһэн марайа түһэн баран «Саайда! Үрүт үрдүгэ кулаа да кулаа буолла, онтон дьэ төҥкөйөн хомустар быыстарынан өҥөҥнөөтө уонна маатыралаан субурутта: «Буоллун, биэс куотуо биир түбэһиэ, биһиэхэ ол да сөп, биһиги ымсыыбыт суох, турума, киир-киир, эйигиттэн куоппут миэхэ кэлиэ, миигиттэн эйиэхэ». Айдаар хомуска киирэн арыый кытыынан хаамтан хомустар быыстарыгар киһитэ көстүбэт арай сотору-сотору кутаҕа батыллан окко сөрөнөн ууга бар гына охторо, оҕуттаҕын ахсын айаҕа бардырҕас үөхсүүнэн ыһыахтанара нара ол быыһыгар эмиэ да ураҕаһынан туох да бокуойа суох сабаа да сабаа буолара иһиллэр. Хайа-хайастын киһи тэҥин барбытыгар аны кута быһа ыстанан тимириэ диэн сэрэхэдийэн айдаар ыйытта. Баба баар, биир баар титиэрин титирээн бабыгыраата. Кутан быыһа ыстанаарай? Ээ, па, үктээтэҕим ахсын быһыта барар да түгэҕэ муус, сиэмэн муоста курдук. Айдаар уоскуйда. Кута ол кини төрөөбүт киин оройуонугар кутталлаах буолуо манна анна тоҥ мууһунан көрөн сыттаҕа дии. Илиилэринэн кус маатыргыырын маарынныыр саҥа иһилиннэ Айдаар өҥөҥнүү сатаан баран хонууга таҕыста. Витя уута тымныыта бэрт, кус буолар хааллын. Айдаар хомустар хамсыы хамсыылларынан дьүүллээтэххэ өссө да иннин диэки хааман иһэр табаарыһыгар хаһыытаата. Итиэннэ бачча үлүгэр тыаска-ууска туох куһа олорон биэриэй. Эх, лентяй, давай киир, биһиэхэ сатаатар өссө биир. Инньэ диэн иһэн титиэрин ах барда. Онтон хомустар быыстарыттан киһи куйаҕата күүрүөх куһаҕан үлүгэрдик сарылыыр дуу, кыланар дуу иккэрдинэн саҥа иһилиннэ. Сибилигин аҕай хотугу күөллэр куталарын анна куттала суоҕун туһунан санаабытын таһыччы умнан, Айдаар тимирэн эрэр доҕорун быыһаары ураҕаһынан ураҕаһын ылан эрдэҕинэ төрүт да кыһыл сирэйэ хомуска кылыс окко сиритэ-хайыта анньыллан онон-манан хаан оҕуолаан үгэннээн умайбыт тимир оһох эркининии төлөннөрө кытарбыт кумаарга сиэтэн икки хараҕа көстүбэт буола дьөлтөйө испит титиэрин түөрт атахтаан батыччахтаан тахсан киниэхэ кэтиллэ түстэ. Айдаар ураҕаһын быраҕан баран мээнэнэн көрөн наар тыа диэки дьүккүһэр киһитин икки ханыттан ылан илгиэлээтэ: «Туох буоллун, Витя? Онно, онно, онно тугуй?» Титиэрин төлө көтөн тыа диэки сүүрдэ. Айдаар кини кэнниттэн буут биэрдэ, тыа иһигэр балачча киирбэхтээн баран Айдаар ээ кэннин хайыста. Кэннилэригэр ким да туох да суох. Айдаар киһитин ситэн иннигэр түстэ. «Тохтоо!» Киһитэ кинини тумнан, сүүрүөх быһыынан дьүккүйбүтүн Айдаар бүлгүнүттэн харбаан илгиэлээтэ. «Тохтоо, уоскуй!» Титиэрин табаарыһын холку сирэйин көрөн кинилэри туох да эккирэппэтин, онон куттанарга куотарга соччо төрүөт суоҕун өйдөөн арыый уоскуйан, уҥуоҕа халыр босхо барбытын аһара сатыы турда. Айдаар Куттанар диэни билбэтинэн ону ааһан харса-хабыра суоҕунан ааҕар табаарыһа туохтан бачча үлүгэр уолуйбутун дьиктиргии санаата. Хотугу дойду күөллэригэр араас ынырык суоллар түбэһэллэрин туһунан үһүйээннэри кини үгүстүк истибитэ. Соҕотох Хайыр күөлүн туһунан да кэпсээннэри ылан көр. Онно Тыылаах киһини бүтүннүү ыйыстан кэбиһэр күтүр улахан сордоҥ дуу, кыыл дуу баар сурахтааҕа. Ол туһунан бэл Москва хаһыаттара, сурунааллара суруйбуттара. Манна баҕар эмиэ оннук ынырык кыыл баара буолуо. Бу күөлбүт аата туох диэн эбитэ буолла, баҕар хайырга сылдьарбыт дуу, эс хайыр атын оройуоҥҥа өссө хоту быһыылааҕа. Витя, тугу көрдүҥ? Үп, үп, үрүҥ титиирин икки илиитин эргиччи Далайда сибигинэйэн саҥарда күтүр улахан тугуй ол мин билэбин дуо баҕар эһэ буолуо үнүргү оҕотун иэстээн эс эһэ үрүҥ буолар үһү дуо акаары үрүҥ эһэ суох үһү дуо манна үрүҥ эһэ хантан кэлиэй муустаах муораҕа баар дииллэр дии итиэннэ үрүҥ эһэ хайдах хара оҕолоох буолуой үнүргү эһэ оҕото хара этэ буолбат дуо Кырдьык хара этэ, титиирин үнүрүүн өлөрбүт эһэтин оҕотун ийэтэ көрсүбэтэҕиттэн, онон иэстэбилгэ түбэһэр куттала суоҕуттан арыый уоскуйан тыын ылан кэтэҕин тарбанна. Оччоҕо эһэ буолбатах, атын туох эрэ үп-үрүҥ. Ээ, муус сытарын эппитиҥ буолуо, Айдаар сапсыйан кэбистэ. Ирэ илик муус. Хамсыыр ээ, муус хайдах хамсыаҕай? Төбөтө хайдаҕый? Төбөтө, төбөтүн өйдөөн көрбөтүм арай хараҕын уһаат айаҕын курдук киэҥ да киэҥ, кыбыс-кытаанахтык дьэрэличчи көрөр. Төбөтө суох эрээри хайдах харахтааҕый? Ону мин билэбин дуо, сымыйарҕаабатаххына бэрт киһи бэйэҥ киирэн көр ээ. Айдаар табаарыһын тула өттүттэн уу чаккырыы турарын көрөн күллэ, уолаттар лаппа уоскуйдулар. Куһун ханнаный? Айдаар ыйытта. Титиэрэн хараҥа сиэрэ балониевай кууркатын туппахтанна. Арба хаҥас илиибэ тутан испитим. Онно. Тугу үөлэбит? Айдаар күллэ. Үөрбүппүт да иһин бэйэм соҕотоҕун сиэм этэ, эн булдуҥ буолбатах диэн иһэн титиэрин төбөтүн харбанна. Хортуоһа төбөтүгэр сылдьарыттан биллэ көнньүөрдэ. Ол да иһин ханнык да мүччүргэннээх мүнүүтэҕэ титиэрин форматын сүтэрбэт. Хайыыбытый? Айдаар киһим чахчы хомус быыһыгар ууллубукка ууллубакка сытар муустан куттаннаҕа диэн бигэтик итэҕэйэ санаата уонна кинини тугу да улахаҥҥа уурбакка бас баттах тыллаһарын иһин саатырдан кэһэтиэн баҕарда. Харахтаах диир да хайдах төбөтө суох аҥардас харах баар буолуой мууска бадараан сыстыбытын эттэ ини куттаммыт соһуйбут киһи хараҕар оннооҕор буолуох эҥин араастаан кубулуйан көстөр баҕайыта. Айдаар хаста да түүн тыа суолугар куруҥах муҥурааты күтүр бэйэлээх абааһы утары хааман бэриҥнээн иһэр диэн куттанан кута көтө сыһан турардаах. Арай уу амырыын кыыла буолуо дуо? Хайырга ол дьиктини көрөөрү соҕурууттан экспедициялар тиэстэн баран туох да суох диэн төннүбүт сурахтаахтара. Итиэннэ баар да буоллаҕына уу кыыла тоҕо кытыыга таҕыстаҕай? Барыах Ханна? Титирин соһуйда. Күөлгэ. Тоҕо? Куспутун ылан үөлбэппит дуо? Арай, титиэрин саҥаран иһэн тохтоото. Кини урут хоргуһун, симиттэҕэһин иһин куруутун эрэх-хаадьы оҥостор уолун иннигэр куттас буолан көстүөн баҕарбата. Барыах даҕаны, только куһу эн таһаарыаҥ, мин өлөрбүтүм, эн таһааран астыаҥ. Оччоҕо иккиэн сиэхпит. Булуоҥ, Хомуска суолум дыргыйа сытара буолуо. Титиэрин инники хаамта, бастаан утаа туохтан да букатын куттамматах киһи быһыытынан дьулурҕатык хардыылаан иһэн күөлгэ чугаһаатаҕын ахсын улам бытааран барда. Туох эрэ баараҕай улахан үп-үрүҥ күтүр чахчы баар. Чахчы-чахчы, уһаат айаҕын да саҕа буолбатар амырыыннык дьэрэлийбит харахтааҕа. Итиэннэ хомустар анныларынааҕы бадарааннаах ууга буолбатах, үөһээ дэгдэйэн олорорго дылыта. Атахтааҕын өйдөөн көрбөтөҕө эбитэ дуу. Өссө хайда эрэ уунаҥнаан түүрүллэ түһээт кини диэки ыстаныах курдук гыммыта. Туох эбитэй кырдьык ити? Баҕар эриэн үөн бииһэ түүрүллэн сыппыта дуу? Хоту дойду, хаар дойду эриэн үөнэ, баҕар хаар маҥан дьүһүннээҕэ буолуо. Эриэн үөн сиэртибэтин хараҕынан абылыыр, кини хараҕын утары көрбүт харамай хамсаабат буолан хаалар дииллэрэ. Эс! Бу дойдуга эриэн үөн суох буолуохтаах. Суох-суох, титиэрин уонча сыл бу хоту сир үрүйэлэрин, үрэхтэрин өрө таҥнары сыыйда да эриэн үөҥҥэ биирдэ да түбэһэ илик. Оччоҕо туох эбитэ буолуой? Туоҕун туох билиэй? Маннык киһи үктэммэтэх, иччитэх сирдэригэр араас ынырык суол баар буолуон сөп, сэрэннэххэ сатанар. Ол да буоллар дьаһайар, дьарыйар үгэһин ыһыктыан, куттамсах буолан көстүөн баҕарбат бэйэмсэх, киэбирэ санаа титиэрини инники үтэйэн истэ. Ити эрээри кини биллибэт, онон ордук суостаах амырыын күтүртэн сатабыллаахтык мүччү көппүт хорсун киһи аатын иҥэриммитинэн сибилигин били ырааһыйаларыгар төннүөҕүн онно кытыастар кутааҕа куурдунуоҕун баҕарара улаатан барда. Атахтара сиртэн улам эрэйинэн арахсар буоллулар. Эй чэ, үөдэн, хааллын, титиэрин тохтоон улахаҥҥа уурбатах быһыынан сапсыйан кэбистэ. Бэйэтэ да быыкайкаан ньылбыраах сордоох этэ, хата кутаа отто охсон тымныйбыппытын таһаарыах итиэннэ дьиэбитигэр тиэтэйиэх эбиэттэрин баттаһыахха наада. Кэбис, тиийэн көрүөх доҕор, бачча кэлэн баран. Аны Айдаар инники киирэн даадаҥнаата, титиэрин чаҕайдар, дьулайдар да батыһарыгар тиийдэ. Батыстар да куттал сибикитэ билиннэр эрэ буут биэрэргэ адьас бэлэмнэнэн, киһитин кэтит саннын үрдүнэн өҥөҥнүү истэ. Күөл кытыытыгар кэллилэр. Күн ыаһырбыт халыҥ былыт кэтэҕэр түһэн уу үрдэ биллэ-биллибэт дьирбии долгуннанан дьэбидийэ сытта. Арыый атын сиринэн киирбиттэр быһыылаах букатын тыытыллыбатах хомус сымнаҕас да дэйбиир чыпчаала аргыый нуоҕаҥныыр. Манан буолбатах эбит, Айдаар ботугураата. Кини уу хайда эрэ дьыбарсыйбыт урсунун көрөн эмиэ дьулайа быһыытыйда. Онон эбит, титиэрин хоту диэки ыйда, ол сытар эн ураҕаһыҥ. Хайыахтарай сэрэнэн уҥа-хаҥас эргичиҥнии-эргичиҥнии ол диэки бардылар. Мааҕыҥҥы сирдэригэр тиийдилэр, Айдаар эргим-ургум көрдө туох да биллибэт уу чуумпу. Арай хомустар сымнаҕас сиккиэртэн иһиллэр-иһиллибэттик суугунууллар. Уол улам уоскуйда. Кини киһи куттаныаҕа туох да суоҕун үп-үрүҥ күтүр муус көһөҥөтө буоларын итэҕэйэн кэллэ. Мэлдьи айаҕын иһигэр баппакка хабырыйсан тахсарга дылы хабыр тыллаах өстөөх титиэрин оттооҕор сымнаан, уутааҕар чуумпуран оҥой-соҥой көрөн турарыттан кини иһигэр күлэ санаата. Суолуҥ ити сытар диэтэ Айдаар титиэрин хомуһу үлтү барчанаан тахсыбыт сирэ өҥөйөн турарын ыйа-ыйа. Киирэҕин дуо? Эн киириэх буолбутуҥ дии. Мин буоллаҕына мин. Айдаар эмиэ кулгааҕын чөрбөтөн иһиллээтэ уонна аа-дьуо үөм-чүөм үктэнэн тыаһа суох күөл кытыытыгар тиийдэ. Титиэрин солообут суолунан барбата, арыый соҕуруулуу тыытыллыбатах хомуһу тыаппатарбын ханнык диэн сэрэнэн силэйэн киирдэ. Киирдэ да тута көстүбэт буолан хаалла. Арай хомустар өргөстөрө титирэстииллэринэн эрэ кини иһирдьэ киирэн иһэрин сэрэйиэххэ сөп этэ. Кэлин ол да биллибэт буолла. Көһүтэн турар титиэрин санаатыгар уола сүппүтэ букатын быданнаабыкка дылы устунан кини дьиксинэн тиийэн кэллэ. Тоҕо сүттэ ити айдаар, сэрэҕэ суох чугаһаабытын били күтүр ыйыстан кэбиһиэ дуо? Эс төһө да таҥнары ыйыһыннар уол сатаатар хаһыытан хаалыа эбитэ ини. Дьэ дьиибэ, кэмниэ кэнэҕэс ситиэрин хараҕа ирим-дьирим буолан тугу да өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө, алдьархай киниэхэ тус бэйэтигэр ааҥныы илигинэ буут биэрэри ордугун дуу, айдаары хаһыытаан ыҥыран тугун-ханныгын чопчу билэрэ билэрэ ордугун дуу кыайан быһаарбакка харааччы мунан турдаҕына, сирэйэ-хараҕа уйуһуйбут Айдаар эмиэ сэрэхтээхтик үөм-чүөм үктэнэн хомус быыһыттан тахсан кэллэ. «Ту, тугуй?» диэн сибигинэйэ тоһуйда титиэрин. «Куба!» Айдаар эмиэ сибигинэйдэ. «Туох даа?» Титиэрин соһуйда. Айдаар ханнык эрэ ынырык кыылы көрдүм диэбитэ буоллар, бука кини итинник соһуйуо суох этэ. «Куба?» Айдар өйдөтө сатаабыттыы тылы сүһүөхтэринэн арааран эмиэ сибигинэйдэ: «Көтөр куба дуо? Көппөт куба баар дуо? Мин эйигиттэн ыйытабын, ханнык да амырыын харамай суоҕун сыччах көтөр улахан көтөр баарын истэн ол көтөр киһини ыйыстыахтааҕар киһиттэн бэйэтиттэн куттанан сөптөөҕүн өйдөөн холкутуйа охсубут титиэрин кыыһырыах курдук дьохсооттонно. Эн ыйытыыга эппиэттээ. Көтөр, көтөр куба. Эн үчүгэйдик көрдүҥ дуо? Үчүгэйдик көрүмүнэбин көрөрбүн ааһан одуулаан тура түстүм. Утуйа сытар быһыылаах төбөтүн хоонньугар аспыт. Ол иһин даҕаны үп-үрүҥ этэ, чахчы-чахчы үп-үрүҥ куба этэ. Титиэрин хортуһун кэтэҕэр анньан көбдьүөрдэ. Ону мин утуйдун диэммин. Утутаары сарылаабытыҥ дуо? Бэйи эрэ, титиэрин табаарын эҕэлээх саҥатын истибэтэх курдук буолла. Үөһэ дэгдэйэн олорорго дылы этэ ээ. Дэгдэйбэтэх уйалаах, сымыыт баттаан олорор быһыылаах. Вот соннук буолуохтаах этэ, титиэринин хата барытын бэлиэтии көрө сылдьар. Витя оргууй киһи саҥатыттан «Ха, иһиттэр иһиттин, көтөртөн баран куттанаҕын дуо? Эх, трус, тээк, дьэ билигин ким хаппыт диэн этэй, били сахалар бултарын таҥарата. Ону тоҕо? Ыйытабын дии ким диэн этэ, Валентин диэбит курдук. Байанай, ну вот, Байанай биэрбитин мүччү тутар сатаммат ол-бу ньылбыраах кус кэриэтин биһиги билигин кубаны таабарбытыгар ыадалытан илдьиэхпит, дьоннорбутун барыларын күндүлүөхпүт, үнүр эһэ этинэн бүгүн куба этинэн ай да биһиги. Чэ, стратегическай былааҥҥа оҥост былаанна оҥостуох, икки өттүттэн үөмэн киирэн ураҕаһынан үлтү сабаан кэбиһиэх, бэйэтин таһынан өссө сымыыттаран ылыахпыт түөрт бүлүүдэлээх эбиэт буолла буолуо. Бастакытыгар миин, иккиһигэр куба этэ, үсүһүгэр яичница, төрдүһүгэр компот, күөх сүрэхтэртэн кэлэ аатырбыт көмүсчүтүн уонна булчута тэтиэрин кытта сылдьалларын биллиннэр, титиэриини кытта сылдьалларын. Эн ураҕаһыҥ ити сытар, мин сип-сибилигин бэйэбэр эмиэ ураҕас булунуом. Эн көһүт, ураҕаскын ыл. Айдар ураҕаһын ылбата, ылар да санаата суох. Төһө да эһэтин, аҕатын туйаҕын хатарбатаҕын, булка дьоҕура суоҕун иһин, төрүттэрин кэһиллибэт үгэстэрэ кини өйүгэр-сүрэҕэр иҥэн сылдьаллар. Аҕата ол үгэстэргэ кинини ону-маны өйдүүр буолуоҕуттан быһа такайара. Ити үгэстэртэн бастакыта Төһө да аччыктаан, аска баҕарбытын иһин, төрөөрү биитэр төрөөн сытар көтөрү-сүүрэри уйгуурдума, тыытыма диэн. Бу түбэлтэҕэ сыһыаннаах иккиһэ, саамай ытык көтөрдөр, кыталык уонна куба, хоргуйан тыыныҥ быстаары да сыттар ити айыы көтөрдөрүгэр ириигин көтөҕүмэ диэн. Куба биитэр кыталык тыыныа турдахына ол иэстэбиллээх буолар диэн. Хайа тоҕо даллайан тураҕын диэн тиэтэппитинэн титиэрин сонус хаппыт титиригин соһон кэллэ. Витя кэбис тыытыма, Айдаар көрдөстө. Куба сымыытын баттаан олорор ээ. Эгэрэ баттаатын хата эт, сымыыт хайата да баар буолуо. Доҕоччуок Витя ааттаһабын, Айдаар киһитин суолун бүөлээн тобуктуу түстэ. Ааттаһабын, барыах кубаны тыытыма. Тоҕо? Аньыы. Па, аньыы ээ өссө, сыраан. Титиэрин хараҕын Ураҕаһын көтөхпүтүнэн уолу тумна хаамта, мөдөөт айдаар киһи күүппэтэх сүр сылбырҕатык ойон туран ураҕаһыгар ыстанна уонна күөл кытыытыгар чугаһаан эрэр титиэрини ситэ баттаата. «Тохтоо!» диэн хардьыгынаата. Анараҥыта эргиллибэтэ даҕаны. Айдаар хоһооно суох бадьыгырыы түһээт ураҕаһынан өрө уунан сырбатты, үөһэттэн ураҕас түһэн эрэр күлүгүн көрөн титиэрин соһуйан ньыкыс гынна. Суох, Айдаар кинини бэйэтин сырбаппата, кини ураҕаһын сырбатта. Онтуката баара титиэрин киэнэ туох да буолбатах хата бэйэтин ураҕаһа тосту ыстанан тоһоҕоһун эрэ тутан хаалла. Уух, сволочь! Титиэрин кыбдьыгыраабытын эргиллэ биэрээт ураҕаһынан айдаар диэки далайда. Ураҕас уһуга уол хаҥас бүлгүнүн халты охсон, өрө кыырайан иһэн кулгааҕын үрдүнэн төбөтүн таарыйан ааста. Титиэрин кыра охсуу аайыттан кыһаллыбат табаарыһа тоҕо биир да дорҕоону таһаарбакка сүһүөҕэ букуйан умса түспүтүн быһаара да соруммакка хомуска үлтү батыччахтаан киирдэ. Айдаар дөйөн сытан баран өйдөнөн биэрбитэ күөл диэки тугун-ханныгын киһи эмискэ быһаарбат сах быһылаана буола турар эбит. Киһи сүһүөҕэр уйуттуоҕунан уйуттуоҕунааҕар кыайан утары хайыспат тыала-кууһа бөҕөтө туран күөрчэхтии ытыллыбыт хомус кумаланар тыаһа туох эрэ амырыын кыыл уһуутаан эрэригэр дылы модун куугун, ол быыһыгар сарылыыр дуу, ыһыытыыр дуу саҥа биир кэм быыһа суох өрө аймаланан иһилиннэ. Аймалаһан иһилиннэ. Кэм да сиргэ сытар айдаар туох-туох буолбутун өссө да чопчутук өйдүү илигинэ, ити иҥсэлээх күрүлгэн иһиттэн сарылас хаһыы дуорайда: «Айдаар! Айдаар!» Уол өндөйө түспүтэ били мааҕын үөмэн киирэн уйаны көрбүт сирин бэтэрээ өттүнэн хомустар эрэ үрдүлэринэн икки күтүр улахан кылбаа маҥан көтөр баараҕай бэйэлээх кынаттарынан сапсынан күпсүйэ ахан тураллар эбит. Ол сапсыырдара сири-халлааны бүтүннүүтүн үлтү ытыйан дохсун тобун холоругу түһэрбит, көтөрдөр кынаттарын тыаһа эбитэ дуу, силлиэ буурҕа турдаҕына очуос хайа түөһүнэн көһөҥө таас ардах таҥнары суккуллан тамнааттанарын курдук биир кэм лап-лаһырҕас типтиһиргэс кубалар ийэ-аҕа кубалар ол иһин даҕаны ол иһин даҕаны тыытыа суох баара. Холорук иһиттэн сарылыыр саҥа иһиллибэт буолла. Табаарыһын кытта бырастыылаһа санаан Айдаар түөрт атахтаан, өндөйөн тыынын тэскилэтээри гынан эрдэҕинэ үлтү баран күөрчэхтэнэ ытыллар хомус быыһыттан сирэй-харах көстүбэт туох эрэ хап-хара баҕайыта сыҥан таҕыста уонна атаҕар туран тыа диэки кыадаһыйда. Айдаар ити хап-хара барамай табаарыһа буолуохтааҕын сэрэйэн, кини кэнниттэн соччо бигэтэ суох атахтарынан эмиэ тыа диэки көскөһүйдэ. Ойуурга лаппа киирэн эрэ баран, Айдаар лааҥкыттан иҥнэн абырҕа үрдүгэр туос сирэйинэн баран түспүт табаарын ситтэ. Киһитин хонноҕун анныттан ылан өрө тардыбытыгар анарааҥыта хараҕын мээнэнэн көрбүтүнэн бокуойа суох сирэйин хоту маҕыйда. Ханна? Айдаар киһитин ситэн эргилиннэри тарта. Маҥан ээ, ырааһыйабыт, манан ээ, ырааһыйабыт, хоту диэки тэбиннилэр. Били кутаа оннулаах ырааһыйаларыгар тиийэн биирдэ тохтоотулар. Ыркый эркин иһигэр киирэн дьиэлэригэр кэлбит кэриэтэ сананнылар, үрүт үрдүгэр өрүтэ уһуутаамахтаан арыый тыын ыллылар. Титиэрин төбөтө баттахтыы майардыын барыта хап-хара бадараан, сирэйигэр хараҕын үрүҥэ эрэ кылбайар уонна онон-манан сиритэ-хайата түспүт сиринэн хаан оҕулаабытынан кытарар. Түөһэ иһэ ыстаана бүтүннүүтэ ньып-ньылҕаархай. Кини хаҥас ытыһын түөһүгэр ыга тутта сылдьар, тарбахтарын быыһынан сап-саархай хойуу убаҕас санньылыйбыт. Тугуй ити? Айдаар ыйытта. Сыт сымыыт титиэрин ытыһын түөһүттэн арааран өҥөйөн көрдө: үс этэ ээ, биир да орпотох. Сыгынньах атахтарыгар эрэһиинэ саппыкыларын батарыта анньыталааттарын аҕай кытта күөл диэкиттэн эмиэ бүтэҥи тыас өрө лүһүгүрүү түстэ. Айдаар үрүкзээгин ылыахча буолан иһэн ыһыктан кэбистэ да үрэх диэки ыстанна. Титиэрин кинини саппай уопсуста. Көмүсчүттэр эбиэттээн бүтэн остуолтан туран эрдэхтэринэ уолаттар аҕылаан-мэҥилээн киирдилэр. Туох буолла? Челадзе чиккэс гына ойон турда. Ыйытабын дии туох буоллугут? Тоҕо маннык ыксаатыгыт? Эбиэттэн матымаары дьүһүлэннилэр ини, Дмитрий Косенко балааккатын диэки дьалты хаамта. Киммитий бу эмиэ да титиэриҥҥэ дылы, эмиэ да негр курдук Гиляшев электиир түгэн түбэспититтэн көнньүөрэн, күлэн икки сэҥийэтин субуруйан түспүт бытыктарын туллаҥнатта. Паря, биитэр эн баал маскараакка сылдьан кэллиҥ дуу? Көмүсчүттэр күлсэн тоҕо бардылар. Ыйытабын буолбат дуо? Чыладзе Титериҥҥэ ыган тиийдэ. Эппиэттээ. Куба кубалар Титерин ботугураата. Ханнык кубалар? Ну, оттон көтөр кубалар. Оттон бу туоххунуй? Чыладзе уол сирэйин түөһүн ыстаанын ыйда. Сымыыт. Ханнык сымыыт? Куба сымыыта. Остуолтан туран адаарыҥнаһан эрэр көмүсчүттэр эмиэ күлсэн ньиргийдилэр. Ханнаный сымыыттарыҥ? Чууп иһиттэри хомуйан кытыы диэки суулуу анньан иһэн мырчыстаҕас сирэйи ньылатта. Биитэр бэйэҥ эрэ мэҥиһинниҥ дуу? Бэйэтэ бэйэтэ эрэ Гиляжев тыл кыбытта, биһиэхэ аҕалбатах. Ириккэ диэр хайы-үйэҕэ уоскуйбут титиэрин урукку дьорҕоот бардам титиэрэҕэ кубулуйа охсон өрө дьохсооттонон кэллэ. Бытыспыт бырыдьаагыттара күлэн ардьаҥнаспыт буола-буолаҕыт, билэҕит дуо эһиги титиэрин тоҕо тыынын былдьата ыспытын, эһиэхэ сибиэһэй эти, сымыыты сиэтээрэ, ону өйдүөх акаарыларгыт дуо? Мин оннубар эһигиттэн биирдэскит буола билигин манна туруо суох этэ, онно бадарааҥҥа тимирэн сытыа этэ. Титиэрин хортууһун ханнаный саҥата суох оператор Никитин дьиктиргээбиттии ыйытта. Титиэрин саҥаран субурутан иһэн эмискэ ах баран, төбөтүн Харбанна уонна тула холоруктуу түстэ. Айдаар, хортууһум? Мин барыым эрэ дядя Филипп, Максим чуупка сибигинэйдэ. Иһити кэлэн баран сууйуом. Чэ бар, иһити ити уолаттарга сууйтарыллыа. Максим аттыгар тиит мутугар ыйанан турар халлаан күөх өҥнөөх суугунас тыастаах куркатын сулбу охсон ылаат тииттэр быыстарынан элэгэлдьийдэ. Кэннигэр көрдөөх күлүү күйгүөрэ хаалла. Максим кытыйа алаас саҕатыгар киирээт, чааралаах хопто туораахтанан иһэллэрин көрдө. Кини эмиэ утары сүүрдэ санаатыгар кини да, кыыс да көтөн элээрэн иһэргэ дылылар. «Максим!» Чаара икки илиитин даллаппытынан лыах кэриэтэ тайааран иһэн хаһыытаата. «Уруй, уруй күндэлэс күнүнэн! Чаара!» уол сиртэн-буортан тэйэн күөрэлдьийэн иһэн хардары ыҥырда. «Айхал! Айхал дьоллоох күнүнэн!» Айхал Максим Чаараттан үөрэммит биир бастакы тыла этэ. Кыыстаах уол тарбахтарын хатыйса тарбахтара хатыйса түстүлэр уонна ол курдук илиилэрин араарбакка утарыта көрсөн хардары-таары мичээрдэһэ турдулар. Хопто мин эмиэ баарбын ээ диэн бэйэтин биллэрэн тула көтө сатаан баран иккэрдилэринэн өрүтэ ыстаҥалаата. Эҕэрдэ Хопто Максим ыт төбөтүн хонноҕун анныгар кыбытан төҥкөйөн эрдэҕинэ Хоптото кинини сэҥийэтиттэн салаан ылла. Уол кытыйа алаас соҕуруу өттүгэ өттүнэн дьэҥкир уҥуор кулуһун хороох бэргэһэтинии хоройон, атыттартан ойдом турар хайа диэки хайыста. Ити буолбат дуо, Чочур хайа? Чаара бүгүн уолу ити хайаҕа ытыаран сирин-дойдутун чыычаах көтөр чыпчаалыттан көрдөрүөх буолбута. Ити, диэтэ кыыс. Ол гынан баран бастаан биһиги дьиэбитигэр сылдьыахпыт, эйигин ыҥыртараллар. Эһэҥ дуо? Эһэм суох, сүөһүлэрин кытта барбыта, эбэм эйигин көрүөн баҕарар. Кэлбэтэҕэ тоҕо өр буолла диир. Уонна сүрэхтээбит оҕоҥ Чернушка. Үөрүүнэн, мин эмиэ көрүөхпүн баҕарабын кинилэри. Максим Дархан оҕонньордуун билсиһэ илик уоллаах кыыс тиэрбэскэ сүүрэн баран кэлиэхтэрин сөп этэ да, оҕонньор бу күннэргэ киҥэ-наара алдьанан сылдьара. Онуоха эбии Намылҕа уоллаах кыыс туһунан кэпсээбитигэр соччо сэҥээрбэтэхтик саҥарбыт этэ. Онон кыыс киниэхэ уолу илдьиэҕин дьулайара. «Эбээ, Чаара балаҕан аанын өҥөйөн туран хаһыытаата, Максим кэллэ. Киириҥҥитий?» Оһох кэнниттэн Намылҕа саҥата иһилиннэ: «Тиэтэйэбит, Чочур хайаҕа барабыт». Чэ, эмиэ тиэтэйэн татаакалаата, наһаа ууга-уокка түһэримээрий, киирэн тахсыҥ ээ, итиэннэ сиэнэ кыыс киирэригэр соччо итэҕэйбэккэ бэттэх кэлэн ыҥырда: «Махсыын!» «Здравствуй, эбээ!» Максим иһирдьэ атыллаата. «Эбээ, ити эмиэ Чаара үөрэппит тыла, хайдах эрэ Имэрийэн эрэргэ дылы кырыыта суох сымнаҕас тыл. «Дорообо, дорообо, тукаам!» Намылҕа чугаһаан кэлбит уолу санныттан имэрийдэ. Сатаатар утахха, эмээхсин хаҥас диэки баран мас кытыйалаах төнүннэ. «Мэ, иһэн кэбис Махсыын, сүөгэйдээх суорат». Уол сөрүүн убаҕас соҕус суораты ыймахтаата. Барахсан үүт-хаар испэккэ кураҥхаран сылдьаахтыыр эбит. Намылҕа сиэнин диэки сэмэлээбиттии көрдө. Наҕылыйан аһаан барыах эбиккит. Солобут суох эбээ, Чаара тиэтэйэрин мэктиэтигэр тэпсэҥэлээн ылла. Аныгыскы сырыыга аһыахпыт, билигин Чернушканы көрүөхпүт уонна бардыбыт, кыыһырыма эбээ. Кыыһырбаппын, кыыһыран эрэбин дуо, Намылҕа сиэнэ кыыс үөрэн чаҕылыҥныырыттан эбии үөрэн сэҥийэтэ эйэҥэлээтэ. Үрэҕи туора охтубут тиити далаһала далаһалаан, сиэттиһэн туораатылар, үнүр Чаара ытта сылдьыбыт буор хайатынааҕар чочур хайа ордук туруору эбит, ото-маһа да аҕыйах, арай үөһэ ытыннахтарын ахсын улам кыччаан иһэр титириктэр онно-манна чороһоллор. Максим ыттан иһэн сотору-сотору тохтоон Чаараны көһүтэр уонна көмөлөһөөрү илиитин уунар. Суох-суох мин бэйэм кыыс сырыы ахсын аккаастанар. Хайа ортотун аастылар, суоллара эбии туруору буолан иһэргэ дылы Чаара аҕылаата, уол тохтообутун көрөн ситэ охсоору тиэтэйэбин диэн халты үктэнэн аллара сурулуохча буолан иһэн титириктэн хаптан ылла. Чаара, илиигин суох-суох киһиэхэ соһуллан тахсан баран хайдах хайаны дабайдым диэхпиний. Кыыс уолу ситтэ, кинилэр хоту диэкиттэн кэлэр сөп-сөрүүнүнэн илгийэр тыалга утары хайыһан сирэйдэрин сайа оҕустара турдулар. Оол, олук курдук көстөр дии, Чаара эргиллэн үөһэ хантайда. Итиннэ долбуур кэриэтэ көбүс көнө сирдээ, биһиги онно тиийиэхтээхпит. Чэ, капитан, иннин диэки. Эмиэ ытыннылар. Тиһэх онон ордук күчүмэҕэйгэ дылы хардыы хаалбытыгар Чаара дьэ илиитин Максимҥа уунна. Кырдьык бу тубус-туруору хайа анаан оҥорбукка дылы остуол ньууруттан эрэ кэтит эргиччи курдуу барар быардыйалаах эбит. Көр бу баар, дьэҥкир эбэ хотун, Чаара аҕалыырын кыатана сатыы-сатыы уолу эргилиннэри тардан иннигэр нэлэһийбит Киэҥ дуол диэки хаһаайка бэйэтин дьиэтин-уотун ыалдьыкка көрдөрөрүнүү киэн тутта быһыытыйан далайан кэбистэ: «Көр, киһи аллара хонууга биитэр тыаҕа сылдьан этэргэ дылы муннун анныгар баары эрэ көрөр эбит, онтон-мантан Максим ырааххыы-ыраахха диэри көҕүрүмтүйэ арыллар киэҥ дуолу эргиччи көрө турда, сөҕөн, бэркиһээн, долгуйан. Кини ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоны соччо дириҥник иҥэн-тоҥон билбэтэр да, улаханнык кэрэхсиирэ. Син үгүс музейдарга, быыстапкаларга сылдьыбыта, ол эрээри субу сибилигин иннигэр көстүбүтүн курдук дьикти кэрэ хартыынаны өссө көрө илик. Сөпкө этэллэр эбит, айылҕа улуу художник. Максим хараҕа чаҕылыйан сандаарбытын, кута-сүрэ уйуһуйа долгуйбутун Чаара үөрэ көрдө. Уол ол курдук өр турда, онтон кэнникинэн хараҕын уота улам суһуктуйан, хоолдьуктаах төбөтө хоҥкуйан барда. «Туох буоллуҥ, Максим?» «Суох, суох», уол түҥнэри эргилиннэ. «Эт, Максим, кыыс куолаһа кытаатта, тугуй көрбүккүн сөбүлээбэтиҥ дуо? Хайдах Эн, уол сэмэлээбиттии саҥарбытынан утары хайыһа түстэ, сирэйэ күлүгүрбүт, кыыс алҕас тылласпытын билинэн умса көрдө, оччоҕо «Мин аккаастаныам» диэтэ уол кытаанахтык туох «Туохтан?» «Үлэбиттэн, бу кэрэни алдьатартан. Хайдах? Хайдаҕа диэн туох кэлиэй, үлэбиттэн аккаастаныам онон бүтэр. Уонна Уонна оттон Максимнаах Чаара чочумча саҥата суох турдулар. Чэ, үчүгэй үлэҕиттэн аккаастанаҕын диэтэ Чаара улахан киһи курдук лоп бааччытык оргууй аҕай. Ол гынан баран эн аккаастаммыккыттан дьэҥкири дьүдэтии тохтуо дии саныыгын дуо? Уол хардарбата. Максим адьас кырдьыккын эт. Тохтообот. Оччоҕо эн аккаастанарыҥ кимиэхэ нааданый? Уол саҥарбата. Эйиэхэ бэйэҕэр, Чаара уол диэки нөрүс гынна, тугу эрэ сөбүлээбэтэҕин биллэрэрин үгэһинэн түөһүгэр түһэ сылдьар өрүүлээх баттахтарын кэннин диэки күүскэ эһитэлээтэ. «Маамаҕар, паапаҕар тиийэ охсуоххун баҕарбыт буоллаххына дьиэҕэр тиэтэйэриҥ ол эн быраабыҥ. Ити эрээри бэйэҥ кэпсээбитиҥ. Тетя Нюраҕа тылбын биэрбитим диэн. Журбааҕа эмиэ». Максим саҥарбата, иһигэр кини Чаара этэригэр барытыгар сөбүлэһэн турара. Кини аккаастаммытыттан көмүһү сууйуу уурайыа суоҕа итиэннэ тетя Нюраҕа мэктиэлээбит уолун күрэннэ диэн араастык хоруотаан кэпсиэхтэрэ ол баҕас кырдьык уонна аккаастаннаҕына хайыыр барар дуо күн сарсын Чаара арай ити маамаҕар паапаҕар тиийэ охсуоххун баҕарар буоллаххына диирэ ити баҕас сыыһа этэ Көрбүт этиҥ буолбат дуо эн биһиэхэ кэлэ сылдьыбыт корреспондентканы Чаара ыйытта. Сахаайа Андросова диэни мин эйиэхэ кэпсээбитим дии, көрбүтүм. Ол Сахаайа этэр, дьэҥкир туһугар охсуһуохха наада диэн, охсуһуохха наада. Хайдах? Чаара саннын хамсатан кэбистэ. Хайдах охсуһуохха сөбүн кини бэйэтэ да билбэт. Иккиэн эмиэ харахтара ыларын тухары арылыйар кэрэни одуулаһан турдулар. Бу туран үрдүлэригэр күлүк түспүтүгэр хантас гыннылар, Хайа кэтэҕиттэн икки сүдү бэйэлээх кылбаа маҥан көтөр модун кынаттарын аа-дьуо сапсынан күн сардаҥатыгар кылбаһыйан тахсан кэллилэр. Уоллаах кыыһы ааһан баран илин диэки иэҕиллэн тиэрбэһи кытыйаны эргийэ көттүлэр. Кубалар Чаара ботугураата. Кубалар. Максим эгдэс гына түстэ. Кини кубалары Москваҕа зоопарк көлүйэтигэр уста сылдьалларын көрөрө. Ол кубалар хайдах эрэ пластмассовай оонньууру санаталлара. Оо, балар кыырай халлааҥҥа кылбаһайаннар атыннар эчи сүдүлэрин эчи кэрэлэрин. Бу диэки, чаара соҕурулуу-арҕаа диэки ыйда, Кубалаах диэн улахан күөл баар. Онно былыыр-былыргыттан куба төрүүр үһү. Биһигини кыра эрдэхпитинэ ол күөлгэ чугаһыырбытын буойаллара. Эһэм быйыл онно эмиэ ити үлүгэр тыастан-уустан куттаммакка куба төрөөбүт диэн сөҕөн эрэрэ. Үчүгэйдэриэн, Максим сөҕөн саҥаллайда. Сирдэрин, дойдуларын көрө сырыттахтара. Эһэм эппитэ ээ, Чаара ситэ саҥарбакка тохтуу түһэн ылла. Эһэм эппитэ, кубалар билигин сымыыттарын баттаан сыталлар, күһүөрү оҕолорун көтүттэхтэринэ эрэ күөллэриттэн арахсаллар диэн. Оччоҕо тоҕус сымыыттарын хаалларан Атыттар буолуохтара дуо? Максим манна кэлиэн аҕай иннинэ аһыыр остуолларын аттыгар буолбут түгэни өйдүү түстэ. Мааҕын чууптан хайдах эмэ гынан көҥүллэтэ охсубут киһи диэн тиэтэйэн олорон онно истибитин көрбүтүн соччо улахаҥҥа уура санаабатаҕа. Билигин эрэ ыар кутурҕаҥҥа тиксибит быһыынан саҥата суох аа-дьуо дайбанан эргийэ сылдьар көтөрдөрү көрөн эрэ баран дьэ өйдөөтө ол тугун ханныгын уонна абытыйбытын омунугар сымыһаҕын быһа ытыран дьиппиэрэн турда атыттар буолбатахтар чаараа диэтэ кини тииһин быыһынан сыыйан ити кубалаах кубалара Ону эн хантан билэҕин кыыс уол куолаһын дьиктиргээтэр да итэҕэйбэтэхтии ыйытта. Билэбин, диэтэ Максим уонна кыыска аҕыйах тылынан бүгүн күнүс титиэрин түөһэ бүтүннүүтэ саһара ньалҕарыйан төннүбүтүн туһунан кэпсээтэ. Оо, тугун сүрэй, Чаара куолаһа титирэстии түстэ. Хайдах илиилэрэ баран, ол иһин муҥнаахтар, кубалар үс төгүл эргийэ көтөн баран тус хоту диэки түһэ турдулар. Бардылар. Максим Кыыһы уоскута сатыырдыы кини кутурҕанын үллэстэрин биллэрэн илиитин ыга тутта. Бардылар. Бырастыылаһан, эргийэн бардылар. Чаара тыынара кылгаан имэ ити итийбэхтээн ылла. Итиэн аны хаһан да эргиллиэхтэрэ суоҕа дуо? Туох үчүгэй, үтүө кэрэ баара барыта дьэҥкиртэн ити курдук төннүбэттик күрэниэх бэйэтэ дуо? Истиҥ доҕоттоор букатыннаахтык арахсан, хаалларан барбыттарыныы тулаайахсыйыы кура сиэйитэ кыыс сүрэҕин быарын үүйэ ылла. Чаара көҕөрүмтүйэ сандаарар саҕахха өссө да туналыйар кубалар кубалары хараҕыттан араарбакка туран ытамньыйан сибигинэйдэ: «Барымаҥ даа, кубалар, кубалар барахсаттар, барымаҥ даа!» 24. Платон Остапович, мин Дьэҥкиргэ лаборааммын ыытаары гынабын. Туруупкаҕа гидрохимическай лаборатория сэбиэдиссэйэ Орлова ааттаһар саҥата иһилиннэ. Үнүрүүн эмиэ кини тахса сылдьыбыта, кини билэр. Любовь Васильевна Якутскайтан управлениеҥ начальнига туох диэбитэй? Лось бэҕэһээ Якутскайы кытта ууну харыстааһыҥҥа уонна табатык туһаныыны хааччыйарга Лена бассейнынааҕы управление диэн уһун ааттаах тэрилтэни кытта телефоннанан телефонунан кэпсэппитэ уонна дьэҥкир туһунан сэһэргээн туран бэйэлэрэ тута кэлэ охсор кыаҕа суох буоллахтарына промприбордар үлэлэрин тохтоторго олохтоох лаборатория сэбиэдиссэйигэр дьаһал биэрэллэригэр көрдөспүтэ. Тус бэйэҥ тахсыахтааххын диэбитэ да. Мин эмиэ инньэ дии саныыбын Любовь Васильевна. Оннугун оннук да тумуулуубун ээ. Бүлүтүөннаахын да, суоҕун суох да ылыахпын сөп. Ыла сатаабаккар сүбэлиибин. Итиэннэ тустаах эбээһинэскин толороргор көрдөһөбүн диэтэ лось дьэбирдик. Кини ити көрдөһөбүн диэтэр даҕаны онтуката кытаанах бирикээс кэриэтэ иһилиннэ. Баһаалыста сибилигин манна кэлэ оҕус, чаас аҥарынан вертолет көтөр. Ой, вертолет дуо? Ой, трубкаҕа аҕылас тыын иһилиннэ. Лось Орлованы соруйан эрэ исполкомҥа ыҥырда. Кини дьахтары аэропорка киллэрэн бириискэлэртэн көмүһү хомуйа барар вертолекка бэйэтэ олордон ыытар санаалааҕа. Дьахтары көһүтүө да суохтарын баттаһа тиийдэҕинэ да ылымыахтарын сөптөөҕө. Ол иһин кини аэропорт начальнига үрдүттэн мин киирэрбин көһүтүҥ диэн эппитэ. Хайа итиэннэ сэбиэдиссэйбит дуома туох тэрилинэн көтөрүн көрөн тиэрэ түстэҕинэ эмиэ көҥүлэ. Вертолет диэн истэн билигин да уой-аай бөҕөнү түһэрдэ дии. Көрөн, көппүтүн итэҕэйэн тахсар ордук. Уонча мүнүүтэнэн кабинет ситэ аһыл аһыллыбатах аанынан ойоҕоһунан буолан төбө, көҕүс, атах эҥин диэн соччо арааран биллибэт хара ылтаһын бүрүөлээх төгүрүк халааҥка оһоххо дылы сууп-суон мөп-мөкөнүк фигура кыбылла-кыбылла киирдэ. Кэнниттэн хорос кыыс куул быһаҕаһын саҕа тобус-толору суумканы киллэрэн истиэнэҕэ өйөннөрдө уонна саҥата суох куй-мукус гынан хаалла. Үтүө күн, Платон Остапович үллэҥнэс өрүү пуховай былаат иһиттэн Орлова саҥата иһилиннэ. Тиэтэйэммин дьахтар былаатын сүрэн түү куопта таһынан кэппит дыраап сонун устаары гыммытын лось тохтотто. Любовь Васильевна сибилигин бардыбыт. Бэйи тыын ыла түһүм, һуу, дьахтар былаатын кэтэҕэр сыҕайан эттээх кубаҕай сирэйин быктарда. Пломбалыыр тэрилгин ыллыҥ дуо, Любовь Васильевна? Ылан-ылан, дьахтар суумкатыгар хайыста. Итиччэ улахан дуо ол тэрилиҥ? Ээ, туох улахана кэлиэй, кыракый ити өйүөм, күнү быһа сылдьарым буолуо дии. Лось саҥарбата итиччэ элбэх өйүөнэн хас да хонуохха сөп диэн иһигэр сонньуйа эрэ санаата. Бэйэ эрэ ол мин хайаан да пломбалаатахпына сатанар дуо? Хайаан да, Любовь Васильевна, арай үнүргү сэрэтиибитин толорбот буоллуннар. Син биир, кинилэр толорбут буоллуннар. Син биир кинилэр онно көмүһү сокуоннайа суох сууйаллар. Управлениеттан эйиэхэ инньэ диэн эппэтэхтэрэ дуо? Этэрин эппиттэрэ манна кыыһырыахтара суоҕа дуо? Кыыһырдыннар, эн онтон эҥини иҥниэ суох тустааххын, эбээһинэһиҥ оннук. Оо дьэ, урукку үлэбэр олорбоккобун. Тиэтэйиэх Любовь Васильевна, дьахтар былаатын моонньо суох төбөтүгэр эринэн иһэн эргичийэ түстэ. Хайа били кыыһым, таһаҕасчыт буолан абырыах киһи дии эмиэ. Буоллун, баһаалыста, луось суумканы ылан ааны тэлэйдэ. Вертолет көтөөрү бэлэм турар эбит, ону көрөн баран Орлова кэннинэн тэйбэхтээтэ. Платон Остапович, мин манныгынан төрүт көтө иликпин диэн аһыннарыы куолаһынан, итиэннэ салгыҥҥа «Кытаат, хотойчоон буол, Любовь Васильевна, араспаанньаҥ да оннук дии». Лось дьахтары өйөөн ытыаран вертолекка олорто. Любовь Васильевна өйдөө, ууну тохтотор сири сибилигин оҥоробут, көһүн көһү тэҥин диэхтэрэ, ону төрүт истимэ, субу вертолетунан төнүн. Лось пилокка хайыста, Валентин Тимофеевич эн эмиэ өйдөө, Любовь Васильевнаны илдьэ кэлэҕин. Суох-суох вертолеттан тоҕо хаалыахпыный? Орлова ким эрэ хааллара сатыырын утарар курдук кыыһыра быһыытыйан саҥа аллайда. Чахчы хаалыа суоҕа, ол баҕас эрэбил элэ-была тылларын истибэккэ үлэлэрин тохтоторо эрэ буоллар дии санаата Луоч вертолет ааныттан тэйэн иһэн. Орлова салгынынан айанныырга кырдьык үөрүйэҕэ суох эбит вертолет салгыҥҥа өрө дэгдэйэн тахсыаҕыттан кини хотуолаан сор бөҕөнү көрдө экипажка пассажирдарга өттүктэригэр бэстилиэттээх дьахтарда эр киһиэхэ баар хаһыаты быраата кэлин хата өй ылан биир полиэтиленовай мөһөөччүгүн таҥнары сүөкээн ону айаҕар туттан абаранна. Райисполком председателэ ону көрбүтэ буоллар дьаныһан ыыппытын кэмсинэ хаалыа хааллаҕа. Дьахтар өҕүйэрин омунугар икки хараҕа субу уһуллуу ыстанан тахсыах хайалаах буолан күн сарсын аат үлэтиттэн аккаастанарга бигэтик быһаарын быһаарынан бүппүтүн кэннэ дьэ кэмниэ кэнэҕэс харгыга кэллибит диэн буолла. Бу сырыыга Лыков хаарты Лыков харгыга маҥнай тиийдэ. Орлова кинини бу муҥнаах ыраах айаҥҥа сылдьарга тиэрдибит көмүсчүттэргэ эрдэттэн кыыһыра саныы-саныы икки эр киһиэхэ өйөттөрөн вертолеттан нэһиилэ түстэ. Ханнаный манна бригадир дуу, председатель дуу? Кытаанах сиргэ лаппаччы үктэнээт дьахтар суостаахтык саҥаллайда. Билигин манна ким да суох. Лыков мүчүк гынна. Ол иһэллэр. Орлова сонун нэлэккэйдэнэн кумааҕыларын бэрийэ-бэрийэ өрүтэ тыыммахалыы турда. Үс киһи кэлэн сүгэн аҕалбыт ыарахан бааҥкалардаах кууллары дьахтардаах эр киһиэхэ туттаран, кумааҕыга тугу эрэ суруйан хардары-таары илии баттаатылар. Табаарыс Чиладзе, эйигин табаарыс Орлова күүтэр, Лыков биригэдьиири ыҥырда. Чиладзе диэтэ анарааҥҥыта чугаһаан сөбүлээбэтэхтии дьахтары үөһэттэн таҥнары көрө-көрө. Гидрохимическай лаборатория сэбиэдиссэйэ Орлова: «Ну, эн миигин нуунуукайдаама, дьахтар өрө кыынньа түстэ, мин көлүүр ата буолбатахпын, ха!» диэн кэбистэ Чиладзе соһуйбуттуу ол да гыннар сирэйигэр биир да утах ибир гыммата. «Бу эн илии баттаабытыҥ дуо?» Орлова суруктаах кумааны тэниҥнэттэ. Үнүрүүн Чиладзе лаборантка кыыс көрдөспүтэ бэрдиттэн аһынан илии да баттаабытым буолбатах көннөрү субуйа тардыбытын биллэ. Ну мин бу сырыыга Орлова Чиладзе нуутун кулгааҕын таһынан аһарда. Манна суруллубуту толордугут дуо? Баран көрүөх. Көрөр туох да суох Чиладзе быһа баттаата. Син биир баран көрүөх Орлова Лыковка хайыста «Табаарыс пилот, суумкабын» Чиладзе саҥата суох эргиллэн промприбор диэки сулбу-халбы хаамта, Орлова Лыковтыын кинини ырааҕынан хаалан эккирэттилэр, киһилэрин промприбор аттыгар ситтилэр, биир кэм лаҥкынас лыһыгырас туос ортотугар тыас ортотугар киирэн, дьахтар кулгааҕын саба тутунна уонна өрө хантайан Чиладзеҕа тугу эрэ хаһыытаата. Анарааҥҥыта тугу да истибэтэх курдук чиккэллэн турда. Дьахтар эмиэ хаһыытаата. Чиладзе турбутун курдук дьахтары үрдүнэн уҥуоргу тыаны көрөн уоһа ньимийэн турда. Дьахтар промприбор диэки эргиллэн атаҕынан сири тиҥилэхтии-тиҥилэхтии часкыйда. Промприбор тыаһа ууһа эбии бэргээбиккэ дылы буолла. «Тохтооҥ!» Лыков хабараан хаһыыта туорайда, промприбор ньим барда. Чиладзе пилотка хабыр тылы пилокка хабыр тылы этиэхтии дьүккүс гынан иһэн тохтоото. «Эн Чиладзе Гурам Георгиевич диэҥҥин булбат дуо, бригадиргын булбат дуо?» дьахтар ыйытта. Чиладзе саҥата суох биллэ-биллибэттик кэҕис гынна. Орлова аттыларыгар сытар хаптаһын дьааһыкка олорон эрдэттэн бэлэмнээбит бэлэмнээн аҕалбыт кумааҕытыгар эбии аҕыйах тылы суруйда: «Товарищ Чиладзе, эһиги үлэҕитин тохтотобун. Үнүрүүҥҥү Эппити толорботоххут уонна бу сиргэ сокуоннайа суох көмүһү сууйаргыт быһыытынан Орлова лиистэри уунна. Манна илиитэ баттатала. Чыладзе кумааҕылары ылбакка дьахтары эмиэ үөһэттэн таҥнары көрөн түһэрдэ уонна эмиэ саҥата суох аргы эргиллэн киэр хаамта. Илии баттаабаккын Орлова чаҥкынаата. Табаарыс пилот, туоһу буолуоҥ. Онтон үөһэ промприбор диэни хаптайан хаһыытаата. Ээй, түс манна. Сырдык баттахтаах үп-үрүҥ сирэйдээх үрдүк уол түстэ. Эн аатыҥ кимий? Максим Белов. Онно өссө ким баар? Ыҥыр. Айдаар. Максим ыҥырда. Эн кимҥиний? Дьахтар аадьуо иҥнэҥнээн аллара түспүт уолу ыйыта тоһуйда. Бырдаахап, Айдаар ботугураата. Вентильгит ханнаный? Онно илдьиҥ. Уолаттар дьахтары носуостан кэлэр турбаҕа эттилэр, субу-субу тохтооҥ, дьахтар аҕыластаата. Тохтооҥ. Итиэннэ кини Лыковка көмөлөһүннэрэн носуостан уу кэлэр турбатын вентилин тиһэҕэр тиийэ сабан ынчыктаста уонна сымнаҕас боробулуоханан хамсаабат гына ыга баайан баран түмүгүн кыра тимэх саҕа халыҥ төгүрүк сибиниэс иһинэн аһарда уонна дьоҕус чыскы курдугунан ол сибиниэһи ыга тутан бэлиэ түһэрэн пломбалаан кэбистэ. Манна илиитэ баттаталааҥ, Орлова били Чыладзе илии баттаабатах лиистэрин уолаттарга уунна. Максимнаах Айдаар ол лиистэри соччо бодуйан аахпакка да эрэ аҕа дьон суруйалларын толоро үөрэммит үгэстэринэн тиэтэйэ-саарайа илии баттаан кэбистилэр. Маны бригадиргар биэрээр, Орлова биирлии Максимҥа уунна. Эмискэ үрдүлэригэр киҥнээх саҥа дуорайда. «Тугу гынаҕыт манна?» Максим аттыларыгар баар буола охсубут Чиладзеҕа кумааҕытын үҥүлүттэ, анарааҥҥыта өс киирбэх хаба тардан ылаат өйдөөн көрө түстэ уонна хайыта тыытан кэннин диэки эстэ. «Туоһу буолуоххут, Орлова бабдьыгыраата. Тугу гынаҕыт диибин диибин манна?» «Пломба», Орлова суон сөмүйэтин чочоҥнотто. «Пломба». Чиладзе кыбдьыгырыы түһээт аллараа диэки нөрүйэн эрдэҕинэ дьахтар кинини түөскэ аста уонна сүр сылбырҕатык пломбатын үрдүгэр лаппаччы олорунан кэбистэ. Барыҥ, үлэлээҥ, Чиладзе уолаттарга бардьыгынаата. Тоҕо кэллигит манна? Максимнаах Айдар айдааннаах сиртэн куота охсор сылтах көстүбүтүттэн үөрбүттүү промприбордарын диэки тэбиннилэр. Бу туох көрөй нарай? Тоҕо Тетерины ыҥырбаккыт? Сүүрэн тыын быһаҕаһынан тыынан кэлбит Тетерин хортууһу хортууһа суох баттаҕа ыһыллан онон-манан хараара хаҕырбыт баастардаах кыһыл сирэйэ ымайыаҕынан ымайан Орлова иннигэр аҥар атаҕынан тобуктуу түһэн сүгүрүс гынна «Барышня, адьас мин идеалым эбиккин. Киһи кэм тугу тутуоҕа-хабыаҕа баар курдук көрөбүн. Аны бу туохпут комигай?» Орлова атаҕын хомунан тардынна. «Комик буолбатахпын, барышня, дьахталлар алдьархайга тэппит трагиктара сордоохпун». Табаарыс Орлова кэм кэллэ, Лыков харытын чаһытын тоҥсуйда. Дьахтар олорбутун курдук лаппаччы олорон Чиладзеҕа эргичис гынна уонна эмиэ сөмүйэтин чочоҥнотто. Пломбаны тыытыаҥ, сууттаныаҥ. Чиладзе туора силлээн баран киэр хаамта. Сууттаныаҥ буолан абытайы доҕор тисиэрин суох хортуһун кэтэҕэр анньынардыы хамсанаат ойон туран туора ойдо. Туруйалаахха Парамонов вертолет салҕалас кирилиэһинэн нэһиилэ сири булбут Орлованы илиитин үрдүгэр түһэрдэ. Дьахтар гидрохимическэй лаборатория сэбиэдиссэйэ буоларын истэн баран сирэйэ-хараҕа эбии ньалҕарыйда. «Эй, табаарыс!» Парамонов нөрүс гынна. «Орлова, Ээ, биһиги саллааттар буолбатахпыт, араспаанньанан ыҥырсыаҕы аатыҥ, аҕаҥ аата ытыктабыллаах Любовь Васильевна. Ээ, Любовь Васильевна, ыраах айантан кэлбит киһи сылайдаан буолуо, отуубутугар тахсан итии киллэриэҥ буолаарай, сибиэһэй балык ыһаарыламмыта. Салгыҥҥа хачайданан, өҕүйэн, сэниэтэ истэн аһыыр баҕата букатын мэлийбит Орлова Парамонов диэки суостаахтык көрөн кэбистэ. Суох-суох, үнүрүүҥҥү ыйааҕы толордугут дуо? Ити ыйытыыттан Парамонов ньыхыйа түстэ. Толорон-толорон толорбот диэн кэлиэ дуо? Баран көрүөх, суумкам бу баар, Лыков мааҕыҥҥаттан илдьэ сылдьар суумкатын көрдөрдө. Чэ, хаһаайын, сирдээ. Парамонов вертолету бииргэ көрсүбүт үлэһиттэригэр тугу эрэ дьаһайда уонна суумканы Лыков илиититтэн эһэ охсон ылла. Валентин Тимофеевич эн балааккаҕа тахсан балыктамсай, баһаалыста. Сатаммат Иван Ильич, Любовь Васильевна туһугар мин эппиэттиибин. Эн ол летчиккын дуу, телохранительгин дуу? Хайата да, Лыков күллэ, дьээбэрин туора тэбэ сылдьар бытыгын туллаҥнатта. Парамонов кинини дьэбиннээҕинэн күрдьүөттүү көрөн иһэн дьахтары Дьахтара хайыспытыгар эмиэ ньалхарыйа түстэ уонна ыалдьытын хонноҕун аныттан ылан сыста түһэн төкүнүйэн истэ. Үлэлээн ньиргийэ турар промприборга тиийэн Парамонов сүр сыыдамнык өрө сүүрэн таҕыста. Им-дьим буола түспүтүгэр сирэйэ бүтүннүүтэ бар түүнэн саба үүммүт операторга тугу да тугу эрэ сибигинэйдэ. Табахтаатыннар сүгүн кэпсэттиннэрдиннэр, диэтэ Парамонов ыалдьыт дьахтарын эмиэ хонноҕун анныттан өйүү тута-тута. Парамонов промприбор анараа өттүгэр били үнүрүүн Сахаайаҕа көрдөрбүт сиригэр илтэ. Үнүрүүҥҥүттэн атына диэн хайыр тааһы күртэрэн даамба дуома оҥорбуттар, уу мустуохтаах сирин арыый дириҥэппиттэр, кирдээх ууларын турбанан манна түһэрэллэр эбит да, даамбаттан иҥнибэккэ таас быыһынан үрэххэ син биир сүүрүгүрдэ турар эбит. Иннигинэн бэттэх дириҥэппит сирдэрин түгэҕин эрэ сабар уу хаалбыт. Лаборатория сэбиэдиссэйэ кирдээх ууну мунньар сир туох ханнык буолуохтааҕын сураҕынан эрэ билэрин тута сэрэйэн Лыков диэки сэрэхэчийбиттии көрө-көрө Парамонов киэн туттар быһынан далайан кэбистэ. Бу оҥордубут эһиги ыйыгытынан сүгүрүс гынна. Кирдээх ууну манна мунньабыт Ол муспут уун ханнаный Лыков эҕэлээхтик ыйытта. Эй, эн мэһэйдээмэ, дьон кэпсэтэрин. Парамонов киниэхэ көхсүнэн буолла. Любовь Васильевна, ити киһи тылын истимэ, уу манна мустуоҕа, ити билигин кыра дефектаах буолан. Эх, Парамонов, Парамонов, Лыков бэркиһээн төбөтүн хамсатта. Эн сатаатар таҥараттан тардыныа эбиккин. Мин таҥараны итэҕэйбэппин, Парамонов кэннинэн туран хардарыста. Чэ быһата уу мунньар сир суох диибит, Орлов утары этиппэт быһынан саал былааттаах күтүр улахан төбөтүн өрө аста. Ханнаный водоводуҥ? Хайдах суох, бачча үлүгэри көрөн туран. Уута суох уу мунньар сир баар үһү дуо? Баар буолумна ууланыа буоллаҕа дии. Барыах, барыах. Орлова эмиэ Лыковы көмөлөһүннэрэн үрэхтэн уу тахсар турбатын пломбалаан кэбистэ. Парамонов утарыласпата, өрөлөспөтө, соломо сэлээппэтин устан көлөһүнүн сото-сото, саҥата суох өрүтэ уһуурбахтыы турда. Аны кискэр барыах, дьахтар дьарыйда. Парамонов ыалдьытын эмиэ хонноон анныттан бигии тутан улгумнук иккис промприбор үлэлиир сиригэр барда. Онно уу мунньар сирдэргэ син балачча уулаах эбит да Орлова уу сүүрдэр турбаларын эмиэ пломбалаата. Манна эмиэ дуо, бачча баһаам уулааҕы, эрэ диэн хаалла Парамонов. Буоллун, мин райисполком председателин дьаһалын толоробун диэтэ Орлова уонна боротокуолун ситэри суруйан Парамоновка сөмүйэтинэн ыйан биэрдэ. Манна илии батта. Ой, накасанньа, бу баҕас көрөн туран хара балыыр ээ диэн ботугуруу-ботугуруу Парамонов боротокуолу аахпакка да эрэ илии баттаата итиэннэ эйэҕэс хаһаайыҥҥа кубулуйа охсон тыаҕа буруо тахсар сирин диэки илиитин уунна. Дьэ билигин күндү ыалдьыттар баһаалыста онно тахсыаҕын, ухаа оргуйан эмис балык ыһаарыланан бэлэм турар. Эбиэттээн бүтэргит саҕана уу тохтотор сирдэр этэр курдук в ажуре буолуохтара. Мин билигин дьаһайыам, оччоҕо бу абааһы пломбаларын устан кэбиһиэххит, оннук буолбат дуо? Салгыҥҥа сылдьан аһыыр баҕата көбөн кэлбит Орлова саарбахтыыр быһыынан тыа диэки вертолет диэки олбу-солбу көрөн ылла. Баһаалыста Любовь Васильевна, Парамонов да күнүс гынан дьахтарга сыста түстэ. Балык да балык, ам-ам, амтаһыйан айаҕын хамсатта. Итинник балыгы эһиги үйэҕит тухары айаххытыгар уга иликкит буолуо. Лыков саҥата суох Орловаҕа вертолет тыкыйда. Кэбис сатаммат балыккар баһыыбат табаарыс Парамонов Орлова дьулурҕатык инники хардыылаата. Хайдаах Парамонов соһуйбутун мэктиэтигэр өрүтэ тэйиккэлээн дьахтар иннигэр мөкүнүс гынна. Оттон биһиги Дьаһал оннук. Ким дьаһалай ол? Эппитим дии райсовет председателэ Лось Платон Остапович киэнэ. Биһигини кини дьаһайбат. Комбинат дьаһайар. Зорины кытта кэпсэппиккит дуо, пломбалыыбыт диэн? Төһө эмэ кирдээх ууну тохторор сирдэри оҥорбуппут үрдүнэн дьаһалы толоробун диибин. Оччоҕо биһиги, биһиги хайыыбытый, үлэлээбэккэ турабыт дуо? Дьахтар саҥата маҥнайгытынааҕар сымныы быһыытыйбытыттан эр ылан Парамонов куолаһын Ньалҕааркай дорҕоонноро сүтэн, устунан өссө хабырыйталыах курдук буолан истэ. Ким төлүөҕэй биһиэхэ таах турбут күннэрбитин эн дуо, эн хармааныҥ онно тук буолуо дуо? Биир-биэс тыла суох ыраас харчынан уурдаран ылыахпыт, советскай харчынан, уу харчынан, сиэптэн хостуур кэм кэллэҕинэ ээ, ол дьаһал биэрбит председателин бэйэтин сиэбин хастыа суоҕа, эйигин ыйан биэриэҕэ, өйдүүгүн дуо ону? Лыков аҕылас буолан эрэр. Орлованы хонноон анныттан тутан иһэн хаста да илин-кэлин түһэр Парамоновка кэтилиннэ. Иван Ильич, биһиги тиэтэйэбит, бэйэҥ билэҕин, сылдьар бириискэбит элбэх, хата тиийэн туттарар көмүһүн кумааҕыларын оҥортуоҕус. Кыһаллыма туттарыллыа, хата кини тиэтэйэр үһү, оттон биһиги мантан инньэ быар куустан олоруохпут үһү дуо диэн иһэн Парамонов пилоту ойоҕолуу түһээт ааттаһар куоланан эттэ: «Валентин Тимофеевич, эн миигин үгүс сыл билэҕин. Любовь Васильевна эйигиттэн хаалыам диэн куттанар быһыылаах сэгэртэй. Валентин Тимофеевич, биир чаас көһүтэ түс эрэ. Биир эрэ чаас, сыччах биир чаас. Суох-суох диэтэйэбин. Эмискэ Парамонов икки илиитин күөйэ туппутунан иннилэригэр баар буола түстэ, кыыһырбытын омунугар сирэйэ үллэ кытарбыт хараҕа быһах биитинэн саҕа кылайан көстөр буолбут. Эһиги бу советскай дьонноргут дуу, суох дуу, көмүс ийэ дойду өстөөхтөрдүүн утарылаһар күүһүн бөҕөргөтөр диэни хаһан да истибэтэххит дуо? Ити аата биһиги, эһиги Советскай Союз күүһүрүөн баҕарбат буоллаххыт, Советскай Союз өстөөхтөрүн кыайыан баҕарбат буоллаххыт. Ити хабыр буруйдааһыннардаах тыллартан чаҕыйан тохтуу биэрбит Орлованы Лыков вертолет аанын диэки дьөгдьөрүттэ. Эппиэттиэххит, хайаан да эппиэттэнэн тэйиэм. Орлова салгыҥҥа өрө тахсан иһэн вертолет түннүгүнэн Парамонов соломо сэлээппэтин тыал көтүтэн илдьэ бара турбутун, оттон бэйэтэ икки илиитин өрө ууна-ууна айаҕын биир кэм аппаҥнатарын көрдө. Эппиэттиэҥ, эппиэттиэҥ диир быһыылаах. Ол айах. Орлова сонун эҥэрдэн тиксиһиннэрэ харбаабытынан кумуччу тутунна. Вертолет киинигэр Таастаахха Вертолет оройуон киинигэр Таастаахха лаппа киэһэриитэ күн хайа кэтэҕэр түспүтэ ырааппытын кэннэ борук-сорук буолан эрдэҕинэ төнүннэ. Сахаайа соҕотох хонор буоллаҕына дьиэ бараммат үлэтигэр түбүгүрэн иһит-таҥас суйан өтүүктээн муоста сотон биитэр тугу эмэ суруйан хаһыат кинигэ ааҕан телевизор көрөн олус хойутаан сытар идэлээҕэ. Бу киэһэ ханна эрэ тиэтэйбиттии бэрт сууххайдык астанан аһыы охсоот, олоппоһуттан өр турбакка олордо, соччо туох да чопчу санаата суох холодильнигын аанын тонолуппакка одуулаан ол курдук олорбохтоот, өй ылбыттыы олоппоһуттан өндөйөн иһэн төттөрү түстэ. Бу өйдөөтөҕүнэ кини тугу гыныан баҕарбат эбит, үлэлиэн да, ааҕыан да. Тугун дьиктитэй, кини урут хаһан да маннык буолбат этэ ээ. Бу күннэргэ Сахаайа Тамилин сүбэтинэн ыстатыйатын хос суруйда, ону суруйаары комбинат директорыгар Зориҥҥа, райисполком председателигэр Лоська сылдьыталаата. Михаил Яковлевич оҕонньор дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу соччо суолта биэрбэтэхтии, «Ээ, ол кыратык разведкалаан сууйуу, үрэҕи киртитэллэр дуо? Кирдээх ууну тохтотор сирдэрэ суох дуо? Баар буолуохтаах этэ ээ, оннук диэн сыыһа бөҕө буллаа дии, бэйэ кэһэтэ түһэн биэриллиэ» диэтэр да, Сахаайа кинини соччо итэҕэйэ санаабатаҕа. Оҕонньор ити тыллары дьиҥ-чахчы ис-иһиттэн абатыйан сэмэлээн эппэккэ хайдах эрэ сүрэҕэр-быарыгар чугаһаппакка, куолутугар эрэ этэргэ дылыта уонна хараҕын куоттаран сиирэ-халты көрөрө, мүлүк-халык туттара. Сахаайа билиҥҥэ диэри саастаах дьон иннилэригэр киирдэҕинэ сүрүн кутун баттатара, онон төһө да саарбахтыы санаатар, ууну уоту ортотунан ааспыт атын журналистар курдук өҥөр тиийэ иҥэн-тоҥон токоокколоһор кэлси дуо, ээҕи кытта тахсарыгар тиийбитэ. Арай кэккэ кабинекка киирэн ханна эрэ бараары плаһын кэтэ турар кылаабынай инженертэн дьэҥкиргэ чахчы разведкалыыр сууйуу ыытыллар дуу диэн ыйыппытыгар анарааҥыта инньэ дииллэр дии диэн чопчу тугу да эппэттик күдээринэ хардараат тилигир гыммыта. Хата лось эппиэттири кылгас уонна быһаччы этилэр. Сахаайа Зорин эппитин хатылаабытыгар кини сымыйата диэн кэбиспитэ уонна онно көмүс баарын чуолкайдаары буолбатах, былааны толороору сууйалларын, ол сир комбинакка өссө туттарылла илигин, онон онно көмүһү сууйуу сокуону кэһэн туран ыытыллар ыытылларын быһаарбыта. Оннук буоллаҕына эһиги тоҕо дьаһал ылбакка олороҕут Сахаайа бэркиһээн ыйыппыта. Хомойуох иһин ити биһигиттэн эрэ тутулуктаах буолбатах, луос үөһэ тыынан кэбиспитэ. Кимтэн тутулуктааҕый? Райкомтан. Райком билэр дуо итини? Лось илиитин нэлэтэн баран мичээрдээбитэ буолбута. Райисполком, райком оннугар эппиэттээбэт, итиннэ райком эрэ эппиэттиэн сөп. Итиэннэ олоппоһуттан туран тохтуу түһээт дьахтар тахсан барар санаата суоҕун билэн кабинет кабинетын иһигэр төттөрү-таары хааман иһэн балтыгах остуол нөҥүө олоппос өйөнөрүгэр тайаммыта. Сахаайа кинини утары көрбүтэ. Чоччоҕо мин райисполком председателиттэн ыйыппакка доҕорбуттан ыйытабын. Платон, итини барытын Мэндэ билэр дуо? Лось аҕала сатаан күлбүтэ буолбута. Эн итини Мэндэттэн бэйэтиттэн ыйытарыҥ ордук. Сахаайа нөрүс гыммыта. Мэндэ билэр дуо? Лось бэйэтэ да өрө тараанылла сылдьар баттаҕын өрүтэ анньыммыта. Суох киһи туһунан. Киһи туһунан кэпсэтэр хопко-сипкэ маарынныа суоҕа дуо? Сахаайа олоппоһугар төттөрү олорбута. Платон олор. Оччоҕо билигин мин эн доҕоруҥ буолбатахпын, журналиспын. Журналистка кырдьыгы этэр хоп-сип аатырбата буолуо дии саныыбын. Платон Остапович эппиэттииргэр көрдөһөбүн. Кэрэмээһэп билэр дуо? Луос дьахтар дьаныһан ыйытарын сөбүлээбэккэ биллэ-биллибэттик уоһун кырыытынан чыпчырынан кэбиспитэ. Сахаайа Захаровна дьэ, кыһалҕалаах киһигин доҕор, умса туттан остуолун сирэйин одуулаһан олорбохтообута, онтон быһаарыммыт быһыынан өрө көтө түспүтэ. Билэр. Буолаары буолан, үчүгэйдик. Сахаайа итинник эппиэти эрдэттэн күүппүт буолан соһуйбатаҕа. Өссө биир уонна тиһэх ыйытыым. Платон Остапович Аартыкка мунньах туһунан кэпсии Кэпсииллэрэ кырдьык дуо? Луось төттөрү ыйыппыта. Туох диэн кэпсииллэрий? Сахаайа ол мунньах туһунан истибитин быһыта-орута хатылаабыта, луось кэҕис гыммыта. Кырдьык. Сахаайа бэҕэһээ ыстатыйатын суруйан Томилиннаах Соколовка көрдөрөн баран Алла Андреевнаҕа туттарбыта. Кини тиэтэйэрэ, дьэҥкир дьылҕатыгар биир да күн улахан суолта суолталааҕын өйдүүрэ. Кини тиэтэйэр, атыттар тиэтэйбэт быһыылаахтара. Бүгүн ээр-сэмээр кэтэһэ санаа сатаата да кини ыстатыйата редактор хоһуттан быкпата. Урут Сахаайа соҕотох хааллаҕына да мэндэтин санаатар эрэ көтөҕүллэ үөрэ-көтө түһэр буолара. Ыраах да буоллун, чугас да буоллун мэндэтинии Мэндэтиниин мэлдьи бииргэ сылдьарга дылыта, билигин мэндэтэ киниттэн хайдах эрэ ыраатан хаалбыкка дылы. Сахаайа ойон турда уонна аһаабыт иһитин соннук остуолга хаалларан утуйар хоһугар барда. Оронун оҥостон хос-хос үллүнэн сытаат уотун умулуннарда. Үллүннэр да этин-сиинин бүтүннүүтүн саба кууспут тымныыттан куоппата. Ол тымныы хас тымырын, хас силгэтин ааҕа тарҕанарга дылы. Мэндэ Мэндэ, Мэндэчээн, Чээн дьахтар улам оргууйдук ботугураата. Кэнники тыл тыынын кытта силбэһэн оргууй-оргууй уһуутуур курдук суугунаата. Ити кини сүрэҕиттэн-быарыттан үөскээн тахсыбыт намыын дорҕооннорго соҕотохсуйан, туорхаһыйыы, истиҥ ахтылҕан, умсулҕаннаахтык ыҥыран бүтүннүү холбосто. Тоҕо эн миигин миигиттэн ыраатаҕын Мэндэчээн, кэбис даа, кэбис, эн биһикки хайдах да Ыраатыһыах туспут суох, эн биһикки мэлдьи бииргэ буолуохтаахпыт тиһэх тыыныыбытын кытта харахпыт сабыллыар диэри оннук дуо, чээн, эн эмиэ инньэ дии саныыгын буолбат дуо? Дьэҥкир түбэспит алдьархайгар эйигин кытыктаах эрэ буолуо дии санаабатаҕым. Ол иһин Дарханнаах эппиттэрин төрүт итэҕэйбэтэҕим. Алҕас иһиттэхтэрэ биитэр алҕас өйдөөтөхтөрө диэн. Онтукам-онтукам кырдьык эбит. Төһө да баҕарбатарбын итэҕэйэрбэр тиийэбин. Хайдах эн итинниккэ сөбүлэһэн киирэн турбуккунуй, Мэндэ? Ама да былаан толоруллар кыһалҕата баарын иһин, үчүгэйи куһаҕаны ньыманан ситиһэр диэн туох аатай? Баҕар эйигин амаҕаччылаан тылларыгар киллэрбиттэрэ биитэр албыннаан үктэппиттэрэ буолаарай? Инньэ диэн сааратыныаҕы эн үөрүйэҕэ суох уоһугар уоһаҕа курбатах уол буолбатаххын, райком бастакы секретараҕын. Эн Эрдэттэн билиэх тустааххын билигин эппит тылыҥ кэлин хайдах дуорааһын дуорааннаныаҕын. Түөрт атахтаах да бэл ат бүдүрүйэр диэччилэр эн алҕаһаабытыҥ буолуо ээ, Мэндэ. Оннук-оннук. Эн соруйан куһаҕаны оҥоро сатыаххын хайдах да сатаммат. Алҕас көннөрүллэр баҕайыта буолбат дуо ээ? Алҕас төһө да түргэнник көннөрүллэр да соччонон үчүгэй. Эн алҕаскын эмиэ көннөрө охсуоҥ даа, Мэндэ. Онуоха мин Кыратык да эрээри көмөлөһөрбүттэн үөрэбин. Эн миэхэ махтаныам буолбат дуо, Мэндэ? Тоҕо хойутаатыҥ, чээн? Эйигин арайкомнар мааҕын күнүс күүппүттэрэ ээ. Өйдүүбүн, өйдүүбүн айаҥҥа көһөтүллүбэтэх түгэннэр үөскүүллэрэ ханна барыай? Эн бэйэҥ да тиэтэйэн эрдэҕин, Сахаайаҕар. Эйигин мин эрэ күүппэппин. Эйигин саамай кылаабынайа дьэҥкир күүтэр. Луось этэринэн барыта эйигиттэн тутулуктаах быһыылаах. Эрэнэбин, эн сарсын сарсыарда үлэҕэр тиийэн бастакы дьаһалыҥ дьэҥкири өрүһүйүү буолуо, эрэнэбин чээн, кэлэ охсууй. Ити курдук бу күннэргэ ыраата быһыытыйбыт мэндэтин улам чугаһатан Сахаайа ирэн-хорон үллүктэрин киэр эстэлээн ис-иһиттэн үөрэн сүргэтэ көтөҕүллэн таһырдьаны иһиллии сытта. Мин утуйуом суоҕа, күүтүөм олбуорга атаҕын тыаһатар эрэ эн атаҕыҥ тыаһын мин эндэппэккэ билэбин. Ойон туран ааны тэлэгиэм, күүтүөм, күүтүөм итинник ботугуруу сытан Сахаайа иһирэх санаа сылааһыгар бигэтэн нухарыйан барда. Һук! Түүн үөһүн саҕана Сахаайа соһуйан уһуктан, хараҕын муҥунан көрөн өндөс гынан испитин Мэндэ уоһунан уоһуттан баттаан төттөрү сытыарда. Оо, Мэндэ! дьахтар тыынын ылан уһуутаан кэбистэ. Күүтэн да биэрдим, хаһан да күүппэтэхпин күүттүм. Чээн, Сахаюшка, мин эмиэ аҕынным да аҕынным. Дьахтар тумбочкаттан чаһытын ылан көрөөт салгын сыгынньах атаҕынан муостаҕа. тура түстэ. Мэндэ суун, мин ас астыам, түргэнник түүн ырааппыт. Сахаайа балык бөрүөгүн, хортуоппуйдаах этин сылытан, остуолга уураатын, чэйин кутаатын кытта Мэндэ суунан-тараанан таҥаһын уларытта охсон, куукунаҕа киирэн кэннинэн турар дьахтары синньигэс биириттэн көтөҕөн ылан, уоһунан уоһун көрдүү-көрдүү эргичитэн кулахачытта. «Ой, Мэндэ, Сахаюшка ахтыбытым бэрт. Ой, Мэндэ, остуолу сэрэн, остуолу, остуол буоллар суулуннун». Сахаайаҕа куукуна истиэнэлэри уунаҥнаһан, иҥнэҥнэһэн эрдэхтэринэ Мэндэ кэргэнин кыра оҕо кэриэтэ көтөҕөн олоппоско олордо. «Дьэ кэпсээ, хайдах сырыттыҥ? Дьэҥкиргэ тиийбиккин дии. Мин манна сүтэрэн түрүлүөн бөҕө, аартыктан түрүппүөн күүтэбин, мэлигир, ыйытабын, оннук ааттаах дьахтар манна кэлбэтэ дииллэр. Дьэҥкиргэ тоҕо бардыҥ?» Эн төрөөбүт сиргин көрө, Сахаайа аҕылаан, тэтэркэй сибэкки ойуулаах от күөҕэ өҥнөөх уһун солко халаатын түөһүн нэлэккэйдэннэ. Эн илдьиигин дуо миигин онно хата көтөх муҥунан эҕэрдэни аҕаллым Дархан оҕонньортон, Намылҕа эмээхсинтэн, Чаараттан, Аартыктааҕы урууларгыттан. Аарта аартыктааҕылары баҕас сотору-сотору көрөбүн, хайдахтарый оҕонньордоох эмээхсин, ыарытыйбаттар эбит дуо? Ыарытыйарын ыарытыйбаттар да Да диэн тугуй? Мэндэ өрө көрө түстэ. Сахаайа Мэндэни кытта дьэҥкир туһунан аһаан бүппүт кэннэ анаан-минээн кэпсэтэр санаалааҕа. Кэлин аһаа, Мэндэ аһаа. Тоҕо кэлин тугуй? Мэндэ сэргэх сэрэхэчийбиттии көрдө. Маҥнай аһаа ол кэнниттэн. Оччоҕо мин аһаан бүттүм. Мэндэ быһаҕын биилкэтин тэрилкэтигэр уурда. Төрүт аһаабатыҥ дии. Аччыгым суох ээ мин, соторутааҕыта аһаабытым. Дьэ тугуй? Сахаайа тахсан ыстатыйатын куоппуйатын киллэрэн Мэндэ иннигэр уурда. Бу Тугуй бу? Ыстатыйа миэнэ. Ыстатыйаны кэлин сарсын эҥин. Мин Дарханнаах тустарынан ыйытабын ээ эйигиттэн. Аах, аахтаххына билиэҥ, диэтэ Сахаайа уонна остуол уҥуоругар утары олордо. Мэндэ ыстатыйа төбөтүн ааҕаат Сахаайа диэки көрөн ылла. Ыстатыйаҕа туох туһунан сурулларын сэрэйдэ быһыылаах, соччо кыһаллыбатахтык тутта сатыы сатыы сыҥаарҕаата, мичээрдээтэ. Түүн ыраатта, маны кэлин, сөп дуо Сахаайа? Дьахтар хардары мичээрдээбэтэ, эрэ остуолга уурбут ыстатыйаны ылан төттөрү биэрдэ: «Аах, билигин». «Сахаюшка, эн илиигиттэн тахсыбыт чахчы үчүгэй буолуо», Мэндэ ытыһын түөһүгэр тутта-тутта төбөтүн хоҥкутта. Ол гынан баран биир чаас ааһан эрэр, барыахпыттан аанньа утуйа иликпин, аһын, аһынабын, ол да буоллар көрдөһөбүн аһах. Мэндэ үөһэ тыынан баран үрдүнэн-аннынан көрүтэлии-көрүтэлии страницалара арыйбахтаата, үчүгэйдик аах. Мэндэ ыстатыйаны остуолга ууран ытыһынан хам баттаата. Аахпатарбын да билэбин, дьэҥкиргэ туох буоларын билэбин. Билэҕин да кыһаллыбаккын, Сахаайа өндөс гынан иһэн төттөрү түстэ. Кыһаллыбаккын? Мэндэ мэлдьи холку эйэҕэс кэргэнэ хаһыыра былаан саҥарбытын кубарыйа быһыытыйбыт сирэйин кэҥээн мэндээрийбит хараҕын соһуйа көрдө. Ама да дьэҥкиргэ биир эмэ балык өлбүтүн көрбүтүн иһин тугун сүрэй, сорох-сорохтор киһи өллөҕүнэ да итиччэ долгуйаллара биллибэт. Эчи дьэҥкириттэн арахсымаары хас биир салаа отуттан хас биир лабаа маһыттан кытаахтаһан сытар Дархан оҕонньор итинник дьүһүлэнэр муҥар ини, дьүһүллэннэр муҥар ини. Ол оҕонньор ону-маны таҥнары эрдэн сүрдээн-кэптээн кэпсээн ыыттаҕа, ону Сахаайа аһыныгас эрэйдээх сүрэҕэр олус чугастык ылыннаҕа. Кыһанан хайыам этэй? Мэндэ мичээрдии-мичээрдии сэрэнэ саҥаран ыйытта. Хайдах хайыам этэй? Дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну бопторо охсуохха наада. Көмүһү дьэҥкиргэ эрэ сууйбаттар, үгүс сиргэ сууйаллар. Олор эмиэ бобобут дуу? Биһиги билигин дьэҥкир туһунан кэпсэтэбит. Тоҕо ол дьэҥкиргэ эрэ бу бобуллуохтааҕый? Онно айылҕаны харыстыыр дьаһаллары тутуспаттар. Ити бастакыта. Иккиһэ уонна саамай кылаабынай дьэҥкир комбинакка туттарылла илик сир. Онно көмүһү сокуону кэһэн сууйаллар. Ити Дархан тыла буолбатах, атын киһи тыла. Лось дии санаатым эндэ. Саха ити эн биһикки манна быһаарбат дьыалабыт. Оччоҕо сарсыарда райкомҥа тиийэҥҥин быһаар уонна дьаһал, дьаһалла биэр, дьэҥкиргэ көмүһү сууйары ууратыҥ диэн. Аны райкомҥа мин тугу гыныахтаахпын дьаһайан бардыҥ дуу? Дьаһайбаппын. Сүбэлиибин. Сүбэни итинник эппэттэр. Бырастыы гын, сатаабатах буоллахпына, истиий да, мэндэ, мин эйиэхэ үчүгэй буоллун диэн сүбэлиибин. Сахаюшка, дьыала төрдүн-төбөтүн билбэтиҥ итиннэ да көстөр. Ханнык үрэх дуу, үрүйэ дуу сүнньүгэр көмүс сууйуллуктааҕын райком быһаарар үһү дуо? Ону райком быһаарбат, комбинат быһаарар. Мэндэ туран остуолу эргийэн кэргэнин санныттан кууһан сирэйин кини баттаҕар аста. Доҕоччугуом, көрдөһөбүн, эн билбэт дьыалаҕар орооспот буол. Көмүһү сууйуу промышленность отделын дьыалата. Эн сурук отделаҕын. Суруктаргын дьар... суруктаргынан дьарыктан ээ. Сөп дуо? Сахаайа эрин илиилэрин санныттан киэр сайыйталаан олоппоһун халбарыччы анньыбытынан турда уонна утары хайыһан батары одуулаата. Мэндээн миигин кытта тоҕо итинник кэпсэтэҕин? Хайдах? Тугу да туолкалаабат кыра оҕону кытта кэпсэтэр курдук. Кэбис Сахаайа инньэ диэмэ. Мин билбэт үһүөн дуо, сокуону кэһэн туран тоҕо дьэҥкиргэ көмүс сууйтараргытын. Ити баҕас чахчы луос тыла, кини-кини. Этэбин ээ, ханна көмүс сууйара комбинат. Сымыйалаама, Сахаайа хаһан да эппэтэх хабыр тылын эрин сирэйигэр бырахта. Утары көрөн туран туох сымыйаны этэриҥ тугун Тос сымыйаны этэриҥ тугун сүрэй? Аартыкка тахсан тугу эппиккин-тыыммыккын эмиэ билэбин. Мэндэ сирэйэ дьэбэрсийэ түстэ. Хойуу хаастара өрө сыҕаллан сүүһэ дьирбиилэнэн кэллэ. Билэр буоллаххына эгэрэ бэрт, диэтэ уонна аан диэки барда. Сахаайа кини туһунан эппиттэрэ барыта кырдьык эбит дии санаан, хомойбут, хоргуппут хараҕынан батыһа көрөн хаалла. Уонна ытамньыйа сыһа-сыһа остуолга умса түһэн иһэн сибигинэйдэ. Муус да сүрэхтээх эбиккин. 25. Сарсыарда Кэрэмээһэби приемнайыгар Нина Павловна телефон трубкатын туппутунан тоһуйда. Зорин телефоннуур, бу сарсыарда үсүһэ. Кэрэмээһэп тиэтэйэ саарыйа кабинетигэр ааһан, плаһын остуолга быраҕан баран телефон трубкатын ылла. Истэбин үтүө сарсыарда Михаил Яковлевич. Үтүө да буолбатар, Зорин трубкаҕа тымныыттан, табахтан хардьыгынас күөмэйинэн өрө тыынна. Дьэҥкирдэр рациянан кэпсэттилэр, бэҕэһээ кинилэргэ Орлова тахса сылдьыбыт. Ол эмиэ киммитий? Гидрохимическай лаборатория сэбиэдиссэйэ. Баччааҥҥа диэри хамбааччы олорбута дии, тоҕо ол тэһэ ыстанан таҕыста. Платон Остапович дьаһалынан Зорин тохтуу түстэ. Орлова промприбордары пломбалаталаан кэбиспит. Туруйалаахха Парамоновка кирдээх ууну тохтотор сир баарын үрдүнэн. Итиэннэ сибилигин өссө тупсаран оҥоробут көһүтэ түс диэн көрдөспүтүн истибэккэ, оҥор-оҥорума син биир үлэлииргитин бобобун сокуоннайа суох көмүс сууйаргыт быһыытынан луос дьаһалынан диир үһү. Ону Ону оттон хайыахтарай пломбаны күүскүнэн алдьаттаххына суукка түбэһиэххин сөп. Инньэ гынан туруйалаахтар үлэлээбэккэ олороллор. Арай харгыга Чиладзе пломбаны киэр илгэн баран үлэлээбитин курдук үлэлии турар. Ону мин пломбаны төттөрү олорт, уу тохтотор сирдэ оҥосто охсун диэтим. Онон бары үлэлээбэккэ олороллор дуо? Хайыахтарай? Дьэ балаһыанньа. Кэрэмээһэп кириэһилэтин сыҕарытан олордо. Паникалаама, Михаил Яковлевич. Паникалаабатарбын да киһи үөрүөҕэ суох. Кэрэмээһэп сиэбиттэн тараа тарааҕын ылан күдээркэй баттаҕын өссө күдээриччи тараанна плаһын сыҕарыччы анньан таас аннын көрбөлөөтө. Декадаҕытын түмүктээтигит дуо? Субу аҕаллылар. Мин ону илдьэ эйиэхэ тахсаары олорбутум баара. Хайдаҕый? Кэрэмээһэп хапсабар ыйытта аҕыйах тылынан. Үчүгэй. Үчүгэйи ааһан олус үчүгэй диэххэ сөп, Зорин саҥата эгэ-дьэгэ буола түстэ. Дьэҥкир фантастическай баай дойду эбит. Киһи сөҕүөн курдук. Графикпытын быдан аһара анньан иһэбит. Аныгы ыйга бу курдук үлэлээтэхпитинэ сыллааҕыны өссө аһары үктээн тахсыахпытын сөп. Ону баара ити. Кэрэмээһэп сирэйэ-хараҕа сырдаан туруупкатын ыга туппутунан ойон турда. Итиэннэ өссө киһи үөрүөҕэ суох дии олороҕун, Михаил Яковлевич. Итинтэн ордук туохтан үөрээри олороҕун? Эҕэрдэлиибин, Михаил Яковлевич. Эрдэ эҕэрдэлэһимиэх, Мэндэ Семенович. Зорин саҥата эмиэ хом түстэ. Дьэҥкирдэрбит үлэлээн бүттүлэр. Кэрэмээһэп кириэһилэтигэр олордо, хаҥас ытыһынан остуол тааһын оҕуста. Бүппэттэр! Сибилигин ол Орлованы бул уонна вертолетунан дьэҥкиргэ төттөрү көтүт. Пломбаларын уһуллун, киниэхэ өйүгэр түһэр гына быһааран биэр. Кини ууну харыстыыр эрэ эбээһинэстээх, көмүс сокуоннайдык, сокуоннайа суохтук туу сууйуллара ол кини дьыалата буолбатах сөп дуо? Итиэннэ дьэҥкирдэргин уу тохтотор сири үгүс күнү-дьылы ыыппакка хайа сатанарынан оҥосто охсуҥ диэн рациянан дьаһай Михаил Яковлевич. Дьэҥкир билигин биһиэхэ суолтатын миигиннээҕэр ордук үчүгэйдик билэҕин. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу биир да күн тохтотуллуо суохтаах. Дорообо, Любовь Васильевна, Зорин ыалдьытын ааҥҥа тоһуйа баран көрүстэ уонна харытыттан өйөөн аҕалан кириэһилэҕэ олорто. Биһигиттэн арахсыбат аналлаах эбиккин дии, урут санитарнай врач эрдэххинэ дьааһылабыт, маҕаһыыммыт туһугар кыһаллан тахсарыҥ билигин производствобытыгар ыкса чугаһаабыккын. Орлова кырдьыга кабинет аанын аһаат сэмэни, суҥханы, ыһыыны-хаһыыны да истиэм диэн күүппүтэ Эрдэ райсовет председателэ телефоннаабакка кэллим диэн кэмсиммитэ баара, онтуката хата төттөрүтэ буолан таҕыста. Комбинат директора эйэҕэстик эҕэрдэлии көрсүбүтүттэн дьиксинэ санаабыта букатын ааһан сымнаан кириэһилэни киэптии халыйан олордо. Любовь Васильевна бэҕэһээ дьэҥкиргэ тахса сырыттыҥ дуу? Зорин маҥнай ити туһунан кэпсэтиини ыраахтан эргитэн саҕалыан санаан баран оннук. Төгүрүтэр да наадата суоҕун бириэмэ да ыгымын өйдөөн быһа бааччы ыйытта. Сылдьан-сылдьан. Хантан сигнал ылбыккытый кистэл буолбатах буоллаҕына Зорин күлэ-күлэ ыйытта уонна бөппүрүөскэтин хостоото. Табахтыахха син доо, эн баар гына биһиги бу быыс булан кыайан хонтуруоллаабакка хаалабыт ээ. Ити курдук эһиги харах, көс буолан көмөлөстөргүт абырыа этигит. Биһиги да Платон Остапович эппэтэҕэ буоллар, Орлова сэмэйдик мичээрдээтэ. Үнүрүүн лабораным тахса сылдьыбыта. Дьэ-дьэ, кэпсээбэккин абааһалыста барытын. Зорин билиэн кырдьык баҕарбыт быһыынан сымнаҕастык көрдөстө. Орлова үнүрүүҥҥү сэрэтии, бэҕэһээҥҥи сырыы, луос дьаһалын тустарынан кэпсээтэ, Чиладзе куруубайын үҥсэр хабааннаахтык аҕынна. Чиладзены кытаанахтык сэмэлээтэххэ сатанар диэтэ оргууй Зорин испиискэтин хаатын икки тарбаҕын иккэрдигэр өрө таҥнары тутан хачырҕата-хачырҕата. Чиладзеҕа да, Парамоновка да кирдээх ууну тохтотор сирдэрин үчүгэйдик оҥостоллоругар рациянан дьаһал биэрдибит. Дьиҥинэн, Парамонов киэнэ бэҕэһээ бэлэм үһү дии. Ол үрдүнэн эйигин үлэни тохтоппута дииллэр. Аны үлэлээбэккит диэбитэ дииллэр. Кырдьык дуо? Луос дьаһалынан комбинакка туттарылла илик сир диэбитэ. Зорин өйдүү сатаабыттыы кэтэҕин табах туппахтанна. Бэйэ эрэ, Любовь Васильевна, тэрилтэҥ аата туох диэн этэй? Орлова дьиктиргээтэ, мааҕын телефонунан кэпсэтэригэр сөпкө ааттырга дылы этэ дии, биитэр кини алҕас өйдөөбүтэ эбитэ дуу. Гидрохимическая лаборатория. Гидро? Зорин хатылаата. Уу химическэй састаабын бэрэбиэркэлиир лаборатория диэн буоллаҕа. Оттон Якутскайдааҕы управлениеҥ аата? Ууну харыстааһыҥҥа уонна табатык да туһаныыны хааччыйарга Лена бассейнынааҕы управление. Ууну харыстааһыҥҥа уонна туһаныыга диэн дии, алҕас өйдөөбөтөх буоллахпына. Табатык туһаныыга, Орлова көннөрдө. Сөп-сөп, ууну харыстааһыҥҥа уонна табатык туһаныыга. Онон Любовь Васильевна эн үлэҥ ууга эрэ сыһыаннаах эбит. Зорин ууга диэн тылы бэлиэтээн эттэ. Онтон атыҥҥа эн төрүт сыһыана суоххун. Сир туттарылынна эрэ, суох эрэ, ол эн дьыалаҥ буолбатах. Райисполком председателин дьаһала. Ким да дьаһайдын, хас үлэһит тустаах эбээһинэстээх, онтукатын толоруох тустаах. Эн пулуомбаларыҥ ууну киртитэри бопсуһар аналлаахтар. Ону атын сорукка туттарыҥ хайдах сатаныай? Оннук буолбат дуо? Оннук. Любовь Васильевна комбинат директора ханна иэҕэрин дьэ өйдөөтө. Кырдьык кини үлэтэ ууга эрэ сыһыаннаах. Комбинат сири ылла эрэ, ылбата эрэ, кини ону хантан билиэй? Билбитин да иһин ол кини компетенциятыгар киирбэт. Управление начальнига райисполком председателин дьаһалын толор диэбитин истэн бэбэ, бадаҕа дьаһалын толор диэбэтэҕэ, райисполком председателин кытта кэпсэт диэбитэ быһыыта. Бэйэ сулууспатын эбээһинэһин наһаа туттуу улаханнык сэмэлэнэр Любовь Васильевна. Ити туһунан уголовнай кодекска кытта баар. Зорин куолаһын кыратык да улаатыннарбакка, аҕа киһи быдан балыс киһиэхэ сүбэлииринии оргууй саҥара олордо. Эн бэҕэһээ карьердарга кирдээх ууну тохтотор сири бэйэҥ бааргын үчүгэйдик оҥорторон пломбаҕын устан кэлиэхтээх этиҥ. Оччоҕо промприбордар үлэлээбитинэн барыах этилэр. Билигин буоллаҕына суукка кэриҥэ буолла үлэлээбэккэ тураллар. Дойду төһө эмэ көмүһү ситэри ылбатыгар тиийдэ. Ким буруйунан? диэн биһигиттэн ыйытыахтара. Онуоха туох диэн хардарыахпытый? Зорин сүрэҕэлдьээбит кэриэтэ бытааннык саҥаран истэҕин ахсын Любовь Васильевна үктэнэн олорор муостата мэктиэтигэр түөрэҥнииргэ дылы буолан барда. Кэлэрин саҕана кини комбинат директора мөҕөн-этэн, кыыһыран тымтан саҥардаҕына бэриниэм суоҕа өссө кытаатан биэриэм түмүгэр тиийэн төһө да суоһурҕаннар ханна барыахтыы, көрдөһөрүгэр тиийиэҕэ дии санаабыта баара, онтуката адьас түҥнэри эргийэн таҕыста дии, сөпкө этэр кини ууну киртитэртэн атын түбэ түбэлтэҕэ пломбаны туруоран үлэни тохтотор бырааба суох, ким буруйдааҕый? Кини, кини, ол эрээри лось дьаһала диэн соччо бигэтэ суохтук ботугураата Орлова. Суругунан биэрбитэ да ол дьаһалы? Суох, сөпкө гынар, итинник дьаһалы суругунан биэрээччилэрэ суох. Платон Остапович мэлдьэһиэ суоҕа. Баҕар мэлдьэһиэ да суоҕа. Ол эн буруйгун син биир кыччаппат. Ким да дьаһайдын, толорооччу эн, эппиэттээччи эн. Ууну киртитэр чахчыны буллуҥ да, эн аан бастаан биһиэхэ сүүрэн кэлиэхтээххин. Миэхэ дуу, кылаабынай инженергэ дуу. Биһиэхэ этиэхтээххин, наада буоллаҕына модьуйуохтааххын. Биһиги күүспүтүн түмэн бииргэ үлэлиэхтээхпит. Хардары-таары көмөлөсүһэн. Хайдах гыннахха үчүгэй буоларый диэн сүбэлэһэн, оччоҕо көмүс да хостонуута уу да харыстабыла кыайтарыан сөп, оннук буолбат дуо, Любовь Васильевна? Оннук. Орлова кэҕис гынна. Кини Зорин мөккүөрэ суох дьэҥкир тылларыгар туох да диэн утары этэр кыаҕа суох. Инньэ гынан сааһырбыт. Туһугар эмиэ хотун хаан дьахтар эрээри, бу комбинат директора да буоллар, имиллибит эргэ таҥастаах оҕонньор иннигэр киирэн кыра оҕоҕо дылы сэмэни-суҥханы истэн такалыйа такайылла олороруттан кыбыстан, эттээх сирэйэ өссө үллэ кытарда. Кини бу оҕонньор тылын иһиттэҕин ахсын, бэйэтин буруйдана сатанара сананара эбии бэргээн, киэҥ көхсө кыараан барда. Кыайбыкка-хоппукка холонон төннүбүт бэҕэһээҥҥи сырыыта тугунан туолуйан тахсара өссө биллибэт. Сбер книжкатын да тэбээтэхтэринэ көҥүллэрэ. Хайа уонна маннык сыыһа туттубут, оннук түктэр быһыыламмыт диэн дьон-сэргэ ортотугар сирэй-харах анньыллар саата-суута үлүгэрэ. Өссө көрүөҥ, былааннарын кыайан толорботохторуна, сыыр намыһахтыы буруйун киниэхэ сүктэриэхтэрэ. Мин саҥа үлэлээн эрэбин. Билэбин, эһиги лабораторияҕыт аһылларыгар биһиги эмиэ кыттыктаахпыт. Олохтоох усулуобуйаны билэр бэйэ дьоно көрөллөрө-истэллэрэ ордук диэн бэйэбитигэр лабораторияны тэрийэргэ көрдөһөн турардаахпыт. Заведующайынан эйигин аныахха диэн эмиэ тылбытын тиэрдибит буолуохтаахпыт. Эн ананаат туох ханнык иннинэ биһиэхэ кэлэн билсиэҥ-көрсүөҥ сүбэлэһиэҥ этэ. Мин инньэ диэн санаан күүппүтүм баара Зорин көһүппүтэ туолбатаҕыттан хомойбуттуу өрө тыынан кэбистэ. Михаил Яковлевич аны сөп-сөп үлэҕэ сыыһа-халты ханна барыай? Буолаары буолан саҥа үлэһиккэ Любовь Васильевна эн бүтүн дьэҥкиргэ бүгүн Дьэҥкиргэ тахсан уу тохтотор сирдэрин көрөн баран пломбаларгын устан киириэҥ. Тугунан? Вертолетунан. Сотору онно барыахтаах. Ой, Орлов бэҕэһээ эрэйдэнэн айаннаабытын уонна старателлэргэ наһаа дьорҕойбутун санаан ньыкыйа түстэ. Мин лабораммын ыытан пломбалары уһултардахпына. Чэ, ол бэйэҥ дьыалаҥ. Зорин быдан үйэтэтээҕи умуллубут бөппүрүөскэтин тоһоҕоһун пепельницатыгар баттаата. Саҥа үлэһит буоларыҥ быһыытынан бастакы алҕаскын биһиги саҥа-иҥэ оҥостуохпут суоҕа. Вертолекка субу киириҥ, мин массыынабынан. Баһыыба Михаил Яковлевич, биһиги сибилигин. Орлова кириэһилэтиттэн нэһиилэ оронон тиэтэйэн-саарайан аана сабаатын кытта Зорин трубканы ылла. Мэнди Семенович декада түмүгүн көрдөрө мин эйиэхэ тахса сылдьабын дуо? Иһиллээн тохтуу түстэ. Барар, барар, билигин тиийиэм. Кэрэмээһэп кирилиэһи өрө сүүрэн тахсан ааны тарпыта аһыллыбата, Сахаайа кэлэ илик эбит дии. Мэндэ дьиэҕэ киирэн кэтэһэ таарыйа почта аҕалбыт саҥа хаһыаттарын көрүтэлээтэ, кэргэнэ биллибэтэ. Урут ханна да барбатахтарына уонна тиэтэллээх наада мэһэйдээбэт буоллаҕына, эбиэккэ мэлдьи баарга Бииргэ аһыырга кыһаллаллара. Мэндэ тулуйбакка көрүдүөргэ тахсан телефон трубкатын ылан баран төттөрү уурда. Куукунаҕа киирдэ. Бай эбиэтин иһитэ остуолга тардыллыбыт эбит. Соҕотох киниэнэ эрэ. Күөстээх этэ холодильниктан таһаарыллан плитаҕа турар. Иккиэн үлэлиир буолан сарсыҥҥы эбиэттэрин киэһэ өрөн бэлэмнээн кэбиһэллэр. Ити аата Сахаайа күнүс кэлбэтин эрдэттэн билэн барбыт. Мэндэ күөһүн бэрт кыратык сылытан соччо амтаһыйбакка биэттээн аһаабыт иһитин сууйан баран кэргэнэ суоҕун биллэрдэ, тоҕо эрэ хосторун кэрийтэлээн өҥөйтөлөөтө уонна утуйар хос аанын холуодатыгар тайанан турда. Дьэ бу тугуй, ииристэхтэрэ диэн буолар дуу? Эр киһи арыгылаан, содуомнаан дуу күнүүлээн, күнүүлэһэн биитэр ону-маны бириинчиктэһэн дуу кэргэнниилэр иирсэллэрин Мэндэ үгүстүк истэрэ даҕаны көрөрө даҕаны. Оттон кинилэр кинилэр туохтан ииристилэр бу? Мэндэ билиҥҥитэ арыгыга тууһугура илик, күнүүлэһэр сылтах була сатаан бириинчиктэһэр адьынат хайаларыгар да суохха дылы. Оччоҕо дьэ туохтан кинилэр кыыһырсыстылар? Дьэҥкиртэн дуо? Киһи күлүөн курдук. Күлүөн да буолбатах, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ол хайа эрэ үөдэн түгэҕэр сытар иччитэх үрэх кинилэр олохторун аймыа үһү. Эчи сылтах була сатаабыкка дылы. Ити эрээри арааһа Мэндэ бэйэтэ эмиэ буруйдаах. Бөөлүҥҥү кэпсэтиигэ үчүгэйдик быһааран биэриэххэ баара тоҕо итинник балаһыанньа үөскээбитин. Эйэ дэмнээхтик, холкутук, эс саҕаайы оннук быһаартаран кэпсэтиннэриэ да суох хайылааҕа. Эх, дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну тохтотуохпут диэтэххэ эрэ астыныах быһыылааҕа. Мэндэ ону хайаан да хайаан инньэ диэх этэй диэбэтэҕэ диэ да суоҕа. Ханнык да суолга төрдүн-төбөтүн билбэккэ эрэ орооһор төрүт табыллыбат. Бэйи Сахаайа билэбин диэбитэ. Чахчы, чахчы. Дьэҥкиргэ тоҕо көмүһү сууйтараргытын билэбин диэбитэ. Билэр буоллаҕына тоҕо кини өйдөөбөт Мэндэни, кини кыһалҕатын. Мэндэлээх Сахаайа мэлдьитин биирдик сөбүлүүр, биирдик сирэр, тугу саныылларын тыл быһаҕаһыттан өйдөһөр дьон бу аан бастаан тылларыгар киирсибэтилэр, бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөтүлэр. Мэндэ сүүһүн ньухханна. Чэ, быстах былыт ини, кылаабынайа тапталлара эрэ уҕараабатын туох да диэбит иһин Сахаайа кинини таптыыр. Бэл бу сарсыарда Мэндэ эрдэ турбута, үлэтигэр барарыгар Сахаайа утуйан дуу утуйбута буолан дуу оронугар хаалбыта. Мэндэ таһырдьа муннук кэтэҕэр киирэн иһэн, үгэһинэн кэннин хайыспыта Сахаайа урут куруутун атааран түннүккэ туран хаалара. Маҥан сарсыарда Сахаайаны бэйэтин көрбөтөҕө эрээри, түннүк түүл сабыыта ибир гыммыта. Сахаайа түүлү аппатан көрөн туран Мэндэ эргиллибитигэр ыһыктан түннүк холуодатыгар сөрүөһүннэ быһыылааҕа. Чыычааҕым сүрэҕэ син биир чугас, билигин эмиэ мин курдук кыыһырсыбытын санаан эрэйдэнэ сырыттаҕа, ол эрээри тоҕо эбиэттии кэлбэтэ. Райком аттыгар муннук эргийиитигэр кэрэмээһэптээх лось ыы муннуларынан анньыһа түстүлэр. Иккиэн соһуйдулар, күлүстүлэр, күлсэри күлүстүлэр да хайдах эрэ симик соҕустук. Кинилэр Кэрэмээһэп командировкаҕа барыаҕыттан көрсүһэ иликтэр. Урут бу курдук хас да хонон баран көрүстэхтэринэ Мэндэ, Платон дэһэ-дэһэ үөрэн-көтөн күлэн оонньоон һуу-һаа бөҕө буолаллара. Билигин кинилэр бу курдук сиирэ-халты көрсөн көрсүспүттэриттэн кыбыстыбыттыы тутуннулар. Ол да буоллар хайалар да кинилэр уруккуларыгар эргийэллэрин хааччахтыыр көстүбэт күүһү, киэр илгэр кыаҕы кыайан булуммата. Мэндэ Семенович, биһиги ыҥырыыбытын ыллыҥ ини, диэтэ Лось, сэрэдэҕэ исполком. Иккис боппуруоскут бу үлэ үгэнин ыксал-тиэтэл саҕана көрүллэрэ оччо наада дуо? Былааҥҥа баар. Баарын иһин, кэлин наҕылыччы дьүүллэһиэххэ баара. Үгүс дьон ыҥыран, билигин ити бастакы боппуруос, хомуур хаамыытын туһунан да кэпсэсистэххэ сөп буолуо этэ. Болҕомтону үгүскэ тарҕаппакка эрэ тарҕаныа суоҕа диэтэ луос дьиэк биэрбэттик чэ сөп оннук буоллаҕына ааһыстылар Кэрэмээһэп аҕыйахта хардыылаат тохтоото эргилиннэ Платон ыҥырда Платон Остапович Кэрэмээһэп киһитигэр чугаһаата Сахаайа эйиэхэ сылдьыбыта дуо сылдьан дьэҥкир туһунан эн кэпсээтэҕин дии киниэхэ миэхэ кэлиэн инниттэн билэр эбит этэ балачча сиһилии оттон эн Ыйытыыларыгар эппиэттээбитим кырдьыгынан, баһыыба, Мэндэ тугу эрэ эҕэлээҕи саҥаран иһэн тутунна, киһитин утары көрөн турбахтаата. Платон, көрдөһөбүн, дьэҥкир туһунан кэпсэтиигэ Сахаайаны сөрөөмө, көрдөһөбүн. Уонна луось тугу эмэ булан этиэн иннинэ холустук эргиллэн тиэтэйэ-саарыйа хаама турда. Бүгүҥҥү кэпсэтииттэн тыа хаһаайыстыбатын отдела сөптөөх түмүгү оҥостуох тустаах. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин былаана ырааҕынан туолбакка иһэрин үрдүнэн, хаһыат баччааҥҥа диэри биир эмэ үчүгэй үлэлээх звенону дуу, биригээдэни дуу таба көрөн, ол уопутун пропагандалыыр матырыйаалы төрүт бэчээттии илик. Наар мөлтөх да мөлтөх диир туһата кыра. Үтүө холобурунан көҕүлээһин диэн баар, Иван Иванович. Редактор кэнники үс нүөмэри ырыппыт летучканы түмүктээн бэйэтэ да критикаланан барыах-кэлиэх сирин булбакка кытара буһан олорор Индигирскэй диэки ачыкытын үрдүнэн көрөн кэбистэ. Манан бүттүбүт, баһыыбаларыҥ. Сахаайа хаалан ыстатыйатын дьылҕатын туһунан редакторы кытта кэпсэтээри хамсаабакка олордо. Кыараҕас хоско икки чааһы быһа симсэн сылайбыт дьон тыыллаҥнааһын, адаарыҥнааһын адаарыҥнаһан эрдэхтэринэ хаҥас илиитинэн бэскилии тарааммыт баттаҕын имэринэ-имэринэ уҥа илиитин өрө ууммутунан Томилин ааны бүөлүү турда. Толлоҕор уоһа эбии толлойон икки инники тиистэрэ килбэһэн көстөр буолбуттар. Тохтоон, тохтооҥ, тохтуу түһүҥ, табаарыстар, олоруҥ, кыра кэпсэтии баар. Редактор дьиктиргээбит быһынан ачыкытын сүүһүгэр өрө сыҕайда. Бары, бары да Томилин сирэйэ-хараҕа турбутун соһуйа көрдүлэр. Летучканы быһа кини сити аанын аттыгар саҥата суох олорбута. Промышленность отделыгар сыһыаннаах вопрос тирээтэҕинэ Соколов эппиэттэһэрэ, Сахаайа эмиэ дьиктиргии көрдө. Томилин бэскитин имэринэрэ ити кини улаханнык долгуйбутун бэлиэтэ. Бэйэтин саҥа хоһоонун ааҕарыгар эрэ кини кыбыстан, кулгаахтыын тэтэрэ-тэтэрэ итинник имэринээччи. Кэпсэтэр санаалаах буоллаххына хаал, дьону тутума, Николай Мефодьевич сөбүлээбэтэхтии эттэ, онто суох уһаатыбыт. Бу кэпсэтии редактор биһиккин эрэ таарыйбат коллективы бүтүннүүтүн таарыйар, онон бары истиэххитин баҕарабын. Дьэ-дьэ, редактор эмиэ ачыкытын үрдүнэн күрдьүөттээбиттии көрөн тиэтэттэ. Аан бастаан ыйытыым Николай Мефодьевич эйигиттэн диэтэ Томилин аанын аттыгар туран дьон бары төттөрү олорбуттарыгар. Андросова ыстатыйата ханна тиийдэ? Дьэҥкир туһунан ыстатыйата. Сахаайа чыпчылҕан түгэнигэр тыыммат буолан ылла. Ити кини тоҕо? Тоҕо? диэн эмиэ да махтанар, эмиэ да бырачыастыыр иккэрдинэн санаа өйүгэр булумахтанна. Аны миигин көрдөһөн ыйыттарар диэхтэрэ диэн кини Нефедов Алла Андреевна диэки кылап гынан көрбөхтөөтө уонна бэйэтэ да билбэтинэн блокнотун мускуйбахтыы олордо. Редколлегия дьүүллэспитэ, диэтэ Нефедов уонна сонньуйда. Алҕаһаабат буоллахпына эн эмиэ баарыҥ. Мин ону эппэппин, көннөрүллүбүт ыстатыйаны этэбин. Хайата да син биир, биир сир туһунан кэпсэнэр биир боппуруос көтөҕүллэр. Син биирэ суох, бу маннайгытааҕар боппуруоһу адьас атыннык олохтоохтук сырдатар саҥа ыстатыйа. Редколлегия санаатын этэн бүтэн турар. Мин бу саҥа ыстатыйаны редколлегия хос дьүүллэһэргэ этэбин. Хас көннөрбүтэ буоллах ахсын редколлегияҕа, редколлегияҕа дьүүллэһэр практика суох. Онон бэчээттэммэт. Нефедова кыйахаммыт Нефедов кыйахаммыт быһыынан ачыкытын сулбу тардан ылан остуолга бырахта. Эн ити тылы истиэххин баҕараҕын дии, быһыыта? Бүттүҥ дуо? Суох, бүтэ иликпин, диэтэ Томилин холкутук. Кини долгуйбута букатын ааһан, балтыһах остуолга ыкса чугаһаан, редакторын диэки нөрүс гынна. Эн Андросова ыстатыйатын бэчээттээбэккэр редколлегия уурааҕар сигэнэҕин. Этэбин ээ, мин бу ыстатыйа адьас саҥа ыстатыйа диэн. Эн ону тоҕо бэчээттээбэккин истиэххин баҕараҕын дуо? Нефедов тугу да дойҕохтоо, мин син биир истибэппин диэх курдук туттан остуолга өрөһөлөммүт кумааҕынан хасыһан иһэн чөрбөйө түстэ. Комбинат салтатын критикалыыр, ол иһин. Саамай сөп, индигирскэй саҥаллайда, ол эрээри кини тугу сөбүлээбитэ өйдөммөккө хаалла. Комбинаты критикалыыры дуу, устатыйаны бэчээттээбити дуу, бэчээттээбэти дуу. Биһиги хаһыаппыт авторитета тоҕо намыһаҕай? Да-да, оройуон үлэһиттэригэр авторитеппыт баар да буоллаҕына бэрт кыра диэн быһаччы билиниэххэ наада. Тоҕо? Биһиги хаһыаппытыгар райком дуу, райисполком дуу уураахтыы илигинэ биир да дьоһуннаах боппуруос көтөҕүллүбэт. Үөһээ тэрилтэлэр дьүүллүү иликтэринэ биир да күлүктээх соҕус салайааччы критикаламмат. Ити баҕас кырдьык, Соколов илиитин уунан туран иһэн киһи тыл этэ турарын өйдөөн төттөрү олордо. Былырыын кыһын мин ремонтнай мастерскойга толоруллубут үлэни эбэн көрдөрүү баарын суруйбуппун таһаарбатаххыт. Сааһыгар тиийэн мастерскойдар онтукаларын иһин народнай хонтуруолга дьүүллэммиттэрэ. Оттон мин киин маҕаһыын туһунан суруйбуппун сыл буолан баран бэчээттээбиттэрэ. Кэнчээри Үчүгээйэп мэлдьи нэлэккэйдэнэ турар адьынаттааҕар бааҕытын тимэҕин туппахтыы-туппахтыы хос түһүстэ. Сууттанан бүппүттэрин кэннэ. Кэнниттэн доруоптуурга баҕас биһиги маастардарбыт. Биһиги хаһыаппыт партия райкомун уонна райсовет исполкомун органа Тамилин Үчүгээйэп олорбутугар салгыы саҥаран барда. Ол аата биһиги кинилэр уураахтарын комментарийдыыр эрэ эбээһинэстээхпит диэн буолбатах. Ол аата биһиги ким хайа иннинэ туох үчүгэй баарын бэлиэтии көрөн хайгыыр, туох куһаҕан баарын саралыы тардан критикалыыр соруктаахпыт. Андросова ыстатыйата сити соругу толорор. Түксү Томилин, Нефедов кыыһыран ойон турда. Мин бүтэ иликпин, диэтэ Томилин холкутук. Бүт! Бүттэхпинэ бүтүөм. Баччааҥҥа диэри саҥата суох редактор остуолун туорайыгар олорбут партийнай отдел сэбиэдиссэйэ Александр Павлович Захаренко хаса да көхсүн этитэн баран мичээрдии-мичээрдии Нефедовтаах Томилины эйэ-дэмнээхтик олбу-солбу көрүтэлээтэ. Николай Мефодьевич, Олег Иванович доҕоттоор, тохтооҥ, ити киэҥ, дириҥ боппуруос. Ону партийнай тэрилтэ мунньаҕар дьүүллэһиэҕиҥ. Ол ордук буолуо. Ордук да буолуо, Томилин сөбүлэстэ. Уһаппакка эрэ, сыспакка-соспокко эрэ, сорудахтаах сорудахтаатаххытына мин дакылааттыам дэтэ. Саамай сөп. Алла Андреевна үлэҥ былааныгар киллэр. Үлэ былаана оҥоһуллан бүтэн турар. Алла Андреевна хоолдьугун хамсатан кэбистэ. Дьон тарҕаспыттарын кэннэ Сахаайа кини хаалбытын көрбөтөҕө буолан, кумааҕыга умса түһэн олорон Нефедов остуолугар чугаһаата. Николай Мефодьевич Нефедов, Нефедов саҥата суох өрө көрдө. Мин ыстатыйабын ылыам этэ. Ах да да, Нефедов айдааннаах ыстатыйаттан арахсарыттан үөрбүттүү улгумнук молниялаах суумкатын хасыһан ыстатыйаны булан уунан иһэн ыһыктыбакка турда. Сахаайа Захаровна мин эйиэхэ бэйэҕэр эрэ этиэхпин сөп. Райкомҥа билистилэр уонна бэчээт Бэчээттээбэккэ сүбэлээтилэр. Барытыгар Нефедов буруйдаах аатырар да, дьиҥинэн, үлэ кэнниттэн Сахаайа аэропорка киирэн ыстатыйатын киэһээҥҥи рейсинэн көтөр киһинэн Якутскайга «Социалистическая Якутия» хаһыат редакциятыгар ыытта. Ыы-быччар автобуска иһин-үөһүн ыга астаран, атаҕын быһыта үктэтэн, тымныы баҕайы тыалга курдары үрдэрэн дэлби сылайан киҥэ-наара да Ол тэҥинэн буолан Сахаайа ыкса киэһэ олбуоругар нэһиилэ тиийдэ. Кини аан тутаары илиитин уунан эрдэҕинэ халҕан тэлэллэ түстэ, дьахтары сып-сылаас илиилэр кууһан ыллылар. «Сахаюшка!» Мэндэ дьахтары төбөтүттэн сыллыы-сыллыы долгуйан кэһиэҕирбит куолаһынан сибигинэйдэ. «Көмүһүөм!» Сахаайа сирэйин Эр киһи түөһүгэр анньан, ипитиинэн тыынан сурдургуу туран бу иэрэн күннэргэ сүтэрэ сылдьыбыт сытын ахтыбыттыы эҕирийэ тыыммахтаата. Мэндэни сыттаах диэтэр бука атын дьон соһуйуох этилэр. Сорох-сорохтор баҕар итинник эттэххэ кыбыстыбыт курдук да туттуохтара. Ол да буоллар баар, баар, ону туора киһи мунна ылбат. Сахаайа эрэ киэнэ. Киһи өйүн-сүрэҕин туймаардар кэрэ сыт кимиэхэ да суох, мэндэҕэ эрэ, таптыыр сүрэх эрэ билиэн сөптөөх ити дьикти сытыгар эр киһи кииллийэ тыыллар этин сылааһа, кини намчы тыына, күнтэн күн аҕырымныахтааҕар эбиллэн иһэр түбүктэрэ, табах түптэлээх кабинетыгар бүппэт мөккүөрэ, баранара билбэт уһун субурҕа мунньахтара, ыраах, чугас айаннарын суолун сайа охсор тыал тыаллара бүтүннүү түмүллэн биллэргэ дылы «Оо, Мэндэ, Мэндэ барахсан, ыраатыма даайан миигиттэн, Сахаайа бу дьикти сыты ылбатах күннэрэ өҥө-дьүһүнэ суох дьулаакыр күннэргэ дылылар. Эн кыыһырдаххына мин хайдах да сатаан тулуйан-тэһийэн сылдьыам суох, Мэндэ дьахтар кулгааҕар сибигинэйдэ. Бөөлүүн бүгүн муҥ бөҕөнү көрдүм, үлэ да үлэ буолбат үлүгэрэ, чэ көмүһүөм барытын умун, дьиҥинэн эн биһиккини Биһикки кэрдибитигэр туох да куһаҕан суох ээ, чэ урукку уруккубут курдук буолуох сөп дуо? Мэндэ кэргэнин оргууй түөһүттэн арааран сонун уһулла уонна санныттан куһан утуйар хоско илтэ. Чэ суун-тараан мин ас ас, ас сылытыам. Сахаайа куукунаҕа киирбэтэ. Мэндэ бэриэнньик кэтэн хас да тэриэлкэҕэ остуол муҥунан ас тардан, үксэ кэнсиэрбэни сүөкээбит да буоллар, икки бирииппэ быһаҕы хардары-таары сотуолаан сытыылыы туран быһахтарын өрө ууммутунан сүгүрүс гынна баһаалыста остуолга синьора аһы көрөөт Сахаайа сүрдээхтик аччыктаабытын биллэ маҥан сарсыардааҥҥыттан аанньа аһыы илик кини ас үрдүгэр түстэ ээ тохтоо тохтоо Мэндэ тумбочкалара дьааһыгыттан коньяк бытыылкатын элээрдэн таһаарда аан бастаан маны шампанскай ордук үчүгэй буолуо эбит да суоҕун быһыытынан маны мантыкаҥ эмиэ коньяк буолбатах армянскай Долбууртан икки хрустальнай үрүүмкэни ылан кутта. Чэ, иһиэх. Туох туһугар? Чэ, хойуу баттаҕын үрэл гыннаран төбөтүн өрө быраҕан ыллаан эйээртэ. Хараҥа былыт хаалбарый, силлиэ бурҕа симэлий. Сахаайа өс киирбэх илиитин үрүүмкэҕэ уунан иһэн тохтуу түстэ. Ханнык хараҥа былыт халбарыйар? Дьэҥкир үрдүгэр халыйбыт былыт дуо? Онтон атын былыт баара биллибэт. Райкомҥа билсибиттэрэ, сүбэлээбиттэрэ. Райкомҥа ким? Мэндэҕэ хайаан да тиийбитэ чахчы, ону сүбэлээтэҕэ. Дьахтар ууммут илиитин сулбу тардан ылла, албын тылга дьүөрэлээх албын ас дии санаата. Сахаюшка ис, таарыйа тымныйбыккын эмтиэ. Ол сүбэлээн дьэҥкир үрдүгэр халыйбыт былыты эбии ыаһыртаҕа. Сахаайа эрин сирэйин көрдө, көр, сирэйигэр сымыйанан этэбин ээ диэн сибики төрүт биллибэт, куһаҕаны оҥорон кэлэн олоробун диэн да санаа баара көстүбэт, тугун сүрэй, өссө ырыа ыллыыр. Мэндэ, мин ыстатыйабын эйиэхэ көрдөрдүлэр дуо? Бэҕэһээ, ээ, бөөлүүн бэйэҥ көрдөрбүтүҥ дии. Мин бүгүҥҥүнү ыйытабын. Көрдөрөн эрэллэрэ бадаҕа диэтэ Мэндэ улахаҥҥа уурбатах быһыынан. Ону, Сахаайа доҕоччуок, туох абааһы ыстатыйанан иирэн хааллыҥ эн? Чэ, ыл, төбөҕүн аҕал, сыллаан ылыым. Мэндэлээх аһыы олорон эйэргэстэхтэринэ остуол уҥуоруттан хардары-таары төҥкөйсөн сүүстэрин тоһуйсан биэрэр идэлээхтэрэ. Сахаайа төҥкөйбөтө, хата эбии көнөн олоппоһугар хонос гынна. «Иирбэппин, ити мин үлэм», диэтэ кини тоҥуйдук уонна тохтуу түһэн баран эбэн эттэ. «Ити мин олоҕум. Ону Ону оттон редактор этиитигэр сөбүлэспитим, редколлегияҕа дьүүллээн бэчээттээбэккэ диэбиттэр үһү буолбат дуо? Сымыйаҥ, ыстатыйа бэчээттэн эрэ бэчээттэммэтэ, бу сырыыга эйигиттэн тутулуктаах этэ, бу сырыыга редактор эн этиигэр сөбүлэспит. Оннук да буоллун диэтэ Мэндэ өһөстүк. Баһыыба, кыһарыллан да буоллар кырдьыккын эппиккэр. Сахаайа тэриэлкэтин тыастаахтык анньан остуолтан турда. Мэндэ эмиэ турда. Ити ыстатыйа эйиэхэ быстах түбэлтэ. Бүгүн дьэҥкири суруйуоҥ, сарсын баанньыгы, эн сүүс итинник ыстатыйаны суруйуоҥ, диэтэ Мэндэ хайа кыалларынан куолаһын сымната сатаан. Оттон дьэҥкир миэхэ соҕотох, ити эн этэриҥ курдук, мин үлэм, мин олоҕум. Сахаайа саҥата суох куукунаттан тахсан барда. Мэндэ хоолдьугун хоҥкутан турбахтыы түстэ, бэриэнньигин быата кэннигэр баайыллыбытын сүөрээри туппахтаата, быһа тардан ылан хам кум тутан холодильник үрдүгэр элиттэ уонна кэргэнэ утуйар хоско киирбитин көрөн саалаҕа барда. Кэрэмээһэптэргэ хаҕыс ыйыллаҕас киэһэ буолла. Мэндэ кэргэнин утуйдаҕа диэн быһа холоон, уот умуллубута балачча ырааппытын кэннэ утуйар хоско киирдэ. Лаампатын умаппакка оҥоһуллубут ороҥҥо куруһунатын тыаһатымаары сэрэнэн хамсанан сытта. Хараҕын сабан көрдө да па, утуйар уу диэн кэлси дуо, өстөөх дьон кэриэтэ кирийсэн утуйар буолбут кэннэ кыһалҕа үрдүгэр кыһалҕа. Хайдах ыал буолан олоруох бэйэккэлэрэй биир остуолга тулуйсан сүгүн аһаабат аатылар. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, Сахаайаны маннык өһөс буолуо дии санаабатаҕа. Өсөһөн-өсөһөн гынар. Өсөһөн гынар. Онтон атын туох да суох. Дархан оҕонньор Намылҕа эмээхсинниин төрөөбүт үрэхтэриттэн арахсыбакка көҥүл бултаан-алтаан бүгэн сытаарылар арааһы тиэр-маар эрдэн лабаҥхалаатахтара. Ону бу үтүө сүрэхтээх эрэйдээх аһына иһиттэҕэ. Эбиитин лось сыа-арыы кутан тэбиэһирдэн биэрдэҕэ. Өсөһөр уонна атаахтыыр. Кини хас сараапайдаабытын барытын мин хайаан да бигэргэтэн иһиэхтээҕим курдук саныыр. Тоҕо кини санаабат мин кыһалҕабын, тоҕо кини өйдөөбөт мин үлэбэр көмөлөһөрүн дуу биитэр мэһэйдиирин дуу? Мэндэ, сэргэ кырабааттан саҥа иһиллибитигэр Кэрэмээһэп соһуйан кырабаата талыр гына түстэ. Мэндэ, мин кимминий? Кимҥин бэйэҥ билэн сытар инигин? Чэ, оччоҕо мин туохпунуй? Сахаайа харда көһүтэн сыппахтаат салгыы саҥаран барда. Эн миигин бэйэтэ ураты өйдүүр өйдөөх, дьулуһар дьулуһуулаах, бэйэтигэр эмиэ туспа принциптээх идеаллаах киһи курдук санаабаккын быһыылаах. Сахаайа, тугун тылай? Хайдах мин тохтоо, иһит, ситэри иһит. Эн санааҕар мин туохпунуй? Журналиспын дуо? Эчи суох. Туора суолга орооһума диигин. Журналист олох бары эйгэтигэр орооһуохтаах. Журналистка туора суол диэн суох. Туохха да орооспот журналист диэн суох. Эн миэхэ журналиһы көрбөккүн, кэргэҥҥин эрэ көрөҕүн. Да-да, эн санааҕар мин сүрүн дуоһунаам аата Кэрэмээһэп ойоҕо. Бэйэҥ эрэ буолбатах, дьон бары миигин оннук эрэ көрүөхтэрин баҕараҕын. Мин Кэрэмээһэп ойоҕо эрэ буолуохпун баҕарбаппын, истэҕин дуо? Баҕарбаппын, саараныма даҕаны. Эс, мин хаһан инньэ диэбиппиний? Бэйэҥ оҥорон көрө-көрө. Оҥорбоппун кырдьык этэбин, барытын умун диигин. Тугу умнабын? Дьэҥкири дуо? Дьэҥкири умуннахпына, дьэҥкири таҥнардахпына, мин үйэм сааһым тухары бэйэбин кыраныам. Оттон дьэҥкири өрүһүйүстэхпинэ Кимтэн өрүһүйсэҕин ол? Эһиги тиэрдибит иэдээҥҥититтэн өрүһүйүстэхпитинэ өрүһүйүстэхпинэ, мин онон үйэм-сааһым тухары киэн туттуом. Мин дьиҥнээх журналист, чиэһинэй кырдьыксыт киһи буолууһукпун дуу, суох дуу? Ону дьэҥкир быһаарыа. Мин, мин, эн тоҕо наар бэйэҥ эрэ тускунан саныыгын? Аан бастаан дьэҥкир туһунан саныыбын, ол эрэ кэнниттэн бэйэм туспунан. Эн үлэ туһунан санаа эбээт, оройуон бүтүннүүтүн иннигэр турар үлэ-хамнас туһунан уонна сатаатар бэрт кыратык мин туспунан. Санаабат үһүбүн дуо, үлэ туһунан эн тускунан эмиэ саныыбын, эн тускунан өссө бэйэм туспунан саныам иннинэ саныыбын. Холоон ини. Чэ, итэҕэйбэт буоллаххына итэҕэйимэ. Балачча саҥата суох сыттылар, Мэндэ кэргэнэ түргэн-түргэнник тыынан сурдургуурун иһиттэ. Ытыыр дуу? Мэндэ кэргэнин илиитин көрдөөн орон иккэрдинэн туппахтаата да булбата. Кини эргиллэн маҥан сыттык үрдүгэр кэргэнин төбөтүн омоонун көрдө. Эриллэҕэс хара баттаҕа ити ыһылла Кини ыкса түһэн ити баттахха сирэйин кистиир биитэр тарбахтарын адаарытан бурайа оонньуур идэлээҕэ. Мэндэ илиитин уунан иһэн тутунна. «Сахаайа, Сахааюшка, аны Миигин иһит сөп дуо? Истэбин, диэтэ дьахтар тохтуу түһэн баран кэһиэҕирбит куолаһынан. Сахаайа, көмүс сууйуутун былаанын толорбокко эрэйдэнэрбин эн бэйэҥ да көрөн этиҥ буолбат дуо? Күнүс да сүгүн да олорбот, түүн да түптээн утуйбат үлүгэрэ этэ дии. Кыаллары, бэл кыаллыбаты да барытын оҥоро сатаабыппын үрдүнэн туох да туолкалаах тахсыбатаҕа. Ыам ыйынааҕы былааны тохтоп тохпуппут, сыллааҕы былаан да туолбат кутталга киирбитэ. Кутталга да буолуо дуо, туолбата дьэҥкэ буолбута. Ол сылдьан өрүһүннүбүт. Туох өрүһүйдэ биһигини? Дьэҥкир. Дьэҥкир көмүһэ. Сахаайа, санаан көр, хайдах аккаастаныахпытый биһиги билигин дьэҥкиртэн? Эн өйдөө эбээт, итини өйдөө. Бэркэ диэн өйдүүбүн. Ол гынан баран дьэҥкир комбинакка бэриллибэтэх сир. Хойут Аартык сопхуос сайдыытын кытта дьүөрэлэһиннэрэн туһанарга сабаҕаланар сир. Ону эһиги билигин уоран туһанаҕыт. Уоран! Уоран ааттаах ээ. Барыта государство туһатыгар. Государствоҕа уоруллубут көмүс наадата суох. Кимиэхэ нааданый? Миэхэ дуо? Эйиэхэ, Зориҥҥа. Миэхэ итинтэн соххор да солкуобай тиксиэ суоҕа. Солкуобай баҕар тиксиэ суоҕа, ол оннугар былааны толорбот киһи аатыран толорбут киһи аатыран, хайҕалга, бочуокка тиксиэҥ. Ити туһугар эн тугу баҕарар сиэртибэлииргэ бэлэмҥин. Бэл ити старателлэри ыыттараҥҥын төрөөбүт үрэххин алдьархайга тэбэн эрэҕин. Хойут сопхуоһу кытта сүбэлэһэн бириискэ тэрилиннэр адьас атыннык дьаһаныахтар этэ. Мэндэ кэргэнин диэки хайыһа сытан эргиллэн тиэрэ түстэ. Ханнык эрэ иччитэх үрэх аайыттан иирсиэхпит эрэ дии санаабат этим, киһи кырдьыктаныа суоҕун курдук, диэтэ кини хоргуппут куолаһынан. Оо, Сахаайа, миэхэ эриҥ ааттаах киһиэхэ үчүгэй ханнык буоллар дии санаабатыҥ да сүрэ бэрт эбит. Таһырдьа тыала күүһүрдэ быһыылаах, дөрүн-дөрүн түннүк араамалара титирэстээн ылаллар. Бу күн сиригэр миигиннээҕэр ордук эйиэхэ наар үтүөнү баҕарар киһи баара саарбах. Суох да ини, Сахаайа сэниэтэ эстибит курдук аадьуо саҥарда. Мэндээ, өйдөөбөтүҥ дуу, өйдүөххүн баҕарбатын дуу тугун үлүгэрэй. Дьэҥкир туһугар охсуһан, эн тускар охсуһабын ээ мин. Эн государствоны албыннаабатыҥ, государствоттан уорбатыҥ туһугар, чиэһинэйдик үлэлээн, былааҥҥын чиэһинэйдик толорорун туһугар, дьон-сэргэ сэмэтигэр-суҥхатыгар түбэспэтиҥ туһугар. Онто да суох түбэһиэм суоҕа. Быһа этинимэ, кэлин кэмсиммитин иһин хойут буолуоҕа. Ити лось тыла. Үчүгэйдик да уһуйбут эйигин. Ол атаһым мин оннубар логлос гынарын күүтэр быһыылаах. Лось эрэ буолбатах үгүс дьон итинник саныыллар даҕаны, саҥараллар даҕаны. Саҥардыннар, былаан туолар айхал туолан айхаллаатахтарына хам барыахтара. Чэ, кэбис, диэтэ Сахаайа даамын биэрбит киһи быһыытынан. Миигин умнуо да, уурайыа да диэн төрүт саараныма. Бүгүн ыстатыйабын Дьокуускайга Социалистическая Якутия ыыттым. Куттаама, Мэндэ сонньуйбута буолла. Ама инньэ гына сырыттаххыный? Мэндэ эмиэ ороннор иккэрдилэринэн туппахтаата, арыый анараатах уунан кэргэнин илиитин булан ытыһын үрдүгэр ытыһын уурда. Сахаайа илиитин сулбу тардан ылла, үөһэ тыынна уонна түҥнэри эргиллэн суорҕанын саба тардынан кэбистэ. 26. Айдаар! Айдаар, уһугун! Айдаар уутугар тартаран нуһараҥҥа, төттөрү түһэн иһэн мунна кинилэр балааккаларыгар урут биллибэтэх дырылас сыт баарын ылла. Уол өйүгэр ити сыт Челадзины кытта ситимнээҕэ. Айдаар эмискэ хараҕын аспытынан олоро биэрдэ. Туохтан эрэ кыыһырбыт тырымтыбыт биригэдьиири көрүөм диэбитэ иннигэр титиэрин тобуктаан турар. Мэ, ис, титиэрин куруусканы уунна. Тугуй? Ис-ис, истэххинэ билиэҥ, охсуһуннарыах. Айдаар хантатан кэбистэ, уохтаах убаҕас күөмэйин ип-итиинэн салаата амтаһыйда, испиир буолбатах, водка да буолбатах, хос амтаннаах, мыыла амтана, одеколон быһыылаах. Айдаар урут тройной одеколону син элбэхтэ испитэ буолуо, адьас мэлийдэҕинэ цветочнайы да түһэрэрэ. Аам, Айдаар уута көтөн хараҕын дьэҥкэтик көрөн кэллэ. Өссө иһиэҥ дуу? Айдаар тоҥхох гынна, титиэрин хоонньуттан саҥа бытыылканы ороото, истилэр. Ким биэрдэ, бу тыаҕа одеколонунан Чиладзе эрэ сарсыарда ахсын бириэйдэнэн баран суунарын, кини онтукатынан титиэрин күндүлүөх туһа суоҕун саныы-саныы Айдаар ыйытта. Ким да биэрбэтэ, буллум, ойууртан, арбах анныттан. Суобаһыраммын ыраах баран тыктаран Испитим баара туох эрэ кылахачыйар, арбаҕы арыйа баттаа, уонча бытыылка чаҕылыҥнаһа сытар. Чыладзыттан сойбоппут буоллаххына, сэрэн, тыыҥҥын иһиллиэ. Эчи суох, этэбин ээ, арбах анныгар сыталлар диэн, быһата бесхознай. Итэҕэйбэккин дуо, баран көрүөх. Итиэннэ килиэп ылан, били ырааһыйабытыгар барыах, корчагабытыгар балык бөҕө симиллэн сыттаҕа. Ону үөлэн сии-сии, оргууй тыаһа, бу Ньиирэйи уһугуннарыма, титиэрин утуйа сытар Максим диэки кыҥнах гынна. Чууптааҕы көрүстэххинэ утары тыыныма. Уолаттар ойуурга бардылар. Титиэрин хаппыт абырҕал чөмөхтөммүтүн хастыы тарта, уонча улахан бытыылкалаах тройной одеколон саһара дьиримнии сыталлар. Сеткаҕа угуллубуттар төбөтө куугунаан эрэр айдаар хараҕа чаҕылыйа түстэ. Ким эмэ остуолугар турар дьааһыгар сытар буоллахтарына сатаммат. Ии, нии, титиэрин сөмүйэтин чочоҥнотто. Оттон балар ойуурга сыталлар, кимиэхэ да буолбатахтар. Оннук буолбат дуо, Айдаар? Уһу. Билигин кинилэргэ ким булбут ол хаһаайын. Ким булла? Биһиги буллубут. Оччоҕо хаһаайын кимий? Биһиги. Оннук буолбат дуо? Уһу. Айдаар сөбүлэһэн кэҕиҥнээтэ: «Килиэп баар, титиэрин аара остуолтан бухааҥка аҥарын хабан, ырбаахытын иһигэр уктубута болтойо сылдьарын таптайда. Үөлүллэр балыкпыт антах, иһиппит хомуоспут эмиэ антах. Ээ, хата мин таарыччы хортууспун ылыам, хортууһа суох адьас төбөтө суох кэриэтэбин. Чэ, бардыбыт дуо? Ыл, ити бытыылкалаахтары тут, дьоҥҥо көстүмүөх, ойуурунан барыах. Ээ, чэ, суолта суолга турунуох иннинэ биири төбөтүн чоҥкуйба... чокуйбаппыт дуо? Оннооҕор бульдозер заправката суох сыҕарыйбат. Биир бытыылканы моонньун сыгынахха тосту охсон истилэр, бардылар. Суолларын ортолоот иккистэрин төбөтүн оҕустулар. Ырааһыйаларыгар улахан холуочук дьон тиийдилэр. Кэлбиттэрин малааһыннаан өссө биир тройной тыыныгар турдулар. Чабарыах күөлбүтүгэр Айдаа! Уолаттар хоннох-хоннохторуттан тутуһан ыллаатахтара буолан биирдэрэ биири, иккиһэ адьас атын айдааран бииргэ охтон умса түһэн, бииргэ сыһаҕастаһан туран, бүтүн күөс быстыҥа айаннаан күөллэрин кытыытыгар киирдилэр. Бастаан утаа корчагаларын укпут сирдэрин булбакка маарайданнылар. Айдаар били өйдөөх эрдэҕинэ кутаттан куттанарын таһыччы умнан, күөл хотугу уһугун биир гына үлтү тэбистэ. Ол сылдьан корчагатын үрдэ дагдайан көстөрүгэр түбэһэн күөл көлбөҕүн бүрүнэ сытар баҕайыны ороон таһаарда. «Хайа, паря, быыһа көстүбэт үлүгэр балык дуу?» кытыыттан титиэрин ыйытта. «Баар, баар», диэтэ Айдаар бүтэйдии уонна уутун барылаппытынан корчагатын кыбынна. «Чэ, аны хортууспун ылыах. Айдаа, Хортуус баар буолуохтаах диэбит сирдэрин илдьи тэбистилэр да тугу да булбатылар. Түксү, барыах, диэтэ Айдаар. Хайдах, мин хортууһа суох, титиэрин төбөтүн харбанна. Айдаар саҥата суох кытыыга дьүккүйдэ. Кэбис, мин хортууспун кытта анаан-минээн бырастыыластахпытына сатанар. Титиэрин ырааһыйаҕа тиийээт да, бытыылка үрдүгэр түһэн моонньун тииккэ тосто оҕуста. Хортууһум миэхэ талисман кэриэтэ этэ, төбөбөр хортууһум баар да, дьол дьолуо миэнэ. Билигин онтум мэлигир, сүрэҕим сэрэйэр, туох эрэ куһаҕаҥҥа түбэһэрим буолуо. Чиладзе түөкүн сиэҕэ үнүрүүн суохтарына киирэммин бытыылка быһаҕаһа баарын соппойон кэбиспитим. Бытыгым умайан онтуларын мантыларын буккуйбутум да эбии булбатаҕым. Ол иһин куоттаран ойуурга кистээтэҕэ. Титиэрин хата онтон да булаар. Чиладзе сиэн да тугу гыныаҕай? Бэркэ гыннаҕына биирдэ эмэ сутуруктаһыа. Сутурук миэхэ да баар. Үҥсүөн иһин манна иччитэх тыа, суут-сокуон суох, партия комсомол да суох, начальство милиция да суох, манна хаһаайын биһиги. Титиэрин бытыылкатын айаҕар таҥнары бытыылкатын айаҕар таҥнары тутан аҥардаһан эрдэҕинэ айдаар сулбу охсон ылла. Чэ, ис-ис титиэрин мөккүспэтэ. Мин хортууспун кэриэстээ, мин утуйуохпун баҕардым. Балыгын бустаҕына уһугуннараа сөп дуо? Атастаах диэн алыс да эбээт. Мсье Виктор Тетерин уһугун баһаалыста остуолга диэр. Оччоҕо мин Титиэрин тиһигэ суох саҥара-саҥара тиит төрдүгэр төбөтүн уурда да тута хаһыҥыраабытынан барда. Айдаар кытара дьэбидийбит харахтарынан дьүккүччү көрөн соччо бигэтэ суох атахтарыгар уйутта сатаан иннин-кэннин диэки кэдэҥнээн чочумча турда, онтон өй ылла быһыылаах ойуур иһигэр киирдэ. Сотору хаппыт абырҕаал мутук бөҕөнү көтөҕөн аҕалан испиискэтин хаста эмэ тоһута охсон үөхсэ-үөхсэ нэһиилэ уот күөдьүттэ. Онтуката көрүөх бэтэрээ кэрдинэн өрө күүдэпчилэнэ түстэ. Уол туран бүтүн кур оҕуһу бүтэйдии үөлэргэ санаммыттыы дуу, биитэр уу кутаатынан тулалыыр халыҥ ойууру барытын ититэргэ соруммуттуу дуу ойууртан уотугар сыгынах бөҕөнү үрүт үрдүгэр соһон аҕалла. Онтон синньигэс титириктэри тоһута тардан, лабааларын суйдаан, үтэһэҕэ маарынныыры оҥостон баран уотун аттынан олорунна уонна корчагатын таҥнары тутта. Туох да түспэтэ, сахсыйда, өссө күүскэ сахсыйда, аҕыйах мунду саккыраата, уол корчагатын иһигэр илиитин батыры баттаата уонна күөл салахайын ньылыыгын ытыһын толору баччыктаан таһааран сиргэ бырахта. Ол бырахпыт ньаҕаратын быыһыттан туох эрэ хара дырас гынаат тыа диэки ойдо. Уол сыыһа баттаан хаалла, эккирэтээри өндөйүөхчэ буолан иһэн сапсыйан кэбистэ. Корчагатын хаста да хостоото, ол ахсын баҕа чоху булкаастаах балыга син элбээбит курдук буолла. Айдаар балыгын үөлэргэ тэриннэ. Үтэһэтин ылбыта үһүөлэһэн көһүннэ, туппахтаан көрдө биир эбит. Сиртэн мундулары харбаанынан үтэһэтигэр тиһэ сатаата да биири да иҥиннэрбэтэ сыыһа-халты сиритэ анньа турар ол курдук бутукаайданан баран тохтоон үтэһэтин уһугуттан төрдүгэр диэри кыҥастаста биир да балыгы булан көрбөтө уол кыһыйда быһыылаах үтэһэтин киэр илиттэ уонна бытыгын Балыгын балыктары баҕастары бүтүннүүтүн кутаатыгар хаһыйда, буспута буһуо, буспатаҕа суох диэн ботугураата уонна сытынан кэбистэ. Максим эбиэттээбит иһити сууйарыгар тиэтэйэ ахан турда. Кэтэспит санаатыгар эчи бу аһыыллара уһунуун, бу сэһэннэрэ элбэҕин, кини бэҕэһээҥҥэ диэри күнүскү сменаҕа үлэлээбитэ, ол устатыгар чаараны иккитэ эрэ көрбүтэ, күнүс үлэ саҕана кэлэ сылдьыталаабытыгар, кини киэһэ үлэ кэнниттэн кытыйаҕа Дархан баарына тиийиэҕин дьулайара, Чаара да онно ыҥырбат этэ, онон ордук дьулааннааҕа. Бүгүҥҥүттэн ыла түүн үлэлиир, Максимҥа түүн үлэлиирэ дьол, күнүһэ сор. Кини дьэ бу чуупка көмөлөһөн бүттэр эрэ кытыйаҕа тэбинээри турар. Сууйуллубут тэриэлкэлэри, баласкааттары, куруускалары остуол аҥар уһугар чөмөхтөөтө, остуолу сотто. «Дядя Филипп, мин бу кэмҥэ Чиладзе ойуур иһиттэн түргэн-түргэнник чиҥ-чиҥник үктэнитэлээн тахсан кэллэ. «Ханналарый титиэриннээх?» диэн ыйытта кутаа аттыгар букунаһа сылдьар чууптан. «Бэйэм сүтэртээн сылдьабын. Мас мастатыам этэ үөдэттэргэ. Титиэриннээх ханна бардылар?» Чиладзе аны Максимҥа кэллэ. Сирэйэ-хараҕа турбут, саҥата кытааппыт. «Билбэтим. Хайдах билбэккин, биир балааккаҕа сытан?» Чиладзе итэҕэйбэтэхтии көрдө. «Утуйа сыттахтара» диэн иһэн Максим хас да хонук устата титиэрин үрэх уҥуорунааҕы ырааһыйабытыгар Кубалаах күөлбүтүгэр барыах хортууспун көрдүөх диэн айдаары хаайбытын ону анарааҥыта буолумматын саныы түстэ. Үнүрүүн куба сымыытын ылбыт сирдэрин аттыгар таабардаахпыт диэбиттэрэ арай онно билэҕин да ол эн ол сири суох хайа диэки баар диэбиттэрэй ону ол диэки бадаҕа Максим соҕуруулуу илин диэки ыйда барыах онно Гурам Георгиевич мин атын сиргэ барар наадалаахпын ханна Биир сиргэ, биир сиргэ Чиладзе үтүгүннэ. Онно кэлин, бардыбыт. Инньэ диэт Чиладзе хороҥнуу турда, Максим хайыы батыһарыгар тиийдэ. Үрэххэ чугаһаан иһэн буруо сытын ыллылар. Ол сытынан сирдэтэн уолаттар ырааһыйаларын чуо буллулар, кутаа төлөнө быдан үйэтээҕитэ сөҕүрүйэн аҥар уһуктарынан ыркыйга тиийэ тиргиллибит сыгынахтар аа-дьуо умайан буруолаан сыыгыныыллар. Уолаттар буулдьаҕа табыллан охтубут саллааттар курдук утуйар киһиэхэ маарыннаабаттык туттан сыталлар. Титиэрин икки атаҕын иһигэр түүрэ тардынан баран сирэйин умса түспүт, аҥар ытыһын тиэрэ тутан көхсүгэр бырахпыт, аҥарын өрө уунан кыһыллыҥы көтөҕөнү харбаабыт. Айдаар ньылыык салахай буолбут хап-хара илиилэринэн сирэйин саба туттубут кутааҕа аспыт аҥар эрэһиинэ саппыкытын уллуҥаҕа кэриэрэ быһыытыйбыт. Чиладзе ырааһыйаҕа киирээт уолаттар иккэрдилэригэр сытар 5-4 одеколон бытыылкалаах сеткаҕа ыстанна ылан эргичиҥнэтэ көрөөт үөхсэн быыппасса түстэ. Алкаши! Итиннэ титиэриҥҥэ ойон тиийэн саҕатыттан бобо харбаан сахсайда киһитэ онуоха бөрүкү кыһаллыбата хата атаҕын тыылыы тэптэ уоһун хамсата-хамсата сирэйин сиргэ өссө ыга анньан эбии амтаһыйан утуйарга тэриннэ. Чиладзе абатыйан бардьыгынаат титиэрини сымнаҕас сиргэ тэбиэлээн биһиргэттэ. Маҥнай утаа ону да кумаардаабакка сытан хобулук ыарыылаахтык таарыйда быһыылаах анарааҥыта сирэйин-хараҕын соттубутунан эмискэ эргиллэн олоро биэрдэ уонна сарылаат субу сирэйин диэки күөрэйэн эрэр саппыкыны хабан ылла. Чиладзе ону эрэ күүппэккэ туран сүһүөҕүн сүтэрэн титиэрини умса тардыбытынан айдаар төбөтүгэр суулунна. Үрдүгү сытар титиэрин төһө да итирик буоллар, Чиладзены биллэ байааттаҥнаан туран били сетка сыппыт сирин харбыалаата, онтон моонньо суох бытыылка сытарын ылан күҥҥэ ыйдаҥардан көрдө. «Гурамушка, мин эйигин күндүлүөм» бытыылканы айаҕар таҥнары кутта. Тутта «Паыы, хааппыла да суох дии, баар буолуохтаах биһиэхэ ханнаный, Айдаар, бытыылкаларбыт, ханнаный, үөлүллүбүт балыгын, ээ?» Курамушканы күндүлүөх. Чиладзе чиркэс гына ойон тураат сеткатын Максимҥа бырахта. «Тут!» уонна тоһоҕос бытыылкатыттан соппойо сатыы титиэрини тугун-ханныгын өйдөөмүнэ саҥардыы сүһүөҕэр уйуттан байааттаҥнаан эрэр арбаллыбыт айдаары уолуктарыттан ылан дэгдэритэлээн сүүс сүүстэригэр охсуһуннартаан баран умса сайыталаата. Алкаштар, уоруйахтар титиэрин түөрт атахтанаат өрүһүнэн кэннин нин диэки хайыста. Гурам, Гурамушка биир бытыылканы итиэннэ эн хайдах да гын сөбүлэһэбин биири эрэ адьас өлөрбөр тиийдим. Гурамуш Чиладзе уолаттар умса төннө анньыталаан иннигэр үүрэн истэ үрэххэ кэлэн көҥүһү туора охтубут тиит далаһаны таба үктэниэ суох хайалаахтарыттан саллан дугдуҥнуу турдахтарына Чиладзе кыбдьырына түһээт аллара садьыйталаан кэбистэ. Титиэрин сарылаабытынан төбөтүн оройунан барда, айдаар ууга тиийэн быдан иннинэ охтон үҥкүрүйэн түстэ. Хой Айдаар ууга тиийиэн быдан иннинэ охтон үҥкүрүйэн түстэ. Хойдубукка дылы дьүһүннээх болоорхой уу үрдүлэринэн үмүрүс гынна. Максим куттанан ууттан булумахтанан күөрэйэн эрэр уолаттарга көмөлөһүөх быһыытынан дьүккүйэн эрдэҕинэ Чиладзе илиититтэн хабан ылла. «Тохтоо, тымныы ууга, буоллун, истэригэр итиилэрэ элбэх буолуо». Титиэрин ууттан оронон уҥуоргу кытыы диэки тахсан эрдэҕинэ Чиладзе далаһанан күөйэ сүүрэн иннигэр түстэ. «Ханна бардыҥ? А ну назад!» Мин кимиэхэ этэбин? Титиэрин өс киирбэх иһирдьэ төннөн кумуччу туттан турда. Аа, ну, билигин умсуҥ, төбөҕүтүн сөрүүкэтиҥ, аны икки чааһынан сменаҕыт саҕаланар, онуоха диэри өйдөнүөххүт суоҕа да сэрэниҥ. Гурамушка ыччуу-ычча, титиэрин тииһэ лыһыгыраан ааттаста, тымныыта бэрт, ычча. Чэй умсуҥ, умсуҥ диибин дии, уолаттар үрдүлэринэн уу эмиэ үмүрүс гынна. Титиэрин тута хорос гына түстэ уонна маарыҥҥытынааҕар букатын атын көөҕүнэс куолаһынан үөхсэ-үөхсэ кытыы диэки барда. Чыладзе дьиккэр, буом кэммэр түбэһэн күлүү оҥостубуккун ситиһиэм. Бу тухары Айдаар биллибэтэ. Хайа Айдаар? Максим сүүрэн кэлэн Чыладзены сиэҕиттэн ылла. Бырдаахов, Бырдаахов анарааҥыта ыгылыйан хаһыытаата. Онуоха эрэ Айдаар уу иһиттэн аа-дьуо быган таҕыста уонна хамсаабакка турда. Таҕыс Бырдаахап, тоҕо тураҕын? Өйдөннүгүт дуо? Дьэ билигин балааккаҕытыгар барыҥ, сүүрүүнэн. Инньэ диэт Чыладзе аҕыйахта тирэммэхтээт сыыр үрдүгэр буола түстэ. Максим кинини ойуур иһигэр ситэн сеткатын уунна. Гурам Георгиевич мин биир сиргэ бара сылдьыам. Только түргэнник. Ужиҥҥа баар буол. Максим кытыйа алаас саҕатыгар үктэнээт, хатыҥнар быыстарыгар бэйэтин аатын истэ түстэ. Чааралаах Максим ыҥырсыбытынан утарыта сүүрдүлэр. Эрдэ кэлиэх буолбутуҥ дии, хойу тоҕо хойутаатыҥ дии тоһуйда Чаара утары утары барыахпын хардарсан хаалыахпыт диэн куттанным. Күүппүтүҥ ордук, сотору смена саҕаланар, чэ мин эйигин атаарыам. Хатыҥнар быыстарыгар хаамсан истилэр. Чаара, ыллаа, Максим көрдөстө. Чаара хаһан да ырыаһытынан хайҕаппатаҕа, дьиэтигэр да, оскуолатыгар да. Бэйэтин үчүгэй куолаһа суоҕунан ааҕынара, ол иһин ыллыы дьарыгырбат этэ. Үнүрүүн Чочур хайаттан түһэн иһэн санаарҕаабычча ырыатын ыллаабыта, радионан үгүстэ истибитин үтүктэн, муҥар тылын ситэри билбэт эбит этэ. Кини онно ыллаары оҥостон ыллаабатаҕа. Ол ырыа мелодиятынан, ол ырыа тылларынан кини ити түгэҥҥэ сүрэҕин-быарын, үүйэ туппут иэйиитин этэргэ дылыта. Ыллаан иһэн кыыс кыбыстан тыл быһаҕаһыгар тохтуу түспүтэ. Максим ыллаа да ыллаа диэн ааттаспыта. Кини сиэри ситэрэн буолбатах, чахчы биһирээн, сөҕөн көрдөспүтэ. Кыыс дьиктиргээбитэ, симиттэн тура түспэхтээн баран, чэ мин атыны диэбитэ уонна эмиэ ыллаабыта. Биири, кини үсүһү, санаатыгар кини куһаҕана суохтук ыллаабыта, онтуттан бэйэтэ да соһуйбута. Ыллаатаҕын ахсын куолаһа чөллөрүйэн иһэргэ дылыта. Олус үчүгэй, тоҕо эн уруккуттан ыллаабатаххыный дии, диирэ сотору-сотору Максим. Оо, үчүгэйдик ыллыыр буолбут киһи даа. Эс, хантан мин үчүгэйдик ыллыыкпын Максим ити мелодията сонун буолан этэр дии санаабыта кыыс. Ол да буоллар кини өйүгэр-сүрэҕэр туойулла мунньуллубут санаалары сайҕаан хайдах эрэ ис-иһиттэн сырдаан, чэпчээн кэлбитэ. Ыллаа, көрдөһөбүн Максим сибигинэйдэ. Чаара төбөтүн хоҥкутан атаҕын тумсун көрөн саҥата суох хаамта. Онто Онтон соччо саманнык ыллыам диэбэккэ истэҕинэ уйулҕатыттан бэйэтиттэн кутулларга дылы гыннылар. Санньыйбыт санаам сайҕанан, сандаара мичээрдиэм баара дуу, туох туһунан ыллаабыккын билбэтим эрээри ытыахпын баҕарабын диэтэ Максим, чэ билигин үөрүүлээх ылла. Үөрэргэ төрүөт суох. Күөх сибэкки ойуулаах сиидэс былаачыйатын санныгар быраҕыммыт саһархайдыҥы солко былааты уһугун түөһүгэр тардынна. Тоҕо? Максим дьиксинэн утары хайыспытынан тохтуу түстэ. Оннук Максим, кыыс мичээрдии сатыы-сатыы уол бороҥ шерстяной ырбаахытын тимир молния тимэҕин өрө тардан кэбистэ. Оннук, оннук буолуохтаах да этэ. Тугу да өйдөөбөппүн. Иһиттэххинэ өйдүөҥ. Дьэ маннык, турума, хаамыах, хойутуоҥ. Чаара уҥа илиитигэр өрүүлээх баттаҕын уһугун ылан сапсынна. Бэҕэһээ киэһэ Кытыйаҕа байыаннай совет буолла. Совет чилиэннэрэ эһэм, эбэм уонна мин хайдах буолабыт диэн боппуруос турда. Быйыл сайын сопхуостар дьэҥкиргэ оттооботулар, аны кыһын манна сүөһү кыстаабат буолла, онон эбэм аах көһөллөрүгэр тиийэллэр. Онуоха эбии иккиэн ыарытыйаллар. Эбэм сүрэҕинэн эһэм Эһэм туоҕа да быһыта-хайыта тыытан ыалдьыбат курдук да быйыл сайын тосту кырыйда, күнүс олорон эрэн утуйан хаалар, түүн утуйбакка эрэйдэнэр, мантан инньэ хайалара да көрүүгэ-истиигэ наадыйыыһыктар. Инньэ гынан эһэм сарсын аартыкка бөһүөлэккэ киириэхтээх, кыһын көһөрүө быһаарса уонна таарыччы врачка көрдөрүө. Сибилигин көһүҥ диэтэхтэринэ баҕар трактор таһаарыаҕа, оччоҕо бары көһөн күккүрээн киириэхпит. Аны күһүн диэтэхтэринэ эһэм бырааппын Мичили таһаарыа, Мичил миигин бөһүөлэккэ киллэрэн баран манна төннөн эһэлээх эбэтин көрүө-истиэ. Оҕонньор маҥнай мантан төрүт да көһүмээри өрөлөһөн көрөн баран быһаарбыкка сөбүлэстэ. Онон сотору кытыйа иччитэх хаалыа. Байыаннай совет уурааҕа итинник. Ону мин эйиэхэ иһитиннэрэбин. Чаара төһө да оонньуур-күлэр хабааннаахтык кэпсии сатаата санаарҕаабыт сибики куолаһыгар өтө билиннэ. Оттон мин Максим кыыһы күөйэ түстэ. Эн? Эйигин билбэтим, кыыс мух-мах буолла. Эн харгыгын дии, эн дьылҕаҕын кытыйа байыаннай совета быһаарбат, чаара күлбүтэ буола-буола тумна хаамта. Тоҕо? Максим кыыһа ойоҕолоото. Мин харгытааҕар кытыйаҕа ордук сыһыаннаахпын дии саныырым. Чэ буоллун, оччоҕо бэйэбин бэйэм быһаарыам. Эһиги көстөххүт күн мин эһиги суолгутун батыһыам. Ол батыһан ханналыыгын? Аартыкка. Мин тута Дьокуускайга ааһыам ээ, экзамен туттара. Оччоҕо мин эмиэ Дьокуускайдыам. Тоҕо? Эйигин университекка киллэрэ. Чэ, арай киириим оччоҕо, оччоҕо Москвалыам. Аны кыһын каникулгар эн Москваҕа тиийиэҥ. Сөп дуо? Адьас остуоруйа курдук. Ити барыта этэр курдук табыллыа диэн итэҕэйэҕин дуу? Итэҕэйимнэ, итиннэ табыллыа суох хаайылааҕа туох баарый? Барытын бэйэбитит барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Чэ, Чаара, илии тутуһан чиҥэтэн кэбиһиэх сөп дуо? Сөп, диэтэ кыыс соччо бигэтэ суохтук. Аҕал илиигин. Чаара аартыкка уол батыһыннарыылаах тиийдэҕинэ аҕата ийэтэ, ону ааһан бөһүөлэк дьоно бары даҕаны туох диэхтэрин санаан саараҥнаан, илиитин биэрбэккэ испитин Максим хабан ылан ыга тутта уонна ол курдук илиилэрин ыытыспакка сиэттиһэн истилэр. Сарсын мин эрдэ кэлиэм. Сарсын кэлимэ сарсын солом суох буолуо. Эһэбитин атаарыахпыт, кыыс үөһэ тыынна. Өйүүн! Быһа тиэрбэскэ тиийээр, мин эһэм оннугар сүөһү көрүөм. Күн киирэн ойуур иһигэр борук-сорук буолла. Тоҕо хоҥкуйдуҥ чаараа? Максим саҥата суох соҥуоран иһэр кыыһы эргилиннэри тарта. Туохтан санаарҕаатын, арахсабыт диэн дуо? Дьэҥкир ичиттэхсийэ диэн дуо? Арахсыбаппыт ээ биһиги, дьэҥкир да ичитэхсийэ суоҕа, уһун солкуобайы эккирэппэт, сырдык санаалаах, үтүө сүрэхтээх дьон олохсуйуохтара. Оннук буолбат дуо? Чэ, төбөҕүн өрө көтөх, өссө үөһэ. Уонна мичээрдээ. Ити курдук, чара, санаа эрэ биһигини хайдахтаах курдук кэрэ чаҕылхай күннэр күүтэллэрий? Быйыл, эһиил, 50, 20 100 сылга, үйэ тухары биһиэхэ барыта инники, инники үөрүү, инники дьол. Бу күн, бу халлаан, бу аан дойду барыта биһиэнэ, кэлэр кэм бүтүннүү биһиэнэ, истэҕин дуо биһиэнэ? Биһиэнэ, Чаара үөрэ долгуйа сибигинэйбитинэн уол түөһүгэр умса түстэ. Максим төҥкөйөн кыыс уоһун кытыытын сатала суохтук уоһунан даҕайда уонна онтуттан кыбыстан, саатан саатан боругуран эрэр ойуур иһин диэки сулбойдо. Билэр сиринэн тыынын быспакка атара сэлиинэн анньан Максим харгыга смената саҕаланыан иннинэ тиийдэ, аһаан бүтэн табахтаан бусхаарда олороллор эбит. Уол кутаа эйэҥнэс сырдыгар тиэтэйэ-саарайа уобалаан эрдэҕинэ балааккаттан Челадзе таҕыста, остуол уһугар кэлэн байыаннайга хабааннаах хаһааҥҥыта эрэ сырдык сиэрэй эрээри, киртийэн, салгын сиэн өҥө-дьүһүнэ биллибэт буолбут фуражкатын устан тоҕоноҕун токутан, иннигэр тутан строй иннигэр турардыы хонос гына түстэ. Туруҥ, көмүсчүттэр уу-хаар кэпсээннэригэр аралдьыйан биригэдьиирдэрэ этэригэр оччо-бачча кыһаллыбатылар. Туруҥ! Чыладзе эмискэ тоҕо барда. Старателлэр соһуйан ах бара түһэн баран утуу-суубу тутурдулар. Бэргэһэҕитин устуҥ. Бүгүн күнүс 13 чаас 45 мүнүүтэҕэ биһиги бригадирбыт Журба Никодим Егорович өллө. Сибилигин рациянан эттилэр. Өйүүн оройуон биллиилээх дьонун кладбищетыгар көмөллөр. Көмөр комиссия тэриллибит. Кэриэстиэҕиҥ. Мантан инньэ саҥа-иҥэ суох буолла. Үлэлээн бүппүттэр, утуйа, сменаларын саҕалааччылар үлэлии укусугу тарҕастылар. Журба дьыл дьылҕатын туһунан кутурҕаннаах сурахха баттатар да, баттаттар да Максим бигэтик хардыылаан үлэлиир сиригэр ытынна. Бульдозер таас быыстаах кумаҕы бункерга сыҕайаатын кытта промприбор эмиэ тигинээн-ньирилээн, лаһыгыраан, лиҥкинээн барда. Билигин Максим били мотуордар үлэлээтэхтэринэ хара оһоҕос шланганы туппутунан барыах-кэлиэх сирин булбатахтыы дубук-дабык туттан бутукайданар уол буолбатах. Кини билигин соччо аахайбатах кэриэтэ аа-дьуо хамсаннар да барытын эрдэттэн өтө көрөн туттар үөрүйэхтээх бункеровщик. Билигин кини уу сүүрээнин ханна тыктарары, бастаан ханан хайаҕас таһаарары, онон маҥнай ханнык тааһы ыытары уонна бункеры бүөлүөх айылаах бөдөҥ тааһы хайдах сатаан аллара түһэрэри билэр. Билигин киниттэн төһө да илиһиннэр бэл көлөһүн тахсыбат, көлөһүнэ ыгыллан-ыгыллан бүппүккэ дылы. Максим туох. Баар болҕомтото үлэтигэр түмүллүбүт курдук буоллар да, Журба туһунан саныа, санааҕа баттатан сырытта. Никодим Егоровиһы кини дьиҥэ кылгас кэмҥэ биллэ, Журба туһунан кэпсээ диэтэллэр кини соччо-бачча күттүөннээҕи булан этиэ суох хайылаах. Ол да буоллар кини төһө да үгүс сыл олордор Никодим Егоровиһы умнара саарбах. Дьэ дьиибэ, Максим көрөрүгэр оҕонньор киһини сөхтөрөрдүк геройдуу хорсуннук быһыытыйбыта да куту-сүрү долгутар уус тылынан күлүмүрдээбитэ да бэл киһи хараҕар хатанар бэлиэ көрүҥэ да суохха дылы этэ. Бу хата киһиттэн эрэ бүрэ, уҥуох-тирии дьүһүннээх, хаччахай төбөлөөх хатыҥыр нүксүгүр соҕус оҕонньор тугунан киһи өйүгэр-сүрэҕэр сүппэттик иҥэр бэйэккэтэй. Журба үтүө сүрэхтээх киһи этэ. Ону баҕас ким да мэлдьэһиэ суоҕа. Максимы бункеровщик үлэтигэр кини үөрэппэтэҕэ буоллар, сырата-сылбата эстэн, даамын биэриэх күннэригэр кини аҕалыы сүбэлээн, күүс-күдэх салҕаабатаҕа буоллар, ким үөрэтиэҕин, ким күүс салгыаҕын сөбүн өйө хоппот. Ол иһин махтанан эрэ кини Журбаны кэриэстии саныы турара буолуо дуо билигин, кэбис ол иһин эрэ буолбатах, оччоҕо өссө туох иһин? Дьоллоохпун диэбитэ Никодим Егорович. Омос санаатахха бу мара таҥастаах, дьүдэх дьүһүннээх оҕонньору ким да бука дьоллооххо ааҕыа суох этэ. Үгүстэр хата аһына көрөллөрө эрэбил. Бу олоҕун бүтүннүүтүн тымныыга, тыалга, ардахха сирбиккэ, дьиикэй иччитэх үрүйэлэргэ тоҥон-хатан, аччыктаан, хоргуйан аһарбыт ыарыһах оҕонньору. Күндү миэбэллээх, хрусталь люстралардаах, таҥалай паркеттаах, күлүмүрдэс ванналаах ичигэс, киэҥ квартираларга уйаланар сынньалаҥ киэһэлэрин өрөгөйдөөхтүк куугунуур театрдар сымнаҕас кириэһилэлэригэр нусхас олорон атаарар. Сайынын умайар уот куйаастаах муора кытылларын кырылас кумахтарыгар күөлэһийэр ити олохторун дьол чыпчаалын кэриэтэ саныыр дьон харахтарынан көрдөххө журба олоҕо дьылҕа атаҕастаабыт киһитин олоҕор дьүөрэлээх буолуон сөп. Ол да буоллар дьоллоохпун диэбитэ Никодим Егорович. Ити аата баайга-дуолга умсаахтаан, талбытынан таалалаан олорортон букатын атын үрдүк, улахан уонна чахчы дьиҥнээх, да-да дьиҥнээх дьол баар буолуохтаах. Оннук дьол баарын баар буолуохтааҕын Максим уруккуттан сүрэҕинэн бүтэйдии сэрэйэрэ. Ити туһунан кини үгүстүк кинигэҕэ ааҕара, ол да иһин кини ону-маны ырыҥалаан өйдүүр буолуоҕуттан ичигэс дьолтон тэйэ тутта сатыыра. Дьоллоохпун дииригэр атын үрдүк дьолу санаан эппит эбит Журба. Дойдум фашистары кыайарыгар, модун күүстэнэригэр мин сууйбут көмүһүм кыырпах саҕа да буоллар көмөлөстөҕө. Ол мин дьолум диэбитэ кини. Кырдьык даҕаны, итинник сананартан, онуоха моральнай бырааптаах буолартан ордук үрдүк дьол баар буолуон сатаммат. Журба чахчы дьоллоох киһибит. Тыын быстар тиһэх мүнүүтэтигэр итинник саныыр кыахтаммыт киһи баар ини. Бу күн сиригэр күндүттэн күндү тугуй диэбитэ ээ, өссө кини. Тугун кистэлэй аан дойдуга саамай күндү сыаналаах киһи киһи диэн этэллэрин суруйалларын Максим көннөрү тыл даҕаамырыгар этэллэр ини диэн күдээрин истэрэ, ааҕара, дьиҥэр күндүттэн күндү былыр-былыргыттан көмүс, алмаас дии саныыра. Үгүс дьоннор оннук саныыллар. Биир киилэ көмүс биир таммах харах уутугар остуойута суох. Саамай күндүттэн күндү киһи диэбитэ Никодим Егорович. Кырдьык да оннук ээ. Дьэҥкиргэ мин булбут саамай күндүм, саамай кэрэм тугуй? Киһи чаара. Ол иһин этээхтээбит эбит Журба барахсан, дьоҥҥо наар үтүөнү баҕаран, мин дьон дьолун туһугар олор диэн. Элбэх да үчүгэйгэ үөрэтэн, уһуйан бараахтаабыт эбиккин, Никодим Егорович. Эн эппитин курдук хаһан да көнө суолтан туораабакка, ырааһы, чиэһинэһи ыһыктыбакка, куһаҕаны үлтү тэпсиһэн, үтүөнү үрдэтиһэн олорорго кыһаллыам. Ыарахан диэн куттаммакка, күчүмэҕэй диэн чаҕыйбакка, хаһан да миигинниин хара санаа ханыылаһыа, сидьиҥ сиэттиһиэ, кубулҕат куомуннаһыа суоҕа хаһан да, хаһан да андаҕайабын, андаҕайабын, Никодим Егорович, эйиэхэ, эн кэриэскэр. Ити курдук санаатыгар саҥаран иһэн Максим тохтуу түстэ. Ырааһы ыһыктыбакка. Бэйэ эрэ, оттон мааҕын сөпкө быһыыланна дуо кини? Итинник чугасаһар туһунан санаа кини өйүгэр төрүт да суоҕа ээ. Хайдах ити кини уоһун чаара уоһугар тиэрдэн кэбистэ. Тиэртэ дуу, суох дуу? Туох имнэммит эбитэ буолла, Чаара туох эрэ дии санаата, аны кыыһырбыта дуу? Кыыһырымна, кыыһырыан сөп. Кыыһырара кыра, өссө кинини төрүт үүрэн кэбиһиэн сөп. Оччоҕо... Оо, кэбис-кэбис, ол кэриэтин Никодим Егорович уонна Чаара икки тустарынан санааларга хатыйса, санаалара хатыйсан, кутурҕан итиэннэ кэмсинии иэйиилэригэр куустаран Максим уу чиккэҥнэс сүүрүгүн аллараа бункерга туһулаан барьерга умса түһэн барда. Түүн кэнникинэн улам хараҥарар буолла. Ол курааннаан, дьэҥкэрэн турбут халлаан былыттар саба халыйаннар бүгүн ордук хараҥарбыкка дылы. Арҕааттан ардыгар эмиэ да ичигэһинэн илгийэр, ардыгар эмиэ да киһи этин сааһынан киирэр тымныыны, тымныынан аргыйар тыал балаһалаан кэлэ-кэлэ аҕырымныыр. Урут чаараны көрүөҕүттэн ыла ханнык баҕарар ардахтаах силбиктээх тыаллаах-куустаах күн да, түүн да буоллун, Максимҥа син биир дьикти сылаас курдук буолара. Кинини мэлдьи ичигэс долгун өрө көтөҕөн сылдьарын кэриэтэ этэ. Бүгүн кини быһаҕас сонун уолугун субу-субу ыксары тардына сатыыр да туһалаабат. Тымныы салгын таҥаһыттан иҥнибэккэ курдара ааһарга айылаах. Устунан кини төһө да иллэҥ турбатаҕын үрдүнэн дьигиһийтэлээн ылла. Уол курас санааларыттан арахсаары тохтобулга тахсан кутааҕа сыраллыаҕын туһунан саныы сатаата. Кэмниэ кэнэҕэс дьэ балааккалар диэкиттэн тимири тимиргэ охсор тыас иһилиннэ. Максим бункертан үөһэ тахсар транспортерун биир ролига хамсаабат буолбутун кытта букунаһан арыый тардыллан ыраахтан ыҥыра күүдэпчилэнэр кутааны көрдө көрбүтүнэн тиэтэйэ-саарайа мүччү-хаччы үктээн хараҥаҕа харбыалаһан истэ. Ол иһэн титиэрин бульдозера багдаллан турарын ааһан эрдэҕинэ ынчыктыырга дылы саҥа иһилиннэ. Титиэрин массыынатын оҥосто сытара буолуо дуо, Аны көмөҕө наадыйара буолаарай, Максим тобуктаан бульдозер аннын кыҥастаста. Аллараа киһи баара биллибэт. Туран истэҕинэ аны ыйылыырга дылы саҥа иһилиннэ. Уол үөһэ ыттан кабинаны өҥөйдө, титиэрин олбоҕун өйөнөрүгэр умса түһэн көхсө быыстала суох үрүт үрдүгэр дьигиҥнээн көппөҥнүү мөхсөр. Дэҥнэммит. Массыынатын оҥосто сылдьан дэҥнэннэҕэ. Витя, туоххун өлөрдүн? Максим уолу көхсүттэн тиэрэ тардан сатаата. Анарааҥыта буолуммата, онтон эмискэ эргиллэ биэрээт, Бобуллаҕас куолаһынан хаһытаата: «Туох да буолбатым, эн тоҕо манна тохтоотуҥ? Бар, киэр бар мантан!» Уонна эмиэ умса түһэн, күөмэйиттэн тохтоло суох төлүтэ көтөн тахсар дорҕооннору төттөрүтэ ыйыста сатаан куллурҕаан дьигиҥнээн барда: «Ытыыр, титиэрин тыыр!» Хаһан да санааргыыр диэни билбэт, тугу да туолкалыы санаабат курдук мэлдьи элэх-хаадьы сымыйа-кырдьык иккэрдинэн кэпсээннээх сылдьар, наар үөхсүү, этиһии, иирсээн тыллаах-өстөөх, охсуһан, кыайтаран кырбаннаҕына даҕаны биир таммах харах уутун түһэрбэккэ хаанырбыт сирэйин харытынан туора соттубутунан туран кэлэр, титиэрин ытыыр. Максим маҥнай утаа дьиктиргээн, уол көппөҥнөс көхсүн көрөн турда, онтон олбох кытыытыгар дугунан тугу да ыйыталаспакка биир да аһынар да, сэмэлиир да тылы саҥарбакка уолу көхсүттэн кууһан төбөтүн кини төбөтүгэр сыһыары аста. Уол кини илиитин киэр аспата, кини төбөтүн киэр илгистибэтэ. Ол курдук иккиэн бииргэ суодурҕаччы тыына олордулар. Уоскуйуохча буолбут итиэрин көхсө эмиэ мөхсөн кэллэ. «Журба, журба» диэн сибигинэйдэ кини күөмэйигэр бүөлүү турбут хаһыыны төттөрү ыйыста сатыырын быыһыгар «Никодим, Егор!» Максим соһуйда. Журбаны аһыйар дьоннор элбэх буолуохтарын кини букатын саарбаҕалаабата. Ол гынан баран ити дьон ортолоругар титиэрин баар буолуон сөп диэн санаа кини өйүгэр букатын киирбэт этэ. Оҕонньор баарына да титиэрин кини туһунан биир үтүө тылы эппитин Максим өйдөөбөт. Ол бэйэтэ бу. Максим тоҥмутун кутаа сыралҕаныгар тиэтэйэрин таһыччы умнан, уолу хайдах эрэ ис-иһиттэн аһынан көхсүттэн имэрийдэ. Титиэрин этэтэ быыппастан көхсө дьигиҥниирэ улам ааһан, улам уоскуйан налыйан барда. Никодим Егорович, кини эрэ миигин киһи курдук көрөрө, титиэрин уһуутаан баран оргууй саҥарда. Бары титиэрин алкаш, хулиган, бүппүт киһи дииллэр. Арай Никодим Егорович эрэ, Витя эн дьиҥэр үчүгэй уолгун, төһө тоҕо куһаҕан буолан көстө сатыыгын диэхтиирэ. Иһэн киһи аатыттан ааһан сырыттахпына кини миигин хаста да өрүһүйэн турардаах. Иккитэ дьиэтигэр илдьэн сууйан-тараан таҥыннаран, аһатан баран мөккүһэн туран үлэҕэ киллэрбиттээх. Ону баара мин, бэл онно миигиттэн кэлэйбэтэҕэ. Бу быйыл сайын эмиэ ким да үлэҕэ ылбакка эстэн остолобуойга ас тобоҕун хомуйса сырыттахпына булан манна аҕалбыта. Миигин бригадаҕа ылары ити дьон бары кэриэтэ утарбыттара ээ. Ону кини күүһүнэн, билигин миигин таҥнары таҥхалыйдаххына ким өрүһүйүөй, ким да суох. Урут төһө да истибитим на киһи аатыттан ааспытым иһин кэм эрэх-турах санаалаах буоларым. Журба баар, кини миигин булуо диэн. Онтум билигин суох, билигин ким да суох. Тоҕо суох буолуой, үчүгэй дьон элбэхтэр. Тылга эрэ элбэхтэр, дьиҥэр суохтар, дьоннор сымыйаччылар, ол-бу ыраас санаа, үтүө быһыы эҥин туһунан дойҕох барыта сымыйа. Дьоннор наар бэйэлэрин тустарыгар эрэ харбаһаллар, атын дьон хайдах да буоллуннар, онуоха кыһаллыбаттар. Арай Никодим Егорович эрэ Витя алҕаһыыгын. Титиэрин хаста да дириҥник тыыммахтаан, салгыны эҕирийдэ, эргиллэн сыҕарыйан Максимҥа миэстэ биэрдэ уонна өйөнөргө тиэрэ түһэн төбөтүн хантаччы бырахта. Ол курдук кабина үрдүн диэки көрөн олорон сибигинэйэ былаан саҥаран барда. Алҕаһаабаппын, хомойуох иһин. Эн олоҕу билэ иликкин, ол иһин итинник этэҕин. Кэлин атыны туойуоҥ, мин курдук. Дьонтон кэһэйбитим бэрт. Хаһан да төннүбэт гына. Мин да хаһан эрэ киһи курдук этим. 18-таах этим. Дойдубар Иркутскайга техникумҥа үөрэнэрим. Биир кыыс баара, Нелли диэн. Биир курска үөрэнэр кыыһым. Мин кинини испэр сөбүлүү саныырым. Арай биирдэ уопсай дьиэ көрүдүөрүгэр көрүдүөрүгэр түбэһэ түстүм. Куораттан сылдьан биир курс үрдүкү үөрэнэр, байылыат төрөппүттэрдээх, мааны таҥастаах студент уол баара. Аны санаатахпына кыыһым ол уолу сөбүлүүр эбит. Ол уол холуочук кэлбит уонна били Неллини араас быдьар тылынан саҥара-саҥара онтуттан-мантыттан туппахтыы турар. Кыыс миигиттэн кыбыстан халбарыччы тутунна быһыылаах. Уол эмиэ быдьары саҥаран баран ырбааҕытын түөһүн хайа тарта. Мин ойон кэлэн кыыһы көмүскэһэн уолу уолугуттан ыллым. Онуоха били тоттук уол миигин мара таҥастаах сордооҕу үөһэттэн аллара көрөн баран «Киэр буол, умнаһыт» диэтэ. Онуоха мин уолу истиэнэҕэ лигийдим. Охсубатым, көннөрү истиэнэҕэ ыгыта анньыалаатым. Кыыспыт дьиэни биир гына сарылаата, өрөлөһөбүн диэн бэйэтэ дэмнэ Битэ эбитэ дуу, мин алҕаска таарыйбытым эбитэ дуу, уолум муннуттан хаан ыһылынна. Дьон саба сырсан кэллилэр. «Кырбаата!» диэн хаһыытыыр уол хаанын сиригэр, таҥаһыгар бистэ-бистэ. Миигин тараччы тутан ыллылар, кыыһы харыстааммын уол кинини хайдах атаҕастаабытын эппэтим. Кыыс бэйэтэ да саҥарбат ытаан сыҥсыйар аакка турар. Милицияны ыҥырдылар, учаастакка тиийэн аҕамсыйбыт майор дьуһуурунайга барытын кэпсээн биэрдим. Майорум мөхпөтө да, хайҕаабата да. Дьиэлээ диэн баран сапсыйан кэбистэ. Сарсыныгар комсомолга дьүүллүү ыҥырдылар. Мин холкубун кыыс уоскуйдаҕына туох буолбутун кэпсиэҕэ, мин буруйа суохпун быһаарыаҕа дии саныыбын. Онтукайым дьэ быһаарда эбээт. Кинини атаҕастаабыт мин үһүбүн, уолу кырбаабыт мин үһүбүн. Соһуйбутум, кэлэйбитим бэрдиттэн көмүскэнэ да барбатым. Комсомолбуттан устан кэбистилэр, онтон уолбут аҕата улахан тойон үһү диэн буолла, аны миигин техникуммуттан эһээри тулахаччыттылар. Ол сылдьан уулуссаҕа уолум били Неллилиин иһэрин көрүстүм. Дьэ онно кубарыйа сытыйбыты чахчы түптүйэлии түһэн биэрдим, сирэйэ-хараҕа көстүбэт гына. Күлүгээннээһиҥҥэ буруйдаан балтараа сыл хаайыыга уураахтаатылар, дьон кырдьыксыт үтүө санаатыгар итэҕэйэр титиэрин суох буоллаҕа ол. Кини оннугар атын титиэрин үөскүүр, алкаш, хулиган титиэрин. Билигин миигин ким да итинтэн атыннык санаабат. Эн эмиэ, арай журба миигин киһи дии саныыра. Аны билигин күн анныгар ким да суох. Титиэрини киһи диэччи. Ийэҥ, аҕаҥ Максим уолу уоскутаары тыл кыбытта. Өлбүттэр, мин бу ускул-тэскил сырыттахпына. Бырааттарыҥ, эдьиийдэриҥ Суоч соҕотохпун. Доҕотторуҥ доҕор суох, доҕор албын. Үптээх эрэ буоллаххына үөмэхтэһэллэр, сиэбиҥ иччитэхсийдэ да, чүмэчилэнэн да булааттыаҥ суоҕа. Кэбиис, инньэ диэмэ Максим ити хабыр санааны бэйэтигэр чугаһатыан баҕарбатахтыы чинэс гынна. Бэйи, эн да билэн иһиэҥ, быһа этинимэ, титиэрин сиэҕинэн сирэйин ньылбы хоттумахтаата. Мин да ардыгар бэйи сарсыҥҥаттан киһилии киэптэниэм дии саныыбын ээ. Дьон ортотугар киирдим да онтукабын таһыччы умнан эмиэ тиэр-маар эрдэн муунньаҥнаан хаанньаҥнаан барабын. Итинтикпинэн дьону күлүү-элэк оҥостобун, дьонтон сиргэнэрбин биллэрэбин дии саныыбын да, дьон хата бэйэбин күлүү-элэк оҥостоллор. Дьон бэйэбиттэн сиргэнэллэр быһыылаах. Ити одеколонун иһэн Чыладзаны кэһэтиэм диэбитим да хата бэйэм кэһэйдим. Билиҥҥэ диэри төбөм ыаҕастаах уу курдук дьалкыҥнас. Мэлдьи оннук. Оттон эн уруккугар төннүн ээ. Уруккуҥ кукуурдук. Максим санаатын сатаан эппэккэ кэрэҕэйдээтэ. Уол оҕо эрдэҕинээҕин курдук. Саарбаах, саарбаҕын ааһан сатаммат. Оччоҕо өссө бууһа үрдүбэр үҥкүүлүөхтэрэ. Суох, титиэрин үрдүгэр үҥкүүлүүллэригэр көхсүн тоһуйан биэриэ суоҕа. Саарамматыннар. Максим. Көхсүгэр титиэрин эт-этэ эмиэ тыыллан кэлбитин биллэ. Кини бу бэйэтинээҕэр быдан үгүһү билбит-көрбүт уолга туох диэн тылын ылыннарыан билбэккэ мух-мах буолан олордо. «Максим! Витя!» ойуур саҕатыттан айдаар хаһыыта иһилиннэ. «Ыҥыраллар, кимиэхэ да кэпсээйэҕин» титиэрин туран иһэн Максимы ытыһынан санныттан ылла уонна ыкса түһэн кулгааҕар ипитиинэн сибигинэйдэ. «Максим, миигин бырастыы гын. Үнүрүүн эһэ оҕотун эмиэ түктэри кэмэлдьим киирэн бырастыы гын сөп дуо? Кэмсиммитим иһин хайыахпыный? Төнүннэрэр кыах суох. Витя, оо, Максим, айдаар адьас бэттэх хаһыытаата. Титиэрин көрдөһөр быһыынан Максим саннын ыга тутта. 20 сэттис. Лось солбуйааччыта Дмитрий Николаевич Терехов үйэтин тухары хонтуора үлэтигэр ииммит-хаппыт дьүдэх көрүҥнээх, иҥэ бүлтэйэн тахсыбыт уҥуох сирэйдээх, ачыкыланнар да хараҕын симириктэтэн көрөр, кими да кытта мөккүспэт, иирсибэт, сытыары сымнаҕас майгыннаах, алта уончалаах саха киһитэ оройуоҥҥа айылҕаны харыстыыр үлэ туругун туһунан дакылааттыырын сөбүлээбэккэ истэ олордо. Саҕалыырыгар уопсай тыла, Кэлин эридьиэстээһинэ элбэҕэ бэрт. Эппитэ ээ кини дакылааты бэлэмнииллэригэр Тереховка уопсай тылгын адьас аҕыйат, олус элбэх бытархай холобурдарынан тумуннарыма, критикаҕын сүрүн объектарга туһаай диэн. Өссө объектарын ааттаталаан биэрбитэ. Онтуката оройуон тэрилтэлэрин, хаһаайыстыбаларын барыларын кэриэтэ кими да матарбакка ааттаталаан эрэр. Тэрилтэ барыта тэҥинэн критикаланнаҕына туох кэпсэтиитэ тахсыаҕай? Лось солбуйааччыта кими да хайҕаан үөрбэккэ, кими да сирин сирэн хомойбокко кумааҕытын ачыкытыгар сыһыары кэриэтэ тутан киһини салгытар биир кэмник муннун анныгар дубдугуруурун истэ сатаан баран дакылааттан бэлиэтэнээри тутан олорбут уруучукатын ыһыктан кэбистэ. Туох да диэ, бүгүҥҥү исполком табыллыбата. Маҥнайгы боппуруоһу сопхуостарга сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин туругун туһунан боппуруоһу дьүүллэһии наар кини үрдүнэн ааста диэххэ сөп. Райсовет исполкомун үрдүнэн буолбатах, чуолаан кини председатель үрдүнэн. Лось дакылааттыырыгар графиктан хаалан, былааннарын ырааҕынан толорбокко иһэр хаһаайыстыбалар салайааччыларын эппиэтинэстэрин туһунан эппитин Кэрэмээһэп букатын тиэрэ эргитэн таһаарда. Сөп, сопхуостар салайааччылара сирэй эппиэттээхтэр. Ол туһунан этэ да барыллыбат. Оттон исполком эппиэтинэһэ ханнаный? Исполком оннук баар, маннык баар диэн дакылааттыырынан эрэ муҥурдаммакка быһаччы салайааччы, тэрийээччи буолуохтаах. Маннык балаһыанньа үөскээбитигэр ким хайа иннинэ исполком бастатан туран кини бэрэссэдээтэлэ табаарыс Лось эппиэттиэхтээх. Бэйэни критикаланыы диэн баар, коммунистар үгэстэрэ. Платон Остапович дакылаатыгар ол суох. Баар да буоллаҕына наһаа уопсай диэххэ наада. Мин ыйытыахпын баҕарабын, табаарыс Лось. Үлэ туруга хайдаҕын күннэтэ билэн олороҥҥун тоҕо эрдэттэн быһаччы дьаһаллары ылбатыҥ? Тоҕо Сопхуостары маннык кытаанах балаһыанньаҕа тиэртиҥ. Исполком уонна кини председателэ былааны тоҕон баран өрүһүнэр суолу көрдөөбөккө хам бааччы олороллоро ордук дьиктиргэтэр. Сыл тахсар оту сиилэһи бэлэмнээбэтэхпитинэ сопхуостары эстэр суолга тэбэбит. Ити алдьархай буолбат дуо? Ону өйдүөххэ наада, табаарыстар. Сүбүгүн мунньахтаан бүтэ охсоот, исполком чилиэннэрин сопхуостарга ыыталыахха наада. Онуоха бастатан председатели бэйэтэ холобур көрдөрүөхтээх. Платон Остапович саамай хаалан иһэр боруулаах сопхуоһугар тахсыахтаах. Сопхуостарга командировкаламмыт дьон хаһаайыстыбалара графигы ситиһэ иликтэринэ оройуон киинигэр төннүө суохтаахтар. Ити курдук сирэй эппиэтинэһи күүртэхпитинэ эрэ биһиги оттооһуну тосту тупсарыахпытын сөп. Көҥдөй дакылаат, көҥдөй уураах наадата суох. Тонналарынан кэмнэнэр от, сиилэс наада. Райком бастакы секретарын этиитин кэнниттэн сопхуостар салайааччылара чэпчээн үөһэ тыына түстүлэр быһыылааҕа. Исполком чилиэннэрэ Кэрэмээһэп бүгүн луос үрдүгэр түспүтүн дьиктиргии иһиттилэр да, ону балаһыанньа кытаанаҕынан доҕор-атас дэһэн сымнаабакка дьарыйан дьаһайарга күһэллибитинэн быһаарбыттара. Оттон луос билэн олороро Секретарь итинник саҥарара туохтан төрүттээҕин, кырдьык, балаһыанньа ыарахан. Сайын эрдэ от үлэтэ ардаҕа бэрт буолан улаханнык атахтаммыта. Кэлин уһуннук кураарбытын үрдүнэн сопхуостар графикка кыайан киирбэтилэр, сорохтор кэм да олус хаалан иһэллэр. Ону мэлдьэһиэхэ сатаммат. Ол эрээри эрдэттэн дьаһал ылыллыбатаҕын, хам бааччы олоруу эҥин туһунан этиилэр баһан этиилэр. Итиэннэ сопхуостары эстэр суолга тэбэр туһунан тыл-өс эмиэ наһаалааһын. Төһө да графиктан хаалбыппыт иһин оттооһун туруга оннук үлүгэр куһаҕан буолбатах. Билигин да бириэмэ баар, сыл тахсар оту баҕас оттуур кыах баар. Командировкалар тустарынан этии эмиэ күүркэтиилээх. Хинньэ быһаас исполком хос хас чилиэнэ сопхуос аайы сыһыарыллан турар. Боруулаахха тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига анаммыта. Кини быйыл сүрүннээн онно сайылаан эрэр диэххэ сөп. Киирэн управлениетын үлэтин дьаһайа-дьаһайа. Билигин онно райсовет председателэ тахсара тоҕо нааданый? Ол аата кыайбатыҥ диэн управление начальнигын төттөрү ыҥыртарабыт дуу? Итини барытын Кэрэмээһэп бэркэ билэр, биллэр да саҥарар. Ол саҥатын үгүстэр сөбүлүү иһиттилэр быһыылаах, райком бастакы секретара тугу сөпкө, тугу сыыһа эппитин луос холкутук быһааран биэриэн сөп этэ да, кини түмүк тылыгар Кэрэмээһэп этиитигэр төрүт тохтооботоҕо. Туох эмэ диэн көннөрөр быһыылаахтык эттэххэ, критикаттан куотуна сатааһын дуу биитэр өссө куһаҕана секретардыын тыл-тылга киирсибэти биллэрэр дуу курдуктуу тахсан хаалар кутталлааҕа. Дьэ оччоҕо Кэрэмээһэптиин атырдьах маһыныы арахсарга тиийиэххэ сөптөөҕө. Инньэ гын гынар хайдах да сатаммат. Луос билиҥҥитэ секретара алҕаһын билинэн көннөрөн урукку мэндэҕэ кубулуйарыгар эрэлин сүтэрбэккэ олорор. Платон Остапович чөрбөйө түстэ, Терехов көмүһү сууйар бириискэлэргэ айылҕа харыстабылын туһунан этэн эрэр. «Хайы, итинэн бүтэр дуо? Дьэҥкиргэ анаан-минээн тохтоо» диэбитэ ээ Луос киниэхэ. Дьэҥкир старателлэрэ үрэх уутун буортулаабыттарын, ону ааһан ити сир комбинакка бэриллэ илигин, онно сокуону кэһэн көмүһү сууйалларын туһунан лоп-паачытык эт диэбитэ. Онтугата холобурга эрэ кыратык ахтан ааста. Көмүһү сокуоннайа суох сууйуу туһунан төрүт да саҥарбата. Оттон лось дакылаатчыт этиэхтээҕэр тирэҕирэн дьэҥкиргэ көмүһү сууйары бобор туһунан уураахха туспа пууну киллэрэ сылдьар ээ. Ол да иһин Терехов дакылааккар итинник эт диэбити соччо сэҥээрбэтэҕэ. Атын киһиэхэ дакылааттатар ордук буолуо эбит да, оройуоҥҥа айылҕа харыстабылын дьаһайыахтаах кини Терехов ээ. Чэ, кини тоҕо итинник уоһа-тииһэ суох дакылааты оҥороро сэрэйиллэр. Дмитрий Николаевич 60-угар пенсияҕа тахсаары сылдьар, онуоха диэри кими да кытта иирсибэккэ тиийэр баҕалаах. Кини персональнай пенсияҕа дураһыйар, онтуката Кэрэмээһэп туох диириттэн улахан тутулуктаах, онон кини дьаһалын букатын утарбат санаалаах. Онуоха эбии Кэрэмээһэптээх лось дьэҥкиртэн сылтаан тыл-тылларыгар киирсибэт буолбуттарын уһугун төбөтүн билэр. Остуол уҥуоруттан Кэрэмээһэп сибигинэйдэ: «Уурааҕыҥ Луос киниэхэ хас да лиис кумааҕыны уунна уонна кэтэһэ көрдө. Кэрэмээһэп арыйбахтаан иһэн бүтэһик лиискэ кыратык тохтоон ылла уонна оччо ахсарбатах быһыынан төттөрү биэрдэ. Дакылаатчыт аны инники соруктар тустарынан ботугураан эрэр. Луос бу ылбат-биэрбэт уу-хаар дакылаат туһуттан бэйэтин буруйдана санаата. Этэр, сүбэлиир дубук эбит бу түбэлтэҕэ атыннык дьаһаныах баара. Кини балтыһах остуолга кэккэлээбит исполком чилиэннэрин истиэнэлэри сырыһыннары олоппосторго быар куустан тобуктарыгар тайанан тиэрэ түһэн олорор ыҥырыылаахтары, сопхуостары директордарын, парткомнарын, секретардарын, бириискэлэр оройуон тэрилтэлэрин представителлэрин кэрийэ көрдө. Дьон сирэйдэригэр туттан олорор быһыыларыгар дакылааты сэргээбит сибики төрүт биллибэт, хата тэһийбэтэх-тулуйбатах, Мунньах бүтэ охсорун күүтэ сатаабыт чинчи көстөр. Кыайан бэлэмнэммэтэх мунньах буолла. Луос эрдэ тыл этэн боппуруоһу сытыырхаттаҕына табыллыыһы. Инньэ гымматахха саманнык уку-суку курдук бүтүүһү. Дакылаатчыт түмүктээтин кытта Кэрэмээһэп турда. Остуолга уурбут кумааҕытын хомуйан паапкатыгар симэн онтукатын тыс гына хатаата, уруучукатын бинсээгин ис сиэбигэр угунна. Табаарыстар, биһиги бары да солото суох дьоммут, онон үчүгэйдик бэлэмнэммэтэх боппуруоһу Куолутугар эрэ дьүүллэспитэ буолан күнү-дьылы ыытар кыахпыт суох. Соххооспут дьонноро ити тиэтэйэн өҥдөҥнөһө олороллор. Айылҕа харыстабыла билиҥҥи кэмҥэ улахан суолталаах тыын боппуруос. Оннук санаан боппуруоһу бары өттүнэн сиһилии үөрэтэн активы киэҥник ыҥыран инники кэнники исполкомнартан биирдэстэригэр олохтоохтук дьүүллэһэргэ этэбин. Урут райсовет исполкомун райком бюротун мунньахтарыгар хайаларыгар да кэрэмээһэптээх луос мэлдьи иккиэн биирдик этэр тыынар буолаллара арахсыһыы баар да буоллаҕына бытархайдарга эрэ баара. Олор даҕаны эйэ-дэмнээхтик аһарыллаллара. Кинилэр бүгүн икки боппуруоска иккиэннэригэр тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэрин мунньах дьоно дьиктиргии санаатылар, ол да буоллар дакылаат мөлтөҕө көстөн турар. Боппуруос үчүгэйдик илдьиритиллэн бэлэмнэммэтэҕэ чахчы. Райком бастакы секретара ону истэн-билэн олорон хайдах саҥарбат буолуоҕай? Маннык дьоһуннаах боппуруоһу кум-хам тутан, куолутугар көрбүт аатырбыкка кэлин олохтоохтук дьүүллэһиэххэ диирэ сөп буоллаҕа дии. Мунньах дьонун санаалара кэрэмээһэп эппитин хоту иэҕилиннэ. Мэндэ Семенович сөпкө этэр, аныгыскы исполкомҥа көһөрүөҕүҥ. Платон Остапович бэйэтэ да этэрэ ахсаан эрэ туһугар мунньахтыыр сатаммат диэн. Бүтүөҕүн, күн ыраатта, биһиги хаһан дьиэбитигэр тиийэрбит ырыалаах олоҥхо. Дакылаат сүнньүнэн исполком наадалаах дьаһаллары ыла олордун ээ. Дакылаат сүнньүнэн. Лось биллэ-биллибэтинэн сымыһаҕын быһыта ытырбахтаан ылла, эмиэ кэрэмээһэ быһа түстэ. Этэрин сөпкө этэр, итиниэхэ туох диэн утарсыаххыный, Лось дьоннор кэккэлэрин кэрийэ көрдө, ыҥырыллыбыттары этэ барбакка исполком чилиэннэрэ да кэрэмээһэп эппитигэр сүбэлэһэн кэҕиҥнэһэ олороллор. Дакылаатчыты ситэрэн тута тыл эппит буоллар боппуруоһу син туһалаахтык быһаччытык дьүүллэһиэххэ сөп эбитэ буолуо, ону дьэ ити Билигин дьон санаата атыннык салаллыбытын кэннэ этэн да туһа суох. Лось бу боппуруоһу дьаныһан сибилигин дьүүллэтэ сатаабыт сүрүн төрүөтүнэн биллэн турар баанньык кирдээх уута ардаатаҕына күөлгэ сүүрдэрэ сельхозтехника гарааһын тохтубут оҕунуоҕа уулуссаҕа киирэрэ эҥин буолбатах этэ. Итилэри күннээҕи дьаһалларынан да боһойсуохха сөп. Көмүһү хостуур комбинат бириискэлэригэр айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы адьас ситэтэ суоҕун бэлиэтээн, исполком чилиэннэрин болҕомтолорун дьэҥкиргэ туһаайыаҕын, ити сир комбинакка өссө да бэриллэ илигин, итиннэ кэлин бириискэ аһыллыыта Аартык сопхуос сайдыытын кэскиллээх былаанын кытта дьүөрэлэһин нэриллиэхтээҕин этэн туран, Дьэҥкиргэ билигин көмүһү сууйууну бобор туһунан уурааҕы ылыннарыан баҕарбыта лось. Ону билэн Кэрэмээһэп тыл эт оҕуста. Дьэ билигин хайыахха? Дьон билигин дакылааты дьүүллэһэн салгыы мунньахтыырга сөбүлэспэттэрэ чахчы. Оччоҕо суох. Лось умса көрөн олорон бигэтик быһаарыммыт быһыынан көнө түстэ. Боппуруос үчүгэйдик бэлэмнэммэтэҕин туһунан Мэндэ Семенович этэрэ сөп. Итиниэхэ мин буруйдаахпын. Дмитрий Николаевич дакылаатын бииргэ көрбүппүнэн муҥурдаммыппар, этиилэрбэр ылынан көннөрүө диэн бүк итэҕэйбиппэр. Боппуруоһу кэлэр исполкомҥа туруоруоҕуҥ, көстүбүт итэҕэстэри туоратарга исполком аппарата дьаһал ыла олордун диэн буолла дии. Ити этиигэ сөбүлэһэбит, диэт Лось аа-дьуо уонна туран кэллэ. Бу боппуруоһу дьүүллэспиппититтэн биитэр дьүүллэспэтэхпититтэн тутулуга суох биһиги биир утатыллыбат суолга быһаарыы ылынарбыт эрэйиллэр. Итини мин исполком чилиэннэригэр туһаайан этэбин. Комбинат дьэҥкиргэ көмүһэ көмүһү сууйууну саҕалаабытын бары билэргит буолуо. Онно сири-уоту, ууну харыстыыр дьаһаллар ылыллыбаттарын туһунан дакылаакка бэрт кыратык да буоллар ахтылынна. Ону ааһан бу сир комбинакка бэриллэ илик. Комбинат манна үлэлиир бырааба суох, онон мин дьэҥкиргэ сокуону кэһэн көмүһү сууйууну күн бүгүн боборго уураах ылынарга этэбин. Лось олордо, чочумча хос иһигэр уу чуумпу буолла. Дмитрий Николаевич дакылаатыгар эппитин өйдөөбөккө хааллым ээ. Балтыһах остуол уһугуттан саҥа иһилиннэ. Онно ол хайыллар үһү. Манна бэчээт представителлэрэ бааллар диэтэ Лось хаһыакка сигналлар киирбит буолуохтаахтар. Табаарыс Намилин кылгастык кэпсээрэ ол туһунан Сигналлар буолбатах сигнал, Кэрэмээһэп олоппоһугар иҥиэттэн кэбистэ. Дьиҥинэн сигнал да буолбатах, оҕо суруга. Платон Остапович редакцияттан дьэҥкиринэн Андросова дьарыктаммыта, Томилин аан чугаһынааҕы муннук диэки иҥнэх гынна. Кини кэпсиирэ ордук. Лось сибилигин эрэ өйдөөн көрдө. Сельхозтехника гарааһын толуу бухатыырдыҥы сэбэрэлээх сэбиэдиссэйинэн кэтит көхсүн кэннигэр олорор Андросованы. Кэрэмээһэп билигин Сахаайаны эмиэ сөрөөбүт диирэ буолуо да, кырдьыга баара Лось кинини мунньахха төрүт ыҥырбатаҕа, Томилины ыҥыртарбыта уонна билигин Сахаайа оннугар Томилин тыл этэр быдан ордук буолуох эттэр быдан ордук буолуох этэ. Сахаайа Захаровна баһаалыста диэтэ Лось бөрүкү кыһаллыбаттыы туттан, паапкатын аһан-сабан тарҕатар кэрэмээһэп диэки хараҕын кырыытынан көрө-көрө. Сахаайа тыл этиэм эрэ диэбэккэ олорон мах бэрдэрдэ. Мин оннубар атын ким эмэ этээрэй диэбиттии уҥа-хаҥас көрбөхтөөн ылла, онтон хайый турарыгар тиийдэ. Уулаах отон өҥө өҥнөөх өрүү шерстяной көстүүмүн куоптатын көннөрүнэн аллараа баттаамахтаата уонна тоҕо эрэ биир хардыыны инники атыллаата. Олус оҕо суруга буолбатах, онус кылааһы бүтэрбит киһи суруга диэтэ кини биллэ долгуйан кыратык титирэстээбит куолаһынан. Ол эрээри оҕо да суруйбутуттан кырдьык-кырдьык буолара уурайбат. Суругу тутан баран мин дьэҥкиргэ тахса сырыттым. Онно сылдьан көрбүтүм ити оҕо суруйбутунааҕар быдан алдьархайдаах. Рекультивация эҥин диэн сураҕы сураҕа да суох онно. Кырыс буордары, кумахтары, таастары барытын бииргэ күртэрбиттэр. Уу тохтор сирдэрэ суох. Промприбордар кирдээх уулара оҕунуох тохтубута барыта үрэххэ кутулла турар. Үрэххэ балык өлөн эрэр. Дьэҥкири өрүһүйэ охсуохха наада. Сибилигин, күн бүгүн. Сахаайа туттуммакка хаһыытыы былаан саҥаран иһэн тохтуу түстэ. Кини бу мустан олорор дьон сибилигин кинини кытта сөбүлэһэллэрин курдук гына булгуччу ылыннарыылаахтык этиэн баҕарда да, оннук тыллар өйүгэр киирэн биэрбэтилэр. Оннук булан эппэтэҕиттэн бэйэтэ бэйэтиттэн кыһыйан, абатыйан сымыһаҕын быһыта ыстаамахтаата уонна эргиллэн хараҕа суох киһилии туппахтаан олоппоһуну өйөнөрүн булан бүк түстэ. Кэрэмээһэп кэргэнин диэки хайыспатар да ити тыллары этэригэр кини хайдах туттубутун, хайдах сирэйин хааһын хараҕын хамсаппытын кини долгуйбутун, ыгылыйбытын көхсүнэн билэн олордо. Оо, Сахаайа манна бу мунньахха сылдьыбатын туһугар Мэндэ үгүһү сиэртибэлиэ этэ. Эппитэ ээ кини Лоська, көрдөспүтэ ээ киниттэн. Ону истибэккэ ыҥырбыт, туох содуллаах буолуоҕун сэрэйдэр да ыҥырбыт. Сэрэйэр эрэ Ээ, муҥар, билэ-билэ соруйан ыҥырда ини. Чэ, лось, эн итинник буоллаххына миигиттэн да үтүөнү күүтүмэ. Аҕалыҥ эрэ миэхэ тылла, көөҕүнэс саҥа иһиллибитигэр Кэрэмээһэп дьик гынна. Тыл этэргэ көҥүл көрдөөтөр да тыл биэрэллэрин күүппэккэ, кылгас кыргыылаах төбөтүн туппахтана-туппахтана туран, Чааркаанап исполком чилиэннэрэ олорор остуолларын диэки дьук күс гынна. Оҕо суруйда диэн мыынар быһыылааххыт, оччоҕо мин тылбын истиҥ. Миигин аны кырдьаҕас диэн мыынаҕыт дуу? Андросова эппитэ саамай сөп. Дьэҥкири өрүһүйэр буоллахха сибилигин өрүһүйэ охсуохха наада. Билигин кыһаллыбатахха сир-дойду аатыттан ааһар кутталлаах. Өйдүүгүт дуо эһиги ону? Эрдэттэн кыыһыра быһыытыйан олорбут Чааркаана бэйэтиттэн бэйэтэ тэптэн, тыла-өһө дуорааннанан барбытын өйдөөн тохтуу түһэн, тыын ылла уонна туттуна сатаан оргууй саҥарда. Табаарыс исполком чилиэннэрэ бу кыһын субу хоско эһиги Аартык сопхуос кэскиллээх былаанын дьүүллэһэн бигэргэппиккит. Ол былааҥҥа кэлэр пятилеткаҕа Дьэҥкиргэ сопхуос отделениетын тэрийиини бириискэ аһыллыытын кытта дьүөрэлээһин көрүллүбүтэ. Бүгүн Дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну боппот буоллаххытына ол уурааххытыттан туох хааларый, оччоҕо туохха остуойулаах буолалларый, эһиги уураахтаргыт кырдьыгы баран эттэххэ. Үөҕүтэлиир дуо? Табаарыс Чаарканов исполкому төрүт улахаҥҥа уурбат эбит. Тоҕо оччоҕо кэлэн олорор? Туох уурааҕы ылыныахпытын билэн кини итинник бас баттах саҥарар. Бүтэйдии сэрэйэн турабын, Чаарканов тахсан барыах киһилии Куондара имиллибит эргэ хортууһун кэтэн баран төттөрү уһулла. Мин сэрэйбитим көрбүттээҕэр ордук. Чэ сөп, мин санаабар вопрос дьэҥкэ, үгүстүк дискуссиялаһар наадата суох, онон лось ытыһынан остуол сирэйин даҕайталаан түмүктүүр быһыынан этэн истэҕинэ Кэрэмээһэп кини диэки иҥнэх гынна. Платон Остапович, Лось эппитин курдук, элбэх кэпсэтиһиитэ суох уурааҕы ылыннаран кэбиһэр санаалааҕа. Кини сибилиҥҥи баҕата Кэрэмээһэп тыл эппэтэр ханнык диэн этэ. Итинник көстөн турар суолга ама утары эппэт ини дии санаабыта кини, үнүрүүн Аартыкка эппитин курдук исполком чилиэннэригэр этиэҕин туттунуоҕа, онтуката хата туттунуо суох быһыылаах. Райком бастакы секретара тыл көрдөөбүтүн хайдах бэриллиэ суоҕай биэрэргэ тиийдэ. Баһаалыста, Мэнди Семенович. Манна табаарыстар хаһыат үлэһитэ уонна Аартык паркомун секретара икки суол чахчыны ыйдылар. Бастакытынан Дьэҥкиргэ промприбордар ууну киртитэллэр, балыктар өлөллөр диэн. Оннук дии. Быйыл биһиги оройуоммутугар ууну харыстааһыҥҥа анал гидрохимическэй лаборатория тэриллэн турар. Мин билэрбинэн бу күннэргэ ити боппуруоһунан лаборатория дьарыктаныахтаах этэ. Лабораторияттан ким эмэ баар дуо? Баарбын, баарбын, Орлова өрүкүнүйэ өрүкүнүйэ түстэ. Аа, Любовь Васильевна, Кэрэмээһэп кэннигэр олорор дьахтарга эргилиннэ. Дьэ, хайдаҕай тугуй? Маҥнай кирдээх ууларын тохтотор сирдэрэ суох этэ. Ону биһиги ыстарапта абыппыт. Онтон уу ылар турбалара пломбалаан үлэлэрин тохтоппуппут. Мин тус бэйэм тахса сылдьыбытым. Үлэтинэн-хамнаһынан киэн туттан Орлова кэпсээн добдугуратта. Уу тохтотор сири оҥостубуттарын кэнниттэн пломбаларбытын устубуппут. Онон билигин ууну киртиппит киртиппэттэрин ситистэххит дии, ситиһэн киртиппэттэр. Исполком чилиэннэрэ өйдөөтүлэр буолуо дии саныыбын, Кэрэмээһэп остуол диэки хайыста. Билигин иккис суол этиилэрин ылыаҕыҥ, Дьэҥкиргэ сопхуос отделениета тэриллэрэ кэскиллэ быстар диир, табаарыс Чаарканов. Оттон комбинаттар туох дииллэрий? Зорин суох дуу? Михаил Яковлевич ыарытыйар, диэбитинэн комбинат кылаабынай инженера Николаев чылбыан курдук көнө эдэрчи киһи турда. Василий Григорьевич комбинат представителин быһыытынан эн эт эрэ бу исполком чилиэннэригэр Дьэҥкиргэ ханнык үлэлэр ыытыллалларый? Разведкалыыр характердаах үлэлэр. Эн бэйэҥ тахсан көрбүккүн этэҕин дуу? Ити? Лось утулуйбакка быһа түһэн ыйытта. Суох. Мин дьэҥкиргэ сылдьыбатаҕым, Михаил Яковлевич эппитин тиэрдэбин. Сымыйа, Чааркаанап ойон турда. Тохтоо, табаарыс Чааркаанап, ситэри этиттэр, Кэрэмээп оҕо минниктээтэҕинэ буойардыы таҥнары сапсыйа-сапсыйа сонньуйда. Тугу эрэ саҥарыах курдук гынан иһэн, аттыгар олорор киһитэ сиэҕиттэн тардыбытыгар Чааркаанап олоппоһугар төттөрү суулунна. Исполком чилиэннэрэ дьэҥкир сүнньүгэр көмүс көстүбүтүн бэркэ билэҕит, ол гынан баран ити сир төһө саппаастааҕа билиҥҥэ диэри чуолкайданна чуолкайдана Платон Остапович эппитин курдук комбинакка туттарылла илик. Биһиги быйыл геологоразведка түмүгэр бүк эрэнэн, улаханнык кэһэйбиппитин эмиэ үчүгэйдик билэҕит. Кэрэмээһэп исполком хас биирдии чилиэнигэр туһаайан этэрдии кэриччи көрөн кэбистэ. Онон комбинат бэйэтэ эмиэ разведкалаан итэҕэйэрэ эрэйиллэр буолла. Николаев этэринэн дьэҥкиргэ оннук үлэ ыытыллар. Ону бобон кэбиһэр хайдах хатаныаҕай? Лось истибитин бэркиһээн олордо, тугун үлүгэрэ, хараны үрүҥ диир. Мендэ Семенович исполкому албыннаама Платон Остапович кыайан туттуммакка күүскэ саҥарда уонна тута онтуттан кэмсинэн тохтуу түһэн тииһин быыһынан сыыйан оргуй эттэ. Мендэ Семенович дьэҥкиргэ разведка ыытыллыбатын, дьиҥнээх промышленнай сууйуу саҕаламмытын эн да, мин да бэркэ билэн олоробут буолбат дуо? Эн тускун билбэтим, оттон мин комбинат салалтатын этиитин итэҕэйбэт буолар төрүөтүм суох. Дьэҥкир Көмүһэ билигин саппааһы быһаарарга наада буолбатах, былааны толорорго наада. Ол эмиэ сымыйа дуо? Тоҕо эн онтон олус айманаҕын, Платон Остапович? Кэрэмээһэп сатаан өйдөөбөтөх быһыынан илиитин нэлэс гынна. Сууйбут көмүстэрин хайыахтарай? Быраҕан кэбиһиэхтэрэ дуо? Сууйуллубут көмүс хас кыырпаҕар тиийэ государство сейфэтигэр киириэхтээх. Государство сейфэтигэр киирдэ да, былааны толорууга ааҕыллыбакка хайыаҕай? Мин исполком чилиэннэригэр манныгы этиэхтээхпин. Мантан инньэ дьэҥкиргэ ыытыллар үлэлэри райком быһаччы хонтуруолга ылыаҕа. Райком дьарыктанар буоллаҕына, геологтар даҕаны сири ыйдаҥардан көрөллөр гыннаххыт Кинилэргэ бэрэбиэркэлиир эмиэ наада. Сөп-сөп, итинник кэпсэтиһиэҕиҥ. Лось исполком чилиэннэрэ Кэрэмээһэп эппитин биһириир тылларын истэн, остуолун сирэйин умса көрөн олордо. Кэрэмээһэп этэрин хоту буолла. Билигин төттөрүтүн дакаастаһан туһа суох. Уонна кырдьыга тугунан дакаастаһыаҕай? Кырдьыксыт көнө диэн хайгыыр Кэрэмээһэбэ кинини дьэ үчүгэй аҕайдык кэһэттэ. Исполком чилиэннэр урут председателлэрин этиититтэн тахсыбат буолаллара бүгүн төрүт аахсыбатылар дии. Бу кэнниттэн лось председателинэн үлэлиирэ сатамньыта суох буолуох хайылаах. Хайыахха? Лось туох эмэ быһаарыныыны ылыныан иннинэ остуол аттыгар Кэрэмээһэп утарытыгар Чааркаанап баар буола түстэ, салгын сиэн хараарбыт сирэйэ ордук хараарбыт курдук, чочумча кыһыл тымырдардаах харахтарынан секретары тобулуо дуулаан турда. Үнүрүүн аартыктары албыннаабытыҥ, бүгүн исполкому албыннаатыҥ, диэтэ кини мааҥҥытааҕар быдан холку куолаһынан ботугуруу былаан. Өйүм бэрдинэн тылбар киллэрэбин дии саныыгын дуу? Эн холоон, дьон партияны итэҕэйэллэр, ол иһин эн тылгын итэҕэйэллэр. Эн ол үрдүк итэҕэли сиргэ-буорга тэпсэҕин, онтукаҕар эн хаһан эмэ син эппиэттиэҥ. Табаарыс Чааркаанап кэрэмэһэп турда, ити тылгын эн райком бюротугар хатылыаҥ. Бюроҕа эрэ буолбатах, конференцияҕа эмиэ. Конференцияҕа быыбардаатахтарына, Кэрэмээһэп сонньуйда уонна олоппоһун халбарыччы анньан паапкатын кыбыммытынан аан диэки барда. Мин буолбатахпына атыттар, Чааркаанап саҥаран иһэн Кэрэмээһэби тохтооботоҕуттан ханнан хаалла. Исполком чилиэннэрэ биллэн турар, араас саастаах, араас үөрэхтээх, араас общественнай балаһыанньалаах, тус-туспа өйдөөх-санаалаах, тус-туспа тыллаах-өстөөх бэйэ-бэйэлэрин букатын маарыннаспат дьон этилэр. Ол да буоллар кинилэр былырыын Саҥа быыбардаммыт исполком секретара сүүрбэччэлээх Клара Артемьева кыыстан үп салаатын сэбиэдиссэйэ хаар маҥан төбөлөөх Кузьма Кузьмич Ануфриевка тиийэ бары луостаах кэрэмээһи тыл-тылларыгар киирсибэтэхтэрэ боппуруос мөлтөхтүк бэлэмнэммитинэн эрэ төрүттээх буолбатаҕын Өссө атынтан, бэйэлэригэр эрэ биллэр мөккүөрдэриттэн силистээҕин өйдөөн, ол этиллибэтэх мөккүөргэ кинилэр председателлэрин өйөөбөтөхтөрүттэн, дьиҥэр кинини утарбыттарыттан кыбыста санаан, киниттэн харахтарын куоттаран ах баран олордулар. Ыҥырыллыбыт дьон председатель тугу этэрин көһүппэхтээн өгдөҥнөстүлэр. Бүттүбүт дуо? Лось ким да диэки көрбөккө эрэ муннун анныгар саҥарда. Бүттүбүт. Дьон тарҕаспыттарын кэннэ лось өр хамсаабакка олордо да, кини хоттордо, эргиччи хоттордо. Итинник охсуһууга кини кэрэмээһиптээҕэр быдан мөлтөх эбит, наһаа өс киирбэх, итэҕэйинньэҥ эбит. Ону билинэргэ тиийиллэр. Ити эрээри үчүгэйгэ тардыһан итэҕэйэр үчүгэйгэ ханыылаан эрэнэр тоҕо куһаҕан буолуой? Хата ол итэҕэли кэһэр, ол эрэли тэпсэр дьоҥҥо бэйэлэригэр куһаҕан буолуон сөп. Төһө да түктэри түбэлтэлэр кэһэппиттэрин иһин луос үтүөҕэ эрэнэрин, итэҕэйэрин хаһан да ууратыа суоҕа. Хоттордоххо эбии кииллийэн, кытаатан биэриэххэ наада. Платон Остапович көхсүттэн сүгэһэри быраҕардыы икки илиитин даллас гынна, ыраас лиис кумааҕыны ылла уонна суруйан барда. Лииһин ортолуу суруйан эрдэҕинэ телефон тыаһаата. «Платон, эн миэхэ кыыһырбат инигин?» трубкаҕа кэрэмэһэ бэйэ дэмнээхтик саҥата иһилиннэ. «Ардыгар итинник мунньах эмиэ баар буолуон сөп. Платон, эн бэйэҥ миигин итиниэхэ күһэйдиҥ. Бэйэҥ да санаан көр, мин оннубар эн хайыаҥ этэй? Син биир мин курдук гыныаҥ этэ. Платон, истэҕин дуо? Истэҕин дуо?» Истэбин. Платон чэ кыыһырбыккын аһар. Итиэннэ боруулаахта, кырдьык даҕаны онно олус най баран олороллор. Тиийэҥин үчүгэйдик оттот, графикка киирдэхтэринэ эрэ төннөөр. Онно управление начальнига Исаакап сыһыарыллан турарын бэйэҥ билэҕин. Ол киһи кыайан дьаһайбата дии, онон бэйэҥ таҕыстаххына сатанар. Истиэххин баҕардаххына ити райком сорудаҕа, тиэтэй. Эн миигин тоҕо боруулаахха ыыта сатыыргын бэркэ билэбин. Билэр буоллаххына ордук үчүгэй, ол гынан баран Боруулаахха ыытан миигиттэн быыһаныахпыт дии санаамаҥ. Бу народнай хонтуруол республиканскай комитетыгар телеграмма суруйа олоробун. Дьэҥкир туһунан. Төһө да тиэттэргин онтубун Дьокуускайга ыытан баран боруулаахтыам. Чочумча трубка имдьин буолла. Платон, аа, Платон иһит эрэ, луось трубкатын ууруохча буолан эрдэҕинэ Кэрэмээһэп кытааппыт саҥата иһилиннэ. Бииргэ үлэлиэххин саныыр буоллаххына, ол телеграммаҕын ыыппаккар сүбэлиибин. Лось трубкатын телефон үрдүгэр бырахта. Сахаайа поликлиникаттан тахсаат Боруҥуй уулусса тротуарынан сүүрэн иһэн тохтуу түстэ. Түргэнник, түргэнник эрэ диэн санаа баар өйүгэр. Ханна ол түргэтиир, ханна тиэтэйэр? Оо, кини Бу күнү күүтэн ахан биэрээхтээтэ ээ. Кини эрэ буолуо дуо, Мэндэ эмиэ. Холбостохторун утаата хас күн ахсын кэриэтэ ыйыталаһара, кэлин ыйыппат буолбута, Сахаайа хаста да уорбаланан көрдөрөн мэлийбиттээҕэ. Оҕоломмот быһаҕас төлкөлөөх буоллаҕым диэн санньы түһэн сылдьыбыта. Онтон дьэ бүгүн сүрэҕэ өлөхсүйэн, хотуолуура чаастатыйбытыгар урут кэһэйбитэ бэрт буолан дуу, терапевка тиийбитин анарааҥыта гинекологка илдьибитэ, онно бастаан истээт Сахаайа адьас тыынарын бопторон ылбыта. Ол курдук соһуччу үөрүүлээх, өрөгөйдөөх сонун этэ. Түргэнник ханна урут оҕо үөскээбитин бил биллэрбин эрэ туох ханнык иннинэ Мэндэҕэ сүүрэн тиийиэм уонна дьону приемнуур да буоллун, мунньахтыы олорор да буоллун, кабинетын аанын тэлэйэ баттыам, итиэннэ саҥата суох эҕэрдэлээн илиибин уунуом. Саҥа киһи аатыттан эҕэрдэлээн, ону кини сэрэйиэ этэ дии саныыра. Түргэнник ханна? Мэндэҕэ дуо? Оо-һуох, Сахаайа билигин Мэндэҕэ тиэтэйбэт уонна ол кини билигин бу сонуну үөрэ истэрэ да биллибэт. Сахаайа мааҕыҥҥы исполком мунньаҕын саныы түстэ. Кини тыл эппитин Мэндэ чахчы сөбүлээбэтэ. Хайыһар Хайыһан көрбөтө да ээ, хаһыат үлэһитэ, диэн хата сэнээбиттии, улахаҥҥа уурбатахтыы этэн аһарда. Платон боппуруоһу адьас сөпкө туруорар ээ, Чааркаанап да сөбүн этэр, кинилэри букатын этиэхтээҕэр эппэтэх оҥортоото дии. Кинилэр дьиҥинэн сөпкө этэллэрин билэн олорор эрээри, билэр-билэр, билбэт буолуох туһа суох. Төрөөбүт үрэҕин да итинник кэбилииллэригэр кыһаммат, дьонун-сэргэтин да аһыммат, хайдах итинник хабыр санаалааҕый, хаҕыс сүрэхтээҕий уонна сымыйаччыный, мэндэ. Төһө өр итинник албыннаан сылдьаары гынар кини, кини сымыйалыыра син биир биллиэ этэ. Киниэхэ билиҥҥитэ эрэ наада, хойут биллэриттэн соччо кыһаллыбат быһыылаах. Дьон тоҕо кинини итэҕэйэллэрий? Чааркаанап сөпкө этэр, партия аатыттан саҥарар буолан кинини итэҕэйэллэр. Оннук итэҕэли итинник түктэри суолга туһаныы өссө улахан буруй буолуо суоҕа дуо? Оо, дьэмэндэ, тоҕо эн итинниккиний? Тоҕо, тоҕо? Сахаайа дьиэтин диэки бытааннык салбыҥнаата. Соторутааҕыта аҕай үөрбүтэ-көппүтэ ахсаан, суһуктуйан барда. Бириэмэ ыраатта. Үлэтин кэнниттэн поликлиникаҕа кэлэн уочаракка син олорбохтоото ээ. Сити тоҕус чугаһаан эрэр. Мэндэ дьиэтигэр кэллэҕэ. Сахаайа хайыыр Этэр дуу, суох дуу киниэхэ. Этэн саҥа үөскээбит киһи аатыттан кинини ааттастахха, түктэри суолга турунума көнөтүк чиэһинэйдик быһыылан диэн, дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну уураттар диэн, Платонтан бүгүҥҥү быһыыламмытын бырастыы гынаргар көрдөс диэн, ылыныа дуо ону Мэндэ, Сахаайа эрин бүгүҥҥү дьилэй көхсүн, Өһөс кэтэҕин өйдүү түстэ, суох, ылыныа суоҕа, итиэннэ саҥа үөскээбит ыраас киһини итинник кирдээх суолга кытыннарар наадата суох. Кини сааһын үйэтин тухары ыраах буоллун, албын, сымыйаччы кэмэлдьилэриттэн кэбис-кэбис. Түннүктэр хараара кэлиэдийэн туралларын өйдөөн көрбөккө Сахаайа ааны тарта, хатааһыннаах, дьахтар чэпчээбиттии өрө тыынна. Ааны аһан киирээтин кытта телефон өрө кыынньа тоһуйда. Сахая Захаровна, трубкаҕа дьахтар саҥата иһилиннэ. Мин, Сахаюшка, билбэтин дуу, Дианабын. Мааҕыҥҥаттан телефоннуубун да хайаҕыт талбат, сибилигин кэллиҥ дуо? Мэндэ кэллэ дуу? Суох. Сахаюшка, мин билигин эһиэхэ тиийэ сылдьабын дуо? Баһаалыста, Диана. Кэллин. Мэндэ баарына үс буолаллара өссө ордук сатаатар бу киэһэ, дии санаата Сахая. Тоҕо үс? Билигин кинилэр бэйэлэрэ үһүөлэр ээ. Диана кэллэҕинэ төрдүө буолаллар, Сахая мичээрдии түстэ. Ыалдьытын ас астаан, сырылатан сырдьыгынатан тоһуйда Сахая. Көрсүспэх Көрсүспэтэхтэрэ өр буолбут дьахталлар куустуһан, уураһан эҕэрдэлэһэн, хардарыта хайҕаһан көрүстүлэр. Сахая кырдьык да сөбүлүүр Диананы мэлдьи көрдөөх майгытын, эйэҕэһин иһин. Киһиэхэ барытыгар наар үтүөнү эрэ баҕарарын, киһиттэн наар үчүгэйин эрэ бэлиэтии көрөрүн иһин. Дьахталлар эрэйдээхтэр бэйэлэрэ да билбэттэринэн эр киһилэригэр бас бэринэн сылдьаахтыыллар ээ. Урут бу икки дьиэ кэргэн күн ахсын буолбатаҕына, нэдиэлэҕэ хастыыта эмэ көрсүһэр этилэр. Анаан-минээн, чаас анаһан буолбатах. Чэ, хайдах эрэ түмсэ түспүттэрэ баар буолан хаалара. Сороҕор кэм чэйдээн, килиэптээн, сороҕор бэрт начааскыга. Ол көрсүһүүлэр мэлдьи ырыа аргыстаах буолаллара. Оннук түмсүбэтэхтэрэ арааһа ыйга чугаһаата быһыылаах. Тоҕотун Сахаайа билэр. Ол иһин ити туһунан эриттэн ыйыппат. Диана билэрэ дуу, Платон киниэхэ туох диэн быһааран эрэрэ буолла. Дьахталлар дьиэ эргиннээҕи сэһэргэһэ-сэһэргэһэ остуолга олордулар. Диана эмис убаһа этин үрдүгэр түстэ. «Хантан маннык деликатеһы буллуҥ? Сайа ортото, булуустан?» Хаһааннаххыт дии кыһын. Мин киһим булуус эҥин диэни төрүт өйүгэр оҕустарбат. Бэйи эһиил. Ыы, минньигэһи инэриэхсит, аан дойдуга минньигэс эт баар буоллаҕына убаһа этэ. Акаары диэбиппин ээ, маҥнай кэллэҕим утаата сылгы этэ диэн айахпа айахпар адьас укпат этим. Белоруссиябар төнүннэхпинэ хайдах убаһа этэ суох сылдьабын. Кэбиис, Саха сириттэн барыам суох, убаһа этин эрэ туһуттан. Диана ити курдук оонньуу-күлүү иккэрдинэн саҥара, аһыы-сии олорон биилкэтин өрө аспытынан тохтуу түстэ. «Сахаюшка, Мэнделээх Платон туох буоллулар?» диэтэ кини эмискэччи хайы-үйэ сойбут куолаһынан. Сахаайа туох диэн хардарыан булбата. «Платон туох диирий?» Диана биилкэтин быһаҕын ууран баран тоҕонохторунан остуолга тайанан үрүт үрдүгэр уурбут ытыһын көхсүгэр сэҥийэтин өйөөн, күп-күөх харахтара боруоран олордо. Билсиспиттэрин тухары кини манныгын Сахаайа өссө көрө илик. Платон дуо? Платон тугу да кэпсээбэт, арай үнүрүүн ханнык эрэ үрэхтэн сырдык диэтэ этэ дуу? Дьэҥкир. Аа, дьэҥкир, дьэҥкир. Эн билэр эбиккин дии. Ол дьэҥкиртэн сылтаан тыл-тылбытыгар киирсибэтибит диэбитэ. Арыт мин ону сымыйаргыы саныыбын. Ама ол ханнык эрэ үрэх туһуттан дьиэ-дьиэҕэ үктэнсибэт буолуохха сөп үһү дуо? Мин бэйэм чааһым итэҕэйбэппин. Кырдьык Диана. Итэҕэйбэппин, Диана көмүстүү саһарамтыйар баттаҕын илгистэн кэбистэ. Эр киһи эр киһини кытта икки эрэ суолтан дьиҥнээхтик кыыһырсын сөп. Дуоһунас былдьасыһан уонна дьахтартан. Бастакытыгар баҕас мин Платонум адьас буруйа суох. Итэҕэй Сахаайа Мэндэттэн дуоһунас былдьасыһар туһунан кини төрүт санаабат даҕаны. Мэндэ инньэ дии саныыр буоллаҕына букатын сыыһар. Онтон дьахтар чааһынан кинилэр хайалара да уорбалаһар төрүөттэрэ суох. Ону баҕас эн биһикки билиэхтээхпит буолбат дуо? Оччоҕо тоҕо кинилэр иирсэллэр? Били үрэхтэн дуо? Адьас итэҕэйбэппин. Хомойуох иһин кырдьык. Үнүрүүн мин этэ сатаабытым Платоҥҥа эн тоҕо Мэндэҕэ утарылаһаҕын? Кини этэринэн буоллун ээ диэн. Ону истибэтэ быһыылаах. Мин Платонум кимиэхэ да киирэ-тахса сытааччыта суох. Ол гынан баран сөп дии санаабытын төлөрүппэт идэлээх. Ол баҕас баар. Бүгүн киэһэ үлэтиттэн сирэйэ-хараҕа төрүт уларыйан кэллэ. Туох буолла? диэн ыйыта сатаатым. Саҥарбат. Мэндэттэн дуо? диэбиппэр кыратык тоҥхос гынна. Кэпсээ диэн моһой суоппар кэлин кэллэхпинэ эрэ диэтэ. Уонна тиэтэйэн уларыттар таҥас эрэ ылан командировкаҕа барда. Ити туох үлүгэр буоллулар? Дьиҥэр туохтан төрүттээҕий иирсээннэрэ? Дьэҥкиртэн. Платон кырдьыга эппит дьэҥкиртэн. Диана эмиэ төбөтүн илгистэн кэбистэ. Сахаюшка доҕоччугум, эн миигиттэн тугу да кистээмэ. Мин тугу да кистээбэппин. Па, ол иччитэх үрэхтэн сылтаан дуо? Диана өндөс гына гынна ытыһын ытыһыгар охсон ылла. Оччоҕо кинилэри тубуһуннартыыр диэн этэргэ дылы пара, пария пустяков. Карьера дуу, дьахтар дуу умньаммыт буоллаҕына ол туһа туспа. Оттон сир уһугар баар ханнык эрэ иччитэх үрэх диэн Нервничэйдииргэ да остуойута суох. Мэндэлээх Платон акаары буолбатахтар бэйэлэрэ да өйдүөхтэрэ. Ол билигин омуннарыгар хайа-хайаларын иннилэрин биэримээри ол-бу буолан эрдэхтэрэ. Платонум кэллэҕинэ мин кинини, кини иннин ылыам. Ким билэр, Сахаайа саарбахтаата. Ылыам, ылыам. Кини үчүгэйдик көрдөстөхтөрүнэ тугу баҕарар оҥоруоҕа, Сахааюшка. Мэндэҕин кытта эмиэ кэпсэт. Буолуо суохтан иирсимэҥ диэ, Мэндэ тоҕо хойутаата, мунньахтан дуо, мунньахтаах дуо? Кыайан күүтүө суохпун, оҕом утуйбакка олордоҕо, утуйарыгар остуоруйа аахтарааччы ээ. Ыалдьыт кэлбитин кэриэтэ түргэнник тилир гынан хаалла, Сахаайа бастаан дьүөгэтиниин үөрүүтүн үллэстиһиэх, эмчит киһиттэн сүбэлэтиэх-амалатыах курдук санаабыта да тыл быктарбата, кэпсэтиилэрэ эрдэригэр өҕүлүннэҕин ахсын кини кэпсиир баҕата улам сүтэн испитэ. Сахаайа Мэндэҕэ аһылык бэлэмнээн баран бүгүн хаһааҥҥытааҕар да эрдэ суунан уотун умулларан сытта. Бу киэһэ гинеколог дьахтар киниэхэ иһитиннэрбит өрөгөйдөөх үөрүүтэ эмиэ кини өйүгэр-сүрэҕэр туолан, күннээҕи түбүк, мөккүөр, иирсээн барыта ханна эрэ ыраатан, симэлийэн барда. Кини ытыһын хаптаҕайынан хапсыгыр иһин сэрэнэн имэрийбэхтээтэ. Үөскээбит оҕо Ардыгар тэбиэлээн, баарын биллэрээччи дииллэрэ ээ, дьахталлар. Мин киһим биллибэт дии, эс букатын кыра ини, хаһыс ыйыгар биллэрэ буолла, оо, дьылҕам, оҕолонор ийэ буолар аналгын матарбатыҥ, мин күн сирин биир дьоллоох дьахтарабын, дьоллоохпун, дьоллоохпун, Сахаайа кими эрэ кытта мөккүһэн эрэргэ дылы ити тылы ис-иһиттэн имэҥнээхтик хос-хос ботугураата. Ол-бу мөккүөр, кыҥхай саҥарсыы барыта ааһыа, барыта Көнүө, орун оннугар буолуо, Мэндэ эмиэ урукку үчүгэй Мэндэҕэ кубулуйуо. Маннык дьоллоох эрээри хайдах түктэритик быһыыланыай? Барыта ааһыа, арай кинилэр дьоллоро эрэ уларыйбакка хаалыа, үйэлэрин тухары. Сахаайа Дианаҕа эппэккэ сөпкө гынна. Мин, кэбис, Биһиги быыкайкааммытын, биһиги көмүспүтүн, биһиги саҥа киһибитин кытта наар сырдык эрэ сылдьыстын, наар үчүгэй эрэ үөрдүстүн, наар айхал эрэ аргыстастын. Биһиги чыычаахпытыгар сымыйа, сидьиҥ куһаҕан төрүт чугаһаабатын. Оо, сиччием, эн дьоллоох буолуоҥ, ол туһугар мин тугу да кэрэйиэм суоҕа. Сахаайа ньим курдук иһин иһиллии, мичээрдээн манньыйа сытта. Мэндэ кэллэ. Тыаһа сыгынньахтанан илиитин суунан баран куукунаҕа ааста. Сахаайа курус гына түстэ. Сибилигин киирбитэ буоллар этиэ этэ. Тоҕо киирбэтэ? Тоҕо? Тоҕо? Дьахтар истиҥ эрэмньитин албыннаппыттыы, төрүөтэ суох атаҕастаппыттыы абатыгар ытамньыйан ылла. Кини бэйэтэ эрэ буолбатах, кыра киһи эмиэ атаҕастаммытыныы санаан аһарда. Чэ, билигин киирэн бэйэтэ ыйыттын. Кини сэрэйиэхтээх, ама хайдах сэрэйиэ суоҕай? Өйүнэн буолбатаҕына сүрэҕинэн сэрэйиэхтээх. Бүгүн киһи үөскээбитин хайдах сэрэйиэ суоҕай? Мэндэ киирдэ, уотун умаппата, Сахаайа бүтүннүү кулгаахха кубулуйан сытта. Мэндэ сыгынньахтанан, суорҕанын сабынна, тугу да саҥарбата, аны утуйа сытар диирэ дуу. Сахаайа уһуктааһын биллэрэн хамсаата, Мэндэ кыһаллыбата. Сахаайа кыһыытыгар суорҕанын айаҕар уобан ытырбахтаата. Уһуктаҕаскын дуо? Кэмниэ кэнэҕэс Мэндэ тоҥуй саҥата иһилиннэ. Сахаайа чөрбөс гына түстэ. Ыстатыйаҕын ыыппыт эбиккин дии. Мэндэ харда күүтэн кыратык тохтуу түстэ. Киэһэ Якутскайтан редакцияттан телефоннаатылар. Эн ыстатыйаҥ туһунан. Туох диэн Сахаайа тулуйбакка ыйытта. Туох диэхтэрэй, райкомҥа ыытыахпыт диэтилэр. Ону? Ону хайытаары гынаҕын? Хаалыа буоллаҕа дии. Сахаайа эмиэ суорҕанын ыстыы түстэ. Эчи саҥата тымныытын, кураһын, иһигэр сэтэрээн күлүү гынан иһитиннэрэр быһыылаах кини ити сонунун, ханнык да бэйэлээх үөрүүлээҕи истэн да уларыйа суох киһи. Чэ, кини бэйэтин сонунун кытта сырыттын, мин бэйэм киэнин киниэхэ иһитиннэриэм суоҕа. Үнүрүүн мин эйигиттэн көрдөспүтүм дии, ханна да ыытыма диэн. Ону истииһиккин дуо? Мэндэ дьэбир саҥата иһилиннэ. Аны бүгүн луось ыҥырыытынан тиийэн араатардаан күннээтиҥ дии. Дьэ, эриҥ ааттаахха көмөлөһүөх киһигин. Хайдах эн мин кыһалҕабын өйдөөбөтүҥ бэрдэй, сатаатар биир күн мин тириибин кэтэн көрөрүҥ буоллар. Сарсын правдаҕа ыытыам. Сахаайа эмискэ ойон туран бырасыынатыттан сыттыктаах суорҕанын суулуу туппутунан саалаҕа ыстанна уонна нэһиилэ диваҥҥа тиийэн бүтэҥэтик хаһыырбытынан таҥаһыгар умса түстэ. 28 Бэҕэһээ күнүскүттэн арҕааттан күүстээх тыал түстэ. Киэһээлии эбии тэбиэһирэн соҕуруулуу арҕааттан куһуурда, соччо тымныыта суох эрээри аҕырымныы түһээт, Балаһалаан кэллэҕинэ атаххар нэһиилэ уйуттаҕын. Күүстээх тыал-куус дохсун ардаҕы сиэтэн аҕалааччы да, билиҥҥэ диэри биир таммах таммалыы илик. Ыаҕастаах уунан кутуохха айылаах эҥинэ бэйэлээхтик ыаһыра лүҥкүрбүт былыттар сыналыһан тахсалларын тыал көрүөх бэтэрээ иккэрдинэ киэр кыйдаталаан кэбиһэр. Көмүсчүттэр түүҥҥү аһылыктарын аһаабыттара ыраатта. Түүн сарсыарда диэки салаллан эрэр буолуохтаах да хабыс-хараҥа. Тыал сэллиэ, халлаан дьэҥкэриэх сибикитэ биллибэт. Промприбор кэнникинэн тыал наһаа эрчимирдэҕинэ тус-туспа ыһыллан, сууллан түһүөхтүү араастаан хаачыгырыыр буолла. Максим үлэлии туран быыс буллар эрэ наар илин диэкини одуулаһар аакка сылдьар, ыраах илин саҕах өһөҕүрэ кытыастар, улахан уот турбут чинчилээх, ону бу тыал үүрэн антах илдьэ барда. Мааҕыын күнүс Максим тиэрбэскэ аартыктаабыт эһэтин оннугар сүөһү көрөр чаараҕа бара сылдьарыгар үрэх уҥуоргутунааҕы ойууртан буруо тахсара. Били айдаардаах кутааларын сыгынахтара умайан сыыгыныы сытар быһыылаахтара. Ойуур умайара диэни билбэт, ону төрүт харахтаабатах уол итини соччо улахаҥҥа уурбатаҕа. Ол кыра уот бу үлүгэрдээх балысхан тыал күөртээн улахан уокка кубулуйдаҕа уонна итинник уот кыра үрэх сыыһыттан иҥнэн тохтууһук дуо? Бункерга туолбут кумаҕы суурайан аллараа түһэрэн баран Максим эмиэ одуулаан турда. Уот тус илин баран иһэр. Тыал утары да буоллар сыта-сымара бэл суостаах сылааһа манна тиийэ кэлэргэ дылы. Тус илин. Кытыйа ситинэн баар ээ. Ситинэн. Ама кытыйаҕа тиийиэ дуо? Максим түүҥҥү аһылык кэмигэр онно сүүрэн баран кэлэбин диэбитин Чиладзе ыыппатаҕа. Аһылык бэлэмнэтэ таарыччы тутан таһаарбыта. Чууп бульдозера саахалланан өрөмүөннэнэр диэн буолбута, эгэ үлэ саҕана көҥүллүүһүктэр дуо? Уол барыах-кэлиэх сирин булбатахтыы тэпсэҥэлээтэ, оо дьэ хайыах баҕайыный, ол эрээри уот тиийдэҕинэ даҕаны ойуурунан ааһар ини, сатаатар Дархан оҕонньордоро баара буоллар, Чэ, чааралаах Намылҕа эмээхсин да дьаһаналлар ини, кыһалҕа тирээтэҕинэ, сүөһүлэрин үүрэн, алаастарын үөһүн диэки күрэнэн биэриэхтэрин сөп. Ити эттэххэ эрэ дөбөҥ, бука уот обургу үлтү барчалаан иһэрэ суоһа-суодала бэрт буолуо ээ, оннооҕор киинэҕэ көрдөххө. Оо, дьэ уот чугаһаабыт буоллаҕына төһө эрэ куттаналлар чааралаах. Максим умса түһэн уу сүүрүгүн бункерга туһулаан иһэн шлангатын барьерга бырахта. Суох, кини манна тулуйан туруо суох. Ыйыттаҕына Чиладзе кинини син биир ыытыа суоҕа, кини ыйыппакка эрэ барыа. Ол кэриэтин хайдах да буруйдаатыннар. Уол аллараа сүүрэн түстэ. «Максим, ханна?» диэн айдаар хаһыытаан хаалбытын толоону быһа туһулаан тэбинэн иһэн кулгааҕын уһугунан иһиттэ. Максим уҥуоргу ойуурга киирээтин кытта хойуу буруо саба биэрдэ. Уол тыын быһаҕаһынан тыына-тыына им балайга иннин диэки быыраттан истэ. Маһы барбах күлүгүн омоонуттан сэрэйэн тумнар, ол да буоллар субу-субу тииттэргэ ыарыылаахтык кэтиллэр мутуктарга сирэйин-хараҕын сиирэ-халты астарар, ону ол диэбэккэ харса суох маҕай да маҕай буолла. Иһирдьэ киирдээн ахсын уот суостаах тыына биллэн, ип-итиинэн кууспахтаан барда. Ойууру ортолоон иһэн Максим тыынын ылан тохтуу түстэ, иннигэр хараҥаҕа онно-манна төлөннөр, үөмэхтэһэллэр, уол төҥкөйөн сири харбаата, или итии чохтоох күлү таарыйа илиитин сулбу тардан ылла, ыыс-быдаан буруо хараҥаны кытта холбоспута киһи иннин-кэннин билбэт үлүгэрэ. Ырых, тыал үрэрин хоту хотугулуу илин диэки уот барчаланара бүтэҥитик иһиллэр. Максим саарбахтаан турбахтаата. Тумнан да ханан тумнуоҕай, уол сөтөллөн хахсайда, түөһүн иһэ буруо туолан аһыйбахтаата. Арыый соҕуруу өҕүллэн үрэххэ чугаһаан баран, кини эмиэ иннин диэки түһүнэн кэбистэ. Умайа сытар сыгынахтары утумнан үөһэттэн күлүбүрээн түһэр мутуктары аһаран чох булгунньахха кубулуйбут абырҕал оннуларын сыыһа-халты үктэтэлээн хара хоруо ортотунан тохтоло суох дьулуруйан истэ. Кэнникинэн итийтэлээн ылаттыыр эрэһиинэ саппыкылаах атаҕа да үрдүгэр түһэн иһэр төлөннөөх мастары киэр сыдьайталыыр илиитэ да мөлтүү быһыытыйдылар. Ардыа диэн кэппит уһун Бириһиэн сонун көхсүнэн абытай итии билиннэ Максим туора ойон субу чугаһаан кэлбит үрэх сыырыттан аллара ууга ыстанна, хата дьара сиргэ түбэстэ. Чохчойон ууга тимирчи түһэн олорбохтоото, үрэх иһигэр буруота ама буруота да ама соҕус эбит. Тыын ылаат уол үрэх сыырын өрө сүүрэн таҕыста. Илийэн ыараабыт бириһиэн сонун устуохча буолан иһэн тохтоото, устарын оннугар капюшонун төбөтүгэр саба тардынна. Итиэннэ эмиэ сүүрэн быыппаһынна. Чааралаах. Утуйалларын саҕана алаастарын иһэ ыыс-быдаан буолбута, ол эрээри кыыс да, эмээхсин да уот чугас турда буолуо дии санаабатахтара. Маннык балысхан тыал буруону төһө баҕарар ыраахтан үүрэн аҕалыан сөп этэ. Сиргэ-дойдуга экспедиция элбиэҕиттэн кэм кэмигэр баһаар буолан буруо бөҕө тунуйара да син барыта этэҥҥэ ааһара, онон Намылҕа эмээхсин оччо ороһуйбатаҕа. Эбэтэ холкутун кэннэ чаара дьиксинэрэ кэлиэ дуо? Эриэнчиктэрин ыан, аһаан баран хараҥарыыта сиэннээх эбэ нус-хас утуйбуттара. Кыһалҕатыгар утуйуо суохха айылаах кэмҥэ киһи ордук тартаран утуйааччы. Чааралаах Намылҕа эмээхсин эмиэ ханнык да киэһээҥҥилэринээҕэр таастыы барбыттара. Бастаан Намылҕа эмээхсин уһугунна. Түннүктэр хараҥаларынан бүтэй түүҥҥэ дылы да эмээхсин уута дьайҕарбытынан сылыктаатахха сарсыарда чугаһаабыт буолуон сөп. Таһырдьа биир кэм куп-куугунас, буруо сыта хойуутук биллэр, тыала астыбатах буоллаҕа дии санаата эмээхсин уонна сыттыгыт төбө сыттыгыттан төбөтүн өндөтөн иһэн хопто тас ааны тарбыы-тарбыы үрэрин иһиттэ. Тоҕо бачча мэҥийдэҕэй, ыт ааҥҥа өрө тарбачыһа-тарбачыһа үрэр уонна үрэрэ даҕаны ураты. Дьиэҕэ киирэн аһаары албыннаһар ыт үрүүтэ буолбатах, ис-иһиттэн ыгылыйан үрэр. Туох буоллаҕай? Эмээхсин атах сыгынньах туран аанын аста. Хопто аан аһыллыбытыгар дьиэ иһин былдьаста хоту диэки олоотуу-олоотуу баргыйда. Намылҕа дьиибэргээн аанын тэлэйэн таһырдьа тахсан хаҥас диэки көрөн баран соһуйан, уолуйан, тылыттан матан, таалан турда. Ойуур бүтүннүү уот истиэнэ буолан өһөҕөрө төлөннөрөн уһуутуу-куугунуу барчалана, бачыгырыы ахан турар эбит. Ол иҥсэлээх өһөхтөнөн кинилэр тыа саҕатыгар турар титииктэрин хайыы-үйэ мэҥиэстэн кэбиспиккэ дылы. Титиик уонна дьиэ иккэрдинээҕи далга хаайыллыбыт сүөһүлэр орулуу-орулуу төттөрү-таары ытылла кулухачыһаннар өй-мэйдээх тулуйбат үлүгэрин түһэрбиттэр. Эмээхсин өйдөнөн кэлээт сиэнигэр ыстанан суорҕанын хастаата, хастыы тарта. «Чаара, уот!» Кыыс соһуйбучча олоро биэрээт, хараҕым ньухханна: «Таҥна оҕус, уот, таһырдьа!» Эмээхсин тиэтэлинэн таҥнан хачыгыраата, Чаара соччо тугу да чопчу өйдөөбөтөр да үтүктэн эмиэ таҥаһын үрдүгэр түстэ, сыгынньах атаҕар саппыкытын анньынна, куоптатын туппахтаан булбакка илиитигэр түбэспит чараас былаатын санныгар бырахта. Чаара тиэргэҥҥэ тахсаат эбэтинээҕэр ордук улуйда, тугу да гыныан билбэккэ типсэҥэлии-типсэҥэлии хаһыытаата: «Эбээ! Эбээ!» Намылҕа хоту диэки сүүрэн иһэн түөскэ астарбыттыы тохтуу биэрдэ уонна хаҥас өттүн харбаммытынан нукус гынан олорон барда. Тукаам, тукаам, далы ас сүөһүлэри алааска уҥа илиитинэн туохтан эрэ тутуһуохтуу салгыны харбыы-харбыы тыынын ыла сатаан хардьыгынаата. Чаара сүүрэн тиийэн далаанын сиэрдийэлэрин сулбурута анньыталаата уонна бэйэтэ кыл мүччү туора ойон биэрдэ. Ииримтийэ быһыытыйбыт ынахтары үтүрүһэ-үтүрүһэ симсэн тахсан алаас иһин диэки лиһигирии күөрчэхтэннилэр. Кыыс эбэтэ түөрт атахтаан туран эрэрин көрөн, киниэхэ ыстанан истэҕинэ хаҥас диэкиттэн мэҥириир саҥа иһилиннэ. Кыыс эргиллэ биэрдэ эмиэ ыгылыйбыттыы үрүт үрдүгэр мэҥириир саҥа дуорайда. Тула сүүрэ сылдьар эриэнчик титиик кэнниттэн батыччахтаан таҕыста. Онно эрэ өйдөөтө кыыс титииккэ чернушка мэҥириирин. Эбээ, сибилигин, Чаара титиик диэки сүүрэн эрэрин көрөн Намылҕа тура сатыы-сатыы күүһүн муҥунан хаһыытаата: «Барыма! Тоойуом, онно барыма! Барыма! Чернушка дии! Барыма! Барыма!» Чаара бүтүннүү кыһыл төлөнүнэн бүрүллүбүт сыбаҕа суох сайыҥҥы титииккэ кэллэ. Эргэ хаптаһын аан дуомнаҕа төлөнө сүтэн кытара дьиримнии турар эбит. Чаара илиитин былаатынан эрийэн халхан тутааҕын таарыйбытыгар аан кыһыл чох буолан ыһыллан дьэллэс гына түстэ. Чаара ол дьэл дьэллэҕэһинэн иһирдьэ ойдо. Сотору кыыс уоттан куттанан чирэстэһэр ньирэйин нэһиилэ үтүрүйэн таһырдьа быктараатын эрэ кытта титиик сиҥнэн ньимис гынна. Кэбиһиилээх от саҕа кыым оргулла оргула халлааҥҥа өрө ыһыллан таҕыста. Намылҕа эмээхсин ону көрөн ынырык үлүгэрдик хаһыырбытынан умса түстэ. Алаас саҕатыгар үктэнээт Максим бириһиэн сонун эҥэрэ атаҕар сөрүөстэ охсуллан сүүрэн иһэн аҕа дьон тылын иһиттэҕэ аатыран эрдэ кэлбэтэх абатыттан кылын кыланан ылла. Алаас уҥуоруттан көрдөҕүнэ хараҥа халлааҥҥа өрө харбаһан тахсыбыт уот байҕал бэйэтиттэн уратыны бүтүннүүтүн мэҥиэстэн кэбиспиккэ дылы алааһы ортолоон иһэн эрэ уол бэттэх диэки балаҕан ампаар омоонноро уот сырдыгар көстөллөрүн өйдөөн чэпчээтэ. Аҕылаан, тыына быстыахча буолбутугар дьэ бириһиэн сонун киэрэлиттэ. Тэлгэһэҕэ чугаһаан эрдэҕинэ ойуур саҕатыгар титиик турар сирин диэки уот балаһата өрө уһууру түстэ. Максим тэлгэһэҕэ сүүрэн киирэн умса толкуллан сытар намылҕаны көрдө, тиийэн эргилиннэри тарта. «Эбээ, эбээ, истэҕин дуо, чаара ханнаный?» Эмээхсин мэндээриччи көрбүт хараҕа хамсаабата. Максим тэлгэһэ иһигэр тэлэкэччийдэ, халҕаны тэлэллибити балаҕаны өҥөс гынна: «Чаара, чаара!» Ити тэлэкэччийэ сылдьан хаҥас диэки хопто биир кэм үрэн бардыргыырын өйдөөн иһиттэ. Бэттэх диэки доҕолоҥноон, содьороҥноон иһэр чернушканы түҥнэри көтө сыһан ол диэки ыстанна. Хопто кэм да умайан кытыаста сытар титиик күөрэлигэр икки илии атаҕынан түһэн ыла-ыла тыа адьырҕа кыылын кытта күрэстэһэр курдук үрэн аймана сылдьар эбит. Максим сүүрэн иһэрин көрөн ыт эбии баргыйда. Уол сүрэҕэ тохтоон хааларга дылы гынна. Хоптону моонньуттан кууһан ылла. Хопто, Чаара, Чаара ханнаный? Хопто уол илиититтэн төлө көтөн ыйылыы-ыйылыы уокка түһүтэлээтэ түһүөлээтэ. Максим хараҕа ирим-дьирим буолуталаата, кини хопто үҥүөлүүр сиринэн сыгынньах илиитинэн атаҕынан умайа буруолуу сытар мастары хаһыйталаата. Үс-түөрт маһы быраҕаттаат быраҕаатын кытта былаат уһуга быкта. Уол кыһыл чох төлөн диэки кыһаллыбакка умайа сылдьар уһун, кылгас, суон синньигэс мастары тиэрэ тарыйталаата, маҥнай киһи тулуйуо суох үлүгэринэн аһыйбыт илиилэрэ кэлин ыалдьаллара биллибэт буолла, аҥар уһугунан эндирдии соҕус түспүт сонос маһы ылан бырахпытыгар кыыс төбөтө көһүннэ: «Чаара! Чаара!» Уол ииримтийбит курдук ааттаан хаһыытыы-хаһыытыы кыыһы саба түспүт үрүҥ мастарын даҥ буорун кырсын уҥа-хаҥас хаһыйбахтаата уонна көтөҕөн ылан икки тобуга босхо барбыт атахтарыгар байааттаҥнаан тэлгэһэ диэки илтэ. Тэлгэһэҕэ кэм да хамсаабакка сытар Намылҕа эмээхсини кэккэлэһиннэри сэрэнэн сытыарда, бэйэтэ нукус гынан аттыгар сууллан түстэ. «Чаара, Чаара, истэҕин дуу, Чаара, Чаара?» Төһө өр ол курдук олорбутун бэйэтэ да билбэтэ. Биирдэ өйдөнөн кэлбитэ күөмэйэ бүтэн хап-хардьыгынас буолбут хопто ыйылыы-ыйылыы тула сүүрэ сылдьар. Максим дьэ ону-маны саныыр кыахтанан тула көрүннэ. Халлаан сырдаан үөл-дьүөл буолан эрэр эбит. Уол уот алаас илин диэки өттүгэр барчаланара иһиллэр. Уол туран дьоннорун балаҕан иһигэр киллэриэх курдук санаан баран тохтоото. Киһи билбэт, уот баҕар манна тиийэн кэлиэн сөп. Толкуйдаан турбахтыы түһээт кини дьиэттэн утуйар таҥастары көтөҕөн таһааран иһирдьэ алаас диэки киллэрэн хонууга тэлгээтэ. Бастаан чаараны, онтон намылҕаны илдьитэлээн онно сытыартаан баран суорҕаннарынан сапталаата. Итиэннэ умса түһэн тыыналларын иһиллии-иһиллии ыҥырталыы сатаата да хайалара да хардарбата. Дьиэттэн чаанньыктаах чэй таһааран айахтарыгар кутуталаата. Намылҕа аҕыйахта син ыйыһынна, чаара биир да ыйары иһирдьэ киллэрбэтэ. Максим итиэннэ тугунан көмөлөһүөн сөбүн саныы икки ытыһынан төбөтүн харбанан олордо. Суох кини маннык түбэлтэҕэ тугу гынарын билбэт эбит. Соҕотоҕуттан бу дойдуга кэлэн булбут икки күндү киһититтэн матар дьылҕаламмытыттан айманан кинилэргэ тугунан да көмөлөһөр кыаҕа суоҕуттан абатыйан, маҥнай кыратык сыҥырҕаан, онтон улам улаханнык саҥа таһааран ытаан барда. Уол ытаан көхсө арыый кэҥээтэ, хопто хайа тоҕо олороҕун, абырыыр суолу тобулууй диэн ааттаһардыы ыйылыы-ыйылыы кинини тула көтө сылдьар эбит. Туох көмөлөһүөй, Эмчит, эмчит эрэ, вертолет диэн саныы түстэ Максим кини дьонун төҥкөйөн кулгааҕын даҕайан тыыналларын истэн тыыннаахтарын билэн арыый эгэ-дьэгэ буолла. Чаара кылгас-кылгастык аҕылаан тыынар, Намылҕа эмээхсин утуйа сытар киһилии сурдургуур. Уол турда уонна кинини өрө көтө сылдьар хоптону моонньуттан ыга баттаан чааралаах аттыларыгар сытыарда. «Хопто эн барсыма, хаал, манна сыт, дьоҥҥун көр, иһит, сөп дуо? Мин сибилигин кэлиэм, сөп дуо? Эн манна хаал, хаал, сөп дуо?» Максим харгыга тиийэригэр халлаан лаппа сырдаата. Саҥа смена дьоно аһаан бүтэн үлэлии киирээри адаарыҥнаһан эрэр эбиттэр. «Максим эн дуо?» титиэрин иһит сууйбут уутун тоҕоору иһэн соһуйан хаһыыра түстэ. Саҥаны истэн балааккаттан Чиладзе ойон таҕыста. «Белов, тоҕо үлэҕин?» Чиладзе күргүйдээн иһэн ах барда. Чугас баар дьон бары төбө төбөтүттэн атаҕар тиийэ сирэй-харах дьүүлэ-дьаабыта биллибэт гына хара хоруо хаан билик буолбут тырыттыбыт таҥастаах уолу көрөн соһуйан турдулар. Максим тыын ылан бүтэн хаалбыт көмөйүнэн хардьыгынаата. Чиладзе радионан вертолету, санитарнай вертолету Туох буолла ол, киһилии кэпсээ, ыҥыртара оҕус, Максим кэннин диэки садьыс гынна, онно, онно дьон умайан, өлөн эрэллэр. Билигин биһиги кэпсэтэр кэммит буолбатах, биһиги киэһэ Эмискэ Максим бардьыгыныы түһээт сулбустанан кэлэн Чиладзаны уолугуттан харбаан илгиэлээтэ. Ыҥыртар диэбин дии вертолету, бырааһы, биитэр мин эйигин. Тохтоо, Белов, ыыт, истэҕин дуо, ыыт. Челадзе уордайан быыппастан иһэн түөһүгэр уол тыҥыраҕа суох сөмүйэлээх кыһыл симэһининэн сүүрэ сылдьар түүрэ сиэппит илиитин көрөөт сымныы түстэ. Уоскуй Белов, биһиги бириэмэбит хойут ээ, ол да буоллар ыҥыран көрүөм, баҕар, ханна ыҥырабын? Кытыйа алааска. Челадзе балааккатыгар дьылыс гынна, Максим балаакка айаҕар сиргэ суулунна, титиэрин улахан куруускаҕа чэй аҕалан биэрбитин биир тыынынан ыймахтаан кэбистэ. Айдаар миискэлээх хааһы ууммутун киэр аста уонна төбөтүн сынньа санньытан утуйар киһилии бүк түстэ. Таастаах, комбинат, харгы саҥарар, таастаах, комбинат диэн үүт үрдү, үрүт үрдүгэр саҥара сатаан баран Челадзе балааккатыттан быкта. Истибэттэр, рациялара үлэлээбэт быһыылаах. Максим хонос гына түстэ. Эн ыҥыр, ыҥыр, тохтоло суох ыҥыр, ыҥыр, истиэхтэригэр диэри. Сөп-сөп Белов. Челадзе балааккаҕа төттөрү түстэ уонна кыһыл кириэстээх бириһиэн суумканы уунан баран ситиэриннээххэ хаһытаата. Белов илиитин көрүҥ, аһатыҥ. Уолаттар Максимы тоҥоноҕуттан өйөөн кута аттыгар илдьэн чөҥөчөккө олортулар итиэннэ чаанньыктаах чэйи тутан ыраастаабыта буолан уол илиилэрин сатамньыта суох улахан гына бэрэбээскилээтилэр. Максим килиэп хааһы сыҥалыы сатаабытыттан аккаастанан бэрэбээскилииллэригэр ыарыыта эмиэ эймэһийэн кэлбит илиилэрин өрө тутан ыгылыйыы бөҕөнү ыгылыйа олордо, санаата бүтүннүү кытыйаҕа, онно кытыйаҕа чааралаах хайаатылар буолуой, өйдөннүлэр буолуо дуо, оо арыый этэмэт соҕус буоллаллар, өйдөммүт буоллахтарына хайаан эрэ эрэллэр, соҕотох сыталлара дьулаан буолуо ээ, төһө да тиэтэйдэр кини вертолету ситиспэккэ эрэ мантан барара сатаммат, суоч соҕотох өрөһүллэр суол санитарнай вертолет, ону хайаан да ситистэҕинэ хатанар уонна сип-сибилигин түргэнник эмчитэ суох кинилэр киһи буолуохтара дуо Чиладзе ыҥырарын истибэттэр быһыылаах киэһэ эрэ истэр баҕайылара дуо оо оччоҕо иэдээн дии Чиладзе саҥата ньим барда тоҕо саҥарбатый син биир истибэттэр диэн уурайда буолуо дуо тоҕо уурайар уурайыма диэн көрдөспүтүм ээ Мин, мин кинини, кэбис саҥарар тугу эрэ саҥарар. Белов сибээстэстим, Чыладьы саҥата иһилиннэ. 10 мүнүүтэнэн биллэриэх буоллулар. Максим ойон турда. Оччоҕо мин бардым. Биһиги эмиэ, диэтэ Титиэрин. Суох, Титиэрин мин бульдозербынан үлэлээ. Бырдаахап чууп оннугар күнүскү аһылыгы бэлэмнээ, Чиладзе дьаһайда. Белов тохтуу түс, миигин сирдиэҥ. Билигин биллэриэхпит, биллэриэхтэрэ. Санитарнай вертолет сотору көтөр диэн биллэриини истэн баран Максимнаах Чиладзе кытыйаҕа тэбиннилэр. Максим санаатыгар өлбүт тыыннаах иккэрдинэн дьонун аһаҕас халлаан анныгар хааллартаан кэлбитэ бүтүн үйэ буолбукка дылы. Күнүскүтүйэн тыал арыый сэллии быһыытыйда бу сырыыга Максим үрэх диэки халыйбата сылдьа үөрүйэх сиринэн быһа барда. Чох оргулла үктээн Уоттаах лабааҕа кэтиллэн уоһун иһигэр үөхсэ-үөхсэ Чиладзе санитарнай суумкатын кыбыммытынан тилэх баттаһан истэ. Уол бэйэтин бэйэтэ уоскутуна сатаан эбитэ дуу, алаас саҕатыгар киирдим да дьоннорум хамсыылларын көрүөҕүм диэн тоҕо эрэ эрэҥкэдийэ санаабыта баара. Кини сыһыы кытыытыгар үктэнээт, балаҕан чугаһыгар хонууга хаалларбыт дьоно уруккуларыныы ньим курдук сыталларын көрөн атаҕа кыаһыламмыкка дылы бытаара түстэ. Ол тугуй? Чиладзе хонуга үллэн сытар таҥаһы ыйда. Ол кинилэр. Хопто эккэлээн утары сүүрэн кэлбэтэ, көхсүн иһигэр киҥнээхтик курдьугунуу-курдьугунуу хамсаабакка сытта. Максим чугаһыан дьулайан тохтуу биэрдэ. Ама, туох эмэ сибикини билээри одуулуу сатыы турдаҕына Намылҕа эмээхсин кытыы диэки сытар илиитэ хамсыырга дылы гынна. Уол ыстанан тиийэн тобуктуу түстэ. «Эбээ! Эбээ!» Эмээхсин саҥара сатаан уоһун хаҥас өттө ибирдээтэ да, айаҕыттан дорҕоон тахсыбата. Чаара, чаара хайдаҕый? Эмээхсин мэндээрийбитэ ааһан, иэдээн муҥунан туолбут хараҕыттан сырдык таммах төкүнүйдэ. Максим эргийэ түһэн ытыһынан сүүһүттэн тутан кыыһы ыҥыра сатаата. Чаара, чаара, чаара. Кыыс хараҕын симэн, үүт үрдүгэр тыынан аҕаластыы сытта. Чиладзе чаара суорҕанын аһан, көхсүн өндөтөн көрөн баран төттөрү сабан кэбистэ. Суумкатын хаһыста эм дьыалатыгар соччо сыһыана суох быһыылаах эбит. Кыракый бытыылкалар, таблеткалар суруктарын кыҥастаһа-кыҥастаһан, биир бытыылкаттан ыстакааҥҥа хааппыла таммалатан иккиэннэрин айахтарыгар кутта. Сэллээтэр да кэм тыаллаах буолан буруо симэлийэн барда, ол оннугар ардах ибир сибир таммалаата. Максимнаах Чиладзе тэллэхтэри түөрт муннуктарыттан тутан наһыылка оҥостон Чааралаах Намылҕаны балаҕаҥҥа киллэрэн сытыартаатылар, оһоххо уот отуннулар, чэй оргуттулар. Намылҕа эмээхсин дьиэҕэ киллэрбиттэригэр өйүн сүтэрэн кэбистэ быһыылаах, эмиэ иччитэ суоҕунан мэдээличчи көрөн сытта. Тоҕо кэлбэтий Максим ыгылыйда. Эрдэ-эрдэ Чиладзе харытын чаһытын көрө-көрө уоскутта. Максим киирдэ киир, таҕыс таҕыс буолла. Эмиэ да вертолет иһэрин көрө охсоору тиэтэйэр, эмиэ да дьоннорун хааллартыан баҕарбат. Кэмниэ кэнэҕэс күн ортото ааһан, бэл, Чиладзе эрэлин сүтэрэн эрдэҕинэ халлааҥҥа мотуор тыаһаата. Вертолеттан үрүҥ дьааһыгы туппут уол батыһыннарыылаах, маҥан халааттаах аҕамсыйбыт дьахтар түстэ, утары сүүрбүт Максимы батыһан дьиэҕэ киирдэ. Бастаан эмээхсини иһиллээн, туппахтаан баран тымырыгар хас да укуол биэрдэ, онтон чаараны эргилиннэрин көрөөт дьаһайда, носилканы түргэнник ыарыһахтары тиэтэлинэн вертолекка уктулар. Максим ыарыытын тулуйа сатаан өрө туппут бэрэбээскилээх илиилэрин туһунан төрүт санаабакка, чааралааҕа хайдах бу курдук бэйэлэрин эрэ ыытыаҕын, кинилэртэн хайдах маннык арахсыаҕын туһунан аймана кимтэн көтүһэргэ көрдөһүөҕүн сөбүн саныы турдаҕына врач дьахтар вертолет ааныгар былтас гынан киҥнээхтик хаһытаата. «Эн тугу кэтэһэн тураҕыный? Ытта оҕус! Хас мүнүүтэ күндү!» Максим кирилиэһинэн өрө тахсан эрдэҕинэ кэнниттэн хопто элэс гынна. Вертолет дэгдэйэн өрө күөрэйдэ, Максим хоптону кириэһилэ анныгар кистии анньа-анньа түннүгүнэн көрдө. Аллара соҕотох Чиладзе далбаатыы турар. Уол түөһүгэр хойутаан да буоллар, ити хаҕыс быһыылаах хабыр тыллаах дьэбир киһиэхэ махтанар санаа сылааһа туолла. 29. Хара бучумах хараҥа үөһүгэр түһэн иһэн Максим хараҕын муҥунан көрбүтүнэн ойон турда, иһиллээтэ им-дьим, им-ньим. Арай саҥардыы уһуктан эрэр балыыһа көрүдүөрүгэр нянялар төттөрү-таары сыбыытаһар атахтарын чэпчэки тыаһа бэтэрээтэх остуоллаах сестра кыыс шприцтэри ылтаһын хаппахха ууран талырҕатар талырҕатара, палааталарга ыарыһахтар сөтөллөллөрө чуумпуну аймыыр. Максим эт кулгааҕынан иһиттэ, чаара саҥатын суох, утуйбатаҕа, уһуктаҕас этэ. Кыратык нухарыйан эрэ ылбыта эбитэ дуу, суоҕа дуу. Адьас илэ-чахчы иһиттэ, ыҥырарга дылы этэ. Максим утары палаата үрүҥ кырааскалаах аанын оргууй аппатта. Ол аппаҕарынан төбөтүн угуон иннинэ иһирдьэттэн сестра ойон кэллэ. «Тугуй? Ыарыһах ыҥырда дуо миигин, Максимы? Суох. Тугу эмэ саҥарда дуо? Суох, суох. Аан сабыллан лип гынна. Максим төннөн кэлэн олоппоһугар олордо. Кини бөөлүүн бу аан аттыгар тэпсэҥнээн, бу олоппоско олорон хонно. Бэҕэһээ балыыһаны эбиэт лаппа ааспытын кэннэ булбуттара. Намылҕа эмээхсин аллараа мэндиэмэҥҥэ атын отделениеҕа хаалларбыттара. Чаараны тута операционнайга илпиттэрэ. Максимы көрүдүөр өҕүллэр муннугунааҕы палаатаҕа киллэрбиттэрэ. Бэҕэһээ киэһэни быһа Максим операционнай хос аанын түүн үөһүттэн бу палаата аанын кэтээн таҕыста. Утуйар сахха кинини сестралар күүстэринэн кэриэтэ дьөгдьөрүтэн палаататыгар илдьибиттэрэ. Онно кини хайдах да тулуйан-тэһийэн уонча мүнүүтэ сыппатаҕа. Кини хараҕын симэн утуйан хааллар эрэ чаара хайдах эрэ харысхала суох хаалан алдьархайга түбэһиэх курдуга. Сиэстэрэлэр сиэстэрэлэр Холдьохсо сатаан баран сапсыйан кэбиспиттэрэ. Операционнайтан каталканан таһааралларыгар Максим төһө да үүрдэллэр ыраахтан чаара бэрэбээски быыһыгар туртайар имин хара хааһын син көрөн хаалбыта. Уол чаараҕа ыраахтан да көстүөн, онон кини өлүүнү кытта күрэстэһэригэр күүс эпсиэн баҕарара. Чаара хайаан да билэрэ, хайаан да көрөрө наада этэ. Максим манна кинини кытта баарын. Кыыс хараҕын симэн сытара, өйүгэр киирбэтэҕэ дуу, эминэн утуппуттарыттан уһукта илигэ дуу. Хайдах да туруктаах буоллар киһи санаата киһиэхэ син биир тиийиэхтээх дии саныыра Максим. Үтүө санаа буоллаҕына өрүһүйсүөхтээх, куһаҕан санаа буоллаҕына Оннооҕор тыыммытыҥ хас эмэ тыһыынча километрдаах сиргэ иһиллэр. Сүрэххинэн-быаргынан айманан санаабытыҥ ама хайдах бу иккэрдин Сыыһыгар бу халҕан уҥуор тиийбэт буолуоҕай, Максим бу кылгас кэм устатыгар тус бэйэтин олоҕунааҕар да быдан күндү буолбут саха кыыһын олоҕун санаатынан араҥаччылаан бүк түһэн олордо. Мин манна баарым тухары чаараны ханнык да алдьархай кыайыа суоҕа диэн бигэтик итэҕэйэ санаата. Турар кэм буолан балыыһаҕа балыыһа иһигэр кэлии-барыы, киирии-тахсыы үксээн күйгүөн күүһүрэн барда. Эмиэ сырдыкка Хараҥаҕа түһэн иһэн Максим ходьох гынна, эмиэ билэр саҥата. Саҥа да буолан таһырдьаттан хопто үрэрэ иһиллэр. Хопто барахсан бэҕэһээ аан аһыллыбытыгар дьон быыһынан төлө көтөн, манна үһүс мэндиэмэҥҥэ тиийэ икки төгүл тахса сырытта ээ. Иккиһигэр тутан ылан тэлгэһэ ортотугар турар тииккэ баайан кэбиспиттэр этэ. Ол баайыллан туран эрэйдээх «Мин манна баарбын» диэн биллэрэрдии кэм-кэмигэр. Үрэн баргыйан биитэр ытаан сыналыйардыы улуйан ылбахтыыр Максим курдук эмиэ иччитигэр чаараҕа саҥатын иһитинэрэ сатаахтыыра буолуо. Уол соҕотоҕун чаараны араҥаччылыыр кэриэтэ сананар да, хопто муҥнаах бөөлүүн эмиэ хараҕа хараҕын симпэтэ, хайа уонна дьонноро. Сиэстэрэлэр кэпсэтэллэринэн ийэтэ-аҕата, эһэтэ бары баар быһыылаахтара, көрүдүөр бүтэр уһугар барьер кэннигэр таһыттан киирбит дьон көстөллөрө да Максим кинилэргэ чугаһаабатаҕа. Чугаһыан иһин кинилэргэ билэттээбэт этэ уонна кырдьыга дьулайара. Чааралаах маннык алдьархайга түбэспиттэригэр бэйэтин буруйдаах курдук сананара. Кыайан көрбөтөх-истибэтэх буруйдаах. Бу мүччүргэннээх түгэҥҥэ Чаараны мин эрэ буолбатах, аймахтарын чугас дьоннорун барыларын үтүө санааларын араҥаччылаан эрдэҕэ диэн кэнникинэн бөҕөхсүйэ быһыытыйда Максим уонна оттон дьэҥкирэ, төрөөбүт сир киһиэхэ кыайтарбаты да кыайар күүһү-уоҕу биэрээччи дииллэр дии. Хирургическай отделение уһун көрүдүөрэ тосту өҕүллэн тиийэн бүтэр уһугар барьер кэтэҕэр аллараттан ыттар кирилиэс аттыгар Дархан оҕонньор чаары ийэтэ Хобороостуун уһун хара сонноох сүүһүгэр саба түспүт былааттаах саас ортолоох дьахтардыын умса көрөн олороллор. Кинилэр бөөлүүн мантан түүн үөһэ быдан ааспытын кэннэ балыыһа үлэһиттэрэ ааны хатыыбыт диэн ыксаппыттарыгар барбыттара. Бу сарсыарда халлаан үөл-дьүөл буолуута кэлэн таһырдьа кэтэһэн туран ааны астаран киирдилэр. Аара Намылҕа эмээхсиннэрэ холкутуйбутун, бөөлүүн нус-бааччы утуйбутун истэн аастылар. Чаара туругун ыйыппыттарыгар көһүтүннэрэн-көһүтүннэрэн тиэтэйэн халыгырайбыт сиэстэрэ кыыс кэлэн кэминэн диэн барда. Ол аата хайдаҕый? диэҥҥэ врач кэллэҕинэ этиэҕэ көһүтүҥ диэн буолла. Оҕонньордоох дьахтар кэпсэппит кэпсэппэттэр. Дьахтар тугу этиэхтээҕин бэҕэһээ этэн бүтэрбит быһыылаах. Арай сотору-сотору былаатын уһугун хараҕар туттан бүк түһэн ылбахтыыр. Халлаан сырдаан күнүскүтүйэ быһыытыйан барда бадахтаах. Күүттэриилээх врач кэллэр кэлбэтэ. Ол ахсын оҕонньордоох дьахтар дьиксинэллэрэ улаатан истэ. Дорооболоруҥ, Сиэрэй плащтаах төбө сыгынньах Сахаайа кэлэн, икки илиитинэн иккиэннэрин санныларыттан кууһан туран оргууй саҥарда: «Врачтыын кэпсэттигит дуо? Биһиги телефонунан дьуһуурунайдаабыт, сиэстэрэни да, бырааһы да кытта кэпсэттибит, этэҥҥэ хоммут да, өйүгэр өссө киирэ илик үһү. Консилиум кэнниттэн. Ол тугуй?» Дархан куттаммыттыы ыйытта. Элбэх быраас мустан сөбүлэһэллэр, ол кэнниттэн чопчу этиэхпит дииллэрэ. Сахаайа уһун ыскамыайкаҕа Хобороостуун сэргэстэһэ олордо. Эһиги Намылҕаҕа таарыйбыт эбиккит дии, кинини мин дьүөгэм эмтиир, Диана Ниловна диэн бэртээхэй киһи даҕаны, бэртээхэй эмчит даҕаны. Тутатына кэриэтэ кэлбит үтүө буолуо, тыла эҥинэ чөлүгэр түһүө диир. Сааһырбыт киһи онон өр сытан эмтэнэрэ наада диир. Аны кэлэн туохха ыксаан эмтэниэ буоллаҕа, Дархан тоҕонохторунан тобугар тайанан төбөтүн ытыһыгар өйөөн олорон ботугураата. Балачча хайалара да тугу да саҥарбата, сотору-сотору таһырдьа хопто үрэрэ иһиллэр, онтуката кэнникинэн улуйууга кубулуйан барар. Ол ахсын оҕонньор өгдөс гынан түннүк диэки хараҕын быраҕан ылар. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйууну бэрэбиэркэлии Якутскайтан народнай хонтуруол комитетын биригээдэтэ иһэр үһү. Сахаайа кимиэхэ да туһулаабакка иһитинэрэр быһыынан эттэ. Ити сонун Хобороос кулгаҕын таһынан ааста быһыылаах Дархан оҕонньор да тугу да саҥарбата өссө тугу этэр эбит диэбиттии көһүппэхтии түһэн баран Сахаайа диэки көрөн эрэ кэбистэ. Бу олордохторуна Кэрэмээһэп кирилиэһинэн өрө ытынна уонна чугаһыаҕын кэрэйэн дуу кирилиэс тайанарыгар өйөнөн турда. Бэҕэһээ кытыйаҕа тахсыбыт иэдээни бу бөһүөлэккэ баар бастакынан кини билбитэ уонна туох кыаллар көмөнү барытын оҥорторо сатаабыта. Дьэҥкиргэ санитарнай вертолет кэнниттэн Даҕаспытынан тыа баһаарын умуруорар авиация дьонноро көппүттэрэ. Вертолету кытта тэҥҥэ райком массыынатын чаара дьонун аҕалтара Аартыкка ыыппыта онтуката сопхуос УАЗигынан хардарсан хаалбыттар этэ. Дьокуускайтан суһаллык нейрохируру ыҥыртарбыта. Бэҕэһээ киэһэ Дарханнааҕы дьиэтигэр күүппүтэ да кэлбэтэхтэрэ. Абаҕаа, Кэрэмээһэп инники хардыылаата. Дархаан, оҕонньор биллэ-биллибэттик дьик эрэ гынна, умса түһэн төбөтүн харбанан олорорун кубулуппата. Эдьиэй, Хобороос, дьахтар төрүт хамсаабакка таастыйбыт кэриэтэ олордо, Сахаайа да эрин диэки хайыспата. Максим аһылыкка да бэрибээскэйэ да ыҥырбыттарыгар барбата кини илиилэрин кыһыл оҕо кэриэтэ түөһүгэр көтөҕөн киһи уҥуоҕа кыйыахтык дьара дьаралыйалларын тыынынан сылытан мэнэритэн чаара палаататыттан аттытыттан арахсыбата. Сибилигин аҕай хас да врач чаараҕа киирэ сырытта. Киирэн кэтэспит санааҕа өр буоллулар. Тахсыбыттарыгар Максим кытыыга иһэр врачтан хайа хайдаҕай диэн ыйыппыт ыйыппытыгар анарааҥыта тугу да Хардарбата, истибэтэҕэ дуу, соруйан эппиэттээбэтэҕэ дуу. Уол айаҕалыы сатаан врачтар сирэйдэриттэн-харахтарыттан таайа сатаата. Таайан да диэн туох да үчүгэйи этиэ суох көрүҥнээхтэр. Эмиэ санаата самнан Максим олоппоһугар олордо, эмиэ түүл-бит курдукка киирэн төбөтө санньыйан барда. Ол олордоҕуна хараҕар туолбут хараҥа үрэллэн сандаарыс гына түстэ, уол олоппоһун түҥнэри көппүтүнэн ойон турда, эмиэ алҕаһаабыт муҥа дуу, эмиэ түһээбит соро дуу, илэ-чахчы иһиттэ ээ кини бэйэтин аатын, Чаара ыҥырбытын, уол сестра тахсан барарыгар кыратык сэгэччи хаалларбыт ааныгар чугаһаата, халҕан хайаҕаһыгар кулгааҕын тирээтэ уонна субу илэ-бааччы иһиттэ: «Максим, Максим, Чаара, Чаара саҥата, уол халҕаны тилэйэ баттаат ойон киирэн Чаара кырабаатыгар ыстанна, кыыс хаҥас илиитэ тэллэхтэн халтарайан аллараа сынньылыйбыт, уол тобуктуу түһэн бэрэбээскилээх илиилэринэн ону харбаан ылла: «Чаара, мин баарбын, мин манна баарбын, Чаара, мин» Чаара хаар маҥан бэрэбээски ортотугар хараҕын симэн сытан хатырбыт уостарын ибирдэттэ: «Максим, көр-көр, Максим, көрүүй!» Кыыс тохтуу түстэ өссө хараарбыкка дылы буолбут хаастара дьигиҥнээтилэр: «Кубалар! Кубалар! Бардылар!» Максим эмискэ бүтэйэ оһон хаалбыкка дылы күөмэйинэн нэһиилэ хардьыгынаата: «Чаара, истэҕин дуо? Чаара! Барыахтара суоҕа, барыахтара суоҕа кубалар! Чаара, чаара, төннүөхтэрэ кубалар!» Тиэтэйбит атах тыаһа тибигирэйэн кэллэ: «Ким көҥүллээбитин киирдиҥ? Таҕыс, таҕыс, тахса оҕус, истэҕин дуо?» Сестра кыыс Максимы хонноҕун анныттан ылан туруору тарта, чаара иһиллэр-иһиллибэттик сибигинэйдэ: «Максим, Максим, кубалар! Чаара, мин маннабын, Чаара, мин эйиттэн Эйигин кытта баарбын, кубалар эмиэ, кубалар эмиэ, инньэ диэн хаһытаппытынан модьу сестра кыыс, сиэстэрэ кыыс кыыһыран, хараҕа өргөстүнэн билэр кытаанах тылларынан барытынан мөҕө-мөҕө уолу палаататтан таһааран көрүдүөр муннугун диэки дьөгдьөрүттэ. Аны ол ааҥҥа төрүт чугаһаама, букатын чугаһаама, кыыс уолу уһун көрүдүөр бүтэһигинээҕи муннук палаатаҕа үнүлүтэн кэбистэ. Киирэн хамбааччыһыт. Максим билигин палаатаҕа көрбүт, көрбүтүттэн үөрүөн дуу, хомойуон дуу билиминэ төбөтүн аан холуодатыгар анньан турда. Максим Белов уол ыҥырар саҥаны иһиттэ, атын саҥа чаара саҥата буолбатах, эргилиннэ. Кылгас көрүдүөр уһугар дьоннор көстөллөр. Уол ол диэки барда, чугаһаата Дархан оҕонньор. Максим кинини дьэҥкиргэ ыраахтан көрбүттээх. Хаһыаттан кэлэ сылдьыбыт дьахтар Сахаайа диэн этэ бадаҕа, Чаара кинини олус хайгыыра. Ити үһүс былааттаах дьахтар Чаара ийэтэ быһыылаах, дьүһүнүнэн олус маарынныыр. Максим барьертан тахсан дорооболос дорооболостоҕо буолуо уоһун иһигэр аҕыйах тылы ботугураан баран тугу гыныан билбэккэ сукуллан турда. «Илииҥ хайдаҕый, Максим?» Сахаайа ыйытта. Максим хардарбата хардарбакка эрэ Дархан аттыгар олоро биэрдэ, бэрэбээскилээх илиилэринэн сирэйин саба туттан тобугар умса түстэ уонна эмиэ бүөлэнэн кэлбит күөмэйинэн бобулла-бобулла сибигинэйдэ: «Ыҥырар, ыҥырар миигин, кубалары!» Сахаайа Хоборооско сыста түһэн иэдэһинэн иэдэһин таарыйда. Дархан оҕонньор Максим төбөтүн түөһүгэр ыга кууһан, тугу эрэ истиҥи, уоскутары ботугуруу-ботугуруу чэрдийбит сылаас ытыһынан көхсүттэн имэрийэ олордо. Оттон таһырдьа хопто улуйар, улуйар. 1984 сыл.